Fundur settur á Alþingi. Fjarvistarskrá liggur frammi á skrifstofu. Forseti vill tilkynna að borist hafa bréf frá utanríkisráðherra og heilbrigðisráðherra þar sem óskað eftir fresti til þess að veita skrifleg svör við eftirfarandi fyrirspurnum. Það er fyrirspurn á þingskjali 64 orkupakka ESB, eftirlitsstofnanir sambandsins og EES-samninginn frá Óla Birni Kárasyni, fyrirspurn á þingskjali 1036 áskrift á dagblöðum, tímaritum og öðrum miðlum frá Birni Leví Gunnarssyni, fyrirspurn á þingskjali 978 fjölda þeirra sem hafa hreyfihömlunarmat og fjölda þeirra sem nota hjálpartæki frá Guðmundi Inga Kristinssyni og fyrirspurn á þingskjali 1020 hjúkrunar- og dvalarrými frá Unni Brá Konráðsdóttur. Tekið fyrir eina dagskrármálið, fjármálaáætlun 2020 til 2024, stjórnartillaga, 750. mál á þingskjali 1181, framhald fyrri umræðu. Í dag verður framhaldið umræðu fjármálaáætlun með því að ráðherrar gera grein fyrir sínum málaflokkum og taki þátt í umræðu þá. Röð ráðherra verður þessi: heilbrigðisráðherra, ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra, félags- og barnamálaráðherra, mennta- og menningarmálaráðherra, dómsmálaráðherra, umhverfis- og auðlindaráðherra og utanríkisráðherra. Rúmlega 1,5 klukkustund verður áætluð fyrir hvern ráðherra og umræður málaflokka hans. Ráðherrar hafa 5 mínútur í upphafi til að fjalla málaflokka sína. Síðan geta þingmenn beint fyrirspurnum til ráðherrans, einn frá hverjum stjórnarflokki á hvern ráðherra að undanskildum þingmönnum úr flokki viðkomandi ráðherra og 2 frá hverjum stjórnarandstöðuflokki. Þingmenn og ráðherrar fá 2 mínútur í fyrra sinn og 1 mínútu í seinna sinn í báðum umferðum. Andsvör verða ekki leyfð. Og þá er fyrst tekið til við málaflokka heilbrigðisráðherra. Til máls tekur hæstv. Heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir. Virðulegur forseti, við ræðum hér tillögu til þingsályktunar fjármálaáætlun fyrir árin 2020 til 2024. En sem heilbrigðisráðherra þá beini ég sjónum mínum að málaflokki heilbrigðisþjónustu, forvarna og lýðheilsumála. En eina megináherslu ríkisstjórnarinnar er að efla heilbrigðisþjónustuna og heilbrigðiskerfið. Til þess er nauðsynlegt að Alþingi og landsmenn allir sameinist í góðri sátt skýra stefnu í heilbrigðismálum. En í janúar síðastliðnum þá lagði ég fram hér á Alþingi þingsályktunartillögu heilbrigðisstefnu til ársins 2030 og þar er leiðarljósið að landsmenn búi við örugga og hagkvæma heilbrigðisþjónustu með jafnt aðgengi, öryggi, gæði og jöfnuð að leiðarljósi. Framtíðarsýnin er að íslensk heilbrigðisþjónusta sé með því besta sem þekkist og að lýðheilsustarf og forvarnir séu í öndvegi. Í stefnunni er lögð áhersla á 7 grunnstoðir sem heilbrigðiskerfið verður að byggjast á og gildir alla heilbrigðisþjónustu sem veitt er. Þessar grunnstoðir lúta að stjórnun og forystu í heilbrigðiskerfinu, mikilvægi þess að rétt þjónusta sé veitt á réttum stað, eflingu og uppbyggingu mannauðs, markvissum og hagkvæmum kaupum á heilbrigðisþjónustu, valdeflingu notenda, gæðakröfum til þjónustuveitenda og framtíðarsýn menntun, vísindi og nýsköpun í heilbrigðiskerfinu. Áherslan á eflingu heilbrigðisþjónustunnar er vel ljós þegar litið er til þeirra fjármálaáætlunar sem hér er til umræðu. Þannig er gert ráð fyrir að árleg framlög til heilbrigðismála verði 267 milljarðar í lok tímabilsins eða 28 milljörðum krónum hærri árið 2024 en þau eru samkvæmt fjárlögum ársins í ár. Þetta er hækkun ríflega 11% að raunvirði. Áfram verður unnið að því að lækka greiðsluþátttöku sjúklinga í heilbrigðisþjónustu og er gert ráð fyrir því að veita uppsafnað ríflega 9 milljörðum króna á næstu 5 árum til verkefna því tengdu og er markmið okkar að nálgast það sem gerist að jafnaði á Norðurlöndum að því er varðar greiðsluþátttöku sjúklinga. Heilsugæslan verður efld enn frekar sem fyrsti viðkomustaður fólks í heilbrigðiskerfinu, meðal annars með aðkomu fleiri fagstétta að þjónustunni og aukinni teymisvinnu. Þar vegur þungt efling geðheilbrigðisþjónustunnar, meðal annars aukin sálfræðiþjónusta og styrking geðheilsuteyma í öllum heilbrigðisumdæmum landsins í samræmi við stefnu og aðgerðaáætlun í geðheilbrigðismálum. Fullnægjandi mönnun er viðvarandi áskorun og það er fjallað í heilbrigðisstefnu til ársins 2030. Á tímabilinu verður ráðist í gegn mannaflaspár fyrir heilbrigðiskerfið og mótum markmið og leiðir til að skapa eftirsóknarverðan starfsvettvang fyrir heilbrigðisstarfsfólk. Með tilkomu þjóðarsjóðs árin 2020 til 2022 verður unnt að byggja 133 hjúkrunarrými til viðbótar við þau 790 sem þegar eru á framkvæmdaáætlun og einnig verður dagdvalarrýmum fjölgað. Horft er til þess að efla heilbrigðisþjónustu við aldraða almennt. Uppbyggingu felur í sér meira svigrúm til að auka sveigjanleika innan núverandi kerfis og bæta megi þjónustuna og mæta sem best þörfum hvers og eins á hverjum tíma. Skipuleg heilsuvernd aldraðra verður innleidd í öllum heilbrigðisumdæmum og sérstök áhersla lögð á að hvetja til og styðja við heilsueflingu aldraðra.
Stofnkostnaður m.a. vegna byggingarframkvæmda verður 100 milljarðar á tímabilinu. Uppbygging meðferðarkjarna Landspítalans og bygging rannsóknarhúss heldur áfram af fullum krafti. Á síðari hluta fjármálaáætlunar verður ráðist í byggingu nýs legudeildarhúsnæðis við sjúkrahúsið á Akureyri. Í lok síðasta árs staðfesti ég áætlun embættis landlæknis gæðaþróun í heilbrigðisþjónustu til ársins 2030. Áætlunin er einn af hornsteinum heilbrigðisstefnunnar og lýtur að öryggi, aðgengi og skilvirkni heilbrigðisþjónustu í landinu. Samþykkt hefur verið krabbameinsáætlun til ársins 2030 og þar er meðal annars lögð áhersla á fyrirbyggjandi aðgerðir og snemmgreiningu krabbameina. Fagráð skimanir skilaði með nýlega tillögum framtíðarfyrirkomulag skimana á landsvísu og skipuð verður verkefnisstjórn til að útfæra og undirbúa innleiðingu á tillögum ráðsins. Í samræmi við lyfjastefnu verður markvisst unnið að því að bæta aðgang almennings að nauðsynlegum lyfjum, bregðast við lyfjaskorti og draga úr greiðsluþátttöku sjúklinga í lyfjum. Stefnt er að því að bæta aðgengi kvenna í viðkvæmri stöðu að hormónatengdum getnaðarvörnum. Bólusetning gegn hlaupabólu hefst á næsta ári. Auknu fé verður varið til að efla forvarnir í þágu bættrar lýðheilsu, fjármunir settir í aðgerðaáætlun gegn ofbeldi og til að sporna við fíkniefnanotkun. Uppbygging og þróun rafrænnar skráningar, rafrænna samskipta og rafrænnar sjúkraskrár á landsvísu heldur áfram. Rafræn samskipti við sjúklinga verða bætt og aukinn kraftur settur í að efla fjarheilbrigðisþjónustu. Virðulegur forseti, ég hef hér farið yfir það helsta sem snýr að heilbrigðiskerfinu í þeirri fjármálaáætlun sem hér er til umræðu. Við stöndum frammi fyrir fjölda áskorana í heilbrigðisþjónustunni til að mæta þeim með markvissum, skilvirkum og hagkvæmum hætti. Þar sem hagsmunir sjúklinga eru í fyrirrúmi þarf að byggja á skýrri sýn. Ég er sannfærð að ný heilbrigðisstefna verður okkur mikilvægur vegvísir til næstu ára og gerir okkur kleift að efla heilbrigðisþjónustuna í landinu öllu, bæta gæði hennar og auka jöfnuð meðal notenda á skilvirkan og hagkvæman hátt. Þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstv. forseti, ég þakka hæstv. heilbrigðisráðherra kærlega fyrir. Mikil aukning hefur verið á framlagi ríkisins til málefnasviða sem falla undir heilbrigðismál og mér sýnist þó öllu að það verði áfram aukning í þeim málaflokki. Mestur hluti fjármagns í þetta sinn fer í framkvæmdir við nýjan Landspítala og ég fæ ekki betur séð en fyrir það gjaldi aðrar heilbrigðisstofnanir hringinn í kringum landið og þar með talið hjúkrunarheimilin. Í fjármálaáætlun er gert ráð fyrir að efla sérhæfða sjúkrahúsþjónustu á Landspítala með aukinni göngudeildarþjónustu. Það kallar á fjölgun starfsfólks sem miðar að því að auka afkastagetu eins og það er orðað. Ég velti því fyrir mér hvort ekki eigi að semja á ný við sérgreinalækna utan spítalans. Einnig vakna spurningar sem snúa að rekstri hjúkrunarheimila og sú áhersla sem ég vil leggja hér inn í fyrra sinn sem ég kem hér upp er geðheilsu. Það er ráðgert að leggja tæpa 5 milljarða í hana innan heilsugæslunnar, tekið til fjölgunar sálfræðinga. Ég hugsa og velti fyrir mér hvort ráðherra hafi hugsað sér að víkka það út þannig að fjölgunin nái til fleiri starfsstétta. Ég nefni til dæmis félagsráðgjafa. Mér finnst mikilvægt að skoða það atriði sérstaklega. Þá svarar hæstv. heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir. Já, virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni spurningarnar. Ef ég reyni að bregðast við þeim eins og þær komu eða athugasemdirnar, þá fyrst varðandi fjölgun starfsstétta í heilsugæslunni, þá rímar það ágætlega við mínar áherslur og ráðuneytisins að bæta við fleiri stéttum en sálfræðingum, til að mynda félagsráðgjöfum. Við raunar, ég og hv. þingmaður höfum áður rætt það hér í þingsal. Varðandi samninga við sérgreinalækna þá standa þær samningaviðræður yfir og það er mitt markmið að ná botni og niðurstöðu í þá samninga. Hv. þingmaður hafði áhyggjur af uppbyggingu hjúkrunarrýma en eins og kom fram í minni framsögu þá erum við að auka umtalsvert við áætlunina sem gerði ráð fyrir 799 rýmum og við erum að auka 133 til viðbótar. Og vegna þess að hv. þingmaður hefur sérstakar áhyggjur af því að það sé mikill þungi á Landspítalanum við Hringbraut og uppbygginguna þar, að þá er það svo að við erum að auka á tímabilinu umtalsvert líka í rekstur á heilbrigðiskerfinu öllu. En það er rétt sem kemur fram í máli hv. þingmanns að það er dýrt að byggja nýjan spítala og við viljum gera það vel. Og ég vil líka halda því til haga að nýtt háskólasjúkrahús við Hringbraut er spítali allra landsmanna. Það er móður sjúkrahús íslensku heilbrigðisþjónustunnar og í raun og veru samkvæmt
heilbrigðisstefnu og raunar samkvæmt köflum í fjárlagavinnu Landspítalinn Háskólasjúkrahús sérhæft sjúkrahús með sérhæfða sjúkrahúsþjónustu sem þjónar öllum landsmönnum, rétt eins og Sjúkrahúsið á Akureyri gerir að hluta. Með hliðsjón af því að þá leggjum við áherslu á það að setja inn í fjármálaáætlunina áform það að bæta húsakostinn á Akureyri, því að það auðvitað gríðarlega mikilvæg þjónusta þar sem á sér stað bæði til þess að styðja við heilbrigðisstofnanir á svæðinu en ekki síður til að sinna þriðja stigs þjónustu fyrir norðan og austan. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstv. forseti, ég þakka hæstv. ráðherra kærlega fyrir þetta góða svar sem tók á mörgum þáttum. Ég fagna því ef litið verður til fleiri fagstétta heldur en sálfræðinga, þar sem augu mín hafa opnast fyrir því að við eigum kannski ekki að leggja áherslu á eina stétt umfram aðra þegar fleiri stéttir geta gefið okkur jafn góða meðferð, gagnreyndar meðferðir sérstaklega. Ég er mjög ánægð að heyra að það verði aukið í húsakost á Sjúkrahúsinu á Akureyri og ég vil enn og aftur benda á það að það tvíþætt hlutverk Landspítala eins og annarra sjúkrahúsa. Það svokallað héraðssjúkrahús sem á að sinna þá þessum 200.000 íbúum hér og mér finnst erfitt að gera mér í grein fyrir hvernig þetta á allt saman að rúmast á sama blettinum öðruvísi en annað raski við þjónustu hins, ef við getum útskýrt það svoleiðis. Og svarar hæstv. heilbrigðisráðherra öðru sinni. Já, virðulegi forseti, það ekki nóg með það að þarna sé gríðarlega stórar og miklar byggingaframkvæmdir að ræða, heldur þetta sennilega flóknasta byggingaframkvæmd Íslandssögunnar hvað varðar tæknilegar útfærslur, því að þetta ekki bara kassi, heldur þarf að fara þarna fram hátækni heilbrigðisþjónusta, rannsóknir og menntun heilbrigðisstétta og svo framvegis. Það kemur fram í vangaveltum eða spurningum hv. þingmanns að þarna sé að ræða héraðssjúkrahús fyrir Suðvesturhornið líka og það sannarlega svo með þessum aðlægu stofnunum sem bæði á Akranesi, Suðurlandi og á Suðurnesjum. En það skiptir miklu máli og það kemur fram í heilbrigðisstefnu að við greinum skýrt að hver gerir hvað í kerfinu. Hvar erum við með heilsugæsluþjónustu, hvar erum við með annars stigs þjónustu og hvar erum við með þessa þriðja stigs þjónustu sem eru sérhæfðu sjúkrahúsin. Ég hef trú á því að með því að skýra þetta betur og gera þennan greinarmun skýrari, að þá séum við að koma okkur yfir þann punkt að við séum með tvíverknað á einum stað og óhóflega bið eftir eðlilegri þjónustu á öðrum stað. Næst tekur til máls hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis, Logi Einarsson. Herra forseti, ég þakka hæstv. heilbrigðisráðherra kærlega fyrir. Mér finnst hún að mörgu leyti vera kletturinn í hafi þessarar ríkisstjórnar og sammála henni margt. Það til dæmis hægt að hrósa henni fyrir drög að heilbrigðisstefnu sem hún vék að hérna áðan og þá hefur hún boðað stór átak í uppbyggingu nýrra hjúkrunarrýma yfir 900 á tímabilinu. Ég sé reyndar ekki að þau séu algjörlega fullfjármögnuð. En af því að hér var áðan talað mikið byggingar, þá eitt að tala hús og allt annað að tala rekstur hús. Þannig kostar til dæmis bygging sjúkrahús það bil sama og rekstur sjúkrahús í 2 ár. Og það vantar nefnilega mikinn pening inn í rekstur hjúkrunarheimila. Nú þegar vantar líklega 3 milljarða árlega inn í rekstrargrunninn og eru þó ekki taldir með nýjir kostnaðarliðir svo sem íþyngjandi hlutir vegna nýrra persónuverndarlaga, jafnlaunavottun og eflaust ýmislegt fleira. Og sveitarfélögin, þau bera þriðjung þessa reksturs og þurfa þess vegna að taka 1 milljarð króna árlega út úr sínum sjóðum sem hugsaðir eru til þjónustu við aðra íbúa til þess að bæta upp þennan halla. Þetta getur varla talist ásættanlegt og það engin rammasamningur í gildi og aðilar hafa bara ekki talað nánast við í 1 ár og spurningin þá, telur ráðherra að það verði einhver ráð til þess að styrkja þennan rekstrargrundvöll eða hún á því að það verði að búa til nýjan samning sem gerir bara ráð fyrir skerðingu á þjónustu við allt þetta blessaða gamla fólk okkar?
Þá svarar hæstv. Heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir. Virðulegur forseti, þakka hv. þingmanni fyrirspurnina. Kannski mig langar í fyrsta lagi að dvelja við athugasemd hv. þingmanns varðandi það að heilbrigðisþjónustan til lengri framtíðar snúist ekki bara um að byggja hús, og ég er svo innilega sammála því. Og við verðum að gæta okkur að því að stoppa ekki þar. Og á blaðsíðu 365 í þessu góða plaggi sem við erum með hér til umræðu kemur fram, með leyfi forseta, eða ég þarf nú ekki einu sinni að biðja forseta leyfa því ég ætla að umorða þetta. Þar kemur fram að það þurfi ekki bara að huga að byggingunum við Hringbraut, heldur þar líka rætt að það þurfi að rýna eldri útreikninga sem að lúta að nýtingu húsnæðis og vænt rekstrarhagræði sem leiða mun af uppbyggingunni, eins og talað var á sínu tíma. Það þurfum við að endurmeta, og auk þess þurfum við líka að skoða eldri byggingar, og þá er ég ekki bara að tala um þær sem eru á Hringbrautarlóðinni, heldur þær sem eru annars staðar, því að allt tengist þetta heildarsýninni á framtíð Háskólasjúkrahússins og Landspítalans. Og auk þess sem við þurfum auðvitað að fjalla um tækjakaup á lóðinni, og af þessum sökum hefur verið stofnaður sérstakur samráðsvettvangur til þess að ná heildarsýn yfir málið, að við séum ekki bara að tala um bygginguna. En mig langar sérstaklega líka svo að dvelja við það sem hv. þingmaður talaði um varðandi rekstrarheimildir hjúkrunarrýma, og við ræddum þetta sama mál hér fyrir ári, ef ég man rétt, að þá er það bara rétt ábending hjá hv. þingmanni að það má sjá á ferlinum sem er dregin upp í kaflanum um hjúkrunarrými að þar eru ekki rekstrarheimildir sem að uppfylla í raun og veru þær byggingar sem þar eru, en til þess kemur ekki fyrir árinu 2023, og ég vænti þess að við höfum ráðrúm til þess að tryggja rekstrarheimildirnar í tæka tíð. Ég hef áhyggjur af því að ef ekki nást samningar við rekstraraðila hjúkrunarheimilanna, sjálf hef ég átt fundi með þeim aðilum og ég vonast til þess að allavega ég geti sent jákvæð hugskeyti inn í þær viðræður, en þær standa yfir. Þá tekur til máls að öðru sinni hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis, Logi Einarsson. Já, herra forseti, fyrir hönd hv. þingkonu Önnu Kolbrúnar Árnadóttur þá þakka ég hæstv. ráðherra kærlega fyrir að eyða megninu af svarinu við hennar spurningum í stað fyrir mínu. Og ég er alveg sammála að rekstrarhagræði við nýjar byggingar er gríðarlega mikið, og ég held einmitt að það eigi eftir að koma í ljós í Landsbankanum, akkúrat vegna þess að í svona flóknum byggingum þá getur falist mikið hagræði. Og ég held að það sé alveg rétt hjá hæstv. ráðherra að það getur líka birst í rekstri nýrra hjúkrunarheimila. En ég bara vil minna á að það vantar alveg rosalega mikinn pening inn í þennan grunn til þess að við getum náð sátt um það. Fyrsta skrefið var stigið í tíð ráðherra Kristjáns Þórs Júlíussonar þegar hann bætti 1,5 milljarðinn í rammasamninginn, en það vantar miklu meira. En svona að lokum, hæstv. ráðherra, nú talar hún um að það sé mikilvægt að hugsa um heilsuvernd aldraðra. Við eigum mjög mikið óunnið í heimahjúkrun. Þar vantar líka mikla peninga. Sjáum við þá fljótlega? Og svarar hæstv. ráðherra öðru sinni. Já, virðulegur forseti, ég ætla að reyna að einbeita mér að því að svara hv. þingmanni að þessu sinni. Allt er þetta nú sama heilbrigðiskerfið. Það kemur fram varðandi rammasamninginn að þá liggur það fyrir að það var fundur um rammasamninginn í þessari viku, og þannig að það er eitthvað að hreyfast þar og ég vona að það verði til góðs. Hv. þingmaður talar um heilsueflingu eða spyr um það hvort ekki sé rétt að ræða heimahjúkrun líka. Jú, það er mjög mikilvægt og við Íslendingar stöndum nágrannaþjóðum okkar langt að baki hvað varðar það hversu miklu fjármagni við erum að veita til heimahjúkrunar, og við verðum að finna leiðir til þess að styðja við það að aldraðir búi lengur heima hjá sér. Þeir fái þann stuðning, þá heilsueflingu og þá þjónustu heim sem þarf, í stað þess að einblína bara á þessu langdýrustu úrræði sem eru hjúkrunarrýmin, eða dýrustu úrræðin eru náttúrulega bara bráðadeild til Landspítala, því að þau eru ennþá dýrari fyrir hvern sólarhring. Þannig að þetta er partur af heildarsýninni og það er áherslumál hjá mér á þessu ári, heilbrigðisþjónusta við aldraða í víðum skilningi. Þá tekur til máls hv. 4. þingmaður Suðurkjördæmis, Ásmundur Friðriksson. Virðulegi forseti og hæstv. ráðherra, ég vil nú byrja á því að þakka fyrir að koma hingað vel mönnuð að hitta okkur og svara fyrirspurningum okkar.
Mig langar að spyrja þig og fara hérna yfir smá kafla. Árið 2010 lækkuðu framlög til Heilbrigðisstofnunar Vestmannaeyja 30% í kjölfar að hægt var að veita fasta skurðstofuþjónustu og sólarhringsvakt skurðstofu lagði af og þá var tekið svona viku aðgerðir og einu sinni í mánuði, einu vika og þá með deyfingu. Og í skýrslu Ríkisendurskoðunar sem gerð var og komst þar í niðurstöðu að lengri viðbragðstími sjúkraflugs í kjölfar þess að staðsetningu sjúkravéla væri frá Vestmannaeyjum yfir til Akureyrar væri í lagi þar sem að sólarhringsvakt á skurðstofu væri til staðar á sjúkrahúsinu í Vestmannaeyjum. Nú ekki lengur sólarhringsvakt á skurðstofu og viðbragðstími sjúkraflugs enn óbætavant. Það grafalvarlegt og kallar á að koma aftur á sólarhringsvakt skurðstofu líkt og áður var áratugaskeið. Og í þessu sambandi spyr ég hugmyndir þyrlu til að flýta fyrir sjúkraflugi. Sameiginleg fagnefnd stofnunarinnar og ráðuneytisins komst að þeirri niðurstöðu að sérþjónusta ætti að vera við fæðingardeildinni í Eyjum, sem þýðir að fæðingarþjónusta með aðgang að skurðstofuþjónustu allan sólarhringinn. Sú þjónusta er ekki í boði þrátt fyrir einróma niðurstöðu þessa hóps. Í honum voru sérfræðingar á Landspítalanum, Heilbrigðisstofnun í Vestmannaeyjum og heilbrigðisráðuneytinu. Í Eyjum nú rekin þjónusta án aðgangs á skurðstofu og engin sónarþjónusta fyrir ófrískar konur, sem ásættanleg staða. Og á síðasta ári fæddust í Eyjum 23 börn, ef ég man rétt, man ekki hvort það var. Stöðugildum í sjúkrahúsinu hefur fækkað 6 eftir sameininguna sem var þvert á fyrirheitum að stofnunin yrði efld. Ég spyr því hæstv. ráðherra hvort ekki sé ljóst að starfsemi stofnunarinnar í Eyjum sé ekki í neinu samræmi og fagnefnd ráðuneytisins og stofnunarinnar komist sameiginlega að, hvort óvissa í samgöngur við Eyjar og áhættusækið atvinnulíf í tæplega 5.000 manna samfélagi geti búið við þær aðstæður í heilbrigðismálum sem hér koma fram og velti því fyrir mér hvort að sameining stofnunarinnar við HSU hafi verið mistök. Þá svarar hæstv. heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir. Já, virðulegur forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrirspurnirnar og fyrir að standa vaktina fyrir sitt kjördæmi í samtölum við mig hér iðulega heilbrigðismál. Varðandi síðustu spurninguna í máli hv. þingmanns, sem var svona svolítið niðurstaðan af hans umfjöllun hér, þá svara ég því afdráttarlaust neitandi. Það voru ekki mistök að stofna til Heilbrigðisstofnunar Suðurlands. Við sjáum verulegan ávinning af því allt land að hafa staðið að þessum heilbrigðisstofnunum, en hitt hins vegar algjörlega ljóst að það eru sums staðar byrjunarörðugleikar og sums staðar tekur lengri tíma en annars staðar að koma málunum í skikkanlegt horf. Það er til margs að líta þar, til að mynda þess sem að hv. þingmaður talar hér sérstaklega Vestmannaeyjar, að við megum ekki gera minni öryggiskröfur til heilbrigðisþjónustu þar heldur en annars staðar. Og þess vegna skiptir gríðarlega miklu máli að öryggi og gæði séu þar til samræmis við það sem best gerist annars staðar. Það er vandmeðfarið þegar að mönnunarmálin eru áskorun. Það verður alltaf vandmeðfarið þegar mönnunarmálin eru áskorun. Þess vegna þurfum við í Vestmannaeyjum, rétt eins og annars staðar í fjarlægum byggðum þessa lands, að horfa í ríkari mæli annars vegar til bættra sjúkraflutninga eða utanspítalaþjónustu, og hv. þingmaður nefnir hér hugmyndir sjúkraþyrlu sem að ég hef hlustað mjög vandlega eftir og tel að sé eitthvað sem við eigum að skoða og þróa mögulega betur. Og hitt er að þróa og efla til mikils muna hér fjarheilbrigðisþjónustu. Þannig að hluti af heilbrigðisþjónustunni sé þannig að hún verði ekki bara bætt með fjarheilbrigðisþjónustu og tæknilausnum, heldur sé í einhverjum tilvikum, og þá kannski sérstaklega þegar er að ræða eftirfylgni og því líkt, hægt að sinna því með tæknilausnum. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 4. þingmaður Suðurkjördæmis, Ásmundur Friðriksson. Virðulegur forseti, já, ég þakka hæstv. ráðherra fyrir þessi ágætu svör og leyfi mér að líða ágætlega stund og vona að við komumst ykkur áleiðis. Mér langaði líka að spyrja hæstv. ráðherra Heilbrigðisstofnun Suðurnesja. Þar hefur náttúrulega í langan tíma, mörg ár, verið talað að þar vanti framlög, að íbúar á Suðurnesjum búi ekki við sömu atlæti og sömu framlög og gildir annars staðar í landinu. Þessa umræðu þekkjum við. Og í síðustu fjármálaáætlun var nú sérstakt loforð þetta. Mér langar að spyrja, hvaða skilaboð sendir þessi fjármálaáætlun til íbúa Suðurnesja að okkar hagur muni vænkast? Við höfum ekki einu sinni
tækifæri til að tala húsnæðismál þeirrar stofnunar og hvernig heilsugæslunni komið. Ég velti fyrir mér, væri ástæða til að skoða útvistun á heilsugæslunni á Suðurnesjum samfara einhverjum breytingum á stofnuninni. Ég bara velti þessu fyrir mér vegna þess að staðan óásættanleg eins og hún í dag á svæðinu. Svarar hæstv. Heilbrigðisráðherra öðru sinni. Virðulegur forseti, mig langar aðeins kannski að bæta við það sem við vorum að ræða hér áðan varðandi stöðuna í Eyjum og kannski almennt varðandi fjarlægar byggðir að við verðum auðvitað að halda líka til haga inn í þeirri jöfnu sjúkrahótelinu, af því að það mun líka breyta mjög miklu varðandi það að geta sótt þjónustu inn á höfuðborgarsvæðið og verið þar með fjölskyldu sinni mögulega þegar þannig háttar. Þannig að það snýst líka að bæta aðgengi að heilbrigðisþjónustu óháð búsetu. Hv. þingmaður nefnir líka stöðu Heilbrigðisstofnunar Suðurnesja en þar kominn nýr forstöðumaður sem tók við núna fyrir nokkrum vikum. Ég þekki þessa umræðu mjög vel en í fjármálaáætlun eins og hv. þingmaður veit að þá hún ekki brotin upp á einstakar heilbrigðisstofnanir. Þannig að það ekki að sjá í tölunum þar því að þær eru heildartölur inn á liðina. En hins vegar erum við í ráðuneytinu mjög meðvituð það hvað við að glíma þar með fordæmalausri fjölgun íbúa og sérstaklega mikið álag vegna ferðaþjónustu. Og ég vil líka nefna það að við erum að endurskoða greiðslumódelið fyrir heilsugæsluna og Suðurnesjamenn munu væntanlega njóta góðs af því. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldóra Mogensen. Forseti, framundan mikil vinna á sviði heilbrigðismála. Fyrir liggur heilbrigðisstefna sem nú til meðferðar í þinginu og hafin bygging nýs Landspítala og nauðsynlegt að vinna bætur á þeim skaða sem heilbrigðiskerfi varð fyrir á ráðherratíð Sjálfstæðisflokksins. Nauðsynlegur þáttur í að tryggja heilsu þjóðarinnar til framtíðar samt að tryggja öflugt forvarnastarf. Og í fjármálaáætlun kemur fram að vísbendingar séu vaxandi einmanaleika meðal aldraðra sem geta leitt til sjúkdóma. Ég deili þeim áhyggjum af þeim aðstæðum sem aldraðir búa við en velti því fyrir mér hvort við þurfum ekki að vera að ráðast markvisst í víðtækari samfélagsbreytingar. Einmanaleiki herjar ekki bara á aldraða, heldur gerir hann það þvert yfir samfélagið og hann kemur í viðbót við þá streitu sem virðist vera nýja normið, þar sem að fjölskyldur veita of miklum tíma í vinnu í stað þess að hlúa fjölskyldu sinni. Forgangsröðun samfélagsins á skjön við sjónarmið að efla heilsu og vellíðan. Einnig kemur fram í fjármálaáætlun að bregðast þurfi við aukinni sjúkdómsbyrði vegna langvinnra sjúkdóma og áhættuþátta vegna lífsstílstengdra sjúkdóma. Fjallað í nokkrum málum dauðsföll af völdum ósmitnæmra sjúkdóma og mikilvægi þess að takast á við áskoranir með forvörnum og bættri og samfelldri þjónustu í nærumhverfi. En hvergi kemur fram hvernig eigi að bregðast við þessari þróun né vaxandi einmanaleika eldri kynslóða eða þetta tilgangsleysi sem að yngri kynslóðir upplifa í vaxandi mæli. Ég tel þetta allt saman nátengt og langar að vita hvort ráðherra sjái það líka. Einn þáttur sem gæti tryggt meiri samverustundir fjölskyldu, minnkað streitu og dregið úr sjúkdómabyrði og einmanaleika stytting vinnuvikunnar. Þetta mál sem ég veit á heima hjá félagsmálaráðherra en mun hafa mikil áhrif á málaflokk heilbrigðisráðherra. Sér ráðherra möguleikann á aukningu lífsgæða sem stytting vinnuvikunnar felur í sér og þar ávinning sem þetta gæti haft í för með sér. Það sem ég í raun að spyrja hvort ráðherra sé að skoða vandamálin heildstætt og leitast við að tækla rót vandans fremur en að einblína einungis á birtingarmyndir eða einkenni vandans og ef svo hvernig fjármunum forgangsraðað vegna þess að mér ómögulegt að sjá það út úr fjármálaáætluninni hver forgangsröðunin Ég sé bara heildarsummur en það voða erfitt að sjá hvernig heilbrigðisráðherra hugsa þetta heildstætt. Þá svarar hæstv. Heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni og það rétt sem kemur fram í hennar máli að manni svolítið vandi á höndum þegar maður sér fjármálaáætlunina og ætlar að reyna að sjá stefnu út úr tölunum en þá hjálpa þessi textar sem hv. þingmaður hér að vísa til. Og það sem ég vil segja það að við erum þarna að leggja í tiltekin verkefni sem eru með töluvert aukinni áherslu á forvarnastarf. Við erum að tala geðheilbrigðisteymi til dæmis. Við erum að tala heilsueflandi heimsóknir til aldraðra sem eru þá með peningum. Við erum að tala að bregðast við langvarandi sjúkdómum með því að efla göngudeildarþjónustu.
Það er að segja við erum að reyna að færa okkur framar í keðjuna, það er að segja nær fyrsta stigs þjónustunni og helst auðvitað bara í forvarnir. Og það hljómar eins og tónlist í mínum eyrum að tala um víðtækar samfélagsbreytingar, en ég ætla mér ekki það að klára það einn, en hins vegar þá hef ég áhyggjur af því sama sem hv. þingmaður að tala um, bara gildismatið, álagið, langur vinnudagur, og ég er sammála þingmannum með það, kannski væri það besta forvarnaverkefnið að stytta vinnudaginn og leið að við gæfum okkur meiri tíma til þess að vera saman og tala saman og einfaldlega að gera það sem við erum að gera meðan við erum að því, en að vera ekki að gera 4 hluti á meðan, eins og við erum stundum sekum. En þetta er ábending Alþjóðaheilbrigðismálastofnunarinnar til heilbrigðisþjónustu allra landa í raun og veru sem eru þátttakendur í Sameinuðu þjóðunum að beina sjónum meira að þessum langvinnum sjúkdómum. Það er að segja að það er að fjölga því fólki sem er að lifa við langvinna sjúkdóma árum og áratugum saman en tekur þátt í vinnu að hluta eða öllu leyti. Ég nefni krabbamein, ég nefni sykursýki, ég nefni fleiri og fleiri slíka sjúkdóma sem er orðin partur af daglegu lífi og þetta þarf að komast inn í bætta heilsugæslu og aukna göngudeildarþjónustu og svo framvegis, og það er sannarlega þá áherslu að finna hér í fjármálaáætlun. Til máls tekur öðru sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldóra Mogensen. Forseti, ég þakka hæstv. Heilbrigðisráðherra fyrir svörin, en nú fer ég yfir í eitthvað allt annað. En í framlagðri fjármálaáætlun er ítrekað minnst á mikilvægi þess að tryggja aðgengi allra íbúa landsins að heilbrigðisþjónustu óháð búsetu og efnahag, sem er mjög mikilvægt. Og þá ber oft fjárheilbrigðisþjónustu á góma í því samhengi. Og ljóst af umfjöllun í fjármálaáætlun ráðherra telur nýtingu fjárheilbrigðistækni við veitingu heilbrigðisþjónustu mikilvægan þátt í auka aðgengi fólks að þjónustu, enda kemur fram að vinna við umgjörð fjárheilbrigðisþjónustu er þegar hafin. Það er því miður að ein niðurstaða þeirrar vinnu felur í sér vissa aðgangshindrun. Bindandi fyrirmæli landlæknis upplýsingaöryggi við veitingu fjarheilbrigðisþjónustu fela nefnilega í sér óþarflega strangar kröfur auðkenningu notenda slíkrar þjónustu sem og órökstuddar tæknilegar útfærslur á allri umgjörð hennar. Og það liggur í augum uppi að nauðsynlegt er að endurskoða núverandi kröfur landlæknis með það að leiðarljósi að fyrirhuguð innleiðing fjarheilbrigðisþjónustu næstkomandi ára falli ekki sjálft sig vegna slæmrar útfærslu áðurnefndra atriða. Ég spyr því, telur ráðherra heppilegt að mikilvægur hluti af heilbrigðiskerfi framtíðarinnar verði óaðgengilegur þeim sem hafa til dæmis ekki áhuga á að versla auðkenni af einkahlutafélagi? Telur ráðherra að það þurfi að endurskoða þetta? Afsakið, forseti. Þá svarar hæstv. heilbrigðisráðherra öðru sinni. Já, virðulegur forseti, því að hv. þingmaður nefnir að jafna aðgengi að heilbrigðisþjónustu óháð búsetu, þá vil ég nefna það að það eru mjög mörg verkefni í gangi til þess að bæta þar betur og þó nokkur hafa verið nefnd nú þegar, en hv. þingmaður spyr sérstaklega öryggiskröfur landlæknisembættisins og það þarf náttúrulega kannski allra síst að tala það hér í þessum þingsal að við vitum mjög vel hversu mikilvægt er að gæta vel að því hvaða upplýsingar eru aðgengilegar og hvaða upplýsingar eru það ekki. Sjálf er ég þeirrar skoðunar að jafnaði eigi upplýsingar að vera mjög útbærar og sérstaklega upplýsingar sem eru á borði stjórnvalda, en hins vegar er alveg gríðarlega mikilvægt að við stöndum með rétti almennings til þess að varðveita sínar heilsufarsupplýsingar. Og þar hefur verið farið sú leið að gera ýtrustu kröfur. Landlæknisembættið hefur það hlutverk að lögum að gæta að þessum þáttum. Ég hef ekki séð ástæðu til þess ennþá að grípa inn í það verkefni landlæknis vegna þess að ég tel að því sé vel fyrir komið þar. En ég heyri hvað hv. þingmaður er að segja, það hafa raunar fleiri spurt þessara spurningar og ég held að þetta sé fyrirtaksefni skriflega fyrirspurn. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Halla Signý Kristjánsdóttir. Virðulegi forseti, við ræðum hér þingsályktunartillögu fjármálaáætlun fyrir árin 2020–2024 sem byggir á fjármálastefnu ríkisstjórnarinnar frá mars síðastliðnum. Ég tek undir orð hv. þingmanns Loga Einarssonar þegar hann sagðist sjá ljósið og ég held að það birtist í forgangsröð ríkisstjórnarinnar þar sem lögð er áhersla á þau fjölmörg verkefni sem talið er brýnast að ráðast í við uppbyggingu hinna ýmsu innviða samfélagsins á kjörtímabilinu. Þar má nefna styrkingu heilbrigðisþjónustu með það að markmiði að bæta þjónustu óháð efnahag og búsetu.
Framlögð fjármálaáætlun gerir ráð fyrir að halda þessari stefnu áfram. Það birtist meðal annars í að lækka greiðsluþátttöku sjúkratryggðra einstaklinga og gera heilbrigðisþjónustuna gegnsærri og skilvirkari. Fjármálaáætlun gerir ráð fyrir að veita 17 milljörðum króna til þessa verkefnis á tímabilinu. Ennþá á að einbeita sér að efla heilsugæsluna sem fyrsta viðkomustað í heilbrigðisþjónustunni þar sem heilsugæslan myndi hýsa geðheilbrigðisteymi. Þar með verði tryggð þjónustu geðheilbrigðisþjónustu allt land. Í meðförum velferðarnefndar þingsályktun heilbrigðisstefnu til næstu 10 ára. Það er leiðarstef að almenningur í landinu búi við örugga og hagkvæma heilbrigðisþjónustu þar sem aðgangur allra landsmanna er tryggður. Virðulegi forseti, í því sambandi væri gott að heyra frá hæstv. Heilbrigðisráðherra hvort hún telji framlagða fjármálaáætlun styðji við heilbrigðisstefnu og markmið hennar. Í tillögum heilbrigðisstefnu mannaflaþörf heilbrigðiskerfisins orðið. Mönnun heilbrigðisþjónusta verður áfram ein af stærstu áskorunum á málefnasviðinu og það á við allt land. Heilbrigðisstofnanir fjarri höfuðborgarsvæðinu hafa átt í erfiðleikum með að fá heilbrigðisstarfsfólk til að starfa og nauðsynlegt að leita allra ráða til að snúa þessari þróun við. Því langar mig líka til að spyrja hæstv. Heilbrigðisráðherra hvernig hann hyggst taka á þessu í fjármálaáætlun, hvort það þurfi að efla menntun heilbrigðisstarfsmanna eða auka fjármagn til að taka jafnvel í aukinn þátt í verktakagreiðslum eða að verktakagreiðslur aukist í heilbrigðisþjónustunni. Svarar hæstv. Heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir. Já, virðulegur forseti, fyrst það hvort að fjármálaáætlun styðji heilbrigðisstefnu. Já, ég tel að svo sé. Hins vegar það ákveðin áskorun sem við erum að glíma við núna í ráðuneytinu og munum gera með okkar stofnunum að stilla saman fjármálaáætlun annars vegar og hins vegar 5 ára áætlun á grundvelli heilbrigðisstefnu. Vegna þess að við erum bæði að tala verkefni sem endurspeglast í forgangsröðun fjár, en við erum í heilbrigðisstefnu líka að tala verkefni sem eru ekki endilega þar og öfugt. Þannig að við þurfum að tefla þessu saman og ég tel að það sé afar mikilvægt og það hefur verið mitt markmið að kynna 5 ára áætlun fyrir Alþingi þannig að Alþingi sé upplýst það af því það ekki lögbundið að ráðherra heilbrigðismála geri það. En við erum að tala 30% af útgjöldum ríkisins og ég held að sé eðlilegt að ráðherrann geri grein fyrir sinni forgangsröðun og verkefnaplani bara í skýrslu í raun og veru til þingsins á hverju ári og það partur í raun og veru af afgreiðslu háttvirtrar velferðarnefndar á þingsályktun heilbrigðisstefnu að leggja slíkt til og það væri mjög dýrmætt ef að þingið myndi taka ákvörðun það að þannig yrði hnútana búið inn í framtíðina. Nú háttvirtur þingmaður spyr sérstaklega mönnunarmálin og það er rétt og það enda kemur það fram í textum fjármálaáætlunar og eitt af 7 áherslumálum heilbrigðisstefnu að það eru mönnunarmálin og það því miður ekki þannig að þau séu einskorðuð við Ísland og séu bara okkar verkefni en þau snúast að hluta það sem háttvirtur þingmaður talar sem menntun, að bæði að auka og bæta aðgengi að menntuninni en líka það að búa þeim starfsmönnum sem að vinna í okkar heilbrigðisþjónustu almennilegt og spennandi starfsumhverfi og háttvirtur þingmaður spurði líka verktakagreiðslur og það líka áskorun að tefla því saman annars vegar fastráðum starfsmönnum og hins vegar þeim sem að vinna verktaka. Ástekur öðru sinni, háttvirtur 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Halla Signý Kristjánsdóttir. Já, virðulegi forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir svörin. En stærsta verkefni málefnasviðs heilbrigðismála áætlun verulega aukningu í byggingu hjúkrunarheimila með fjölgun nýrra hjúkrunarrýma og bættum aðbúnaði á 790 rýmum, þar af 550 ný hjúkrunarrými. Miðað við að ná biðtíma eftir hjúkrunarrými niður í 90 daga á árinu 2024. Þessi markmið nokkuð háleit og spurning hvort nokkuð takist að ná þessu. Þjóðin að eldast og hópurinn sem að ná háum aldri fer stækkandi og hlutfall þessa hóps fer eykst. Það mikilvægt að þjónusta þennan hluta hóps sem þarfnast aðstoð til sjálfbjargar og styðja við sjálfstæða búsetu heima sig lengst. Þarna kom til margir þættir, endurhæfing og efling lýðheilsu og forvarnir. Þetta mikilvægt á öllum aldurstigum og ekki síst að styðja aldraða til þess að vera lengur heima og vera á vinnumarkaði jafnvel og auk þess að efla fólk til sjálfstæða búsetu eins lengi og það unnt.
En telur þá hæstv. Ráðherra að fjármálaáætlun styðji nægilega við lýðheilsumarkmið núverandi ríkisstjórnar? Svarar hæstv. Heilbrigðisráðherra öðru sinni. Já, virðulegi forseti, ég tel svo vera. Ég tel að við séum í þessari fjármálaáætlun að sýna fram á umtalsverða áherslu á forvarnaþáttinn og ekki síst í málefnum eða þeim málum sem lúta að öldruðum. Við erum til að mynda með eyrnamerktar 100 milljónir sem eiga að vera með áherslun á heilsueflandi heimsóknir, sem svo kallað, sem er aukin áhersla á það að aldraðir geti verið heima og geti þó fengið þann stuðning sem þarf, jafnvel með aðkomu heilsugæslunnar. Og það er algjörlega ný hugsun, það er nýtt að það sé fjármagnað í raun og veru með þessum hætti. Og ég árétta það sem ég sagði hér áðan að við getum ekki haldið áfram með þá sýn að hjúkrunarrými fullnægi okkar þörf fyrir þjónustu við aldraða inn í lengri framtíð. Því að það kerfi mun algjörlega éta sig upp að innan. Og við verðum líka að koma til móts við aukin vilja eldra fólks til þess að hafa úr sveigjanlegum og fjölbreyttum úrræðum að velja. Þá tekur næsti máls 87. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Forseti, það er töluvert flókið að eiga hér skynsamlegar samræður á stuttum tíma um þetta mál, sérstaklega það sem eins og hæstv. Ráðherra kom inn á áðan, að það er svolítið erfitt að rýna í það hvað tölurnar segja manni. Þetta eru yfirlitstölur, mun minna niðurgreint en í fjárlögum og þannig að maður er svolítið að lesa á milli línanna og síðan í það sem sagt er þar á milli líka. Mig langar fyrst að beina sjónum að því sem sagt er og hefur komið fram með vilja ráðherra til að efla aðgang sjúklinga að þjónustu sérfræðinga. Síðan í kafla sjúkrahúsþjónustu talað að helstu útgjaldabreytingar snúi að því, fyrir utan nýja Landspítalabygginguna, að efla sérhæfða sjúkrahúsþjónustu með göngudeildarþjónustu og fjölgun starfsfólks, og það er þá væntanlega átt við sjúkrahúsin 2 stóru. En það er ekki sérstaklega talað að efla útgjöld á almennu sjúkrahúsþjónustunni, sem er þjónustan sem heilbrigðisstofnanir utan á landi veita fyrst og fremst. Ekki rætt aukningu þar, fjáraukningu. Síðan þegar litið í næsta kafla, fjármögnunarkafla heilbrigðisþjónustu utan sjúkrahúsa, þar er heldur ekki talað aukin útgjöld til sérlækninga á heilbrigðisstofnunum þar. Þannig að ef það á samkvæmt þessu að setja meira fjármagn í aðgengi að sérfræðingum á Landspítala og sjúkrahúsinu á Akureyri og síðan að auka aðgengi á sjúkrahúsum og öðrum heilbrigðisstofnunum án þess að rætt sé sérstakt viðbótarfjármagn, þá er eðlileg afleiðing eðlilegt að draga þá ályktun að það er einhvers konar tilhögun eiga sér stað sem ekki sést í áætluninni, og síðan búum við þann veruleika að sjálfstæðir sérfræðingar hafa verið samningslausir nú nokkurt skeið. Þannig ég spyr samhengi þar á milli, þar að segja, er markmiðið hér ætlunin að ná þessum markmiðum aukna sérfræðiþjónustu á heilbrigðisstofnunum utan af landi, þar sem ekki er verið að setja viðbótarfjármagn, með því að hliðra þar til, þar að segja að draga úr þjónustu sjálfstætt starfandi lækna, og er það ástæðan fyrir því að ekki hefur verið kláraðir samningar við þá. Þannig er þessi aukning tilfærsla frá sjálfstætt starfandum yfir á ríkisrekin sjúkrahús utan af landi. Þá svarar hæstv. Heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir. Virðulegi forseti, svarið það er ekki hugsunin, alls ekki, og það er þannig að við áttum í ráðuneytinu fundi með bæði læknum á hinum opinberu heilbrigðisstofnunum og læknum sem að starfa að stórum hluta á grundvelli samnings við Sjúkratryggingar Íslands aðgengi almennings út hinar dreifðu byggðir að sérfræðilæknum. Og það var á grundvelli þeirra greiningar sem hafði farið fram þá í ráðuneytinu sem snerist það að draga upp mynd af því hvaða sérgreinar væru aðgengilegar á hvaða svæði. Af því að það er töluvert mismunandi hvaða sérgreinalæknar eða hvaða sérgreinar eru aðgengilegar á hverju svæði. Og þá vildum við spyrja okkur sem heilbrigðisyfirvöld hvaða sérgreinar eru það sem okkur finnst að allir eigi að geta notið í heimabyggð með einhverju móti. Og þá getum við listað það upp að það eigi að vera augnlækningar, það eigi að vera hálsnef og eyrna, það eigi að vera barnalæknir og svo framvegis. Og það geta verið einhverjar tilteknar sérgreinar af þessum 32 sem eru núna í samningaviðræðum við Sjúkratryggingar Íslands.
Það aðgengi óháð því með hvaða hætti það næst. Hvort að það næst með því að viðkomandi sérfræðingur sé ráðinn á viðkomandi heilbrigðisstofnun í viðkomandi umdæmi, hvort að það gert með sérstökum samningi við Landspítalann eða Sjúkrahúsið á Akureyri, eða hvort að það hluti af samningi við heilbrigðisfyrirtæki sem semur við Sjúkratryggingar Íslands að samningurinn skuli fela í sér, og það hluti af mínum samningsmarkmiðum við sérgreinalækna, að þetta umfjöllunarefni sé undir. Það er að segja að það sé ekki alveg viðkomandi sjálfsvald sett hvar hann sinnir síni starfsemi, heldur þurfum við að gæta að þessari þekju, ef svo má orðið komast, þannig að við tryggjum jafnara aðgengi að sérgreinum óháð búsetu. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Forseti, þakka hæstv. Ráðherra kærlega fyrir svarið og það verður áhugavert að fylgjast með, og ég vona sannarlega að þetta nái saman með þessum aðilum. Þetta mjög mikilvæg þjónusta og mikilvægt púsl í allir þessari risamynd sem ráðherra hæstv. Hefur á sinni könnu. Mig langar hér í næstu umferð að tala jafnt aðgengi. Það í upphafi kaflans heilbrigðismál hér vísa í þingsályktunartillögu heilbrigðisstefnuna sem velferðarnefnd nú með til umfjöllunar. Og mig langar að spyrja nánar út í þá framtíðarsýn heilbrigðismálaráðherra sem kemur fram í kaflanum skilvirk þjónustukaup og hljóðar einhvern veginn sem svo: ef þörf á forgangsröðun þá verði sjúklingar með mesta þörf og verst lífskjör sett í forgang. Og ég spyr ráðherra, hvað felst í verst lífskjör? Er það tekjulægri? Eru þeir settir í forgang inn í framtíðarsýn heilbrigðisráðherra? Er þá samhliða því verið að hugsa kerfi þar sem þeir með bestu lífskjörin fara eitthvað annað? Og hvernig samræmist þessi framtíðarsýn, ef hún rétt lesin hjá mér, lögum sem kveða á jafnan aðgang óháð efnahag? Og ef ég að lesa rangt í, þá ætla ég vinsamlega að benda á að ég ekki einu það, heldur hef ég fengið þessa útskýringu frá aðstoðarmönnum hæstv. Ráðherra að það sé vissulega átt við tekjulægri í forgang. Þá svarar hæstv. Heilbrigðisráðherra öðru sinni. Já, virðulegi forseti, það náttúrulega alþekkt í sjálfu sér, sérstaklega þegar verið að tala greiðslukerfi og greiðsluþátttökukerfi, að viðkvæmir hópar séu án gjaldtöku í kerfum. Og við erum til dæmis að breyta núna síðustu áramót því að lífeyrisþegar borga ekki í heilsugæsluna, og það þýðir það að við erum að styðja við að tryggja aðgengi viðkvæmra hópa að heilbrigðisþjónustunni óháð efnahag. Það hins vegar rétt ábending hjá hv. þingmanni að það þýðir það að þeir sem eru efnameiri, þeir sem eru vinnandi, þeir sem eru yngri eða hvað þeir eru, að þeir greiða. Við erum núna með kerfi. Já, en það með þessum hætti sem að ég skil þetta, að þetta snýst í raun og veru það með hvaða hætti við stýrum aðgengi að heilbrigðisþjónustunni mögulega með greiðsluþátttökukerfum. Það líka eitt sem við þurfum að gera, virðulegur forseti, og það eitthvað sem við höfum ekki gert á Íslandi, og það að fara í víðtæka vinnu gildi og forgangsröðun, vegna þess að við vitum að heilbrigðiskerfi alltaf þannig að það getur vel í raun og veru nýtt meira fjármagn. Þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti, hér kem ég eina ferðina enn og tala hjartans mál mitt sem staðan hjá SÁÁ og Sjúkrahúsinu Vogi. Ég tek undir það að ég efa það ekki að það eru mörg ljós kveikt hjá ráðherranum. En hvað lýtur að þessum málaflokki hefur mér stundum fundist að séu bara öll ljós kveikt og enginn heima. Ég bar miklar væntingar og veit að hæstv. Ráðherra algjör valkyrja og dugleg og atorkusöm í því sem hún tekur sér fyrir hendur. En að koma hér ítrekað og spyrja sama hlutinn, vitandi það, við erum að horfa upp á svo mikla vesöld, við erum að horfa upp á fyrir viku síðan, sjónvarpsþáttinn Kveik. Við erum að fá að vita það voru 34 ungmenni sem tóku líf sitt á þeim tíma. Tvö ungmenni á 10 daga millibili inn á Landspítala háskólasjúkrahús. Við vitum að 600 manns á biðlista eftir innlögnum á Vog. Við vitum að framreiknað til dagsins í dag þá hefur lækkað framlög til einmitt Vogs 6% eða 40 milljónir króna.
Við vitum að þeir eru að fara að fækka innlögnum 400 á árinu, úr 2.200 niður í 1.800. Mér finnst staðan grafalvarleg. Ég er að segja, við vitum það líka, það var vilji löggjafans. Þó við hefðum í rauninni betur geta ílagt en 150 milljónir, þá var það þó minnsta kosti að góðum vilja sem ég hélt að við varum öll sammála um. Nú spyr ég og vísa til þess að hæstv. Heilbrigðisráðherra talar rétt þjónustu á réttum stað. Telur hæstv. Heilbrigðisráðherra að við höfum einhvers staðar betri aðgang akkúrat núna og betri þjónustu, umönnun, þekkingu og reynslu en á sjúkrahúsinu Vogi til að taka á móti fárveikum fíklum og áfengissjúklingum þessa lands? Þá svarar hæstv. Heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir. Já, virðulegur forseti, eins og áður hefur komið fram í orðaskiptum okkar hv. þingmanns, þá það svo að þær 150 milljónir sem að hv. fjárlaganefnd lagði til við Alþingi við afgreiðslu fjárlaga nú síðast voru eyrnamerktar á tvennan hátt. Annars vegar tiltekinni þjónustu sem var göngudeildarþjónusta. Hins vegar tilteknum þjónustuveitanda sem var SÁÁ. Þetta það sem fjárlaganefnd segir og Alþingi samþykkir. Þetta veganesti sem ég hef frá Alþingi þegar ég fel Sjúkratryggingum Íslands að ganga til samninga hvað? Við SÁÁ göngudeildarþjónustu, bæði á Akureyri og í Reykjavík. Og þá verðum við að halda því til haga að göngudeildarþjónustuna á Akureyri hefur ekki verið fjármögnuð hingað til af opinberu fé, nema með stuðningi frá Akureyrarbæ, frá heimamönnum og annars í gegnum sjálfsaflafé SÁÁ. Þannig hefur það verið. Þannig það í fyrsta skipti núna, virðulegur forseti, sem Alþingi viðurkennir það með afgerandi hætti og samþykkt fjárlaga hér að það sé mikilvægt að sinna göngudeildarþjónustu við þá sem eru haldnir áfengisfíkn eða öðrum fíknsjúkdómum. Hvaða breytingu erum við þá að tala um? Við erum að tala um það að Alþingi sé að sammála heilbrigðisyfirvöldum og þeim aðilum sem best þekkja til að það þarf fjölbreytt úrræði fyrir þennan fjölbreytta hóp. Það ekki þannig að eitt tiltekið úrræði henti öllum. Eitt tiltekið og dýrt úrræði. Hv. þingmaður ræðir líka hér sjálfsvíg og sjálfsvígsforvarnir eru í brennidepli hjá embætti landlæknis og við það hefur sérstaklega verið stutt. Þar eigum við aldeilis frábæra vinnu þeirra sem best þekkja til í þeim viðkvæma málaflokki. Ég kem að smá atriðunum hér í mínu síðasta svari. Til máls tekur öðru sinni hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti, ég sakna þess að hafa ekki fengið afgerandi svar hæstv. Heilbrigðisráðherra, sem ég þakka fyrir andsvarið, það hvort hún telji einhvers staðar annars staðar vera hæfari og betri þjónustu að fá en á sjúkrahúsinu Vogi hvað lítur að bráðaþjónustu við fíkla og áfengissjúklinga. Staðreyndin sú að þegar við erum að tala þessar 150 milljónir sem okkur tíðrætt og vera að tala göngudeildarþjónustu, tala sjálfsaflafé SÁÁ, vegna þess að það var hér í kringum 2014 skilst mér sem að þeir fengu ekki lengur, náðu ekki neinum samningum við Sjúkratryggingar Íslands þessa göngudeildarþjónustu, þá eiginlega spurningin líka þessi, fyrir utan það að ég vildi gjarnan fá svarið sem ég bar upp á undan, þá líka spurningin, hverjir eru það sem nýta göngudeildarþjónustuna? Eru það ekki aðalega þeir sem eru búnir að fara í hina eiginlegu sjúkrameðferð á undan? Í 98% tilvikum það nákvæmlega þeir. Það ekki vaninn að fara í göngudeildarþjónustu áður nú hefur farið og verið afeitraður. Það ekki flóknara en það. Þá svarar hæstv. Heilbrigðisráðherra öðru sinni. Já, virðulegur forseti, það nú allur gangur á því hvaða þjónustu það sem að fólk að sækja á göngudeildir en að því að hv. þingmaður að spyrja hvort það sé einhver betur til þess fallinn að veita þjónustuna sem SÁÁ hefur verið að veita, þá sú þekking og reynsla sem SÁÁ hefur byggt upp og safnað á undanförnum áratugum algjörlega ómetanleg.
og það engar efasemdir í mínum huga það og mikilvægi þess að byggja áfram á þeirri miklu þekkingu sem þar En hins vegar þá hef ég ákveðið vegna þess að SÁÁ í raun og veru baðst undan því að sinna börnum og ungmennum undir 18 ára aldri að færa þjónustuna við þann viðkvæma hóp frá SÁÁ til Landspítalans sem stuðlar þá að samfellu í þjónustuna við börnin með samspili fíkni og geðmeðferðar. Og ég sannfærð það að fagfólkið á Landspítalanum gerir það vel. Þá tekur til máls í upphafi annar umferðar hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstv. Forseti. Það sem að hæstv. Heilbrigðisráðherra ræddi hér fyrir þjóðarsjóð í framsögu sinni, þá rímar það við það sem ég sá á blaðsíðu 106 með leyfi forseta. Með tilkomu aukinna arðgreiðslna frá Landsvirkjun bætast í hjúkrunarrými sem þegar á framkvæmdaáætlun og verður unnt að byggja ríflega 139 rými til viðbótar. Mig langar aðeins að víkja þessu. Ég taldi arðgreiðslurnar eiga að fara í svokallaðan þjóðarsjóð og ávaxtast þar. Það einhver röng hugsun hjá mér? Síðan haldið áfram lengra inn í skjalinu með leyfi forseta. Með tilkomu þjóðarsjóðs bætast í hjúkrunarrými sem þegar á framkvæmdaáætlun og verða þau þá alls 920 talsins. Þannig að það virðist vera búið að ráðstafa fjármunum sem á að fara í þjóðarsjóð í þessi rými og ég ekkert endilega að hengja mig í fjölda rýma í sjálfu sér. Ég svona meira að velta því upp hvernig þjóðarsjóðurinn á að virka. Ég vil líka nota tækifærið og spyrja hæstv. Ráðherra að því hvort hún ætli ekki að tryggja fjármagn í rekstur hjúkrunarheimila eins og kom hér áðan fram. Og það sem ég mest að velta fyrir mig það að síðast þegar ég vissi þá voru þeir peningar sem ætlaðir voru úr fjárlögum síðast í desember fastir inni hjá Sjúkratryggingum Íslands. Þannig þetta atriði sem ég myndi gjarnan vilja fá svar við. Að þessu sögðu vil ég lýsa ánægju minni á því að það áhersla á þjálfun og þverfaglega endurhæfingu utan stofnana og það segir mér að þá einnig átt við inn á heimilum fólks. Þá svarar hæstv. Heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir. Virðulegur forseti, þakka hv. þingmanni enn og ég vil líka nefna það að því við áttum hér áðan í orðaskiptum með einstakar fagstéttir inn í heilsugæslunni og við erum að tala líka hér heimahjúkrun og heimaþjónustu, að þá það auðvitað þannig að það mikilvægt að sjúkraþjálfarar séu líka partur af þessari öflugu framlínu heilsugæslunnar. Hv. þingmaður spyr sérstaklega þjóðarsjóð og það auðvitað rétt ábending að þjóðarsjóðurinn samkvæmt frumvarpi því sem hv. efnahags- og viðskiptanefnd að fjalla núna gert ráð fyrir að sé sjóður sem sé til ákveðinna efnahagslegra nota ef svo má orðið komast. En í bráðabirgðaákvæði þar fjallað tvennt sem við gætum alveg talað sem ákveðna kynslóðareikninga. Það að segja annars vegar það að byggja upp hjúkrunarrými fyrir eldri kynslóðina og hins vegar að setja fjármagn í nýsköpun til framtíðar. Þetta sérstaklega fjallað í fjármálaáætlun ríkisstjórnarinnar og í raunar stjórnarsáttmálanum. Þannig að þetta nefnt þar en algjörlega afmarkað, skilgreint og einskiptis svo má orðið komast. Hv. þingmaður nefnir þarna 130 rými til viðbótar og það rétt að það kemur fram 133 rými til viðbótar og þá erum við að tala að ferillinn sé þannig teiknaður upp núna að það séu 500 nýjar milljónir á næsta ári til uppbyggingar og svo hækkandi upp í 2 milljarða og alls 6 milljarðar sem koma úr þessum nýja farvegi. Hv. þingmaður spyr líka rekstur hjúkrunarrýmanna og ég deili bara áhyggjum með hv. þingmanni það að það sé ekki búið að ganga frá samningum. Það annað, en hitt það eins og glöggir lesendur fjármálaáætlunar sjá að það ekki gert ráð fyrir full fjármögnuðum rekstri hjúkrunarrýmanna þessum viðbótum, það að segja þegar kemur að árinu 2023 í áætluninni. Þannig ég held að sé einboðið að hv. fjárlaganefnd þurfi að nefna það að minnsta kosti í nefndaráliti. Til máls tekur síðara sinni hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis Anna Kolbrún Árnadóttir.
Hæstv. forseti. Ég þakka hæstv. ráðherra kærlega fyrir svörin. Fagna því að heyra að við séum að ræða þverfaglega nálgun og þá inn á heimilum fólks, forvarnir í huga og allt þetta. Að þjóðarsjóðnum. Þannig að ef ég skil það rétt, og ég er ekki búin að lesa alla fjármálaáætlunina í gegn, en samt sem áður þó hluta, það sem ég er að reyna að skilja er þá þjóðarsjóðurinn nú þegar ætlaður til þess að treysta grunnstoðir landsins. Hversu mikið fjármagn er búið að ráðstafa umfram það sem við gáfum okkur áðan í fyrri ræðu inn í heilbrigðiskaflann úr þjóðarsjóði? Til máls tekur hæstv. heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir. Virðulegi forseti, af þessum fjármunum sem eru arðgreiðslur úr Landsvirkjun erum við að tala 6 milljarða á tímabilinu. Fyrst 500 milljónir á árinu 2020 og svo hækkar það upp í 2 milljarða á þriðja ári og verður uppsafnað 6 milljarða til viðbótar sem dugar fyrir 130 rýmum. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Frú forseti. Ein helsta áskorun heilbrigðiskerfisins er að manna heilbrigðisstofnanir landsins. Heilbrigðisstéttin er að stórum hluta kvenna, stéttin yfir 98% hjúkrunarfræðinga og sjúkraliða eru konur. Hér á landi er yfirvinna hjúkrunarfræðinga 16% af hlutfalli heildarlauna en hjá hinum Norðurlandaþjóðunum 0–4%. Ákveðinn flótti hefur einkennt þessa stétt enda mjög krefjandi og þung störf að ræða og þar verða stjórnvöld að bretta upp ermar og gera betur. Við verðum að gera starfsumhverfi þeirra mun betra til að tryggja mönnun innan heilbrigðisgeirans enda hefur Ríkisendurskoðun í stjórnsýsluúttekt sinni bent á að álag í þessum geira í heilbrigðisstörfum muni bara koma til með að aukast á næstu árum meðal annars vegna hækkandi lífaldurs þjóðarinnar. Nú fram hefur komið að stjórnvöld hafa hafið vinnu við að taka á mönnun en svo birtist fjármálaáætlun og hún talar nú ekki beint inn í þessa vinnu af því að stóru kvennastéttirnar sem margar hverjar hafa þurft að bíða lengi eftir réttlætinu eiga samkvæmt áætlun ekki að hækka nema 3,9% sem þýðir raunhækkun launa upp á 0,5% milli áranna 19 og 20. 0,5%. Vert er að minna á að þessar stéttir eru einnig með lausa samninga á næstunni en helstu ástæður sem þeir sem hafa menntað sig í þessum geira nefna fyrir því að hverfa til annarra starfa eru einmitt lág laun, óviðunandi vinnuumhverfi og of mikið álag. Þess vegna vil ég spyrja hæstv. Ráðherra þessi áform ríkisstjórnarinnar 0,5% launahækkun, hvort að hún telji að þau séu fallin til þess að halda fólki í þessum störfum eða hvetja fólk til þess að starfa í þessum geira og að öðru leyti þá hvort að hún hafi ekki áhyggjur af mönnuninni í heilbrigðisgeiranum. Til máls tekur hæstv. heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir. Virðulegur forseti. Í fyrsta lagi það sem hv. þingmaður spyr samsetningu launanna og þá er það rétt að á Íslandi er yfirvinna og vaktaálag óeðlilega hár hluti af heildarlaunum og samanburðurinn er verulega óhagstæður fyrir Ísland og þetta leiðir auðvitað til verulegs álags og streitu. Þannig að við erum ekki, sannarlega ekki að spara með þessari samsetningu launa sem við erum að sjá hér á Íslandi. Ég hef skrifað öllum heilbrigðisstofnunum á Íslandi þar sem ég óska eftir viðbrögðum við tilteknum tillögum til þess að bæta starfsumhverfi hjúkrunarfræðinga sérstaklega og sjúkraliða raunar líka. Enda þarf að skoða starfskjör þar að segja allar hliðar starfskjara, ekki bara það sem lýtur að launaumslaginu, þó að það sé sannarlega það sem mestu máli skiptir þegar öllu er á botninn hvolft. Ég verð að segja það að ég furða mig á málflutningi sem að Samfylkingin hefur staðið fyrir, sem að lætur að því liggja að það sé komið niðurstaða í kjarasamninga heilu stéttanna og þá sérstaklega kvennastétta og tala þar með niðurvæntingar þeirra stétta til kjarabóta þegar að samningar eru lausir. Það væri undarleg nálgun ríkisins í kjaraviðræðum
að stimpla það inn í fjármálaáætlun hver niðurstaða kjarasamninga ætti að vera. Þannig að ég vænti þess að þessi áætlun sem hér liggur fyrir sé ein hlið málsins. Kjarasamningar eru auðvitað samningar þar sem báðir aðilar koma að borðinu og ljúka ekki málinu fyrr en að báðir aðilar eru sáttir við niðurstöðuna og það gildir þessa kjarasamninga eins og aðra. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Frú forseti, ég vil þakka hæstv. Ráðherra fyrir andsvarið. Ráðherra sem hér í dag hefur hvort tveggja verið kölluð kletturinn í hafinu og ljósið í myrkrinu. Einhvers konar ljósaklettur þá í þessu öllu saman. Og ég finna að henni ekki sama þann málaflokk sem hún fjallar en það okkur í Samfylkingunni hreint ekki heldur og það ekki við sem erum að tala niður væntingar varðandi kjarasamninga, heldur við einfaldlega að vísa í það sem kemur fram í fjármálaáætlun og ekki síst í orð hæstv. Fjármálaráðherra sem segir bara ef það á að fara umfram þetta 0,5% raunhækkun að þá þarf bara að skera niður einhvers staðar annars staðar. Og nú fer hæstv. Heilbrigðisráðherra auðvitað með langstærsta málaflokkinn og svona fjárfrekasta, þannig að þess vegna auðvitað drögum við þessar ályktanir af orðum þeirra sem hafa hér talað fyrir hönd ríkisstjórnarinnar út af þessari fjármálaáætlun. En tíminn er því miður á þrotum og ég hef ekki tíma fyrir næstu spurningu. Máls tekur hæstv. Heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir. Já, virðulegur forseti, aðeins til að halda áfram þessari umræðu þá það svo að það í gangi núna óformlegt samráð sem er gríðarlega mikilvægt að mínu mati milli ráðuneytisins og formönnum Sjúkraliðafélagsins, Hjúkrunarfræðingafélagsins og Ljósmæðrafélagsins. Vegna þess að við teljum afar mikilvægt að það sé samtal í gangi á öllum stigum og ekki síst þegar að kjarasamningar eru í gangi og þeir eru hafnir. Viðræður eru hafnar. Þannig að við erum í miðjum klíðum núna og ég tel, og ég get alveg sagt það hér og ég get sagt það hvar sem að ég tel löngu tímabært að við horfumst í augu við það hversu óheilbrigt það að vera með bæði kynjaskiptan vinnumarkað sem er svo áberandi á Íslandi og auk þess alveg greinilegan kynjamun í launum sem að við hljótum að fara að horfast í augu við að sé komið tími til að leiðrétta. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Frú forseti, á blaðsíðu 374 í fjármálaáætlun yfirlit kyngreind gögn heilbrigðisþjónustu og þar sem ýmsum hættum sem snúa að heilbrigði karla lýst, meðal annars vegna aukinnar tíðni áhættuhegðunar karla samanborið við konur, til dæmis hvað varðar reykingar, drykkju og meiri tregðu til að leita sem hjálpar þeirra á bjátar, sér í lagi andlega. Ég fagna því að landlæknisembættið ætli sér að rannsaka þessa þætti nánar og mér finnst það verðugt verkefni. En þessar athugasemdir leiða mig að því sem mér finnst vanta í áætlunina og það skýr forgangsröðun í þágu þeirra sem eru einmitt í hvað mestum áhættuhópi nú eða meðal viðkvæmustu hópana, sér í lagi þegar kemur að geðheilbrigðisþjónustu. Og hér ég sérstaklega kalla forgangsröðun í þágu geðheilbrigðisþjónustu og heildstæðri heilbrigðisþjónustu fyrir fanga, en eins og við hæstv. Ráðherra vitum og höfum rætt að þá eru frelsissviptir einstaklingar í gríðarlegum áhættuhópi og þurfa að mínu viti miklu meiri þjónustu heldur en að ég veit að til stendur að veita en þessar 10% stöður sálfræðinga. Ég held að þurfa að gera miklu betur þegar kemur að þessum hópi og að það hefur dregist allt of lengi. Nú svo við tölum líka aðeins annan hóp, öllu stærri, og það unga fólki okkar og þá sér í lagi framhaldsskólanemar sem hafa eindregið óskað þess að fá sálfræðinga í framhaldsskóla og ég minnist meðal annars opins og einlægs bréfs Gunnhildar Fríðu Hallgrímsdóttur, formanns Sambands íslenskra framhaldsskólanema, til Lilju Alfreðsdóttur, hæstv. Menntamálaráðherra, þar sem hún hvatti hana til þess að vinna náið með hæstv. Heilbrigðisráðherra til að koma því á. Ég sé tæpt á þessum atriðum í fjármálaáætluninni. Hins vegar finna þeir sér ekki stað í markmiðum og aðgerðum og þess vegna vil ég spyrja hæstv. Ráðherra, hver eru markmiðin og hverjar verða aðgerðirnar til þess að vinna að þessum vinna að aukinni þjónustu fyrir þessa viðkvæmu og áhættusömu hópi. Til máls tekur hæstv. Heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir.
Já, virðulegur forseti, ég þakka hv. Þingmanni spurningarnar sem eru gríðarlega mikilvægar og við deilum áhyggjum og áhuga af þessum viðkvæmustu hópum. Og af því að hv. þingmaður nefndi 10% starfshlutfall og ég hef ekki haft ráðrúm til þess ennþá að greina þinginu frá því með hvaða hætti verður búið heilbrigðisþjónustu fyrir fanga með viðunandi hætti á mínu mati, að þá það svo að við lítum svo á að endapunkturinn sé þannig og ég vil sjá að við komumst þangað innan árs að heilsugæslu læknisþjónusta sé veitt alls staðar í fangelsum og heilsugæslulæknar sem að þar sinna föngum vísi þeim síðan í sérhæft geðteymi á hverjum stað. Það geðteymi sett saman af geðhjúkrunarfræðingi, geðlækni og sálfræðingi. Þetta teymi setur upp einstaklingsmiðað meðferðarplan fyrir hvern og einn. Sumir þurfa viðtöl, sumir þurfa mörg, sumir þurfa færri, sumir þurfa lyf og svo framvegis. Það skiptir gríðarlegu máli ef að fangi á að vera móttækilegur fyrir betrun að viðkomandi njóti fullnægjandi heilbrigðisþjónustu og fangar eiga rétt á fullnægjandi heilbrigðisþjónustu eins og allir aðrir. Þetta módelið sem við munum sjá fyrst verða til á Hólmsheiði og síðan í öllum hinum fangelsunum eftir því sem að þessu vindur fram og ég var á dögunum að ganga frá samningsmarkmiðum hvað þetta varðar. Þannig að það á að verða í lagi gagnvart umboðsmanni og pyntingarnefndinni. Hv. þingmaður spyr líka framhaldsskólanema og það rétt sem kemur fram að ég og hæstv. Menntamálaráðherra höfum líka verið að ræða þau mál. Það mjög mismunandi væntingar eftir framhaldsskólum og mjög mismunandi staða líka eftir framhaldsskólum. Sums staðar eru sálfræðingar, sums staðar eru þetta hjúkrunarfræðingar sem að sinna þessu og sums staðar þurfum við að kynna betur og opna betur möguleika heilsugæslunnar og að kynna betur þá staðreynd að það eru sálfræðingar sem eru að taka þar til starfa og geta sinnt þessu að hluta. Til máls tekur síðara sinni hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Frú forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir andsvarið og vil kannski seinni ræðu minni koma með smá svona bland í poka. Í fyrsta lagi hvað varðar fangana að þá ánægjulegt að heyra að það eigi að fá heildstæða nálgun í þessu. Ég vil líka að fangelsismálayfirvöld hafa lagt mikla áherslu á að þær stofnanir sem sinna þessu hafi til þess nægt fjármagn og líta ekki á það sem einhverja afgangsstærð sem svo einhvern veginn hægt að óvart vanrækja án þess að það sé endilega einhver ásetningur á bak við það, en það náttúrulega þetta erfiður málaflokkar, erfitt að sinna honum og ef það ekki nóg peningur á bak við það að þá skapast ákveðnar hættur að það svona renni í sandinn. Og ég vil bara spyrja þess vegna þess að ég sé þetta ekki í aðgerðunum. Ekki örugglega tryggt að sé nóg fjármagn til að sinna bara þessu? Nú á ég 15 sekúndur eftir, þannig að ég ætla bara að skjóta hérna í laufléttri hérna í lokin og það varðar dánaraðstoð og líknandi meðferð. Það hefur komið fram, þetta mál sem að ég og hæstv. Forseti höfum áhuga á og snýr að því að leyfa dánaraðstoð, en áður en að því kemur að þá líka mikilvægt að það verði komið á heildstæðri stefnu líknandi meðferð og þetta eitthvað sem hefur verið talað að vanti og ég velti fyrir mig hvort það standi til. Til máls tekur hæstv. Heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir. Virðulegi forseti, fyrst varðandi það hvort það sé tryggt að þessi fjármagn eyrnamerkt sérstaklega fyrir þennan hóp og já, það svo. Á þessu ári, og ég veit að hv. þingmaður hefur tekið eftir því að þá var ráðstafað á sérstökum blaðamannafundi fjármagni til geðheilsuteyma út allt land og þar var í raun og veru haldið til hliðar úr þeim potti 30 milljónum til þess að sinna sérstaklega geðheilbrigðismálum fanga og til viðbótar eru 25 milljónir eyrnamerktar fyrir Heilbrigðisstofnun Suðurland sem hefur verið að sinna Litla-Hrauni en ekki náð að ráða geðlækni í það starf. Þannig að við erum að tala 55 milljónir sem eru eyrnamerktar þarna og verða það áfram. Þannig að við erum að tala að þetta samningur sem þannig milli Sjúkratrygginga og viðkomandi heilbrigðisstofnunar og það klárt til hvers ætlast og þannig að það liggur algjörlega fyrir. Hv. þingmaður spyr lífslokameðferð og það náttúrulega bara mál sem að það lengri tíma heldur en 6 sekúndur til að ræða en varðandi líknandi meðferð og lífslokameðferð almennt eða sérstaklega þá líknandi meðferð þá erum við með gott stefnuskjal fyrir Norður- og Austurland og Vestfirði raunar líka
og þurfum að setja saman sambærilega framtíðarsýn fyrir Suður- og Vesturland og það í farvatninu. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Frú forseti. Aðeins út af forgangsröðuna umræðunni áðan. Mig langar að segja, það ríkir samfélagsins sátt að greiðsluþátttaka fari eftir tekjum og að viðkvæmir hópar séu valdaðir þar. En það af og frá að það sé hægt að túlka það undir heitinu skilvirk þjónustukaup að það sé átt við greiðsluþátttökuna. Það verið að tala samkvæmt orðanum hljóðan, ef ekki keypti nóg af þjónustunni þá þarf að forgangsraða henni og samkvæmt þessu á að forgangsraða henni eftir tekjum. Og það brýtur einfaldlega gegn lögum jafnan aðgang óháð efnahag. Það ekkert betra að brjóta á millitekjufólki og hátekjufólki. Það bullandi ólöglegt. En ég ætlaði hins vegar að tala annað. Ég ætlaði að koma inn á stöðu heilbrigðisvísinda. Tengja það nýsköpun og menntun sem eru mikil áherslumál hæstv. Heilbrigðisráðherra. Samkvæmt tölulegum upplýsingum þá Landspítalinn á niðurleið varðandi rannsóknir og að fá minna en önnur háskólasjúkrahús á Norðurlöndum og ég vísa í yfirlit vísindalega birtar rannsóknir spítalans síðastliðin 15 ár. Þar sem meðal annars kemur fram að spítalinn í vaxandi mæli samstarfsaðili sem útvegar gögn en ekki sá aðili sem leiðir. Rannsóknar niðurstöður Landspítalans vekja minni athygli nú en þau gerðu fyrir 10 árum og vísbendingar að leiðin sé niður á við. Þetta þróun sem ekki í samræmi við það sem að gerast í háskólasjúkrahúsum til dæmis á Norðurlöndum sem við berum okkur gjarnan saman við og í ljósi þess að það held ég vel viðurkennt að gæði vísinda eða vísindastarfs og síðan klínískrar þjónustu helst í hendur, þá langar mig að fá sýn ráðherra á það, biðja hann að túlka fyrir mig fjármálaáætlunina hér, hvað verið að gera til þess að efla vísindastarf Landspítala háskólasjúkrahúss. Til máls tekur hæstv. Heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir. Virðulegur forseti, fyrst vil ég segja varðandi ábendingu hv. þingmanns forgangsröðun í aðgengi að heilbrigðisþjónustu. Að ég hef haft ráðrúm til að skoða það aðeins betur síðan við töluðum saman hérna áðan og ég tel að orðalagið eins og það í drögunum sé óheppilegt og það þurfum við að breyta því. Vegna þess að það sem mín meining snýst það sem lýtur að viðkvæmum hópum og greiðsluþátttöku og þannig að það liggi algjörlega fyrir. Hv. þingmaður spyr vísindastarf og hvernig megi tryggja það að við séum að sjá meira vísindastarf á Landspítala. Það sérstakt áhyggjuefni eins og hv. þingmaður bendir á að Landspítalinn hefur verið að missa flugið ef svo má orðið komast undanfarin ár í þessum efnum og ekki síst það áhyggjuefni vegna þess að það háskólasjúkrahús að ræða sem ekki bara sjúkrahús sem sinnir menntun, heldur líka að ræða það að vera samkeppnisfær við háskólasjúkrahús í löndunum í kringum okkur bestu mögulegu starfskrafta og vísindafólk. Þetta vil ég segja það að innan ráðuneytisins hefur verið að störfum starfshópur vísindastefnu og í þeim hópi eiga aðgang þessir aðilar sem hafa haft veg og vanda af þessum málum hvað mest, bæði innan Landspítala, háskólasamfélagsins og svo framvegis. Og ég bíð eftir því að fá frá þessum hópi tillögur það hvaða þættir það eru sem helst þarf þarna að gæta. Ég hef líka velt því fyrir mér að hver staða heilbrigðisvísinda sé almennt, og þá ég að tala með aðgang að samkeppnissjóðum og svo framvegis, þegar við erum að ræða þessar gríðarlegu áskoranir sem eru í nánustu framtíð, sem lúta að siðferðilegum álitamálum og miklum framfaraskrefum í vísindum og tækni, sem kann að kalla algjörlega á nýjar spurningar og ný viðfangsefni í heilbrigðisvísindum, og þá þurfum við að vera vel búin að því varðar vísindafólk. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Frú forseti, ég þakka ráðherra góð svör og tek undir með það og árétta bara að það gríðarlega mikilvægt og ég vona að það sé svo að innan þessara fjármálaáætlunar sé stakkurinn skorinn þannig að ráðherra hafi svigrúm til að bæta í og ég kannski líka árétta þó ég hafi talað Landspítalann áðan að nú heilsugæslan á flugi með það sem áður hefur verið og það mjög mikilvægt að það sé líka svigrúm til rannsókna vegna þess að nýsköpun ekki síður mikilvæg á þeim endanum
í alls kyns þjónustu og svo framvegis. Mig langar til að ljúka hér, nota síðasta hálfu mínútuna í að tala efnahagsástandið almennt. Nú ný spá Arion banka frá því í morgun, kemur fram sem spá 1–2% samdrætti landsframleiðslu í ár, frá því í nóvember spáður 1% vexti. Þetta líka, þannig að það breyting, þetta líka töluvert niður á við, 3–4% niður á við frá Hagstofunni frá því í febrúar. Þannig að það klárlega blikur á lofti. Nú stýrir hæstv. Ráðherra málaflokki sem tekur til sín stóran hluta ríkisútgjalda og það ekki óeðlilegt að ætla sem svo að komi þörf á einhvers konar viðbrögðum við efnahagsástandinu að þá sé horft til þessa málaflokks og það veit hæstv. Ráðherra jafn vel og ég. Og þá spyr ég, þó svo að fjármálaáætlunin sé, og við höfum margoft bent á það, ansi bjartsýn, þá trúi ég ekki öðru en til sé plan B. Þannig ég spyr hæstv. Ráðherra plan B og jafnvel ekki síður þá með tilliti til þjóðarsjóðsins sem á að fjármagna þessa hjúkrunarheimilisbyggingar. Hvað ráðherra við vasann, ef illa fer? Til máls tekur hæstv. Heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir. Já, virðulegur forseti, það náttúrulega hefur verið rætt hér og var rætt töluvert í gær í andsvörum við hæstv. Fjármálaráðherra sú staðreynd að einu forsendurnar sem við getum lagt til grundvallar, eiginlega á sama hvaða tíma það eru þessar forsendur Hagstofunnar. Síðan getum við farið að velta vöngum yfir því hér inn í þingsal að það séu ýmsar blikur á lofti og svo framvegis. Eins og hv. þingmaður áttar sig örugglega á, að þá eru í huga heilbrigðisráðherra á hverjum tíma ákveðin forgangsröðun. Og sú forgangsröðun númer 1 sú að heilbrigðismál séu í forgangi. Númer 2 sú forgangsröðun sú að þjónustan sé mikilvægust. Það er að segja sú þjónusta sem sé aðgengileg öllum. Og þá erum við að tala fyrst og fremst þriðjastigsþjónustuna og heilsugæsluna, sem eru auðvitað þessi þættir sem eru að þjóna okkur öllum á öllum tímum óháð efnahagsástandi. Til máls tekur hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, við erum að tala fjárhagsáætlanir næstu ára. Þar stendur heilbrigðismál, einnig löng bið eftir geðheilbrigðisþjónustu á BUGL, barna- og unglingageðdeild Landspítalans. Ég hef miklar áhyggjur af því að það skuli ennþá vera langir biðlistar í barnageðlæknum. Það hlýtur að vera grunnurinn að því sem við verðum að sjá til þess að það sé engin bið eftir, vegna þess að það skila sér þá inn í framtíðina. Og síðan annað sem maður hefur áhyggjur af í sambandi við þessa fjárlagaáætlun, og það virðist ekki vera alveg tekið á því að nú stór hópur heilbrigðisstarfsmanna að fara á eftirlaun, og bæði hjúkrunarfólk og lækna, og það þegar mikið skortur á hjúkrunarfræðingum. Þannig að ég vil spyrja heilbrigðisráðherra hvernig hann að bregðast við þessum málum. Og síðan auðvitað það að það mjög metnaðarfullt og í gangi 90 daga bið hámark eftir aðgerðum, liðskiptaaðgerðum og öðru, og það virðist ekki heldur ganga nógu vel að taka þá biðlista, og því það kemur hvergi fram hversu mikill sjúkrahúskostnaður erlendis vegna þessara biðlista eða hver hann áætlaður í framtíðinni, og það væri gaman að heyra það. Og svo einnig í sambandi lyfjakostnað, og þar mínar mestar áhyggjur af því að það skuli vera ennþá gífurlegur lyfjakostnaður hjá þeir sem eru í krabbameinsmeðferð, og það ég vil eiginlega spyrja hvaða lausn ráðherra sér fyrir sig í þeim málum í framtíðinni, og hvort það sé eitthvað gott þar á leiðinni. Til máls tekur hæstv. Heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir. Já, virðulegur forseti, ég vil þakka hv. þingmanni enn fyrir hans spurningar. Í fyrsta lagi varðandi langa bið eftir geðheilbrigðisþjónustu fyrir börn og ungmenni. Þar finnst mér skipta mjög miklu máli, og ég veit ekki hvort að það að komast nægilega vel til skila, að
Ef við hugsum heilbrigðiskerfið í 3 þrepum, þar að segja fyrsta þrepið eða fyrsta línan sé heilsugæslan, númer 2 séu sérfræðingar sjálfstætt starfandi eða teymi eða mögulega heilbrigðisstofnanir og 3. línan eða 3. stigs þjónustan sé hátæknisjúkrahúsin, hvort sem það Landspítalinn eða Akureyri. Til skamms tíma hefur það verið þannig að þessi þrep hafa fyrst og fremst og stundum eingöngu átt við líkamlega heilsu. Nú erum við að breyta heilbrigðiskerfinu og þetta kerfisbreyting. Við erum að breyta heilbrigðiskerfinu þannig að nú erum við að tryggja að umfjöllun andlega heilsu sé fyrir hendi með sama hætti eins og umfjöllun líkamlega heilsu á fyrsta stigi þjónustunnar eða í heilsugæslunni sjálfri. Þegar að þeirri þjónustu sleppir, þá hægt að vísa í geðteymin sem í lok þessa árs verða til allt land og þegar að við erum komin þaðan og erum enn í vanda, að þá komið að sérhæfðum sjúkrahúsum. Hvort sem að það BUGL fyrir börn og ungmenni eða geðdeildir fyrir fólk sem orðið 18 ára. Þannig að leið og við erum komið kerfi sem að taka á geðheilbrigðisvanda á öllum stigum og við erum farin að hugsa forvarnir í geðheilbrigðismálum í alvörunni. Þannig við séum að farin að hugsa raunveruleg lífsgæði með styttingu vinnuvikunnar og að við endurmetum lífsgæðakapphlaupi og svo framvegis, að þá erum við líka farin að tala að við séum með hagstæðara umhverfi til þess að fleirum líði betur. Virðulegur forseti, ég svara vonandi hinum spurningunum í mínu síðara svari. Til máls tekur hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég þakka hæstv. ráðherra fyrir svörin. Og ég ætla að koma með eina spurningu eða viðbót við þetta. Það fyrsti viðskrifstofustaður á að vera heilsugæslan. Og það mánaðar bið eftir að komast að þegar þú pantar tíma og þegar þú fær loksins SMS og fær tímann, þá manstu eiginlega bara ekkert eftir hvað ætlar að tala við lækninn eða þá hreinlega að þú seinn. Þannig að ég spyr og það kom mér óvart að það hvergi inn í þessari heilbrigðisáætlun nefnt heilsuver.is. Því það bara snilldartæki, hvort það væri ekki nú að setja peningi í því að kynna það og auglýsa og kenna fólki á að nota þetta. Vegna þess að eins og ég segi, eftir ég fór að nota þetta, þá hef ég bara á tilfinninguna að ég sé með heimilislæknirinn í símanum og geti náðið til að sinna sólarhrings. Og þetta væri mjög gott, en svo ætla ég auðvitað bara að vona að hún geti svarað eitthvað af hinum spurningunum líka. Máls tekur hæstv. Heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir. Já, virðulegur forseti, fyrst þetta með aðgengi að heilsugæslunni. Þá það sannarlega þannig ennþá að það löng bið eftir tilteknum lækni ef að viðkomandi vill hitta tiltekinn lækni. Hins vegar það þannig að við erum komið með vaktir og sums staðar það þannig að það eru opnir tímar þar sem að fólk kemur inn á götunni og getur fengið tíma hjá lækni án þess að þurfa að skrá sig inn. Hjúkrunarmóttaka víðast hvar orðin veruleiki. Símatímar hjá hjúkrunarfræðingum sem að geta þá raðað inn á tiltekna tíma sem eru alltaf lausir fyrir hjúkrunarfræðinga eru líka orðin veruleiki mjög víða. Þannig að þetta aðgengi hefur lagast mjög mikið og, virðulegur forseti, sem svo mikilvægt að heilsugæslan núna án gjaldtöku fyrir lífeyrisþega, sem þýðir að lífeyrisþegar geta núna í fyrsta skipti ekki bara fengið tíma hjá hjúkrunarfræðingi eða lækni, heldur líka komist að hjá fleiri heilbrigðisstéttum til þess að fá lausn sinna mála. Þannig að ég tek undir með heilsuveri.is. Ég vona að það sé fjallað hana eitthvað staðar í fjármálaáætlun. Jú, ég held að það hljóti að vera. Þá umræðu með málaflokka heilbrigðisráðherra lokið og hefst nú umræðu málaflokka ferðamála, iðnaðar og nýsköpunarráðherra. Til máls tekur hæstv. Ferðamála, iðnaðar og nýsköpunarráðherra Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir. Virðulegur forseti, ég geri hér grein fyrir fjármálaáætlun næstu 5 ára hvað varðar þau 4 málefnasvið sem undir mig heyra sem ferðamála, iðnaðar og nýsköpunarráðherra. Það rannsóknir, nýsköpun og þekkingargreinar, ferðaþjónusta, orkumál, markaðseftirlit og neytendamál.
Óhætt er að segja að verið sé að efla öll þessi málefnasvið með beinum eða óbeinum hætti og ég horfi þá ekki bara á fjárhagsliðina, heldur ekki síður á stefnu, markmið og aðgerðir sem hér eru settar fram. Í ferðaþjónustu er sett fram framtíðarsýn sjálfbæra atvinnugrein sem í jafnvægi í efnahagslegu, umhverfislegu og samfélagslegu tilliti. Meginmarkmiðin eru 3 og lúta að þessum 3 stoðum sjálfbærni. Undirbúningsvinna við gerð langtímastefnu í ferðaþjónustu stendur yfir, annars vegar með viðamiklu verkefni sem metur álag umhverfis, innviða og samfélags af völdum ferðamanna og hins vegar með mótun leiðarljós ferðaþjónustu til ársins 2030. Aðrar áherslur í verkefnum og aðgerðum eru meðal annars að setja ramma forgangsröðun við öflun, greiningu og hagnýtingu gagna, styðja við markaðsstoðir landshlutanna og þróun þeirra, greina þolmörk náttúru, samfélags og efnahagslífs, skerpa á reglum skammtímaleigu og efla eftirlit með leyfislausri starfsemi, kanna leiðir til gjaldtöku, skilgreina og byggja upp fyrirmynda áfangastaði og fara í samkeppnismat á regluverki ferðaþjónustunnar. Fjárveitingar til ferðaþjónustu hækkuðu mjög mikið í fjárlögum ársins 2018 og gert er ráð fyrir að sú hækkun haldi sér að mestu nema hvað varðar framlög til flugþróunarsjóðs en þau framlög voru tímabundin. Áfram verður þó hægt að sækja framlög í sjóðinn en framlög hans munu flytjast á milli ára ef sjóðurinn nær ekki að ráðstafa þeim og það hefur verið raunin hingað til. Fjármunirnir allir hafa ekki farið úr sjóðnum og þess vegna er einfaldlega áfram nægir fjármunir til í sjóðnum þrátt fyrir að hið tímabundna framlag sé ekki lengur í áætluninni. Rétt er að benda á að fjárframlög til samgöngumála aukast verulega sem munu koma ferðaþjónustu til góða, sérstaklega þegar kemur að dreifingu ferðamanna landið, auk þess sem landsáætlun sem heyrir undir umhverfisráðherra styrkist enn frekar uppbyggingu innviða til verndar náttúru og menningarminja. Undanfarið hefur verið tekið á svartri atvinnustarfsemi í greininni. Þar ber hæst átak í eftirliti með heimagistingu sem hefur skilað verulegum árangri í skráningum, auk þess að hafa haft þau óbeinu áhrif að liðka til á húsnæðismarkaði. Þessu verkefni verður haldið áfram. Í orkumálum setjum við fram þá framtíðarsýn að Ísland sé leiðandi í þróun og nýtingu endurnýjanlegra orkugjafa á grunni þekkingar, fagmennsku og sérstöðu okkar orkuauðlinda. Meginmarkmið eru aukin samkeppnishæfni orkumarkaðar á grunni efnahagslegs, umhverfislegs og samfélagslegs jafnvægis, sérstök áhersla er lögð á samspil byggðamála og orkumála og að tryggja afhendingaröryggi raforku á landsvísu og jöfnun orkukostnaðar. Viðamestu verkefni málefnasviðsins eru gerð langtíma orkustefnu fyrir Ísland, áframhald á efling orkuskipta, jafnt á sjó sem á landi, átak í þrífösun rafmagns og jöfnun orkukostnaðar á milli dreifbýlis og þéttbýlis. Ekki er að ræða verulegar breytingar á útgjöldum til málaflokksins en forgangsraðað verður innan málaflokksins til fjölmargra verkefna og má þar nefna átaksverkefni til að hraða þrífösun rafmagns, einföldun leyfisveitingaferla vegna framkvæmda og sérstaka yfirferð á regluverki vindorku. Á málefnasviði 7 eru þau málefni sem heyra undir mig, nýsköpun, samkeppni og þekkingargreinar. Hér er sett fram sú framtíðarsýn fyrir málefnasviðið í heild að Ísland verði leiðandi á sviði rannsókna og þekkingar og það markmið að hér verði alþjóðlega samkeppnishæft umhverfi rannsókna og nýsköpunar. Málaflokkurinn hefur fengið stór aukin framlög á undanförnum árum og munar það langmest aukin framlög í Tækniþróunarsjóð og hækkun á endurgreiðslum vegna rannsókna og þróunarverkefna. Þessi tveir þættir hækkuðu 80% á milli áranna 2015 og 2018. Það er vissulega mikil hækkun en við ætlum þó að gera enn betur. Í samræmi við stjórnarsáttmálann verða endurgreiðslur vegna rannsókna og þróunar stórauknar frá og með árinu 2020. Þá er gert ráð fyrir að stofnaður verði fjárfestingarsjóður sem hefur það hlutverk að fjárfesta í sprota- og nýsköpunarfyrirtækjum. Á þessu 5 ára tímabili er þannig ætlað að bæta verulega við eða tæpa 10 milljarða á næstu 5 árum. Lagt er upp með að fjárfestingarsjóðir í sprota- og nýsköpunarfyrirtækjum geta að uppfylltum tilteknum skilyrðum óskað eftir mótframlagi frá stjórnvöldum. Tilgangurinn með slíkri aðkomu ríkisins er að stuðla að mótun og þroska frumtaks fjárfestingarsjóða og stuðla að því að einkafjárfestar geti tekið aukinn þátt í fjárfestingum í nýsköpunar- og sprotasjóðum. Framtíðarsýn okkar í málefnasviði 16, markaðseftirlit, neytendamál og stjórnsýsla atvinnumála, snýst skilvirka efnahagsstarfsemi og velferð á grunni stöðugleika, virka samkeppni, gagnsæis og heilbrigðra viðskiptahátta. Meginmarkmið málefnasviðsins er alþjóðlega samkeppnishæfni atvinnulífs sem byggist á efnahagslegu, umhverfislegu og samfélagslegu jafnvægi. Þar eru settar fram aðgerðir sem stuðla að skilvirkri stjórnsýslu og einföldu regluverk svo má skoða sérstaklega málsmeðferðartíma áfrýjunarnefndar neytendamála og áfrýjunarnefndar samkeppnismála með það markmið að stytta málsmeðferðartíma. Einnig mun áfram vera unnið að framkvæmd samkeppnismats í samvinnu OECD
eins og ég nefndi áður, en það verkefni er nýlega hafið. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Sigurður Páll Jónsson. Hæstv. forseti. Mikil aukning erlendra ferðamanna hefur verið hér á landi síðustu ár. Árið 2018 komu 2,3 milljónir erlendra ferðamanna til landsins Keflavíkurflugvöll, sem 5,5% aukning frá árinu áður. Því hefur fjölgun ferðamanna minnkað frá árunum á undan. En árleg fjölgun ferðamanna á tímabilinu 2010 til 2017 var 24% á milli ára. Sjá má í farþegaspá Isavia fyrir nánustu framtíð að aukning ferðamanna dregst heldur saman. Þegar talað er minni aukningu getur maður gefið sér að farþegafjöldi haldi áfram að aukast og verði yfir 2,5 milljón manns á ári á næstunni. Þar sem vöxtur ferðaþjónustunnar hefur hægst erum við samt sem áður að tala einhverja aukningu sem að mínu áliti gleðilegt og þurfum við sem við stjórnvölin erum að hafa töglin og haldirnar á ferðamannaþjónustunni í góðri samvinnu við þjónustu aðila vítt og breitt landið. Dreifing á ferðamönnum landið misjöfn og álagið á landsvæðið mismikil. Eins eru skilyrði til móttöku ferðamanna æði misjöfn eftir landshlutum. Mig langar til að vitna í kaflann framtíðarsýn og meginmarkmið með leyfi forseta. Unnið er að því að móta framtíðarsýn málefnasviðsins til lengri tíma litið, en ljóst er að hún mun fela í sér tilvísun til sjálfbæra ferðaþjónustu á grunni efnahagslegs, umhverfislegs og samfélagslegs jafnvægis. Náttúra Íslands ein helsta forsenda við viðgengi ferðaþjónustu á landinu og því þarf að huga að áhrifum að starfsemi greinarinnar á umhverfi, svo sem með tilliti til þolmarka náttúru og svo framvegis. Því langar til að spyrja ráðherrann í framhaldi af þessu, sér ráðherrann fyrir sér að þjónusta til móttöku á ferðamannastöðum á landsbyggðinni verði bætt í nánustu framtíð til mótvægis við álagið á suðvesturhorninu, þar sem móttökusvæðin eru farin að láta á sjá, svo ekki sem meira sagt. Til máls tekur hæstv. ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir. Frú forseti, svarið því já. Ég sé fyrir mér að það sé hægt að koma til móts við þá þörf. Bæði erum við með framkvæmdasjóð ferðamannastaða, þar sem eru mörg hundruð milljónir sem samkeppnissjóður, þannig að þar geta sveitarfélög sótt styrki til uppbyggingar á alls kyns innviðum. Svo erum við auðvitað með landsáætlunina sem heyrir undir umhverfisráðherra, þar sem annars vegar þessi 12 ára langtímasýn og svo 3 ára áætlun hverju sinni. Og við höfum sett verulega aukna fjármuni í bæði áætlunina og sjóðinn. Það sem almennt ég síðan þeirrar skoðunar að við þurfum auðvitað að tryggja að þessi svæði verði líka nægilega efnahagslega sjálfbær sjálf til þess að meta þörf fyrir ákveðna uppbyggingu og hafi þá sjálf möguleika á því að í rauninni taka gjald fyrir hvort sem það af ferðamönnum beint eða fyrirtækjum til þess að afla sér fjár til þess að byggja upp. Þannig að það sé ekki alltaf eingöngu bundið í fjárlög, hvort að til dæmis gestastofa kosti 300 milljónir eða 600, heldur að svæðin sjálf og fólkið úti á svæðunum geti metið það þörf fyrir hvers kyns innviði, hvað þeir eru þá íburðarmiklir eða hvað, og hafi þá sjálf færi á því að sækja það fé til þess að gera það. Það þarf auðvitað að vera innan allra eðlilegra marka með ákvarðanir teknar með gagnsæjum hætti og það sé alveg augljóst fyrir hvað verið að rukka. En í framtíðinni, ég almennt þeirrar skoðunar að við eigum að reyna að stuðla að frekari dreifstýringu og minni miðstýringu þegar kemur að uppbyggingu innviða í ferðaþjónustu, hvort sem það á við einstaklinga sem vilja gera eitthvað eða sveitarfélög. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Sigurður Páll Jónsson. Hæstv. forseti, ég þakka ráðherranum fyrir þetta svar og bara mjög sáttur við það að svo komnu. En ég ætla að vinda mér yfir í áætlunina sem samþykkt var hér afhendingaröryggi raforku á síðasta ári í þingsályktunartillögu. Hvort svo áætlun sé á plani eða hvort hún sé á áætlun, hvort áætlunin standist.
Og hvað getur ráðherrann sagt okkur stöðuna á tengingum þrífasa rafmagn sem að mörg svæði hafa orðið út undanfarin ár og áratugi? Ég hef aðeins heyrt að það sé komið á einhverja siglingu og erum við kannski að fara að sjá til lands í þeirri vegferð? Til máls tekur hæstv. Ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir. Frú forseti, fyrst varðandi afhendingaröryggi og flutningskerfið í heild, að þá sem betur fer tókst okkur að afgreiða þessa þingsályktun og ég fagna því mjög að við séum komin á þann stað að vera með slíka þingsályktun í gildi og mörkum okkur stefnu í þeim efnum. Við sjáum það strax að það hefur áhrif á vinnulag Landsnets til dæmis í forgangsröðun á verkefnum og öðru slíku. Suðurnesjalína 2, Kröflulína 3, Hólasandslína 3, Blöndulína 3 og styrking á sunnanverðu Vestfjörðum. Þetta allt verkefni sem eru á næstunni og eru meira háttar fjárfestingar, þannig að ég myndi nú segja að það sé nokkurn veginn á áætlun, en auðvitað erum við alltaf með alls konar hindranir í því. Varðandi þrífösun, þá erum við að einblína á ákveðin verkefni. Við erum með hóp af störfum sem að skila, held ég mér núna bara í vikunni, þar sem verið að opna á mögulega nýjar leiðir til þess að komast hraðar í þessa uppbyggingu. Ég held að sé pólitískt sátt að reyna að gera það. Það kann að kalla okkur kerfisbreytingar í kerfinu. Ég er mjög opin fyrir því vegna þess að þrífösun rafmagns orðið bara eins og vegir eða ljósleiðari. Þetta bara grunninnviðir sem verða að vera til staðar út land til þess að hægt sé að byggja upp atvinnustarfsemi og halda fólki í byggð þar sem það er. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis Albertína Friðbjörg Elíasdóttir. Frú forseti, það má og á að hrósa fyrir það sem vel er gert og vil ég fagna því hversu víða er komið inn á loftslagsmálin í fyrirliggjandi fjármálaáætlun. Þó að ég persónulega hefði viljað ganga enn lengra til að bregðast við því neyðarástandi sem við í raun stöndum frammi fyrir. Það er auðvitað jákvætt í því samhengi að setja í aukið fjármagn í nýsköpun og rannsóknir og þá sérstaklega með áherslu á grænar lausnir. Og í því samhengi líka að það eigi að stuðla að orkuskiptum hjá bílaleigunum, sem er mjög spennandi verkefni og væri gaman að heyra ráðherra koma inn á hvernig hún sé fyrir sér að stuðla að því. En frú forseti, einn af ásónum sem við Íslendingar eigum í erminni í baráttunni gegn gróðurhúsalofttegundum og blóstri þeirra einmitt græna orkan okkar. Í kafla 15.1 farið yfir þá alvarlegu stöðu sem uppi varðandi orkuöryggi og afhendingaröryggi raforku á landsvísu. En ég saknaði þó að sjá skýr verkefni sem að leiða að lausn þeirrar stöðu og hljóta að vera nokkuð vonbrigði því að staðreyndin er sú að á meðan þetta er staðan að raforkuframleiðslan er dreifð öll landið, þá er langt frá því að landsmenn sitji við sama borð þegar kemur að uppbyggingu atvinnutækifæra og er allt of víða að ekki er hægt að taka á móti svo litlu sem 10 megavatta atvinnutækifærum vegna þeirrar alvarlegu stöðu sem að dreifikerfi raforku er í. Þá má einnig spyrja og nefna það kolefnisspor sem að felst í orkutapinu í kerfinu. Ég spyr því ráðherra af hverju er ekki meiri áhersla á uppbyggingu dreifikerfisins í fjármálaáætluninni þrátt fyrir að það sé nefnt sem eitt af forgangsmálum stjórnvalda og finnst ráðherra ásættanlegt að skorið verði niður til málaflokksins orkumála á næstu 5 árum. Mun ráðherra beita sig fyrir því að uppbyggingu raforkukerfisins verði hraðað svo munar? Til máls tekur hæstv. Ráðherra ferðamála, iðnaðar og nýsköpunar Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni spurningarnar. Fyrst varðandi orkuskipti bílaleiga, þá er það verkefni sem við erum með inn á borði hjá okkur í samstarfi við umhverfisráðuneytið líka og í rauninni í samstarfi við SAF. Og það hefur breyst ótrúlega viðhorfið hjá bara ferðaþjónustunni almennt og bílaleigunum sérstaklega þegar kemur að tækifærum þess að við förum í orkuskipti þar. Og auðvitað þarf það að vera á viðskiptalegum forsendum og það er það sem setið hefur í mönnum og ég skil það mjög vel. En hérna erum við að forma í rauninni verkefni til þess að koma peningunum í vinnu í samstarfi við greinina og sömuleiðis sveitarfélög almennt. Og þarna erum við að forma ákveðin verkefni sem við vonandi sem allra fyrst komum til framkvæmda og ég trúi því að við munum horfa framan í miklar breytingar í þessa veru á komandi árum og í þessu felast auðvitað líka mjög mikil tækifæri
út frá bara ásýnd Íslands sem ferðamannastaðar, að hér séu að koma ferðamenn sem eru jafnvel í fyrsta skipti að pröfa að keyra rafbíl og vonandi hefur það síðan góð áhrif þegar þau fara aftur heim. En til þess að þetta megi verða, þá auðvitað þurfa innviðir að vera í lagi og það er það sem við höfum reynað að gera undanfarin ár. Þarf að gera enn betur, fólk þarf að geta keyrt hringinn í kringum landið og svo framvegis. Þannig að allt þetta helst í hendur, en ég trúi því að saman komumst við mun hraðar heldur en þegar við erum of mikið að vinna hvert í okkar horni. Hvað varðar flutnings- og dreifikerfi raforku, þá er ég hjartanlega sammála í raun öllu því sem hv. þingmaður kemur hér inn á, mikilvægi þess, þörfina fyrir það. Orkustofnun telur að 50 megavött séu farið bara til spillis í rauninni, séu sóun í kerfinu, út af því að kerfið nær ekki að flytja þetta nægilega vel á milli staða. En hingað til má alveg segja að það hafi kannski ekki verið fjármagnið sem hafi hindrað framganginn og hægt á öllu ferli, heldur miklu frekar þessi málsmeðferð og skortur á sátt þegar það kemur að því hvar línurnar eiga að liggja, því að alltaf þurfa þær að liggja einhvers staðar. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis, Albertína Friðbjörg Elíasdóttir. Frú forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir svarið. Það hefði reyndar verið gaman þá að sjá verkefni í fjármálaáætlun sem snúa að því að einmitt einfalda þá reglukerfið eða regluverkið eða einhvern veginn að auðvelda þetta. Þetta skiptir gríðarlega miklu máli. En mig langar aðeins að fara yfir í ferðaþjónustuna, en eins og kemur fram í áætluninni þá hafa aðgerðir stjórnvalda síðustu ár meðal annars miðað að því að dreifa ferðamönnum víðar landið og yfir allt landið, og eftir því sem ég best veit er enn stefna ráðuneytisins að gera það. Það hlýtur þó að valda vonbrigðum, eins og hæstv. Ráðherra kom inn á áðan, að ákveðið er að skera, halda ekki flugþróunarsjóðnum áfram þó að sannarlega sé ennþá einhverjir fjármunir eftir í sjóðnum. Mig langar því að spyrja hæstv. Ráðherra hvort að þetta sé til marks stefnubreytingu hjá ríkisstjórninni varðandi dreifingu ferðamanna landið og hvort hún styðji raunverulega að flugþróunarsjóður verði lagður af. Til máls tekur hæstv. Ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir. Frú forseti, fyrst varðandi leyfisveitingaferli og málsmeðferð, að þá er aðgerð á síðu 298 sérstök aðgerð sem er einföldun leyfisveitingaferla vegna framkvæmda og sérstök yfirferð á regluverki vindorku sömuleiðis. Þetta er í samstarfi við umhverfisráðuneytið og er liður í því að reyna að mjaka þessu áfram. Hvað varðar flugþróunarsjóðinn, að þá er engin stefnubreyting þar á. Það að þetta hafi verið tímabundið verkefni, það er ekki þannig að nú sé engin fjármunir í sjóðnum og við séum hætt með hann, heldur einfaldlega hafa fjármunir úr sjóðnum ekki verið að fara allir út. Í rauninni því miður, það hefði verið gott að væri meira sótt í sjóðinn, en þannig að flugþróunarsjóður mun áfram starfa, við færum fjármuni á milli ára og það er ekki á minni dagskrá að hann líði undir lok og hverfi. Og það er þá frekar að við grípum til þeirra ráðstafana ef við verðum svo heppin að það verði meiri þörf heldur en það sem við gerum ráð fyrir núna. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Lilja Rafney Magnúsdóttir. Já, frú forseti, ég ætla að ræða hér jöfnun húshitunarkostnaðar milli dreifbýlis og þéttbýlis og spyrja hæstv. Ráðherra hvort það sé gert ráð fyrir því í fjármálaáætlun að þessi kostnaður, mismunandi kostnaður, sé full fjármagnaður, en húshitunarkostnaður er hluti af rekstrarkostnaði heimilanna og 7,5% af vísitölu neysluverðs má rekja til húshitunarkostnaðar og rafmagns. Þessum kostnaði er mjög misjafnt skipt á Íslandi eins og við þekkjum. Tæpur 10. hluti landsmanna býr á svæðum þar sem notast er við rafhitun eða kynntar hitaveitur. Og miðað við laun eftir skatta má gera ráð fyrir því að íbúar í dreifbýli þurfa að vinna það bil 2 vikur á ári til þess að kynda húsið sitt, en íbúi á hitaveitusvæði geti sloppið með tæpa viku. Og hér er ekki tekið með í reikninginn tekjur í dreifbýli eru lægri heldur en þéttbýli, en það hafa gögn Hagstofunnar sýnt. Og mér skilst að það myndi kosta ríkissjóð eitthvað yfir 700 milljónir aukalega að niðurgreiða rafhitun til íbúðarhúsnæðis, þannig að hann yrði
sambærilegu meðalkostnaði íbúa þar sem þessi kostnaður lægstur. Og ég vildi gjarnan vita hvort að það eigi að stíga þetta skref til fulls á næstu 4 árum. Við þekkjum það að það voru lög sett hérna árið 2015 þar sem var ákveðið jöfnunargjald á dreifiveitur til þess að auka þar fjármagn inn í þessa niðurgreiðslu á flutningi á raforku, og það fjármagn hefur samt ekki dugað til að jafna á fullu. Og svo hinn þátturinn varðandi jöfnun húshitunarkostnaðar, því að sá kostnaður mjög mismunandi og mikill verðmunur á milli hitaveitna á landinu og tala nú ekki í dreifbýli þar sem menn þurfa að kynda með raforku. Til máls tekur hæstv. Ráðherra ferðamála, iðnaðar og nýsköpunar, Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni spurninguna og tek undir með henni að við erum ekki að standa okkur nægilega vel þegar kemur að þessu, og maður finnur auðvitað fyrir því og heyrir það hvert sem það fer út á land. Og við erum í dag eingöngu að tryggja 53% jöfnun dreifikostnaðar á milli þéttbýlis og dreifbýlis, en erum með markmið að ná miklu hærri prósentu þar. Þannig að við erum núna komin á þann stað að það eru 2 leiðir sem koma helst til greina. Það annarkvort að tvöfalda núverandi jöfnunargjald í samræmi við það sem hv. þingmaður nefndi að við gerðum árið 2015, þannig að það færi úr 0,3 krónum í 0,6 per kílóvattstund, sem hefur það áhrif að tæpir 2 milljarðar í staðinn fyrir 980 milljónir verði til ráðstöfunar til að niðurgreiða gjaldskrár, eða að samþætta og sameina gjaldskrár dreifiveitna í landinu óháð því hvort dreifbýlisgjaldskrá eða þéttbýlisgjaldskrá að ræða. Og þessi vinna í fullum gangi í ráðuneytinu í samstarfi við samvinnu við Orkustofnun og fleiri. Þannig að það gert ráð fyrir þessu. Í rauninni höfum við ennþá pláss fyrir þessar 2 leiðir í fjármálaáætlun og við höfum þá tímann fram að fjárlögum til að útfæra það. En það auðvitað þannig að í rauninni lendir það ekki á ríkissjóði, heldur það notendur sem greiða þá hærra verð, en alveg eins og það kostar það sama að horfa á Ríkisútvarpið hvar sem þú ert staðsettur og aðrir þættir sem við höfum í rauninni jafnað landið, að þá það út frá byggðasjónarmiðum mjög mikilvægt að þessi aðstöðumunur sé jafn, og stundum það auðvitað þannig að það bara mun óhagkvæmara og þetta munar bara oft mjög litlu svæði. Þannig að þetta forgangsatriði inni í ráðuneytinu og við höfum nú þessar komandi vikur til þess að útfæra og ákveða leið og ef við erum með eina gjaldskrá, það í rauninni hreinlegri leið og varanlegri, og það bara vonandi að við náum að útfæra það, og það kallar auðvitað líka á samtal við fleiri aðila. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Lilja Rafney Magnúsdóttir. Já, frú forseti, ég ánægð með að hæstv. Ráðherra hefur skilning á þessu máli og það sé vinna sem í gangi til þess að skoða leiðir til að jafna þennan mikla mismun að fullu sem vissulega til staðar og baggi á mörgum landsmönnum á þeim svæðum sem ekki séð fyrir að þetta breytist á næstu árum, að það finnist heitt vatn eða eitthvað þvíumlíkt. En þegar við fórum út í að láta dreifiveiturnar jafna innbyrðis, þá voru stór notendur ekki teknir inn í þá jöfnu. Þetta var eingöngu milli dreifiveitna sem var sett ákveðið gjald til þess að jafna þennan kostnað, og ég spyr, væri ekki eðlilegt að stórnotendur myndu taka þátt í þessari jöfnun líka, því það þyrfti kannski ekki marga aura á hverja kílóvattstund til þess að þá væri hægt að jafna þennan mun varðandi dreifinguna á raforkunni. Til máls tekur hæstv. Ráðherra ferðamála, iðnaðar og nýsköpunar, Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir. Frú forseti, áður en ég svara spurningunni þá vildi ég nefna líka að það sömuleiðis gert ráð fyrir 100 milljóna króna hækkun árlega til að það sé hægt að standa undir þeim skuldbindingum sem þarf. Það að segja, við til dæmis sjáum það út á bara Snæfellsnesi sem dæmi, af því að fjöldi ferðamanna svo mikill að þá dugir ekki kerfið eins og það núna fyrir því svæði, þannig að við erum að gera ráð fyrir því að uppfæra þetta í samræmi við hækkun vísitölu og verðlags á liðnum árum. Og þess vegna mikilvægt að framvegis taki liður breytingum eftir þeim þáttum sem raunverulega hafa áhrif á hann, eins og til dæmis dreifing ferðamanna.
Þannig að þetta sýnir líka hvað ferðaþjónustan með anga sína víða samfélagið. En hvað varðar stórnotendur þá það þannig að þetta á við viðskiptavini dreifikerfisins og stórnotendur eru ekki viðskiptavini dreifikerfisins heldur beint við flutningskerfið og það í rauninni bara hin kerfislega ástæða fyrir því að þetta með þeim hætti sem það Máls tekur hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy. Frú forseti, í fjármálaáætlun gengist við því að framleiðni á Íslandi sé minni en í nágrannaríkjunum og að það sé líka eftirsóknarvert að stuðla að því að á Íslandi styrkist grundvöllur undir fjárfestingar í sprota- og nýsköpunarfyrirtækjum og þá líka vitað að fjárfestingarstigið í atvinnulífinu í dag allt of lítið og nauðsynlegt að bæta umhverfi rekstrar til þess að það batni. En ef skoðaðar eru aðgerðir og mælikvarðar í málaflokki nýsköpunar, rannsókna og þekkingargreina, þá lítið að sjá aðgerðum sem taka á kjarna málsins, sem að kostnaður við stofnun rekstrar fyrirtækja á Íslandi of hár. Fjármálakerfið líka stillt upp þannig að það eru litlir hvatar til áhættufjárfestinga. Og það auðvitað jákvætt að heyra af þeim 10 milljörðum króna sem stendur til að setja í sprotafjárfestingar og annað, en það kemur í sjálfu sér ekki til með að laga þann markaðsbrest sem til staðar. Arðsemi sjóðs- og skuldabréfafjárfestinga oft upp fyrir 10% á Íslandi. Ríkisskuldir eru jafnvel komnar í 8%, en hagvöxtur aðeins 4,6% á síðustu 12 mánuðum og kemur til með að lækka samkvæmt hagvaxtarspánni í fjármálaáætlun. Þannig að undir slíkum kringumstæðum í rauninni verðmætara með tilliti til áhættu fyrir fjárfesta að mjólka arðsemi út úr nútímanum heldur en að fjárfesting í uppbyggingu til framtíðar. Og þá rétt að spyrja, að vænta einhverja aðgerða af hálfu hæstv. Iðnaðar- og nýsköpunarráðherra sem miða að því að stuðla að því að íslenskt atvinnulíf verði beinlínis aðlaðandi fyrir fjárfestingar og ef svo hvar birtast þær í fjármálaáætluninni eins og hún kemur fram? Eða orðað öðruvísi, á dagskrá þessarar ríkisstjórnar að láta hagvöxt fara umfram arðsemiskröfur á markaði og þá hvernig? Til máls tekur hæstv. ráðherra ferðamála, iðnaðar og nýsköpunar, Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir. Frú forseti, ég myndi segja að verkfærið til þess að ná þessum markmiðum sé vissulega í fjármálaáætluninni, þar að segja að við gerum ráð fyrir töluverðum fjármunum, allt að 10 milljörðum á næstu 5 árum í nýsköpun og sú vinna í gangi, hvernig þeim best varið og hér verið að leggja upp með þennan fjárfestingarsjóð, að þið talaði líka markaðsbrest, fjárfestingarsjóð í sprota- og nýsköpunarfyrirtækjum sem þá fyrir þessa áhættusamari verkefni og sem þá stuðla að því að einkafjárfestar taki aukinn þátt í fjárfestingum í nýsköpunar- og sprotasjóðum. Hin aðgerðin við erum auðvitað að vinna þessa nýsköpunarstefnu og hún mun bæði hafa ákveðin leiðarljós en koma síðan líka inn á hvað þarf að gera til þess að ná þeim markmiðum sem þar sett. Og við vitum að það dýrara hér en annars staðar að stofna fyrirtæki og við vitum líka að umhverfið hér að ýmsu leyti ennþá töluvert óþroskað miðað við nágrannalöndin. Og mitt helsta markmið með nýsköpunarstefnu og þeim aðgerðum sem við förum í framhaldinu í rauninni að lyfta nýsköpunarumhverfi á Íslandi úr, ég veit, ég ætla ekki alveg að gera dómari hvort það í fyrstu eða annarri tröppu, upp í 4., 5. tröppu. Og það mun auðvitað taka einhvern tíma, en það mun líka kalla það að við þurfum að vera dálítið kjörkuð að taka ákvarðanir í þá veru vegna þess að við erum að setja töluverða fjármuni í nýsköpunarmál á Íslandi og við þurfum að svara því mjög hreinskilnislega hvort að þeir fjármunir eru allir á þeim stöðum sem þeir eiga að vera. Og sömuleiðis þegar við stofnum þennan sjóð, það örugglega ýmsir sem munu gagnrýna það að ríkið sé að setja fjármuni í áhættufjárfestingar á fyrstu stigum. En ég trúi því að það sé rétt forgangsröðun fjármuna ríkisins að gera það og það það sem þau lönd hafa gert sem eru komin lengra en við, að þau hafa þurft að byrja þarna og það bara, ég viðurkenni það fúslega. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy. Já, frú forseti, ég hjartanlega sammála hæstv.
ráðherra það að auðvitað þarf ríkið að taka af skarið þegar staðan eins og hún í dag og það náttúrulega þekkt út allan heim að ríki komi inn á með einhvers konar fjárfestingarsjóðum og annað til þess að gangsetja nýsköpun og koma þeirri vel í gang. En ég í sjálfu sér að spyrja kannski aðeins meiri núansaðri þátt sem hvort að það sé ekki spurning framtíð okkar atvinnuvega og hagkerfis að vaxtastigið komist niður fyrir hagvöxt vegna þess að með því þá verða til ýmsir hvatar til fjárfestingar sem ekki til í dag og það orðið svona langþreyttur aðskilnaður á stjórn efnahagsmála og stjórn atvinnumála í þessu landi vegna þess að þetta náttúrulega mjög nátengt og mun tengdara heldur en hefur verið. Þannig að ég trúi því að hæstv. Ráðherra hafi góðan skilning á þessu, það heyrist á hennar fyrir svari, en við verðum auðvitað að reyna að taka heildstætt á við þetta. Til máls tekur hæstv. Ráðherra ferðamála, iðnaðar og nýsköpunar Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir. Frú forseti, það alveg rétt að auðvitað hanga efnahagsmál og atvinnumálin að verulegu leyti saman og hvað varðar vaxtastigið þá það auðvitað verkefni sem engan enda tekur en við erum auðvitað að ýmsu leyti á ágætum stað núna sé litið til sögunnar en það eru líka margir aðrir þættir sem ógna því en ég held að með því að marka þessa stefnu og við séum svona auka skilning og ganga meira í takt í þeim efnum að það muni það skila okkur árangri og með þroskaðra umhverfi líka í þessum bara í nýsköpunarumhverfinu heilt yfir að þá muni það mögulega líka hafa svona meiri áhrif á þróun mála og alla umræðu atvinnumál og efnahagsmál og samhengi hlutanna þar og það alveg rétt að við þetta hangir að verulegu leyti saman og við þurfum alveg að gera betur heldur en við gerum nú. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis Líneik Anna Sævarsdóttir. Virðulegi forseti, ég fagna því að fá hér tækifæri til að ræða við hæstv. ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra þau málefnasvið sem að þeim ráðherra tilheyra. Ég vil byrja á því að staldra við ferðaþjónustuna og fagna sérstaklega áherslunni á uppbyggingu sjálfbærrar ferðaþjónustu og að mælikvarðarnir, verkefnin sem þar eru undir snúa öll að því hvernig við metum sjálfbærni og aukum sjálfbærni. Þar eru markmiðin meðal annars að auka verðmætasköpun 1,5% á ári, fylgjast með þróun fyrirkomulags og starfsemi út frá viðhorfum fylgjast með viðhorfum til þróunar fyrirkomulags og starfsemi ferðaþjónustunnar og vinna að þróun ferðaþjónustunnar á grunni Parísarsamkomulagsins. Ég fagna líka sérstaklega orðum ráðherra að ekki sé á dagskrá að flugþróunarsjóður hverfi þó að hann hafi ekki verið fullnýttur því að ég tel að það sé mjög mikilvægt að nýta hann áfram sem hvata til að auka dreifingu ferðamanna landið, hvort sem með beinu flugi erlendis frá eða aukningu á framboði flugs sem þjónar ferðaþjónustunni sérstaklega innanlands. Ég hef oft átt hér samtöl við hæstv. Ráðherra lykilhlutverk markaðsstofanna á landsbyggðinni við þróun ferðaþjónustu og markaðssetningu áfangastaða og mig langar því að spyrja út í verkefnið þróun starfsmarkaðsstofanna, hvað felst í því? Það kemur fram í fjármálaáætluninni að ferðamálaáætlun 2011 til 2020 í gildi en jafnframt sé verið að móta langtímastefnu. Hvernig verður hún sett fram í nýrri ferðamálaáætlun eða annan hátt? Til máls tekur hæstv. Ráðherra ferðamála, iðnaðar og nýsköpunar Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni spurningarnar og
er sammála hvað varðar sjálfbærnina og það er þannig að þetta er svona sjálfbærni, nýsköpun og innviðir, þetta er allt mjög vinsæl orð. En sjálfbærni eru auðvitað bara orð þangað til einhverjir mælikvarðar eru settir þar á bakvið. Og það er svona það verkefni sem við erum helst að vinna núna og hvað varðar þessa langtímastefnu ferðaþjónustunnar, að þá er þetta viðamikla verkefni sem við erum í með meðal annars Eflu verkfræðistofu, stjórnstöð ferðamála, ráðgjöfum erlendis frá og öðrum og það sem að svona fræðasamfélagið og ýmsar stofnanir og aðrir að taka þátt í. Þar erum við búin með þennan fyrsta fasa sem er að merkja þessa svona vísa sem eru rúmlega 60 talsins. Núna númer 2 erum við þá að reyna að setja þessa mælikvarða þar á bakvið. Við erum búin að segja hér er hámarkshraði en hver á hann að vera og nú erum við að reyna að finna út úr því hver á hann að vera. Fasi 3 í þessu verkefni er raunverulega þessi langtíma stefnumótun í ferðaþjónustu. Þannig að við sjáum þá hvað kemur út úr þessum fasa 2. Það mun þá vísa okkur veginn í rauninni hver langtíma stefnan er ef við erum búin að ákveða að við ætlum að reyna að vera sjálfbær og við erum búin að finna út úr þessa mælikvarða, þá mun það marka leiðina hvert við stefnum. Hvað varðar þróun starfs markaðsstofanna, að þá er það markaðsstofarnar eins og við höfum áður rætt hér í þessum sal og hv. þingmaður, að þá eru þær auðvitað sjálfsprottnar og eru að vinna mjög merkilegt starf mjög víða land. Þær eru samansettar með ólíkum hætti. Við erum nú komið með svona yfirlýsingum samstarf, þau hafa ekki lögbundið hlutverk. Ég vil sjá markaðsstofurnar þróast á þann hátt að þær hafi lögbundið hlutverk. Mín skoðun er sú að þær eigi að þróast í þá hátt að verða þessar áfangastofur í samræmi þá við áfangastaðaáætlanir, þá eru þær áfangastofur. En ég er líka þeirrar skoðunar að frumkvæði verður líka svolítið að koma frá þeim sjálfum. Ég mun ekki skrifa frumvarp gegn þeirra vilja og segja nú gerið þið þetta. En ef við ætlum okkur ætlar að takast að þróa markaðsstofurnar áfram og þær hafi svona skilgreint hlutverk, mögulega líka til dæmis í markaðssetningu, að þá höfum við verk að vinna í því hvernig þær eiga að þróast. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis Líneik Anna Sævarsdóttir. Virðulegi forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra svarið. Það væri lengi hægt að ræða ferðaþjónustuna. Mig langar að snúa mér aðeins að nýsköpuninni sem er meginforsenda aukinnar verðmætasköpunar og samkeppnishæfni þjóðarinnar eins og fram kemur í áætluninni. Ísland stendur að ýmsu leyti vel í nýsköpun og þekkingariðnaði og þar er gróska og nú er unnið að mótun nýsköpunarstefnu og þá er auðvitað lykilatriði að sjá að fjármálaáætlunin skapar svigrúm til að vinna samkvæmt þeirri stefnu þegar hún verður tilbúin. Það er ætlunin að auka útflutningsverðmæti, hagnýta tæknilausnir í þágu loftslagsmála og að ný störf skapist í þekkingargreinum. Ein af nýjungum í nýsköpunarumhverfinu er Auðna tæknitorg sem hefur hlutverk að sinna tækniyfirfærslu og hugverkavernd fyrir íslenskt vísindasamfélag til þess að nýta fjárfestinguna sem að ríkið er að leggja í rannsóknir og þróun til þess að það skili sér aftur til samfélagsins. Er rekstur tæknitorgsins tryggður í áætluninni? Og svo finnst mér mjög spennandi verkefnin umgjörðum fyrir stafrænar smiðjur og mótun matvælastefnu, þannig ef ráðherra hefði tíma til að segja okkur eitthvað meira það væri það áhugavert. Til máls tekur hæstv. ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Reykfjörð Kolbrún Gylfadóttir. Frú forseti, það er nú ekki langt síðan að við formlega ég tók þátt í því að var viðstödd þegar að Auðna tæknitorg var formlega opnuð og það er í rauninni okkar verkefni að tryggja fjármuni í það. Fjármálaáætlunin veitir okkur svigrúm til að útfæra það nánar. Þannig að það er ekkert annað á dagskránni en að tryggja henni áfram líf og efla hana enn frekar vegna þess að í rauninni er það sömuleiðis svona löngu tímabært skref og maður fagnar því mjög þegar að það loksins gerist. En við höfum vitað mjög langan tíma að það er mjög mikilvægt. Og það sem við þurfum einna helst í þessu nýsköpunarumhverfi er miklu meiri sambúð og minni fjarbúð, eins og ég held að það sé nú bara orð hv. þingmanns sem ég greip og búin að nota á mörgum fundum síðan. Af því mér finnst það fanga það mjög vel hvert hlutverkið er. Og Auðna tæknitorg er liður í því að reyna að ná með betri hætti þekkingu sem verður til í fræðasamfélaginu og komin yfir í hagnýta þekkingu og verðmæti og fyrirtæki og svo framvegis. Þannig að það er alveg klárt að Auðna tæknitorg er komið til að vera og byrjar smátt og verður stærri. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Þorsteinn Víglundsson.
Forseti, ég þakka fyrir tækifæri til að fá að spyrja hæstv. Ráðherra hérna aðeins út í kannski fyrst og fremst ferðaþjónustuna. Nú vona ég að hæstv. Ráðherra virði það við mig að ég hafi kannski meiri áhuga í raun og veru á undirliggjandi stöðu greinarinnar heldur en einstökum fjárveitingum eða mælikvörðum á svona markmið stjórnvalda og stefnumótun, þó að ég fagni mörgu af því góða starfi sem þar sé verið að vinna og þetta er löngu tímabært að taka stefnumótun fyrir greinina fastari tökum heldur en verið hefur. En staðan er auðvitað bara í einföldu máli sú að efnahagslegar forsendur fjármálaáætlunar ríkisstjórnar hvíla dálítið á þessari atvinnugrein og hver þróun hennar verður á þessu ári og komandi misserum og þar eru mjög alvarleg ský á ekki sjóndeildarhringnum eiginlega bara yfir okkur. Mig langar að spyrja hæstv. Ráðherra aðeins út í hennar mat á stöðunni. Nú gerir fjármálaáætlunin ráð fyrir liðlega 2% fækkun ferðamanna. Nýjasta spá Isavia virðist nú benda til þess og rauntölur sem við höfum séð það sem hafa verið ári að staðan gæti nú orðið öllu lakari heldur en svo og í morgun birti Arion banki nýja hagspá þar sem gert ráð fyrir á bilinu 9 til 16% fækkun ferðamanna til landsins, allt eftir því hvort takist að komast fyrir vind eða ekki. Í þeirri spá gert ráð fyrir að þetta leiði á endanum til 1 til 2% samdráttar í landsframleiðslu sem er töluverður viðsnúningur frá þeirri hagspá sem við erum að vinna hér út frá. Hvert er mat hæstv. Ráðherra á þessari stöðu og svona hvað telur hæstv. Ráðherra raunhæft að ætla í þessum efnum miðað við hennar þekkingu á málaflokknum? Til máls tekur hæstv. Ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir. Frú forseti, hér togast svolítið á þau sjónarmið að þetta eru þannig dagar að maður þarf að passa sig að vera búinn að kíkja á símann áður en maður fer í ræðustól til að vita hvað er að gerast. Allt breytist þetta svo hratt. Og það sem þetta auðvitað sýnir er bara hvað í rauninni þetta er að mörgu leyti brothætt umhverfi og atvinnugrein. Þetta sýnir auðvitað líka hvað við erum ótrúlega háð fluginu. Þetta eru auðvitað tvær atvinnugreinar. Flugrekstur er eitt og ferðaþjónusta er annað. Og í mörgum löndum er miklu svona skýrari skil þarna á milli. En hér erum við svo ótrúlega háð fluginu að þetta er allt einhvern veginn orðið svona samofið. En oft eru hagsmunir flugsins aðrir heldur en hagsmunir ferðaþjónustunnar eða hagsmunir okkar sem samfélags á því hvað við viljum fá svona út úr atvinnugreininni. Þannig að ég í rauninni hef fram til þessa, svona ef maður tekur óvissuna þetta tiltekna flugfélag núna út fyrir sviga, að þá hef ég almennt sagt, það að það sé að hægja verulega á fjölgun, það er í sjálfu sér gott, vöxturinn hefur verið ósjálfbær, það felast líka í því tækifæri að geta aðeins andað ofan í kviðinn, tekið svona ákvarðanir, hvort sem það var stjórnvöld eða fyrirtækin. En auðvitað er það þannig að við sjáum einhverja dífu eða mikla fækkun þá auðvitað rífur það í allt saman og sérstaklega hjá fyrirtækjum sem að standa verr. En ég hef alltaf staðið fast á því að fjöldi ferðamanna sé ekki það sem skiptir máli, að við getum ekki búist við því að þessi fjölgun verði áfram, þannig að þrátt fyrir að hún verði standi nánast í stað, að þá er ekki þar með sagt að það sé vont, heldur er okkar verkefni miklu frekar að tryggja hér að gæði séu með þeim hætti að fólk komi, að það dvelji lengur, fari landið, eyði peningum, það er það sem við viljum sjá í ferðaþjónustunni, en ekki bara að horfa á tölurnar alltaf hækka. Þannig að ég til lengri tíma, og það er kannski hagfræðingasvar af því að allt jafnar sig á endanum, til lengri tíma er framtíð ferðaþjónustunnar björt. Núna eru bara þannig aðstæður að það er ótrúlega erfitt að spá fyrir hvað gerist svona út þetta ár til dæmis og sumarið. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Frú forseti, já, það er allt rétt að auðvitað margoft verið bent á það á undanförnum árum að við ættum að horfa á einblína á gæði ferðamannanna en ekki fjölda þeirra og auðvitað áfram það er fjölmörg tækifæri, en það breytir því auðvitað ekki að einmitt ferðaþjónustan og þróun hennar hér á landi á komandi misserum
árum eru þetta mjög undir þróunin í fluginu komin og þar raun og veru verið að benda á í þessari nýju hagspá til dæmis Arion banka að þetta ekki bara skammtímasveiflan eða vandamálið við rekstrarhorfur WOW sem slíks heldur einfaldlega þeirra staðreyndar að þessi mikla aukning sem orðið hafi í flugi í Evrópu allri raun og veru á undanförnum árum hafi byggst á mjög lágu eldsneytisverði og mjög lágum flugfargjöldum og það séu horfur á raun og veru vatnaskilnaðar og við séum þetta löngu búin að horfa framan í eldsneytishækkunina en eftir standi að fjöldi flugfélaga sé rekinn með tapi og það sé einfaldlega komið að því að það dragi úr framboði og þess vegna leiðir maður auðvitað hugann að því hvaða áhrif mun það hafa á ferðaþjónustuna hér til millilangs tíma og hversu vel hún í stakk búin sem atvinnugrein til þess að takast á við það eftir þennan hraða vöxt. Til máls tekur hæstv. Ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir. Frú forseti, ég held að það sem hv. þingmaður hér að nefna sé eitthvað sem að fyrirtæki í ferðaþjónustu þurfa raunverulega og í verulegum mæli að búa sig undir og hugsa um. Það er að segja, ég þeirrar skoðunar að þessi ótrúlega mikla samkeppni hér yfir hafið sé að einhverju leyti ekki sjálfbær, geta ekki staðið undir sér til lengri tíma og það sýnir bara erfiðleikar flugfélaga víða um heim og auðvitað það þannig, þegar við fórum þarna til Nýja-Sjálands í fyrra eða hvenær það var, að þar eru auðvitað miklu lengri leiðir. Þannig að það eru miklu færri, mjög lítið af lággjaldaflugfélögum að fljúga. En þar eru þau í rauninni bara með mjög sterkan fókus á hvaða flugfélög þau vilja fá til landsins. Þannig að þar byggja þau bara á í rauninni fáum flugfélögum en þau eru sterk og þannig að þar ertu bara með annan grunn og það er ekki endilega verri grunnur heldur en okkar, sérstaklega ekki ef okkar síðan ekki sjálfbær eftir allt saman. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti, það tvennt sem liggur mér á hjarta sem mig langar til að spyrja hæstv. ráðherra um. Fyrsta lagi þá hef ég verið að velta fyrir mér þessum orkuskorti sem við höfum og landsbyggðin hefur þurft að horfast í augu við eins og til dæmis á Akureyri og Norðausturlandinu nú sem leiðir að spurningunni veit hæstv. ráðherra hvað að gerast í sambandi við þessa svokölluðu blöndulínu annars vegar eða hvort það sé farið að snúa sér að Kröflu frekar til þess að koma að aukinni orku inn á svæðið. Nú vitað að það verið að keyra stundum orku á díselstöðvum og það nú sannarlega ekki það sem við viljum þegar skortur á rafmagni. Þetta líka að gerast á Vestfjörðum þó að það sé nú önnur lína en svona spurningin, við sjáum þetta stóra mikla átak sem Landsnet að fara að ráðast í núna, búið að eyrnamerkja 8 milljarða króna sem þeir segjast vera að fara í sambandi við kostnað til þess að reyna að tengja nú landsbyggðina betur og reyna að jafna aðkomu allra að orkunni og hitt er svo í sambandi við Íslandsstofu til dæmis og í sambandi við hvað við erum að gera til þess að kannski sporna við því á svona alþjóðavettvangi hvernig samdráttur hugsanlega kemur til með að verða núna í ferðamannastraumnum. Ég veit að þetta eru tvær spurningar og við eigum kannski pínlítið eftir til þess að tala um það en það svona þetta sem ég var að velta fyrir mér og í sambandi við til dæmis blöndulínu þá var þarna ákveðin ásteytingarsteinn og hvort að eitthvað hafi greiðst þar úr og hvort að hæstv. Ráðherra viti svona nokkurn veginn hvernig málið er statt í dag. Til máls tekur hæstv. Ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni spurningarnar og það er hárrétt að staðan auðvitað í rauninni ekki viðunandi eins og hún núna hvað varðar flutningskerfi raforku og hér spurt sérstaklega Norðurlandið að þá var það áður þannig að blöndulína átti að vera fyrst á dagskrá þegar horft var til Kröflulínu, Hólasandslínu og blöndulínu. Nú sú framkvæmd komin aftast í röðina út af öllu því sem þar hefur gengið á. Þannig að nú hún áætluð að mér skilst árið 2023.
En Kröflulína 3 er samkvæmt á áætlun og á að fara af stað bara núna með vorinu, fyrsta framkvæmdaleyfið komið. Og þetta, bara þessar 3 línur, þetta er kostnaður upp á yfir 20 milljarða króna. Þannig að ég, bjartsýn eðlisfari, bind auðvitað vonir við það að okkur takist núna að vinna þetta svona jafnt og þétt, þessar framkvæmdir. Og ég trúi því að það sé aukinn svona skilningur og sátt mikilvægi þess að sjálfsögðu þarf flutningskerfið að virka til þess að fyrir fólk sem býr út allt land. Og það er aðstöðumunur á höfuðborgarsvæðinu og landsbyggð og það getur ekki talist sanngjarnt. Og svo er það sjálfstætt verkefni að koma, eins og Orkustofnun telur, 50 megavöttum sem að bara fara til spillis, eru sóun í kerfinu af því að flutningskerfið er ekki nógu öflugt og dreifikerfið til þess að koma þessu á sína staði, að þá ætti það að vera verkefni í sjálfu sér, út frá bara umhverfismálum og öðru, að koma þessum megavöttum líka til fólks og fyrirtækja. Þannig að þetta, eins og ég segi, átti að vera fyrst en nú síðast blöndulína og við erum auðvitað alls ekki, það er auðvitað alls ekki komið í höfn. En ég vona að með þessu vinnulagi, samtali, fundum og samráði að þá komumst við nær því að geta saman klárað þessar framkvæmdir sem eru svo mikilvægar. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Þakka hæstv. Ráðherra fyrir svarið og við snúum okkur þá kannski að hinu, hvort það sé einhver fyrirhuguð markaðsherferð frá hennar hálfu og hennar ráðuneytis, eins og til dæmis eins og við munum eftir þegar við hrindum hér á stokkunum Inspired by Iceland og sem að vakti mikla lukku og talið að hafi kannski aðstoðað okkur verulega með Eyjafjallajökli og Justin Bieber að hingað fór að streyma mikið af ferðamönnum. Þannig að mig langar að vita hvort það sé eitthvað svona í kortunum í sambandi við það. Til máls tekur hæstv. Ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir. Frú forseti, það er alveg rétt, Inspired by Iceland, eða Ísland allt árið, skilaði auðvitað mjög miklum árangri. Það er ennþá í gildi, en við erum með nokkra samninga, þar að segja mitt ráðuneyti við Íslandsstofu þessa þætti, og nú er það allt svona í endurskoðun þegar við erum komið nýtt fyrirkomulag Íslandsstofu. Þannig að það er í skoðun hvernig það mun líta út. Það sem hefur auðvitað breyst undanfarin ár eru áhrifavalda í allri markaðssetningu á landinu, og af því að hv. þingmaður nefnir Justin Bieber, að þá auðvitað höfum við líka lent í vandræðum við það. Hann fer í fjarðargljúfur og við bara endum á því að þurfa að loka því að það bara bjóst enginn við öllum þessum ágangi á slíka staði. Þannig að þetta er allt saman mjög breytilegt og mikilli hreyfingu. En hvað varðar sérstakt átak, að þá erum við hluti af þessar svona viðbragðsáætlun okkar og möguleg viðbrögðum ef það verður veruleg röskun á flugi eða ytra umhverfi ferðaþjónustunnar hér, að þá er eitt af því sem þarf að skoða sérstaklega hvort við förum í slíkt átak og hverju það gæti skilað fyrir okkur. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti. Ég þakka fyrir það sem að ráðherra hæstv. Hefur haft hér fram að færa sinn málaflokk. Ég vil samt sem áður ræða aðeins sem sagt gjaldtöku af ferðamennsku eða af ferðaþjónustunni. Árið 2013, þegar sá sem hér stendur kominn á þing, þá voru menn sammála það að það væri ekki til neina bíða að leggja einhvers konar gjöld á ferðaþjónustuna og menn voru súrir yfir að hafa ekki gert það löngu fyrr. Nú kemur í ljós að við erum alltaf búin að eyða þessu 6 árum og gera ekki neitt í þessu, og það kemur fram hér í inngangi á kafla 14 að áætlanir vatnshækkun á þessa grein hafi verið lögð til hliðar þar sem að út þetta kjörtímabil, sem náttúrulega mjög gott vegna þess að það var galskapur að gera það, en það má eiginlega segja að það segi hann í greininni að leit standi yfir að sem sagt tekjuöflun. Og nú er það þannig að út af fyrir sig einfaldasta leiðin til að taka tekjur af þessari starfsemi er kannski einfalt gjald sem er lagt ofan á hvern farmiða sem að hingað kemur til landsins, það er að segja bæði í flugi, ferjum og skemmtiferðaskipum,
þyrfti ekki að vera hátt til þess að samansöfnuðust miklar upphæðir. En síðan annað að við höfum ekki sinnt því fyrr en kannski núna seinustu mánuðina að það að innheimta af starfsemi sem þegar hér í gangi. Og þegar mest lét þá voru til dæmis framboð af Airbnb íbúðum jafn mikið til dæmis hér á höfuðborgarsvæðinu eins og öll hótelherbergi. Við létum þetta átölulaust, það var ekkert gert til þess að skrá þetta. Það gerði hæstv. Ráðherra og ég henni þakkláttur fyrir það og hrifinn af því. En ég óttast jafnframt að nú gefið í skyn að þessi skráning og sérstakt átak í skráningu að því verði hætt núna mitt ár. Og það þykir mér mjög illt vegna þess að einmitt með því að nýta þegar álagðu gjöld, vera ekki að setja á ný, heldur nýta það sem fyrir að þá ættum við að geta náð tekjum út úr greininni sem við erum ekki að ná núna. Til máls tekur hæstv. Ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni spurningarnar og hans sjónarmið. Fyrst varðandi það að við höfum ekki gert neitt, þá ég alveg ósammála því vegna þess að við höfum auðvitað farið í ákveðnar breytingar, til að mynda með breytingu á umferðarlögum sem heimilar bílastæðagjöld í dreifbýli en ekki bara í þéttbýli, sem hefur létt verulega undir á ákveðnum stöðum. Þjóðgarðar hafa heimild til að rukka gjöld og eru farin að gera það, ekki öllum til mikilla gleði en þar eru heimildir sem að skiptir máli að nýta rétt. Það ennþá hópur af störfum sem að fara yfir þessi mál og ég svo sem alveg rólegur við því þó það líði einhverjar vikur áður en að hann skilar, enda held ég að hvers kyns umræða frekari gjaldtöku á ferðaþjónustuna á þessum tímapunkti sé frekar þung í vöfum og mér finnst nú þau svona verkefni sem að við blasa ekki snúa að því sérstaklega að leggja frekari gjöld á greinina. Við erum auðvitað með gistináttaskatt sömuleiðis og þar ég sammála, það kannski blandast aðeins saman komugjald og gistináttaskattur vegna þess að við getum auðvitað breikkað þann skattstofn. Í dag það ekki á skemmtiferðaskipum og öðrum þáttum og ekki heimagistingu, þar sem hægt væri að breikka þann skattstofn þannig að í rauninni allir sem koma eru þá að borga fyrir hverja nótt sem að fjármagna þá ákveðin verkefni, til dæmis á uppbyggingu innviða víða land. Varðandi heimagistinguna, að þá átakinu vissulega lokið en það gert ráð fyrir viðvarandi eflingu í þessu. Þannig að það ekki þannig að við höfum farið í átak og förum svo aftur tilbaka í gamla horfið, heldur erum við núna að tryggja fjármuni eins og þarf þannig að eftirlitið virki sem skyldi og svo erum við vonandi að koma með inn í þingið fyrir tilskilinn frest frumvarp sem að bætir enn frekar þetta umhverfi. Ég kem nánar að því að setja svar. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti. Ég þakka hæstv. ráðherra kærlega fyrir þessi svör og þau voru greina góð eins og hann var von að vísa. Ég gleðst yfir því að það að halda áfram Airbnb átakinu og það væri gott að heyra það frá ráðherra hæstv. Hversu mörgum skráningum sérstaka átaki skilaði. Það voru í kringum 3000 einingar ef ég man rétt sem voru óskráðar bara hér á höfuðborgarsvæðinu, þannig að það væri fróðlegt að heyra því. En síðan annað mál sem ég held að skipti máli í þessu samhengi, það að segja það dreifing kraftanna. Vegna þess að ég held að ferðaþjónusta og eða ferðamennska sé á einhverjum 4 stöðum í hverjum fjárlögum. Það að segja, við erum með Íslandsstofu, við erum með Ferðamálastofu, við erum með sérstakar ráðstafanir í ferðamálum og ég held að þarna ættum við að fara í sameiningu. Við ættum að sameina þessa krafta þannig að það líka önugt fyrir þá sem að byrja í þessum rekstri að þurfa að sækja alls konar leyfi og slíkt í marga staði. Þannig að ég held að þetta flækjustig, þetta manngert og við erum að vinda ofan af því. Til máls tekur hæstv. Ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir. Frú forseti, hv. þingmaður kemur inn á svo marga áhugaverða punkta að ég vildi ég hefði nokkrar mínútur til að svara. Fyrst varðandi það hvað ferðamálin eru á víð og dreif í stjórnkerfinu, þá það alveg hárrétt. Við erum nýbúin að breyta fyrirkomulagi Íslandsstofu og hlutverk þess auðvitað bara almennt að markaðssetja Ísland fyrir allar atvinnugreinar.
En það sem mér finnst lykilatriði í þessu vera að við komum á fót leyfisveitingagátt sem í mótun og ég vona að fara að líta dagsins ljós, af því það á ekki að skipta þann máli sem ákveður að stofna fyrirtæki í ferðaþjónustu eða öðru við hvaða opinbera eftirliti eða stofnun hann að tala, heldur fari hann einfaldlega á netið og þar fyrir aftan það síðan okkar að koma því á rétta staði. Það myndi einfalda þetta mjög vegna þess að ferðaþjónusta mun alltaf vera mjög víða í stjórnkerfinu því hún ángar hennar liggja víða og það sýnir líka bara mikilvægi samgöngumála fyrir ferðaþjónustuna, landsáætlun sem heyrir undir umhverfisráðherra og þar fram eftir götunum. Varðandi heimagistingaátakið að þá mun ég nú koma þessum skilaboðum betur á framfæri vegna þess að ég ótrúlega ánægð með þetta allt saman. Það yfir 3.000 ábendingar óleyfilega skammtímaleigu sem hafa verið mótteknar frá því átakið fór af stað. Það eru 23 milljónir bara í skráningagjöld og þau koma okkur einasta ári. Það fjöldi íbúða að fara í sölu fyrir vikið og sýslumenn á höfuðborgarsvæðinu gera ráð fyrir því að svört atvinnustarfsemi hafi dregist saman 35% frá því að þetta átak hófst. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis Logi Einarsson. Frú forseti, á síðasta iðnþingi flutti hæstv. Ráðherra ágæta ræðu og talaði meðal annars mikilvægi nýsköpunar og efling hennar kæmi ekki í stað hefðbundinna greina heldur ynnu með þeim, þróuðu þær áfram. Þetta auðvitað hárrétt. Það út af fyrir sig gleðilegt að það hafi verið aukning í nýsköpun í þessari áætlun, en fyrsta spurningin hvort hún telji ekki á sama tíma sé skrítið að minnka fé til háskóla sem eru nú kannski útungunarstöðvar hugvitsins. En mig langar að ræða við ráðherra byggingariðnaðinn sem gríðarlega mikilvæg atvinnugrein og stendur fyrir 8% af landsframleiðslunni. Gott og öruggt húsnæði meðal grunnþarfa okkar, ekki síst í landi sem býður upp á íslenska veðráttu, en uppbyggingin hefur ekki verið nógu hröð. Það of hár byggingarkostnaður og þetta stendur venjulegu fólki fyrir þrifum. Stærstu ástæðurnar eru örugglega mikill fjármagnskostnaður á sama tíma og framleiðni hér talsvert minni en hjá nágrannaþjóðum okkar og við hvoru tveggja þarf að bregðast. Og við getum auðvitað átt langar samræður kostnaðinn við krónuna en hér ætla ég nú að einbeita mér að framleiðninni. Hvernig útskýrir ráðherra algjört metnaðarleysi þegar kemur að fjármögnun rannsókna og eflingar nýsköpunar í íslenskum byggingariðnaði? Það eru aðrir þættir líka sem ætti ekki síður að hvetja til þessara hluta, til dæmis hollustuhættir. Vandamál samfara myglu eru sífellt meira rædd og hana má eflaust að miklu leyti rekja til rangrar umgengni bygginga en ekki síður þeirra byggingaaðferða sem hér hafa tíðkast. Og ég spyr því hæstv. Ráðherra hvort það felist ekki ótrúleg skammsýni og sóun í því að verja ekki meiru fé til þessara mála í ljósi þess að það mun leiða til ódýrara húsnæðis, hraðari uppbyggingar og auðvitað heilbrigðari vistarverða. Til máls tekur hæstv. Ferða-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Kolbrún Erkingsdóttir. Herra forseti, þakka hv. þingmanni spurningarnar og fyrst varðandi nýsköpunarmálin að þá það rétt, ég kom inn á þau mál í ræðu minni á iðnþingi og þeirrar skoðunar og hef þá trú að nýsköpun svona í breiðu samhengi sé mikilvægasti hluti okkar samfélags í dag og allar okkar ákvarðanir eiga að hafa mikilvægi hennar í huga og hugsa til þess hvaða áhrif það kann að hafa á hvers kyns nýsköpun. Hvað varðar byggingamálin, þarna voru nokkur atriði rædd. Fyrst varðandi kostnað og allt svona umhverfi regluverk, að þá tekið undir með hv. þingmanni í því og það ástæða þess að við fórum í þetta verkefni samkeppnismat, verkefni með OECD sem kostar töluverða fjármuni, yfir 100 milljónir, þar sem við erum að taka fyrir 2 geira, það annars vegar ferðaþjónustuna og hins vegar byggingageirann, til þess einmitt að reyna að horfa á þetta í þessu svona heildarsamhengi. Hvar eru til dæmis hindranir, hvar erum við með óþarflega flókið regluverk, vegna þess að við skorum almennt mjög lágt á listum í samanburði við önnur nágrannalönd þegar kemur að flækjustigi og kostnaði við að byggja.
Hvað varðar spurningarnar varðandi mígrena og rannsóknir í það, að þá get ég ekkert annað sagt en bara ég sammála hv. þingmanni og ég hef fundað með þessu fólki sem spyr: þið horfið framan í allt tekjutapið og vesenið af því það er mygla út allt, en samt finnast ekki fjármunir til þess að rannsaka það. Það kann að vera að þetta er málaflokkur sem finnur fyrir því að hann einhvern veginn fellur á milli og ábyrgðin er mögulega of víða, en það stendur ekki á mér að reyna að koma einhverju svona samtali á milli stofnana og ráðuneyta til þess að reyna að tryggja einhverja fjármuni í þessu verkefni, því þau eru mikilvæg. Dagur til máls Logi Einarsson, hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis. Herra forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir svarið og gott að hún er viljug til þess að skoða þetta. Og nú sérkennilegt að þessi mál falli milli stafs og hurðar vegna þess að hér erum við rosalega stóran þátt í okkar bara atvinnustarfsemi að ræða og náttúrulega snertir hverja einustu fjölskyldu. Nágrannaþjóðir okkar stunda mjög miklar og dýrar rannsóknir sem miða að því að þróa íbúðarhúsnæði og það er mjög nauðsynlegt. Og í Svíþjóð, Noregi, Danmörku hefur fjölbýlishúsið þróast gríðarlega á síðustu árum og áratugum á meðan að hér fer okkur aftur vegna þess að einu lausnirnar sem við sjáum það er að skera niður í rauninni af jafnvel gæðum bygginga. Við erum ekki að leita nýsköpunar. Þannig að ég bendi ráðherra á að í því að leggja mikla peninga í þessar rannsóknir þá muni sparast gríðarlegir peningar í framtíðinni, svo ég tala nú ekki mikilvægi heilsu fólks. En að lokum þá ítreka ég spurninguna: skýtur það ekki skökku við að skera niður til háskóla á sama tíma og menn eru vissulega að leggja meira í nýsköpun? Þá tekur til máls hæstv. Ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Kolbrún Gylfadóttir. Herra forseti, ég ætla nú að fara nánar inn í OECD-verkefnið vegna þess að ég er svo æsispennt yfir því verkefni og vona að fólk hafi áhuga á því, að því ég trúi því að þar felist ótrúleg tækifæri til þess að gera betur og þau lönd sem hafa farið í þetta verkefni telja sig geta merkt aukinn hagvöxt eftir þetta til framtíðar. En hvað varðar niðurskurð til háskólanna, þá er það nú ekki í samræmi við þá ríkisstjórnarfundi sem ég hef setið í umræðu þau mál, heldur að við séum að bæta enn frekari fjármunum inn í það kerfi. En ef hv. þingmaður er að vísa í lánasjóðinn og áhrifin þar á, þá eru skýringar á því, en ég get ekki tekið undir að það sé með nokkru móti verið að skera niður til háskólanna í þessari áætlun. Til máls tekur Smári McCarthy, hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis. Herra forseti, í þessari umferð langar mig til þess að hætta á að spyrja hæstv. ráðherra tvennt ólíkt sem snýr þó hvort tveggja að mælikvörðum. Fyrst, í mælikvarða nr. 1 í málaflokknum nýsköpun, rannsóknir og þekkingargreinar talað að árangurshlutfall umsókna í rannsóknar- og nýsköpunaráætlun ESB hafi verið 18,1% árið 2018, en til standa viðmiðið verði 18% árið 2020 og sömuleiðis 18% árið 2024. Þannig að hvers vegna er gert ráð fyrir stöðnun í þessu árangurshlutfalli sem fyrsta og eina mælikvarðan árangur við nýtingu rannsóknarsjóða við rannsóknir og nýsköpun? Má ekki sýna eitthvað meiri metnað í þessu eins og til dæmis sem jakast upp í 19% eða jafnvel mæla árangur í fjölda þeirra sem njóta góðs af rannsóknum og þróun eins og sums staðar gert, til dæmis hjá DARPA í Bandaríkjunum, frekar en að mæla bara fjölda árangursríkra umsókna sem segir okkur auðvitað mjög takmarkað hverjar niðurstöðunar svo sem eru. Í öðru lagi, markmið í hlutfalli endurnýjanlegra orkugjafa í samgöngum, sjávarútvegi og skyldri starfsemi er áætluð sem meira en 3% fyrir 2024 og 14% í samgöngum almennt sama ár. Árið 2018 var hlutfallið 8% í samgöngum, 0,8% í sjávarútvegi. Þannig að þetta hljóðar aðeins upp á 6% stiga hækkun í samgöngum á 5 árum sem ætla mætti miðað við áherslur í umhverfismál hlyti að teljast afskaplega óframsækin markmið. Og á meðan að tíföldun í sjávarútvegi yfir sömu 5 ár er vissulega öflugra markmið,
þá rímar það rúmlega 3% markmið afskaplega illa við þann koltvísýringssamdrátt sem krafa fyrir árið 2030. Þannig að eru einhverjar sérstakar ástæður fyrir metnaðarleysinu sem koma fram í þessu markmiði og ekki hægt að setja þetta hærra í báðum þessum flokkum? Til máls tekur hæstv. Ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Kolbrún Gylfadóttir. Herra forseti. Fyrst varðandi fyrri spurningu hv. þingmanns árangurshlutfall umsóknar, rannsóknar og nýsköpunaráætlun ESB, að þá þetta hluti af sviði menntamálaráðherra. Þannig að ég bara þekki ekki nákvæmlega af hverju það sama prósenta. Það eru örugglega einhverjar mjög góðar skýringar á því sem hv. þingmaður er síðan mögulega ósammála, en ég bara þekki það ekki nægilega vel. En varðandi hlutfall endurnýjanlegra orkugjafa í orkubúskap Íslands, að þá ég alveg sammála hv. þingmanni að því marki að þetta varfærin spá. Þetta samkvæmt hefðbundinni orkuspá. Auðvitað vona ég að í næstu áætlun teljum við okkur fært að setja hærri prósentu, en það auðvitað háð líka alls konar öðrum þáttum. Til að mynda í samgöngum, að þá snýr það náttúrulega mjög miklu leyti að einfaldlega framboði þessara bifreiða á Íslandi, og miðað við svona áform áhugasamra framleiðenda í því samhengi, að þá gæti ég alveg trúað, ef vel tekst til, að sú prósenta til að mynda fari mjög verulega upp þegar við erum komið með aukið framboð. Allir sem hafa áhuga geta fengið bíl, og sömuleiðis að við séum komið með þannig bifreiðar að þær eru fjárhagslega að verða sé þannig að svona hefðbundin venjuleg fjölskylda hafi efni á slíkri bifreið, sérstaklega þegar að ræða fjölskyldur sem eru bara með eina bifreið. Af því við vitum að þróunin í dag oft almennt svo að þeir sem eru með 2 bíla, þeir eru með seinni bílinn svona. Þannig að ég vona alveg að næsta ári verðum við prósentuna hærri, og viðurkenni það alveg að þetta varfærin spá. Og það má alveg deila hvort að við ættum að vera með hærri prósentu. Til máls tekur hv. þingmaður Smári McCarthy, 10. þingmaður Suðurkjördæmis. Herra forseti, já, varðandi fyrri þáttinn, þá, vissulega þá eru rannsóknaráætlanir á sviði menntamálaráðherra, en það breytir því ekki að það eru nýsköpunarfyrirtæki sem eru stundum mikinn hluta þessara rannsókna. Maður hefði haldið að hlutverk nýsköpunarfyrirtækja myndi koma inn á starfssvið hæstv. Ráðherra. En varðandi hitt, þá áhugavert að hæstv. Ráðherra segir ítrekað spá, að þetta samræmist orkuspá. En málið það að þetta ekki spá, þetta markmið, og auðvitað það ríkisstjórninni sjálfsvald sett að setja markmiðið töluvert hærra heldur en spá segir til Vegna þess að ef við ætlum bara að fylgja spánni, þá getum við í rauninni látið sem að hagkerfið sé á sjálfstýringu og að ríkisstjórnin hafi ekki nein áhrif. En ef við aftur á móti segjum við ætlum að setja ykkur metnaðarfull markmið að takast á við loftslagsmálin og segja þá að við ætlum að vinna með til dæmis sjávarútvegi í því að bæta hlutfallið upp í 5, 6, 7% á næstu 5 árum, þá erum við komin út í alvöru aðgerðir sem að samræmast kannski metnaðarfullri áætlun metnaðarfullrar ríkisstjórnar. Til máls tekur hæstv. ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Kolbrún Gylfadóttir. Herra forseti, þetta alveg rétt, en alla jafna það þannig að við setjum okkur markmið sem meðal annars byggja á ákveðnum spám. En það alveg þannig að eins og ég segi, að þetta uppfært árlega og það kann að vera að okkur takist, og ég vona það, að hækka þessa prósentu fyrir þá viðmið til framtíðar á næsta ári. Hvað varðar samvinnu við sjávarútveginn og þá komum við líka inn á orkuskipti á höfnum og öðru slíku, að þá höfum við látið vinna ákveðna vinnu sem kortleggur hvar þörfin hvar eru tækifæri og kostnaðurinn. Kostnaðurinn náttúrulega töluverður og við höfum í dag hingað til og munum á næstu misserum leggja meiri áherslu á endurnýjanlega orkugjafa í samgöngum á landi heldur en hinu, bæði út frá því við erum komin lengra þangað. Það hægt að ná töluverðum árangri fyrir töluvert minna fé.
og þannig að það er svoleiðis. Við erum með aukna áherslu á það og það auðvitað kann að finna þess stað í þá öðrum markmiðum á öðrum stöðum. Já. Til máls tekur Jón Steindór Valdimarsson, hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Herra forseti. Í upphafi er rétt að þakka fyrir það að hæstv. ráðherra og ríkisstjórnin leggja áherslu á nýsköpun, rannsóknar og þekkingargreinar. Ég held að það geti allir verið sammála að það sé góð og mikilvæg nálgun. Framtíðarsýn ráðherrans fyrir hönd málaflokksins er ákaflega metnaðarfull og gerir ráð fyrir því að Ísland verði í forystuhlutverki á þessum sviðum. Og það er óhætt að segja að til þess að svo geti orðið, þó að við séum duglega, þá þarf að halda aldeilis vel á spöðunum á öllum vígstöðvum. Við erum held ég flest sammála það að kosta kapps til þess að tryggja að þeir fjármunir sem eru lagðir í málaflokkinn skili sér í auknum þjóðarauði, verðmætum störfum og stórauknum útflutningi. Það kemur fram í áætluninni að það sé ætlunin að stofna nýjan fjárfestingarsjóð sem eigi að fjárfesta í sprota- og nýsköpunarfyrirtækjum. Það kemur hins vegar ekki fram í áætluninni hve stór sá sjóður verður né hvernig á að fjármagna hann. Að öðru leyti en því að það er talað að þetta verði meðfjárfestasjóður, þar sem það er gert ráð fyrir einkafjármagni inn í fjárfestingarnar, þannig að það verði fjárfest með sjóðnum. Getur ráðherra hæstvirtur upplýst hversu stór þessi sjóður verður og þá hvernig hlutur ríkisins verður þar og eins hvaða hugmyndir þá eru hvers eðlis fjárfesting ríkisins er, hvernig hún verður innheimt og hvaða ávöxtunarkrafa verður gerð til hennar. Og svo önnur spurning, það er gert ráð fyrir því að stórauka endurgreiðslur til rannsóknar- og þróunarkostnaðar fyrirtækja, kom fram í máli hæstv. ráðherra. Getur hæstv. ráðherra skotið á það hversu mikil aukning verður á tímabilinu? Þá tökum máls hæstv. ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Kolbrún Hergilsdóttir. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni spurningarnar og til að svara þeirri fyrri eða fyrstu þá er gert ráð fyrir því að fjármagnið komi frá arðgreiðslum Landsvirkjunar, þar að segja að þetta sé hluti af þeim nýsköpunarpeningum, fjármunum sem gert er ráð fyrir að fari ekki inn í þjóðarsjóð tímabundið til 5 ára, heldur í verkefni á sviði nýsköpunar. Og þess vegna er þetta boðað í fjármálaáætluninni stærðina að þá vonast ég til þess að við getum komið sjóðnum á fót núna á þessu ári, en það markast auðvitað því að hann verður ekki í fullu sniði strax þá og með nákvæma tölu þori ég ekki að segja til núna. Hversu stór sjóðurinn verður eða hvað okkur tekst að komast langt á þessu ári ræðst bara af því hvenær nákvæmlega nýsköpunarstefnu er skilað og hvernig vinnu vindur fram, hvað þetta tekur langan tíma. Hvað varðar ávöxtunarkröfu og aðra slíka þætti þá er sú útfærsla eftir. Það sem er verið að boða hér er að þessi sjóður verði búinn til, fjármagni í hann komi frá arðgreiðslum Landsvirkjunar sem annars færi inn í þjóðarsjóð og þetta sé svona þungamiðjan í þeim fjármunum, sem í aðgerð hvað varðar það. Nú er ég að reyna að muna seinni spurninguna. Endurgreiðslu. Það er auðvitað búið að hækka þakið upp í 600 milljónir. Fjármálaráðuneytið hefur vanmetið í rauninni greiðslurnar, þannig að við erum að hækka þær enn frekar núna. Hvernig það kann að þróast þori ég ekki að segja til en það sem við þurfum líka að passa er að eftirfylgnin með þessum útgreiðslum sé líka nægilega mikil.
þegar við tökum þessar ákvarðanir þannig að við séum viss að þetta sé alltaf fara í réttu verkefni. Það tekur máls Jón Steindór Valdimarsson, hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Herra forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra svörin. Bara þannig að ég skilji þetta nú alveg að þeir fjármunir sem eru hér í fjármálaáætluninni, er þá gert ráð fyrir framlagi þjóðarsjóðsins í þeim tölum eða er framlag þjóðarsjóðsins þar fyrir utan? Síðan nú annað af því að allt gerum við nú þetta til þess að eins og ég sagði til þess að auka þjóðarhag og auka útflutning. Forstjóri eins stórs nýsköpunarfyrirtækis sagði á fundi fyrir nokkrum árum síðan að það væri mjög erfitt að stunda nýsköpun á Íslandi vegna þess að það væri eins og sprotarnir kæmu upp úr jökulfarvegi og svo kæmi jökulhlaup og þurrkaði út allt sem í farveginum er. Hefur ráðherra ekki áhyggjur af því að efnahagsástand, sveiflur í efnahag, lítill óstöðugur gjaldmiðill geri það í rauninni ómögulegt til lengri tíma litið að ná hinu róttæka og metnaðarfulla markmiði að við verðum í fremstu röð meðal heimsþjóðanna á þessu sviði? Það tekur til máls hæstv. Ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Kolbrún Gylfadóttir. Herra forseti, þessir fjármunir í nýsköpunarmálin eru þar fyrir utan, þar að segja að þetta eru fjármunir sem fara aldrei inn í þjóðarsjóðinn, heldur eru teknir frá áður en að fjármunir fara inn í þjóðarsjóð og þetta er gert tímabundið í 5 ár. Hvað varðar síðari spurningu að það er alveg rétt, við höfum auðvitað átt í vandræðum með að halda stærri fyrirtækjum hér á landi. Það er auðvitað líka vandamál sem að mörg önnur lönd glíma við sem eru með allt aðrar aðstæður heldur en við hér. En við þurfum að leggja okkur betur fram við að tryggja umhverfið sé með þeim hætti að þau haldist hér. Og það er meðal annars út af því sem að ég er þeirrar skoðunar að við eigum að stefna hátt þegar kemur að endurgreiðslum í rannsókn og þróun, af því þar erum við að segja að hér ætlum við að staðsetja okkur, hér ætlum við að vera sterk og hér viljum við að fyrirtæki hafi sínar starfsstöðvar þegar kemur að rannsókn og þróun, jafnvel þótt ákveðnir aðrir þættir séu annars staðar. Ég er alls ekki sammála að þetta sé ómögulegt og á endanum er þetta alltaf hagsmunamat. Það fylgja því gallar að vera með sjálfstæða mynt en það fylgja því líka kostir. Til máls tekur Guðmundur Ingi Kristinsson, hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Virðulegur forseti, við erum að tala um fjármálaáætlun og hæstv. Ferðamálaráðherra í yfirferð minni yfir ferðamálin þá sá ég ekki nefnt á nafn aðgengi fatlaðra einstaklinga í sambandi við ferðamál, hvorki innlenda né erlenda. Það er auðvitað eitt af meginstofunum er það að allir eigi sama rétt og aðgang að ferðamannastöðu landsins og síðan er annað í þessu að það kemur bara hvergi á nafn fatlað einstaklingar eða aðgengi þeirra að hótelum eða gistihúsum og í því samhengi er líka vert að benda á að nýsköpunarsjóður sem var verið að tala um, þar væri gaman að vita hvort það væri eitthvað þar eyrnamerkt fé til nýsköpunar að aðgengi ferðamannastaða eða að fé sé þar varið fyrir fatlaða einstaklinga að nýsköpun. Og það er eins og ég segi, það er með aðgengina, hún hefur verið mjög slæm og það virðist vera mjög erfitt að fá upplýsingar bæði eins og þegar ferðamenn eru að fá sérstaklega sambandi við hópferðabifreiðar. Þar er mjög erfitt að vita til þess að þær séu þannig útbúnar að yfirleitt fatlaðir einstaklingar geti ferðast landið í þeim og hvað þá þegar þeir koma á áfangastað, hvað tekur þá við? Og ég ætla bara að spyrja hæstv. ráðherra hvers vegna er ekkert um þetta í þessar fjárlagaáætlun hjá þeim?
Til máls tekur hæstv. ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Kolbrún Ergiladóttir. Herra forseti. Fyrst varðandi það hvort að það séu eyrnamerktir fjármunir í uppbyggingu innviða á ferðamannastöðum úr nýsköpunarsjóðnum, ef ég skildi hv. þingmann rétt, að þá það ekki, en útfærslan heldur ekki, henni ekki lokið þegar kemur að þessum sjóð, en markmið hans og tilgangur svona annar en það sem hv. þingmaður nefnir, en það kannski frekar að þetta ætti við í til dæmis Framkvæmdasjóð ferðamannastaða sem við vorum að tilkynna úthlutanir í dag. Það er samkeppnissjóður og töluvert fjármagn sem í honum. Ég þori ekki að lofa því það sé hér, en mig minnir að við höfum sett inn í umsóknir þar að þú hakir þar við hvort að viðkomandi verkefni tryggi jafnt aðgengi allra eða ekki. Það sem að ég hef hugsað, vegna þess að það er auðvitað þessum sjálfsögðu hagsmunum og réttindum fólks haldið á lofti við mig þegar kemur að úthlutun opinbers fjár til verkefna, að það er hvort að það eigi að fá einhverja ákveðin, hvort það eigi að vega þyngra verkefni sem að tryggja þetta, eða jafnvel hvort að hægt sé að gera kröfu það með mögulega einhverjum undantekningum ef að svo ber undir, en svona alla jafna, vegna þess að oft er þetta nú þannig að fólk þarf bara mun eftir að setja á sig þessi gleraugu og hugsa út í þetta. Og það er sú eilífa barátta sem að ég trúi vel að sé mjög þreytandi að þurfa að standa í, af því þetta á að vera sjálfsagður hlutur. Og ég tek eftir því að það eru ákveðnir aðilar sem að ég hef bara tekið eftir á samfélagsmiðlum sem alltaf spyrja það sama, sem bara mjög gott, þannig að til þess að stuðla að því að fleiri setja á sig þessi gleraugu, að þegar að hvort það eru sveitarfélög eða einstaklingar eða við erum að nota skattfé til þess að byggja upp innviði á ferðamannastöðum, að það sé tryggt. Og til dæmis þegar ég fór í heimsókn til Bandaríkjanna, að þar það þannig að það skylda, sérstaklega á þjóðgarða og annars staðar, að tryggja þetta aðgengi, þrátt fyrir að það eigi kannski ekki við allan staðinn, en þó þannig að allir hafi tækifæri til þess að njóta áfangastaðarins og náttúrunnar. Til máls tekur Guðmundur Ingi Kristinsson, hv. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Virðulegur forseti, ég þakka hæstv. ráðherra fyrir þetta og ég auðvitað alveg sammála henni, þetta á að vera þarna inni og það á ekkert að vera spurning hvort eða ekki, þetta bara sjálfsögð mannréttindi og sambandi við samning Sameinuðu þjóðanna sem við höfum fullgilt. En síðan annað líka í þessu, það eru hleðslustöðvar sem verið að setja fyrir rafmagnsbíla út allt land og þar gleymist líka þessi eðlilega hlutur að það þarf að setja upp sérstakar hleðslustöðvar fyrir þá sem eru fatlaðir, vegna þess að þeir geta ekki nýtt venjulega hleðslustöðvar og þar af leiðandi virðist því miður, og það er eiginlega sorglegt til þess að hugsa að maður skuli hafa lesið alla þennan málaflokk í sambandi við fjárlög og það er ekki nefnt á einu stað fatlaður einstaklingur eða aðstaða fyrir þá hvorki á ferðamannastöðum né í sambandi við hleðslustöðvar rafmagnsbifreiða. Þá tekur til máls hæstv. ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Kolbrún Ergiladóttir. Herra forseti, ég alveg sammála hv. þingmanni. Það eru auðvitað sjálfsögð réttindi, fyrir utan það að það er bara miklu mun skynsamlegra að við pössum upp á þetta þegar við erum að fara af stað í uppbyggingu, í stað þess að gleyma því, af því oft er þetta ómeðvitað, gleyma því og þurfa svo að fara að þræða okkur tilbaka og laga til hluti sem við erum nýbúin að setja fjármuni í að gera, í stað þess að gera það almennilega frá upphafi, af því að nóg er að taka öllu hinu sem við gerum fyrir löngu síðan og þurfum líka að laga til þess að tryggja aðgengi allra. Varðandi hleðslustöðvarnar, að þá þakka ég hv. þingmanni fyrir þessa ábendingu, kem henni áleiðis, en veit líka að þetta hefur komið upp áður í fundum og öðru slíku þegar við erum að reyna að vinna þessi mál áfram og það er verið að vinna í því sérstaklega hvernig hægt er að koma til móts við þetta, því að sjálfsögðu viljum við, ekki bara til þess að ná okkar markmiðum heldur til þess að þessi tækni og aukin þægindi séu fyrir alla, að það geti allir hlaðið bílinn sinn en ekki bara sumir. Nú er umræðu málaflokk ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra hæstv. lokið og hefst nú umræða málaflokk félags- og barnamálaráðherra. Til máls tekur hæstv. félags- og barnamálaráðherra Ásmundur Einar Daðason.
Virðulegi forseti. Það gefst auðvitað ekki mjög langur tími til þess að fara ítarlega yfir þennan málaflokk í 5 mínútna framsöguræðu, enda geng ég nú eiginlega út frá því að þeir þingmenn sem muni taka hér síðar til máls hafi kannski meira áhuga á því að eiga orðaskipti og beina beinum spurningu til þessi hér stendur, og þess vegna ætla ég bara að reyna að fara svona gróflega yfir stærstu málaflokka og svo tökum við auðvitað umræðuna hér í framhaldinu. Fyrst varðandi málefnasvið 27 eða örorku- og málefni fatlaðs fólks. Þar er gert ráð fyrir því í þessari fjármálaáætlun að það verði varið 510 milljónum á árinu 2020 vegna búsetuskerðingar sem hefur verið talsvert til umræðu undanfarið, og jafnframt að komi inn á árinu 2020 1,1 milljarður vegna fyrirhugaðra breytinga á bótakerfum almannatrygginga og sú upphæð fari þar með í 4 milljarða. Varðandi málefni fatlaðs fólks þá er það enn inni úr fyrri fjármálaáætlun að gert sé ráð fyrir 70 milljónum krónum árlega vegna NPA-samninga. Í málaflokki aldraðra er gert ráð fyrir 100 milljónum í nýrri fjárveitingu á árinu 2020 til að bæta kjör aldraðra sem eiga lítil réttindi, og er það meðal annars gert í samræmi við niðurstöðu starfshóps sem skipaður var að frumkvæði ríkisstjórnarinnar og nú er unnið að frumvarpi sem síðan muni auðvitað þurfa að fara í endanlegt kostnaðarmat, þannig að það liggi nákvæmlega fyrir hvað upphæð þarna þurfi, en það frumvarp er í vinnslu. Varðandi fjölskyldumáli eða málefnasvið 29, þar er fyrst og fremst breytingar að ræða sem snúa að fæðingarorlofi. Bæði er þar inni fjármagn til þess að ljúka við þá hækkun sem boðuð var 1. janúar 2019 og eins fjármagn til þess að lengja fæðingarorlof þar sem gert er ráð fyrir lengingu fæðingarorlofs um 1 mánuð á árinu 2020 og 2 mánuði á árinu 2021. Og í það fara umtalsvert háar fjárhæðir. Einnig er áfram inni 200 milljóna króna fjárframlag til þess að styrkja málaflokk barna. Það er inni 180 milljónir vegna framlaga til móttöku flóttamanna, er aukin 180 milljónir og verða því árlega 700 milljónir á tímabilinu. Varðandi vinnumarkaðsmál er gert ráð fyrir útgjaldabreyting á því málefnasviði skýrist helst af auknu framlagi til starfsendurhæfingarsjóðs og VIRK og árið 2020 bætast við 217 milljónir. En það er rétt að geta þess hér að útgjöld vegna atvinnuleysisbóta er ekki talin með þar sem þau eru ekki hluti af rammasettum útgjöldum ríkisins. Síðan er gert ráð fyrir því varðandi húsnæðisstuðning að fallið sé frá niðurfellingu stofnframlaga frá fyrri fjármálaáætlun fyrir árið 2020–2022. Fjárveitingin árið 2019 er því í raun óbreytt milli ára. Á málefnasviðum 27, 28 og 29 er gert ráð fyrir vexti sem tekur mið af lýðfræðilegri þróun og innbyggðum kerfislægum vexti. Forsendur fjármálaáætlunarinnar gera ráð fyrir 3% fjölgun ellilífeyrisþega og 2,5% örorkulífeyrisþega sem tekur mið af þróun undanfarinna ára, og það er áætlað að útgjöld áhrif af kerfislægum vexti nemi því 3,9 til 4,4 milljörðum árlega eða 21 milljarði samtals fram til ársins 2024. Það er auðvitað svo með fjármálaáætlanir að það eru mörg verkefni í vinnslu og það eru atriði inn í fjármálaáætlun sem að vissulega eru gagnrýniverð eins og gengur og gerist, og ég þykist vita að þingmenn muni koma inn á það hér í umræðan og eftir, en það eru samt atriði þarna sem eru mjög veigamikil, eins og til dæmis lenging fæðingarorlofsins. Þar með er ríkisstjórnin búin bæði að hækka greiðslur úr fæðingarorlofi og ráðast tryggja fjármögnun á lengingu fæðingarorlofs sem gagnrýnt var mjög í umræðu fjármálaáætlunar á síðasta ári að ekki væri inni. Síðan eru atriði varða húsnæðismál sem að enn eru í umræðunni, varða til að mynda fyrstu kaup. Það fjármagn sem mun þurfa þar inn, það er ekki gert ráð fyrir því í þessari fjármálaáætlun eins og hún er uppsett með hvaða hætti það verður, og það stafar meðal annars vegna þess að starfshópur nú á störfum sem að útfæra það frekar, og við eigum von á því að sjá niðurstöður úr því fljótlega.
og eins kann að vera að einhver ákveðin atriði sem snúa að þeim þáttum sem eru í samtali á milli stjórnvalda og aðila vinnumarkaðarins kunni að taka einhverjum breytingum í fjármálaáætlun en þó eins og ég segi varðandi fæðingarorlof og varðandi almennar íbúðir þá það þarna inni. En ég hlakka bara til þess að taka umræður hér í framhaldinu og vonast til þess að þær verði málefnalegar og gagnlegar. Forseti vill biðja ræðumenn að halda ræðutíma þar sem að það eru rosalega margar og yfir allan daginn mjög stuttar ræður, þá er mikilvægt að menn haldi ræðutíman, annars missum við allt út úr höndunum. Til máls tekur Anna Kolbrún Árnadóttir, hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis. Hæstv. Forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir framsöguna. Langar að ræða sérstaklega aðstæður öryrkja hérna í dag. Það er þá sérstaklega hvernig því er haldið fram að forsenda þess að afnema krónu á móti krónu skerðingu sé innleiðing starfsgetumats. Ég vil bara nefna þetta hér þar sem ég get með engu móti skilið hvernig hægt er að stilla þessu svona upp. Ég sé í fjármálaáætlun að stjórnvöld virðast vera meðvituð sveigjanlegan vinnumarkað og kosti sveigjanleikans til hagþróunar. Því hef ég saknað þess að stjórnvöld setji ekki meiri áherslu á hlutastörf innan hins opinbera. Þannig væri komið tækifæri fyrir þá sem vilja leggja sitt af mörkum á vinnumarkaði. Það er vissulega í gangi samstarfsverkefni sem kallast 4DX en það er tilraunaverkefni eins og ég les það í fjármálaáætluninni, blaðsíða 137 fyrir áhugasama. Það virkar reyndar fullflókið fyrir mig og ég væri til í að ráðherra útskýri það hér fyrir okkur hvernig það virkar og hvort hann hyggist ekki á einhverjum tímapunkti að breiða það allt land að því gefnu að það gefi góða raun. Til máls tekur hæstv. Félagsmála- og barnamálaráðherra Ásmundur Einar Daðason. Virðulegi forseti, það voru nú eiginlega svona tvær spurningar í þessu. Í fyrsta lagi hvernig króna á móti krónu tengdist starfsgetumati. Í stjórnarsáttmála þeirrar ríkisstjórnar sem nú er starfandi er kveðið á það að ráðist verði í starfsgetumat og samhliða því verði sett fjármagn er varðar bæði það að afnema skerðingar og bæta kjör þessa hóps. Það hefur verið í gangi vinna er varðar starfsgetumat og í tengslum við það að þá er gert ráð fyrir því að stigin verði skref til varðar afnámsskerðingar og það hefur verið boðað hér af stjórnarmeirihlutanum og ríkisstjórninni að þetta haldist í hendur hvað það snertir. Síðan varðandi þetta verkefni sem að getið er í fjármálaáætlun 4DX að þá er þetta verkefni sem er núna í undirbúningi að fari af stað sem miðar meðal annars að því að kerfin okkar sem að þarna koma að Vinnumálastofnun, þeir hlutar innan heilbrigðiskerfisins og aðrir, vinni þéttar saman þegar kemur að málefnum örorkulífeyrisþega og nýgengi þar. Og ég held að það sé mjög spennandi verkefni en ekki kannski komið á það stig að kynna það opinberlega af miklum krafti en menn eru að forma það, menn eru að klára þetta samtal og forma það með hvaða hætti þetta getur orðið þannig að það sé hægt að vera með svona þéttara samstarf sem miði að því að við missum færri einstaklinga út af vinnumarkaði og inn á örorkulífeyri, sérstaklega á það við ungt fólk sem fer út af vinnumarkaði vegna andlegra erfiðleika eða sjúkdóma. Til máls tekur Anna Kolbrún Árnadóttir, hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis. Hæstv. Forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir svarið. 4DX lofar vissulega góðu og ég vona að það gangi upp, að það verði ekki það flókið að ekki verði hægt að fylgja því eftir. Það sem ég sakna kannski að sjá frekar það er að það séu þá komin á fót einhver hlutastörf innan hins opinbera eins og ég nefndi hérna áðan. Mig langar að ljúka máli mínu á því að ráðherra hæstv. Ræddi hér aðeins búsetuskerðingar og því langar mig að heyra hvort að það sé yfirleitt ekki gert ráð fyrir því að bregðast við þeim 200 manna hópi
sem þó er klár innan gæsalappa til þess að leiðrétta. Málstekur hæstv. Félags- og barnamálaráðherra Ásmundur Einar Daðason. Virðulegur forseti, það liggur auðvitað, tíminn fer ekki á stað. Það liggur auðvitað alveg ljóst fyrir og ég hef sagt það að það er engar forsendur fyrir því að klára að innleiða starfsgetumat eða annað slíkt fyrir að hlutastörf liggja fyrir og hið opinbera núna, það er samtal í gangi á milli ráðherra að forma það með hvaða hætti opinberi geirinn geti stigið svona kraftmikil skref í þessa veruna en síðan þarf auðvitað almenni markaðurinn að fylgja á eftir og við þurfum að skoða með hvaða hætti hægt er að byggja upp hvata í þá veruna en mjög mikilvægt að opinberi geirinn stigi fram og það er í undirbúningi en er ekki komið þannig að menn teldu ástæðu til þess að setja það sérstaklega inn í fjármálaáætluninni. Ég bendi þó að við erum með vinnusamninga öryrkja þarna inni líka. Varðandi búsetuskerðingar að þá erum við hér að ræða fjármálaáætlun 2020 þannig að ekki fjármagn á yfirstandandi ári en það hefur komið fram að ráðuneytið er í samtali við fjármálaráðuneytið til þess að afla sér fjárheimilda til þess að geta hafist handa á árinu 2019 gagnvart því sem hægt er að ráðast í. Já, forseti tekur undir það er erfitt að halda sig innan tímans og er upp með það sjálf yfirleitt. Til máls tekur Oddný G. Harðardóttir, hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis. Herra forseti, mér sýnist á fjármálaáætlun til næstu 5 ára að enn einu sinni eigi að skilja aldraða og öryrkja eftir. Það er að vísu gert ráð fyrir 4 milljarða viðbót vegna breytinga á greiðslukerfi almannatrygginga en það er ekki upp í nös og ketti leyfi mér að segja ef að fara á í umbætur á kjörum öryrkja. Kjör þeirra sem þurfa að reiða sig á greiðslu Tryggingastofnunar eru allt of léleg. Lífeyrir hjá fólki í sambúð nær ekki lágmarkslaunum. Það er aðeins þeir sem búa einir og fá heimilisuppbót sem skerðist krónu á móti krónu sem ná lágmarkslaunum. Og það er til skammar að þessi ríka þjóð sem við erum búi svo illa að öryrkjum og öldruðum eða þeim sem að treysta nánast einungis á greiðslu Tryggingastofnunar. Í texta málasviði 27 sem ber yfirskriftina örorka og málefni fatlaðs fólks er talað fjölda öryrkja með leyfi forseta. Verði ekkert að gert er áætlað að öryrkjum muni fjölga 1,9% að jafnaði á árinu til ársins 2030 og verði fjöldi öryrkja þá 22.800 talsins sem er 31% fjölgun frá árinu 2017. Hlutfall öryrkja af mannfjölda á vinnumarkaði verði þá orðið 9,2% og framreiknaðar greiðslur áætlaðar 90 milljarðar króna. Mér finnst stundum, herra forseti, að þegar talað fjölgun öryrkja þá sé engu líkara en að einhverjir telji að það sé við öryrkja sjálfa að sakast af þeim fjölgi. En er það ekki einmitt svo að það er stoðkerfisvandi sem hrjáir öryrkja og þar eru konur í meirihluta og síðan er það geðravandamál og þar eru ungir karlar margir og eigum við þá ekki, forseti, og ég vil spyrja hæstv. Ráðherra það, að setja peningana og úrbæturnar í vinnuvernd og í geðheilbrigðisþjónustu og ef við gerðum það, myndum við þá ekki öryrkjum fækka? Til máls tekur hæstv. Félags- og barnamálaráðherra Ásmundur Einar Daðason. Virðulegi forseti, ég held að það er hárrétt hjá hv. þingmanni eða ég er algjörlega sammála því að það er gríðarlega mikilvægt gagnvart þessum hópi sem við erum að sjá aukningu í örorkunni allt of mikla og bæði varðandi þann þátt sem að snýr að geðrænum vandamálum erum við að sjá ungt fólk allt of snemma fara inn á örorku og við erum að sjá ríkisstjórnina undirbúa mjög róttækar breytingar til þess að geta gripið fyrr inn gagnvart ungu fólki sem að lendir þannig út á braut. Af því við viljum ekki missa þessi einstaklinga inn á örorku. Varðandi stoðkerfisvandann þá held ég að það sé líka fjölþættar ástæður þar. Það er álag á vinnumarkaði, hvernig vinnumarkaðurinn er uppbyggður. Það er samspil, eða sem sagt áherslur á eða samspil heimilislíf og vinnumarkaðar og álag, sérstaklega verður þannig stoðkerfisvanda hjá konum, að það er gríðarlegt álag þegar kemur að því
Og þar þurfum við ekki eingöngu að hugsa vinnuvernd sem við erum reyndar að gera í mjög auknum mæli og eru breytingar núna í gangi innan Vinnueftirlitsins við að færa fókusinn, leggja meiri áherslu á vinnuvernd þar inni bara með breyttri forgangsröðun og eins varðandi vinnumarkaðinn almennt þá erum við með í gangi tilraunaverkefni sem snýr að því styttingu vinnuvikunnar hjá hinu opinbera og það þarf aukið álag eða það þarf breytta sýn á þessi mál, ekki eingöngu út frá einhverjum einum þætti, en við þurfum líka að aðstoða þetta fólk sem komið er á þennan stað til þess að komast aftur út á vinnumarkaðinn og ríkisstjórnin hefur talið að besta leiðin til þess sé að gera breytingar á endurhæfingarkerfinu okkar, láta kerfin tala saman og innleiða nýtt starfsgetu og endurhæfingarkerfi samhliða, en við erum kannski ekki sammála ég og hv. þingmaður með hvaða hætti það er gert, en við erum sammála held ég nauðsynina á því að það sé gert. Til máls tekur Oddný G. Harðardóttir, hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis. Herra forseti, ég vil bara segja þetta að það er ekki kerfisbreytingar sem munu fækka öryrkjum. Það er hins vegar aðgerðir sem eru fyrirbyggjandi og þangað eigum við að setja peningana. En framlög til stofnframlaga til almennra íbúða eru aukin 3,8 milljarða en heildarútgjöld til húsnæðisstuðnings lækkar hins vegar ef við horfum á húsnæðismálin í heild. Þannig eru engin áform að endurreisa vaxtabótakerfið sjáanleg eða stuðningur við fyrstu kaupendur. Ég finn þau ekki í áætlun. Ég bið hæstv. ráðherra að benda mér á ef það er að finna einhvers staðar. Þannig að ágætar tillögur átakshóps í húsnæðismálum er ekki fjármagnaður. Það segjast allir vera sammála að húsnæðisvandinn og kostnaðurinn við að hafa þak yfir höfuðið sé af þeim skala. Vandinn verði ekki leystur nema með aðkomu stjórnvalda. Stjórnvöld setja fram ágætar hugmyndir en fjármagna aðeins eina. Það er allt og sumt. Telur hæstv. ráðherra að aukin stofnframlög upp á 3,8 milljarða muni leysa húsnæðisvandann, bæði þann efnahagslega og velferðarhlutann? Til máls tekur hæstv. félags- og húsnæðismálaráðherra Ásmundur Einar Daðason. Barnamálaráðherra. Virðulegi forseti, það er alveg rétt að það er ekki fjármagn inni í þessari fjármálaáætlun þegar snýr að fyrstu kaupum, enda er sá hópur að störfum núna og þar er verið að skoða aðgerðir sem er verið að vinna aðgerðir sem verða held ég mjög góðar og þær verða kynntar þegar þær verða kynntar eða þegar vinnslu við þær verður lokið, og það væri mjög óeðlilegt að við værum búin að setja inn nákvæmlega fjármagn fyrir þær inn í fjármálaáætlun. Þess vegna kom ég inn á það í minni upphafsræðu að þar þyrfti að grípa inn í. Ég er nefnilega þeirrar skoðunar að ég held að það væri að mörgu leyti betra heldur en núverandi vaxtabótakerfi væri betra að innleiða nýtt fyrstukaupakerfi og það er það sem að ríkisstjórnin vinnur að. En varðandi tillögur átakshóps í húsnæðismálum þá vil ég hvetja hv. þingmann til þess að lesa þær vel yfir vegna þess að það eru ekki allar þær tillögur þar inni sem að gert er ráð fyrir því að þurfi milljarða fjárlögum. Við getum náð auknum slagkrafti með mjög mörgum aðgerðum sem þar er inni og það hefur verið mjög mikil ánægja hjá stéttarfélögunum og samtökum atvinnulífsins bæði með tillögur átakshópsins og alla eftirvinnu í framhaldinu í tengslum við þær. Forseti minnir aftur á að virða ræðutíma. Til máls tekur Vilhjálmur Árnason, hv. 9. þingmaður Suðurkjördæmis. Virðulegi forseti, ég vildi fá að ræða hér við hæstv. félags- og barnamálaráðherra svokallaðan þriðja geira út frá þessum fjölskyldumálum og ekki síst barnamálunum og fagna þeirri áherslu sem að ráðherrann hefur lagt á þann málaflokkinn, hvað það kostar mikið að gera ekki neitt í upphafi. Það er miklu dýrara að bregðast ekki strax við heldur en að setja fjármagn í svona mikilvæga málaflokk eins og forvarnir og ýmis úrræði eru og þá skiptir miklu máli á úrræðin séu á fyrsta stigi þannig að við séum ekki alltaf að bregðast við á þriðja stigi. Ég held að
það er mín skoðun að langa að fá ræða það við hæstv. Ráðherra og hvernig við náum að tryggja þá einhvern svona fyrirsjáanleika í því hvernig við getum nýtt kraft okkar með þessum félagasamtökum sem eru í 3. greininu, eins og vil ég fá að nefna SÁÁ, Huga, Afl, Samhjálp og fleiri sem eru í því að veita svona opin úrræði og með valdeflingu í huga og eru svolítið að auka flóruna, og þessi félög eru oft þau sem geta margfaldað hverja krónu í þeirri þjónustu sem er verið að veita í staðinn fyrir þetta sé á vegum einhverjar stofnunar eða einhverju sem það er alltaf að fara eftir einhvernum ströngum kössum. Þannig hvernig getum við unnið með þessum félögum og veitt fjármagn með einhvern fyrirsjáanleika, þannig að komið fyrirsjáanleiki í þeirra rekstri og þannig leið vera að auka úrræðin og efla úrræðin til langs tíma og komið svolítið stöðugleika í þetta starf. Þá tekur til máls hæstv. Félags- og barnamálaráðherra Ásmundur Einar Daðason. Virðulegur forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir þetta innlegg og segja að ég held að við deilum algjörlega sýn í þessu að þeim mun fyrr sem þú grípur inn í að þeim mun betra verður ekki bara fyrir viðkomandi einstakling heldur þeim mun hagkvæmara verður fyrir ríkissjóð í heild þegar fram líða stundir. Og líka varðandi tengingu ríkisvaldsins við frjáls félagasamtök og hvernig þar held ég að þetta sé eiginlega tvíþætt. Í fyrsta lagi þurfum við að tryggja eitthvað fyrirsjáanleika í fjármögnun þessara frjálsu félagasamtaka og eitthvað svona heildarumgjörð í kringum frjáls félagasamtök og ég veit að hæstv. Ráðherra Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir er með væntanlegt frumvarp sem á að svona forma félagasamtök í eitthvað ákveðið form. Þannig að þau séu svona öll byggð upp með þeim hætti varðandi gegnsæi og annað. Í öðru lagi að hvernig tenging hins opinbera við þessi frjálsu félagasamtök, því að hv. þingmaður nefnir til að mynda Hugarafl. Hvernig getum við tengt kerfið okkar inn í þessi samtök? Og þar held ég að svona samspil alls þessa, það er ríkisins sem oft getur verið svolítið svifaseint og ferkantað, sem bara er eðli ríkisvalds að vera, sem er ekki með frjálsu félagasamtökin. Það er lagaumgjörðin, hvernig varðandi félagsþjónustuna allavega, hvernig félagsþjónustulögin eru skrifuð, hvernig önnur löggjöf styður við frjáls félagasamtök og þetta talar saman. Þar held ég að starfshópur eða við hópur sem hv. þingmaður í var þverpólitískur gegnir lykilhlutverki í því að forma það hvernig við getum tryggt fyrsta stigs úrræði og samstarf þessara aðila og í tengslu við þá vinnu sé ég fyrir mér í framhaldinu og við erum nú þegar aðeins byrjuð að vinna að því með nýrri framkvæmdaáætlun meðal annars í barnavernd sem væntanlega er til þingsins að stíga skref sem miða að því að færa áhersluna meira á fyrsta stigs þjónustu. Til máls tekur Vilhjálmur Árnason, hv. 9. þingmaður Suðurkjördæmis. Virðulegi forseti, þakka hæstv. ráðherra fyrir þessi svör og tek undir að ég held að við þurfum að koma þessu einhverja fastaskorður þannig að það sé þá vel getið það í einmitt fjármálaáætlun en að þessi hópur félagasamtaka sjáu svolítið fram í tímann og getur gert það svolítið plön og fengið svolítið stöðuleika til þess að hjálpa þeim að sinna sinni kjarnastarfsemi og þá þurfum við líka að hafa í huga að hafa ekki samskiptin við of marga þannig að allir fái lítið og allir eru bara að nota það í framkvæmdastjórann, heldur þarf að fara í hina raunverulegu starfsemi. En þá langar mér einmitt að nefna hér eitt annað dæmi sem það er líka sveitarfélögin og félagsþjónustan sem er að gera mörg góð verkefni og sem spretta upp og sem dreifa svo annað. Það er ART-verkefnið sem hófst á Suðurlandi en nú er komið allt land. Þar hefur einmitt sama vandamáli verið það að ná langtímasamningum til þess að verkefnið sé ekki alltaf að eyða tíma í að verja sjálfstæði heldur getur verið að sinna því sem það á að vera að sinna. Til máls tekur hæstv. Félags- og barnamálaráðherra Ásmundur Einar Daðason. Virðulegi forseti, já það er alveg rétt og það þarf aukið fjármagn inn í fjölmarga geira og ég ætla ekki að gera lítið úr því og það á við félagsmálin eins og
marga aðra málaflokka í okkar samfélagi. Það eru þó að fara 200 milljónir sérstaklega eyrnamerktar inn í félagsmálaráðuneytinu til frjálsra félagasamtaka af svokölluðum gömlu safnliðunum sem voru lengi vel á hendi fjárlaganefndar. En umsóknirnar eru gríðarlega háar þar. Það er rúmlega tvöföld sú upphæð sem sótt er á hverju ári vegna þess að það er svo mikil og öflug flóra af frjálsum félagasamtökum sem við myndum gjarnan vilja styðja. Og síðan eru ákveðin verkefni sem erfitt hefur verið að gera langtímasamninga við og ART-verkefnið er eitt þeirra. Aflið og Akureyri er annað verkefni sem hefur verið svona í einhverju borðtennis á milli framkvæmdarvaldsins og fjárveitingarvaldsins. Og það eru fleiri félagasamtök sem bíða en það er gríðarlega mikilvægt að við náum að skera úr þessu en því miður er það svo að mér sýnist á núverandi fjármálaáætlun er hvorki aflið né artið þar inni þannig að það þarf að leita enn á ný einhverja lausna þar til skemmri tíma. Málstekur Halldóra Mogensen, hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norðurs. Forseti, ég ætla að byrja á að ræða kafla 27 örorku og málefni fatlaðs fólks. Með leyfi forseta. Framtíðarsýn málefnasviðsins er að fólk með skerta starfsgetu njóti mannréttinda, valfrelsis og sjálfstæðis og geti verið virkir og ábyrgir þátttakendur í lýðræðissamfélagi í nútíð og framtíð. Fólk með skerta starfsgetu geti lifað sjálfstæðu lífi á eigin forsendum þar sem það framfleytir sér með tekjum sínum og nýtur viðeigandi stuðnings þjónustu og greiðslna eftir þörfum á mismunandi þjónustustigum. Þennan fallega texta er að finna í kafla framtíðarsýn og meginmarkmið. Þessi fallegi texti er samt bara draumsýn á meðan að fatlað fólk þarf að lifa við kvóta og þá þjónustu sem gerir þeim kleift að lifa sjálfstæðu lífi og öryrkjum er haldið í fjötrum fátæktar vegna lágs lífeyris og krónu á móti krónuskerðinga. Hvar eru mannréttindin, forseti? Hvar er valfrelsið? Hvar er sjálfstæðið? Hvar er getan til að framfleyta sér? Í kafla helstu áskoranir og tækifæri til umbóta er svo rakin sú aukning sem hefur orðið á einstaklingum sem fá örorkumat og kemur svo fram í textanum með leyfi forseta: verði ekkert að gert er áætlað að öryrkjum muni fjölga 1,9% að jafnaði á ári til ársins 2030. Augljóst er af markmiðum og aðgerðum að það er sérstakt markmið að fækka einstaklingum sem fá örorkumat og á að gera það með því að leggja meiri áherslu á getu fólks til að starfa með nýju starfsgetumati. Ég spyr því hæstv. Ráðherra: hvað er það við starfsgetumatið sem ráðherra telur muni hafa þau áhrif að fækka örorkulífeyrisþegum fram yfir afnám krónu á móti krónuskerðinga? Sér ráðherra ekki að afnám krónu á móti krónuskerðinga gæti leitt til nákvæmlega sömu niðurstöðu í mun víðari sátt? Enda myndi sú aðgerð styðja við markmið ráðherra mannréttindi, valfrelsi og sjálfstæði og myndi gera öryrkjum kleift að feta sín fótspor út á vinnumarkaðinn á sínum hraða og að ná að hlúa að heilsu sinni á sama tíma og að ná bata á sínum eigin forsendum. Málstekur hæstv. félags- og barnamálaráðherra Ásmundur Einar Daðason. Virðulegi forseti, það er alveg hárrétt að það er markmið núverandi ríkisstjórnar að draga úr nýgengi örorku og það stafar meðal annars vegna þess að miðað við þær tölur sem við höfum hefur verið kynntar fyrir nefndum þingsins, þá er gert ráð fyrir því að í þennan málaflokk fór árið 2016 41 milljarður en gert ráð fyrir því að óbreyttu fari 90 milljarðar til málaflokksins árið 2030 án þess að, og þetta er með að ekkert sé bætt við þennan hóp. Þannig að þarna eru 50 milljarða aukning bara með við fjölgunna án þess að við bætum kjör einstaklinga þarna í hópnum. Og það þarf svo sannarlega að bæta kjör fólks örorkulífeyrisþega. En á meðan að þetta okkur tekst ekki að vinna betur úr því sem að snýra að einstaklingum sem bæði eru með stoðkerfisvanda og eins með andlega sjúkdóma, að vinna sig út úr því og halda þessu fólki, aðstoða það við að vera áfram á vinnumarkaði, þá er svigrúm ríkissjóðs og verður til lengri tíma mjög lítið til þess að geta bætt við þessa hópa eins og þessi aukning gefur til kynna. Ég held að varðandi spurningu hv. þingmanns hvort að krónu á móti krónu muni ein og sér draga úr því úr þessari fjölgun, ég held að það dugi ekki eitt og sér. Ég held að það þurfi fleiri úrræði til og það er þess vegna sem að menn eru í þessari vinnu varðandi starfsgetumat og varðandi breytt skipulag og endurhæfingu. Það er vegna þess að ég held að þetta þurfi að koma sameiginlega. Það er stefna núverandi ríkisstjórnar.
Það var líka stefna fyrrverandi ríkisstjórnar að vinna málin með þeim hætti. Þannig að ég held að það þurfi heildstæðari nálgun á þetta, en afnám krónu á móti krónu skerðinga vissulega hefur áhrif gagnvart ákveðnum hópum, en við verðum að setja þetta í samhengi við það að þessi hópur örorkulífeyrisþega, þeir sem eru að koma nýir þarna inn, er mjög ólíkur hópur og það er ekki víst að krónu á móti krónu hafi áhrif á einn hóp þó að það hafi áhrif á annan, en allt spilar þetta saman. Halldóra Mogensen, hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra skýr svör. Ég bara er ósammála honum, en það er bara oft þannig. En sko, það er nefnilega það, þegar maður afnemur þessar skerðingar, þegar við afnemum þessar krónu á móti krónu skerðingar, þá erum við að skapa þarna öryggisnet sem er gríðarlega mikilvægt, sérstaklega fyrir þann hóp öryrkja sem er að díla við ofboðslega mikinn kvíða. Þetta felur í sér að skapa þetta öryggisnet, að lyfta þessum kvíða, felur í sér að fólk geti farið að taka sín skref inn á vinnumarkaðinn á sínum hraða og það skiptir gífurlega miklu máli. En það kemur fram í umfjöllun fjármögnun málefnasviðsins að verja eigi 4 milljarða króna aukalega vegna fyrirhugaðra breytinga á bótakerfum almannatrygginga. Það er þó einnig nefnt að í útgjaldaramma málefnasviðsins er innbyggt svigrúm til að bregðast við hugsanlegri útgjaldaaukningu vegna leiðréttinga á örorkugreiðslum af völdum búsetuskerðinga. Og mig langar að spyrja, hversu há er þessi fjárhæð? Hvað þýðir þetta? Hvað er innifalið í þessu innbyggða svigrúmi? Og nú skilst mér einnig að það hafi verið 4 milljarða króna svigrúm í ár til að minnka krónu á móti krónu skerðingar á öryrkja. Og ég velti því bara fyrir mér, hvað þurfa öryrkjar að bíða lengi? Ef þessi peningar eru til staðar, af hverju getum við ekki byrjað að minnka þessar skerðingar strax til þess að sjá hvaða áhrif það myndi hafa á lífsgæði þessa hóps og getu þeirra til þess að ná heilsu? Forseti minnir þingmenn á að halda ræðutíma. Til máls tekur hæstv. félags- og barnamálaráðherra Ásmundur Einar Daðason. Virðulegi forseti, já, ég held að það þurfi fleira til heldur en eingöngu krónu á móti krónu skerðingar. En ég og hv. þingmaður eru þó sammála að það er mjög veigamikil þáttur í þessu og er eitt af þessum atriðum sem þarna skipta máli. Það er ekki almennt gert ráð fyrir því að útgjaldaramminn sé einhvers staðar á bilinu 1–2% sem sé innbyggt fyrir svigrúm. En þó getur það verið breytilegt og aukning á nýgengi og annað hefur áhrif á þetta. Hvað þurfa örorkulífeyrisþegar að bíða lengi eftir því að þetta verði afnumið? Það er alveg ljóst og við höfum farið yfir það hér að það hefur verið stefna núverandi ríkisstjórnar og kemur fram í stjórnarsáttmála hennar þegar hún var mynduð að markmiðið væri að innleiða hér starfsgetumat og samhliða því yrði afnumin krónu á móti krónu skerðing og bætt kjör þessa hóps. Það hefur verið í gangi vinna við það, henni er ekki lokið. Það hefði engin ósk þess er hér stendur væri sú að þessari vinnu væri lokið, en það liggur ekki fyrir og þegar að henni lýkur þá getum við stigið þessi skref. Til máls tekur Ólafur Þór Gunnarsson, hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Herra forseti, ég vil þakka hæstv. ráðherra framsöguna. Eins og ráðherra sjálfur kom inn á þá var hann ekki mikinn tíma til þess að fara yfir málaflokkinn og enn síður höfum við óbreyttir þingmenn mikinn tíma til að fara yfir málaflokkinn á okkar 2 mínútum. Hér eru hins vegar mörg mál undir og ég ætla þess vegna kannski að þrengja aðeins fókusinn og byrja á að spyrja hæstv. ráðherra út í fæðingarorlofið. Nú eru samkvæmt fjármálaáætluninni og þeirri umræðu sem hefur verið á opinberu vettvangi öllum áformum að lengja fæðingarorlofið í 12 mánuði og byrja á 1 mánuði á næsta ári og svo 2 á þar næsta. Ég langar aðeins að fá ráðherra til að ræða við mig fyrsta lagi hvernig eru áform að þessu verið skipt og hvort það sé búið að ákveða með hvaða hætti verið skipt, það er að segja hvort verið skipt í 5 og 5 mánuði og 2 sameiginlega
og svo framvegis. Mig langar líka að fá ráðherra til að staðfesta það að rétturinn til fæðingarorlofs verði 12 mánuðir per barn og því hvort að barnið eigi 1 foreldri eða 2. Og svo langar mig aðeins svona að ráðherra ræði það kannski lítillega að hafa hann til þess einhvern afgang af tíma sínum, með hvaða hætti ráðuneytið eða hvaða aðferðir ráðuneytið hyggst beita til þess að auka aftur fæðingarorlofstöku feðra sem að því miður hefur verið á undanhaldi að undanförnu og mikilvægt að reyna með, að mínu viti, að reyna með öllum ráðum að snúa þeirri þróun við. Til máls tekur hæstv. Félags- og barnamálaráðherra Ásmundur Einar Daðason. Virðulegi forseti, þakka hv. þingmanni fyrir þessa fyrirspurn. Það er rétt í þessari fjármálaáætlun er kynnt sú fyrirheit að lengja fæðingarorlof í 12 mánuði líkt og stefna ríkisstjórnarinnar kveður á í gildandi fjármálaáætlun eða þeim útreikningum sem þarna standa baki er gert ráð fyrir því að skiptingin sé 5-5-2, það er að segja 5 á hvort foreldri og 2 til skiptana. Í þessu sambandi má líka gera ráð fyrir því að við erum að gera ráð fyrir því þarna að það séu 12 mánuðir per barn. Varðandi fæðingarorlofstöku feðra að þá er það mikið áhyggjuefni að eftir efnahagshrunið þá dró mjög úr því að feður tækju fæðingarorlof. Margir hafa tengt það við það að greiðslur hafi verið lækkaðar mjög úr fæðingarorlofi og það hafi verið af fjárhagslegum orsökum að karlmaðurinn tók ekki jafn mikið fæðingarorlof eins og móðirin. Þetta hefur þó aðeins lagast en þarna eru samt sem áður miklar áskoranir eins og kemur fram í texta með fjármálaáætluninni. En vonandi sú hækkun sem að gerð hefur verið sé til þess fallin að auka þátttöku beggja kynja. Við erum líka að gera ráð fyrir því, eins og ég segi þarna, að það sé eyrnamerkt 5 og 5. Jafnframt held ég að það sé ástæða til þess að skoða það hvort að ekki þurfa að fara í einhverja sérstakt svona kynningarátak eða hvatningu til þess að feður taki fæðingarorlof vegna þess að við gátum lengi vel, þó við séum ofarlega á lista, þá gátum við lengi vel státað okkur af því að vera langefst í heiminum hvað þetta snerti. En það eru svona teikn á lofti í þessu og við viljum að það sé þannig ekki bara fyrir gagnvart jafnrétti, líka gagnvart rétti feðranna og barnanna að þetta sé með eins jöfnustum hætti og mögulegt er. Til máls tekur Ólafur Þór Gunnarsson, hv. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Herra forseti, í seinna viðtalsbilinu þá langar mig aðeins að ræða við hæstv. ráðherra vinnumarkaðinn og þá kannski hvort að ráðherra telji nóg að gert í að tryggja réttindi á vinnumarkaði. Þá er ég að tala um kennitöluflakk, keðjuábyrgð, mansal og þess háttar þætti sem eru að hluta til undir hans eftirlitsstofnunum. Ég tel að með hertu eftirliti og með hertri löggjöf að þá megi ekki bara tryggja réttindi þeirra sem við á, heldur sé líka hægt að tryggja það að ríkið verði ekki að tekjum sem verður vegna alls konar ólöglegrar atvinnustarfsemi og undirmálsstarfsemi og þess vegna sé þarna sennilega ein af matarholunum sem við getum seilst í. Til máls tekur hæstv. Félags- og barnamálaráðherra Ásmundur Einar Daðason. Virðulegi forseti, hjartanlega sammála hv. þingmanni hvað þetta snertir og þarna þurfum við ávallt að vera á verði og við tókum góða umræðu þetta núna í þinginu í sérstakri umræðu sem að hv. þingmaður Þorsteinn Víglundsson var með núna fyrr í þessari viku. Þarna erum við einfaldlega að vinna núna eftir þeim tillögum sem að allir aðilar sammæltust 10 tillögur varða aðgerðir gegn félagslegum undirboðum á vinnumarkaði og erum
búin að vera að vinna mjög þétt eftir því og hver og einn ábyrgðaraðili í þessum tillögum að vinna sínar tillögur. Sú svona samstarfssveit sem átti að sitja þarna upp eða einhvers konar innan gæsalappa sérsveit, hún hefur þegar fundað og gerði það í síðustu viku, núna að móta sér verklagsreglur og með hvaða hætti hún ætlar að starfa og ég held að í krafti samstarfsins og samvinnunar þar á milli þá muni geta náðst alveg ótrúlega mikla framfarir í þessum málum. En jafnvel þó myndir auka fjármuninn til einstakra stofnana þá held ég að samvinnan ein og sér nái fram ótrúlega miklum slagkrafti. Til máls tekur Þorsteinn Víglundsson, hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Herra forseti, ég hef eins og fleiri þingmenn ákveðnar áhyggjur af því að í þessari fjármálaáætlun muni öryrkjar óhjákvæmilega verða út undan eina ferðin enn og það kannski helgast alls ekki af því að það skorti ekki góðan vilja hjá ráðherra en mér sýnist algjörlega skorta fjármagn til þess að ráðast í þær breytingar sem boðaðar hafa verið og mig langar hér aðeins að fá hæstv. Ráðherra til þess að fara betur ofan í það því að nú er búið að leggja mikla vinnu í boðaðar kerfisbreytingar og liggur fyrir að mér skilst meira og minna tilbúin sú aðgerðaráætlun sem að vinna á eftir í þeim efnum. Þannig að mig langar að spyrja hæstv. Ráðherra kannski í fyrstu lotu tveggja einfaldra spurninga. Hver er kostnaðurinn við þær breytingar sem þar eru áformaðar? Það hljóta hafa verið kostnaðar greindar því að sá kostnaður auki sem að sjá má í þessari fjármálaáætlun rímar engan veginn við það kostnaðarmat sem að ég hef séð á þessu hingað til, sér í lagi þegar kemur að til dæmis mikilvægasta skrefinu sem er afnám krónu á móti krónu skerðingarinnar, sem ég held að við séum hjartanlega sammála, ég og hæstv. Ráðherra að sé kannski eitt mikilvægasta skrefi til þess að draga úr nýgengi örorku og hvetja til atvinnuþátttöku fólks með skerta starfsgetu af hvaða orsökum sem þær eru. Það er svo fyrsta, hvert er kostnaðarmatið á þeim aðgerðum og það sem að ég óttast að það sé verið að fjármagna þann áætlaða kostnað með mjög metnaðarfullu áformum snarlækkandi nýgengi örorku sem er kannski óraunhæft að ætla að gerist svo skart eins og þarna er reiknað með, en þá kannski getur hæstv. Ráðherra farið yfir hvaða aðgerðir sérstaklega eru hugsaðar til þess að ná því fram og hvaða fjármagni er veitt til þeirra aðgerða. Til máls tekur hæstv. félags- og barnamálaráðherra Ásmundur Einar Daðason. Virðulegur forseti, eins og ég held ég hafi komið inn á hér í mínu upphafsmáli að þá auðvitað liggur ekki nákvæmlega fyrir sá kostnaður sem að innleiðing á nýju kerfi myndi fela í sér, enda að störfum hópur núna sem að vinna þessi mál, skil hans hafa dregist og þar að leiðandi hefur ekki verið skilað eða ekki verið formlega skilað til ráðuneytisins umræddri skýrslu og þess vegna liggur auðvitað ekki fyrir nákvæmt kostnaðarmat á þessum tillögum. Við erum hins vegar með inn í þessari fjármálaáætlun 4 milljarða og það þarf auðvitað bara að klára þessa vinnu, ljúka henni þannig að við getum fengið þetta inn í umræðuna og getum unnið með þetta áfram og meðal annars farið í ítarlega kostnaðargreiningu og þá er hægt að uppfæra áætlanir ríkissjóðs. Síðan spyr hv. þingmaður hefur áhyggjur af því að þau áform sem sett eru að draga úr nýgengi örorku að það sé með þeim hætti sem eigi að fjármagna þetta. Það er alveg rétt, það eru sett fram mjög metnaðarfullar tölur varðandi það hvernig að draga úr nýgengi örorku og sá sem hér stendur hefur talsverðar áhyggjur að það takist ekki, en það er mikið í húfi að það takist, ekki bara gagnvart því að fjármagna betur kjör þeirra sem eru á örorkulífeyri, heldur líka bara gagnvart þeim einstaklingum og þeim fjölskyldum þeirra sem við erum að missa inn á örorku, gagnvart atvinnulífinu í heild sinni, gagnvart tekjum ríkissjóðs og svona mætti áfram telja. Þannig að það þarf virkilega kraftmikið átak
ekki bara varðandi innleiðingu og starfsgetumat eða nýju kerfi, heldur gagnvart uppbyggingu hlutastarfs eins og komið hefur verið hérna inn á, gagnvart breytingum á vinnumarkaðnum og svona heildarhugarfarsbreytingu. Hún er ekki orðin og það þurfa allir að koma inn í þá vinnu, ekki bara félagsmálaráðuneytið, ekki bara stéttarfélögin, ekki bara atvinnulífið, heldur allt okkar kerfi. Máls tekur Þorsteinn Víglundsson, 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Herra forseti, já, ég á nú bágt með að trúa því, hæstv. ráðherra, að það hafi ekki verið kostnaðarmetið þær breytingar sem unnið hefur verið með í starfshópnum, því að ég trúi ekki öðru miðað við virka þátttöku ráðuneytisins í þeirri vinnu en að það hefur verið unnið með einhverja kostnaðartölu. Það hlýtur einfaldlega svo að vera að það hefur verið gengið út frá einhverjum ramma þar, en í fyrirspurn í ráðherratíð minni á sínum tíma hér til þingsins þá held ég að komið fram að það myndi kosta eina 11 milljarða að afnema krónu á móti krónu skerðinguna eina og sér fyrir utan aðrar þær breytingar sem kynnu að verða gerðar á framfærslukerfi örorkulífeyrisþega. Og ég tek undir með hæstv. ráðherra að þetta er gríðarlega mikilvægur málaflokkur og þetta er ekki bara spurningin einhverja kostnaðartölu fyrir ríkið, þetta er lífsgæði fólksins sem í hlut á og við eigum öll að taka undir með að hraða sem mest þessari endurskoðun á kerfinu. En ég hef auðvitað áhyggjur af því að ef gengið er út frá því að fjármögnun breytinganna verði fyrst og fremst með fækkun í hópi nýrra öryrkja, svo mætti orðið komast, þá sé það mjög óraunhæft þegar að kólna á vinnumarkaði. Og alveg burt séð frá þeim metnaði sem að lagt er í, en spyr þá enn og aftur hvaða fjármagn er lagt í þær aðgerðir sem að þeim breytingum eiga stuðla. Forseti minnir ræðumenn á að halda ræðutíma. Til máls tekur félags- og barnamálaráðherra Ásmundur Einar Daðason. Virðulegur forseti, jú, vissulega hefur verið unnið með þessum starfshóp, en ég held að það sé bara eðlilegast að þegar þessi starfshópur kynni sínar tillögur að þá sé þetta eitt af því sem að kynnt er þar. Varðandi síðan fjármögnunina, að þegar að þær tillögur hafa verið kynntar og útfærðar nánar og eftir atvikum kannski kostnaðargreindar eitthvað dýpra, þá er hægt að ráðast í breytingar eða sækja fjármagn í það ef að það þarf meira heldur en að lagt er upp með í núverandi ríkisfjármálaáætlun sem að reikna máli með. En í þessu sambandi vil ég bara benda á samtal sem að mig minnir að ég og hv. þingmaður höfum átt við fjármálaáætlun í fyrra þar sem við ræddum fæðingarorlof og hv. þingmaður gagnrýndi það mjög að það væri ekki inni fjármagnað. Nú er það komið inn fjármagnað vegna þess að við sögðum að þegar við myndum ljúka við þá taka ákvörðun þá kæmi það inn. Með sama hætti varðandi innleiðingu á nýju starfsgetumatskerfi þá getur hv. þingmaður treyst því eins og með fæðingarorlofið að ríkisstjórnin mun koma með fjármagn inn til þess að innleiða það alveg svo lengingun á fæðingarorlofinu. Til máls tekur Inga Sæland, 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður. Virðulegi forseti. Í stjórnarsáttmálanum er lögð áhersla á að styrkja sérstaka stöðu þeirra sem að höllum fæti standa, ekki síst stöðu barna sem búa við fátækt. Þakka hæstv. félags- og barnamálaráðherra fyrir hans innlegg hér í umræðuna framtíðarfjármálaáætlun til næstu 5 ára. Eðli málsins samkvæmt þá er mér hugleikinn sérstaklega þessi málaflokkur sem lýtur að börnunum okkar og hefur verið sýndur þann sómi af ráðherra að vera talsmaður Flokks fólksins og í þeim hópi sem hann hefur skipað til að halda utan um málefni barna og móta nýja stefnu þeim til handa. Mig langar að taka hérna sérstaklega á þessum þáttum sem að valda mér miklu angri. Það er til dæmis skýrsla Kolbeins Stefánssonar sem hann birti og kynnti núna 28. febrúar síðastliðinn sem hann vann fyrir velferðarvaktina þar sem segir jú að 10–15% íslenskra barna búi hér við mismunandi erfiðleika efnahagslega og búi hér við fátækt. UNICEF birti skýrslu sína í lok janúar 2016. Þar kom fram að 9,1% íslenskra barna búi við mismikinn skort og 700.000 barna búi við þó nokkuð mikinn skort. 1.536 börn eru í sárri fátækt. Það er talað að ég spyr hæstv. ráðherra núna í fyrstu umferð
Erum við að gera nóg? Erum við að gera nóg núna, hæstv. Barnamálaráðherra, í því að útrýma þessari fátækt og viljinn virðist góður? Það er verið að tala að lengja fæðingarorlof 1 mánuð. Það er verið að tala að hækka barnabætur. Hvernig útrýmir það fátækt barna á Íslandi? Þó það sé ákveðinn góður vilji í áttina að því, þá hvernig? Hæstv. félags- og barnamálaráðherra Ásmundur Einar Daðason. Virðulegur forseti, ég ætla bara að byrja á því að svara spurningunni: erum við að gera nóg? Nei, við erum aldrei að gera nóg. Og við erum aldrei að gera nóg, við þurfum alltaf að gera meira. Það eru samt stigin í þessu, það er samt verið að stíga skref sem eru gríðarlega mikilvæg í þessa veruna. Í fæðingarorlofið, bæði lenging þess og breytingar á fæðingarorlofskerfinu er eitt þeirra atriða sem að meðal annars Kolbeinn Stefánsson kynnti í sinni skýrslu að væru aðgerðir sem þyrfti að ráðast í til þess að sporna gegn stöðu barna. Í tengslum við það erum við líka búin að boða heildarendurskoðun fæðingarorlofslaganna, þar sem að horft verður meðal annars til þess með hvaða hætti er hægt að styrkja stöðu barna sem að búa á heimilum sem að ekki hafa jafn mikið milli handanna. Síðan erum við með til skoðunar mál sem að snúast að breytingum á bótakerfunum til þess að geta gripið þennan hóp betur, einkum og sér í lagi eftir skýrslu Kolbeins Stefánssonar. Þar var bent á ákveðna þætti sem snúa meðal annars að húsnæðisbótum, hvernig væri hægt að gera breytingar á því stuðningskerfi þannig að það næði betur til þessa hóps barna. Og jafnframt vil ég bara segja að það er gríðarlega mikilvægt að við fáum reglulega tölur sem að snúa að þessu, af því að hv. þingmaður vitnar til UNICEF-skýrslu síðan 2016, að þá er væntanleg ný skýrsla þaðan og ég held að sé mjög mikilvægt að fá hana, og hún er meðal annars unnin vegna þess að ríkisstjórnin ákvað að við vildum fá auka skýrslu, við viljum fá auka stöðu reglulega, hver staðan er gagnvart börnum, fátækustu börnum sem búa við fátækt, vegna þess að við viljum draga úr því, og þá þurfum við reglulega að fá niðurstöður, og ég teld að það væri eðlilegast að slík skýrsla yrði unnin ef ekki árlega þá að minnsta kosti annað hvert ár. En skýrsla sem er væntanleg núna er fyrir þær sakir að ríkisstjórnin óskaði sérstaklega eftir því eða setti sérstaklega fjármagn í það að það væri unnin ný skýrsla, vegna þess að það hefði ekki verið gert fyrir síðan. En við erum aldrei að gera nóg. Hvert eitt barn sem býr við fátækt er einu barni of mikið. Inga Sæland, hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis. Virðulegi forseti, langar mig að spyrja, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir svarið, og langar mig að spyrja, hefur ekki komið til tals í hans ráðuneyti og jafnvel þá kannski af hans frumkvæði að kannski ganga til samstarfs við sveitarfélög eins og til dæmis Reykjavík, og þá náttúrulega þau fleiri sem á þurfa að halda, og greiða niður eða afnema leikskólagjöld bláfátækra foreldra eða skólamáltíðir bláfátækra barna í grunnskólum, og líta til dæmis til og námsmanna til dæmis, og sjá til dæmis hvernig kerfið hefur virkað ef við viljum líta okkur pínlítið nær og á nágranna okkar eins og til dæmis í Danmörku. Það eru ýmsir þættir sem við getum gert til þess að sporna við þessari fátækt. Við erum að horfa hér fram á vanlíðan, óöryggi, þunglyndi, sjálfsskaða barna. Við vitum að yfir 1000 börn eru hætt að sækja grunnskólann. Staðan hefur aldrei verið eins slæm. Spurningin er líka hvers slags fjölskyldustefnu erum við í rauninni að reka þegar við erum að horfast í augu við svona neikvæða þróun inn í samfélaginu eins og raun ber vitni. Hæstv. félags- og barnamálaráðherra Ásmundur Einar Daðason. Virðulegi forseti, jú, þessi mál hafa komið til tals og eru í samtali á milli, til dæmis varðandi fæðingarorlofið er gott samtal á milli í gangi á milli félagsmálaráðuneytisins og Sambands sveitarfélaga með hvaða hætti sé hægt að gera breytingar á fæðingarorlofskerfinu. Það er auðvitað erfitt gagnvart leikskólum, leikskólagjöldum og eins tómstundum sem eru á hendi sveitarfélaga. Með hvaða hætti er hægt að tryggja það að staða þeirra barna sem búa við fátækt sé tryggð í þessu efni, og þar verða sveitarfélögin að koma að. Það er þó í gangi núna samtal, meðal annars inn í stýrihópi í málefnum barna, með hvaða hætti er hægt að ráðast í breytingar, með hvaða hætti getum við fengið sveitarfélögin með okkur í þá vinnu.
vinna sem hefur verið sett á stað meðal annars í kjölfarið á skýrslu Kolbeins Stefánssonar. En við verðum að hafa sveitarfélögin með okkur í þessari vinnu og til þess þarf samtal við þau, og ég vonast til þess, eins og ég segi, að okkur takist að koma með aðgerðir í samstarfi við sveitarfélögin og við önnur ráðuneyti til þess að bæta stöðu þeirra barna sem búa við fátækt. Til máls tekur Þorsteinn Sæmundsson, hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður. Hæstv. forseti. Aldraða og atvinnuþátttöku þeirra segir ríkisstjórnin í þessari áætlun á blaðsíðu 404 með leyfi forseta. Í því skyni að tryggja að meginmarkmiðum verði náð er lögð áhersla á að öldruðum verði með sveigjanlegum starfslokum gert kleift að vinna lengur og þar með auka atvinnutengt lífeyrisréttindi sín og séreignarlífeyrissparnað. Þá er áhersla á að auka atvinnuþátttöku þeirra sem þegar hafa hafið töku lífeyris. Einnig er mikilvægt að bæta stöðu aldraðra einstaklinga sem búa á Íslandi en hafa áunnið sér lítil eða engin réttindi í almannatryggingum hér á landi vegna búsetu erlendis, svo mörg voru þau orð. En hvað gerir ríkisstjórnin? Jú, hún skerðir allt sem aldraðir vinna sér inn yfir 100 áskalli. Ríkisstjórnin treystir sér ekki til þess að taka undir tillögu Miðflokksmanna það að atvinnutekjur rýri ekki lífeyristekjur. Það er að segja lífeyristekjur rýri ekki, mönnum sé frjálst að vinna sér inn lífeyrisbrauð á þess að rýra lífeyristekjur sínar. Hvað gerir ríkisstjórnin til þess að auka atvinnuþátttöku þeirra sem eru eldri? Ríkisstjórnin hefur ekki treyst sér til að taka undir framlagt frumvarp Miðflokksins að opinberir starfsmenn megi og geti, ef þeir vilja, unnið til 73 ára aldurs. Þetta tvennt getur ríkisstjórnin gert strax í staðinn fyrir það að setja hér fram orð sem hún ætlar ekki að standa við, greinilega, að þá getur hún tekið undir þetta með okkur Miðflokksmönnum núna strax og leiðrétt þetta tvennt óréttlæti nú þegar. Og nú ætla ég að spyrja hæstv. ráðherra, er hann til í það að styðja og ríkisstjórnin styðja við framlagt frumvarp Miðflokksins það að ríkisstarfsmenn megi vinna ef þeir vilja og kjósa til 73 ára aldurs? Er hann tilbúinn í það að taka undir það að lífeyristekjur skerðist ekki vegna atvinnutekna? Til máls tekur hæstv. félags- og barnamálaráðherra Ásmundur Einar Daðason. Virðulegur forseti, áður en ég svara spurningunni þá er ágætt að hv. þingmaður kom sérstaklega inn á að ríkisstjórnin hygðist ráðast í aðgerðir til þess að styðja við þá sem ekki hefðu áunnið sér réttindi í kerfinu hér og ég upplýsti það í minni framsögu að vinna við slíkt frumvarp hafin, þannig að vonandi getum við komið því eftir starfshóp sem skipaður var og unnið var í góðu samstarfi og samráði við Landssamband eldri borgara og ákveðið var að taka þennan hóp sérstaklega til þess að byrja með og vinna við það hafin. Ég fundaði nú með Landssamband eldri borgara bara í morgun þar sem við vorum að fara yfir stöðuna á þeirri frumvarpsgerð. Í framhaldinu var það skilningur beggja aðila, bæði ríkisstjórnarinnar og Landssambands eldri borgara, að síðan myndum við fara yfir stöðu næstu tíunda þar fyrir ofan, þess annar og þriðju tekjulægstu tíundarinnar. Og við erum að forma það núna í góðu samstarfi við Landssamband eldri borgara með hvaða hætti ráðast verður í þá vinnu. Þetta er svo forgangsröðun sem að ríkisstjórnin vinnur eftir, það er að vinna í góðu samstarfi við Landssamband eldri borgara að þessum málum. Síðan höfum við þetta bara unnið út frá þeim tillögum sem lagðar voru fram í starfshópi sem hv. þingmaður fór fyrir á meðan hann var ekki reyndar í núverandi stjórnmálaflokki en þáverandi Framsóknarflokki. Hann var í Framsóknarflokknum en áður en hann gekk í Miðflokkinn og það er svo ánægjulegt að þær tillögur sem unnið var að þær hafa bætt kjör eldri borgara og það sýnir nýtt tekjumódel sig. Þannig að við höfum bara verið að vinna eftir þeim tillögum og þeim tillögum sem þar voru innleiddar en við erum sammála því og erum í samtali við Landssamband eldri borgara að forgangsatriði sé að ráðast í aðgerðir gagnvart þeim hópum sem lægstar hafa tekjurnar. Til máls tekur Þorsteinn Sæmundsson, hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður. Hæstv. forseti. Ég ítreka spurningar mínar og vil fá svör við þeim. Er ráðherra tilbúinn í það að lýsa yfir stuðningi við það
aldraðir geti unnið sér inn fé án þess að rýra lífeyristekjur sínar, og er ráðherra til í það að styðja frumvarp að ríkisstarfsmenn geti unnið til 73 ára aldurs. En það er annað. Ráðherra hefur orðið tíðrætt hér starfsgetumat og viðræður við Öryrkjabandalagið vegna þess. Á sínum tíma áramótin bentum við á að það væri ranglátt að hengja þessar 1100 milljónir sem menn tóku til hliðar í það að öryrkjar samþykktu starfsgetumat. Öryrkjar, þeir orða þetta sjálfur svo á heimasíðu sinni með leyfi hæstv. Forseta. Núverandi ríkisstjórn rígheldur í kröfum að þessi óréttláta skerðing, það er króna á móti krónu, sem tæplega verður kölluð annað en kerfisbundið ofbeldi, verði ekki afnumin nema ÖBÍ fallist á að taka upp svokallað starfsgetumat og breiði faðminn á móti nýju framfærslukerfi almannatrygginga. Það er ekki til umræðu að afnema óréttlætið. Spurningin er, hæstv. ráðherra, hvers vegna var ekki þessum 1100 milljónum strax komið til öryrkja áramótin? Til hvers á að halda öryrkjum í spennitreyju eða eins og horfandi í byssulaup að annaðhvort samþykkja starfsgetumat eða fá engar kjaraleiðréttingar? Forseti minni ítreka að þingmenn haldi ræðutíma. Þessi bjölluhljómur var í boði Þorsteins Sæmundssonar, Miðflokksmanns. Til máls tekur hæstv. félags- og barnamálaráðherra Ásmundur Einar Daðason. Virðulegur forseti, varðandi fyrri spurninguna, komi þetta frumvarp hér til atkvæðagreiðslu og þá mun það ekki fara fram hjá hv. þingmanni hvernig sá sem hér stendur greiðir atkvæði. Það er nú kosturinn við hin fjölmörgu þingmannamál sem lögð eru hér fram, að þegar þau koma til atkvæða þá mun hv. þingmaður sjá að hvernig sá sem hér stendur eða aðrir greiða atkvæði, enda ef þetta er mál sem er hér í vinnslu í þinginu, að þá er eðlilegt að það fái sinn framgang og fari fyrir nefnd og fari í umsagnarferli og svo kemur það hér inn og fær pólitíska umræðu og það er þá sem þingmenn og ráðherrar standa frammi fyrir því að greiða atkvæði og þá mun hv. þingmaður sjá hvernig sá sem hér stendur greiðir atkvæði. Varðandi umræðuna sem var við gerð síðustu fjárlaga, þá vil ég bara benda á það að verkefnið framundan ef okkur tekst ekki að draga úr nýgengi örorku, þá mun fjármögn sem að fer í þennan málaflokk fara úr 42 milljörðum 2016 í 90 milljarða 2030. Sú staðreynd gerir það að verkum að við verðum að ná fram kerfisbreytingum sem draga úr nýgengi örorku. Það er stefna ríkisstjórnarinnar, eftir því er unnið og ekkert neinar hótanir í því efni. Þetta bara liggur fyrir með þessum hætti og hefur gert alveg frá því að stjórnarsáttmáli núverandi ríkisstjórnar var skrifaður. Til máls tekur Albertína Friðbjörg Elísdóttir, hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis. Herra forseti, það er ekkert sérstaklega langur kaflinn málefni fatlaðs fólks í fjármálaáætlun þeirri sem við ræðum hér, svo sem eðlilega, enda samdi ríkið á sínum tíma við sveitarfélögin að taka í raun við almennri og sértækri þjónustu þess málaflokks. Svo skemmtilega vill til að ég sat í sveitarstjórn á þeim tíma sem að það samtal átti sér stað milli ríkis og sveitarfélaga og hafði ég miklar efasemdir þá ákvörðun sveitarfélaganna að taka við málaflokknum. Það var ekki vegna þess að ég hefði ekki trú á getu sveitarfélaganna til að veita betri þjónustu en ríkið, heldur vegna þess að í ljósi reynslunnar þá óttaðist ég að ríkið myndi við fyrsta tækifæri fara að draga úr framlögum til sveitarfélaganna og þau myndu standa eftir með reikninginn. Því miður virðist það einmitt að vera raungerast núna og hefur stjórn Sambands íslenskra sveitarfélaga sagt ráðherra og ríkisstjórn hafa brugðist trausti sambandsins á mjög alvarlegan hátt, en í fjármálaáætlun er gert ráð fyrir 3,3 milljarða skerðingu af framlögum til jöfnunarsjóðs sveitarfélaga á næstu 2 árum. Herra forseti, að það er alveg ljóst að þetta mun hafa áhrif á þjónustu við fatlað fólk, enda er meginþungi framlaga til jöfnunarsjóðs til að fjármagna hluta af þjónustu við fatlað fólk. Styður hæstv. Félagsmálaráðherra þennan niðurskurð á framlögum til jöfnunarsjóðs og þar með niðurskurð á þjónustu við fatlað fólk og telur ráðherra að þetta sé gott innlegg í samtal ráðuneytisins við sveitarfélögin yfirtöku á málefnum aldraðra eða dagvistun á leikskóla við 12 mánaða aldur? Ásmundur Einar Daðason, hæstv. félags- og barnamálaráðherra, tekur til máls. Virðulegur forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir þessa góðu spurningu.
varðandi, og það er alveg rétt að kaflinn er ekki langur ef varðar málefni fatlaðs fólks vegna þess að eftir að málaflokkurinn fluttist þá er það fjármagn að mestu leyti vistað annars staðar heldur en innan undir félagsmálaráðuneytinu. Varðandi það fjármagn sem þarna er og hvort að sá sem hér stendur styðji fjármálaáætlun, að sjálfsögðu styður sá sem hér stendur fjármálaáætlun vegna þess að annars væri hún ekki komin út úr ríkisstjórn. Þetta er plagg ríkisstjórnarinnar og allir styðja það. En hins vegar deili ég þeim áhyggjum sem hv. þingmaður hefur almennt af fjármögnun þjónustu við fatlaða og það þarf ekkert að það liggur alveg ljóst fyrir að kostnaðarskiptingin eins og hún er ekki að breytast. Við erum ekki að gera breytingar á því en almennt varðandi fjármögnun þessara þjónustu að þá eigum við talsvert langt í land að bæði slípa til samskipti ríkis og sveitarfélaga við ekki bara fjármögnun heldur varðandi ýmsar reglugerðir og breytingar á því og þeirri nýju löggjöf sem við samþykktum hér á þinginu á síðasta ári og reglugerðir mjög margar sem fylgdu svo í framhaldinu. Þarna eru strax komin atriði sem að muni þurfa að taka breytingum og atriði sem eru óljós og óskýr eins og gengur og gerist. Þannig að það er talsvert langt í land held ég að við förum að ræða það að flytja málaflokk aldraðra yfir til sveitarfélaga. Þar spilar að sjálfsögðu einhverju leyti inn í fjármagn en líka bara þetta verkefni að flytja málaflokk fatlaðra yfir að það held ég sé bara stærra og meira og þarfnist lengri tíma. Hvort að þessar tillögur sem að þarna eru spilla einhverju samtali milli félagsmálaráðuneytisins um það að brúa bilið. Já, við höfum verið í mjög góðu samtali og samstarfi við samband sveitarfélaga og ræddum þetta meðal annars við sambandið á reglulegum fundi í síðustu viku og fyrir mánuði síðan, þannig að ég hef ekki fundið að það spilli því en það er alveg ljóst að þetta spillir, að það er alveg ljóst að þetta verður ekki jákvæð áhrif innan sambandsins almennt gagnvart samtali við ríkisvaldið, það liggur ljóst fyrir. Birna Friðbjörgu Elíasdóttir, hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis, tekur til máls öðru sinni. Forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir svarið og er glöð að heyra að hann virðist vera sammála mér varðandi þessar áhyggjur að samskiptum ríkis og sveitarfélaga. En yfir í vinnumarkaðinn, en framtíðarsýn, markmið og aðgerðir í málaflokki 31 bera þess augljós merki að á síðustu árum hefur atvinnuástand verið með eindæmum gott, sem er frábært og snúa markmiðin og verkefnin fyrst og fremst að því að vinna gegn langtímaatvinnuleysi og óvirkni á vinnumarkaði. Mjög mikilvægt verkefni þetta, en eins og komið er lítillega í texta áætlunarinnar þá er fyrirséð að atvinnuleysi virðist vera að aukast og augljós merki um kólnun hagkerfisins. Auðvitað vonum við öll að það fari ekki illa, en í ljósi þess hversu illa undirbúin ríkisstjórnin virðist hafa verið í mörgum málum upp á síðkastið, þá lýsi ég áhyggjum af því að ekki sé gert ráð fyrir viðbrögðum við breyttum aðstæðum á vinnumarkaði í áætluninni og spyr því hvort að ekki sé gert ráð fyrir því í vinnu ráðuneytisins að atvinnuleysi sé að aukast og hvort ekki sé búið að vinna sviðsmyndir mögulega breytta stöðu á vinnumarkaði. Ásmundur Einar Daðason, hæstv. félags- og barnamálaráðherra, tekur til máls. Virðulegi forseti, vissulega tek ég undir með hv. þingmann að það er margt í atvinnulífinu núna sem bendir til þess að það sé að hægja og kólna og hefur verið í talsverðan tíma og við höfum verið meðvituð um það og ríkisstjórnin í heild sinni hefur verið að fara yfir þessi mál og þess vegna gat ég þess sérstaklega hér í minni framsögu sem ekki var mjög löng að það væri rétt að geta þess að útgjöld vegna atvinnuleysisbóta er ekki talin með inn í þessu hér vegna þess að þau eru ekki hluti af rammasettum útgjöldum ríkissjóðs. Við erum hins vegar mjög meðvituð um þær breytingar sem eru að verða á vinnumarkaðnum og eru þegar byrjuð að sjá að greiðslum meðal annars frá Atvinnuleysistryggingasjóði eru að byrja að hækka og það má búast við því að það verði frekari hækkanir þar en það fylgjast auðvitað allir mjög vel með núna hver framvindan er í ferðaþjónustunni og hvaða áhrif það kann að hafa vegna þess að það auðvitað getur haft áhrif á tekjur ríkissjóðs og getur haft áhrif á atvinnuleysi en það er mjög erfitt þegar við erum með tímasett hvenær við ætlum að leggja fram fjármálaáætlun annað en að taka bara stöðuna eins og hún er þá og við vinnum síðan bara með það í framhaldinu að verða breytingar en við vöktum þetta mjög vel. Forseti minnir hæstv. ráðherra og hæstv. alþingismenn á tímamörk en til máls tekur hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldóra Mogensen.
Forseti. Mig langar til að ræða aðeins fæðingarorlof við hæstv. Ráðherra. En nýlega kom út skýrsla velferðarvaktarinnar fátækt barna og kom þar í ljós að börn einstæðra foreldra væru í mjög viðkvæmri stöðu. Nú stendur til að lengja fæðingarorlofið sem fagnaðarefni, en ekkert tillit virðist eiga að taka til þeirra barna sem eiga bara eitt foreldri sem hefur áhuga, vilja eða getu til að hlúa að því. Ef við skoðum barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna og þá áherslu sem við leggjum í auknum mæli á réttindi barna og ef við tökum inn í dæmi hversu mikilvægt það fyrir þroska barnsins að eiga tíma með foreldrum sínum eða foreldri í þeim tilfellum sem báðir foreldrar eru ekki til staðar, þá ætti það að vera alveg ljóst að fæðingarorlof á að snúast þarfir barnsins. Það er verðmætan og streitulausan tíma með foreldrum eða foreldri til að tryggja heilbrigðan þroska. Sá tími er mjög skertur eins og staðan er núna, einkum þegar kemur að einstæðum foreldrum, þar sem barnið fær mögulega aðeins 6 mánuði með foreldri sínu í staðinn fyrir 9 eins og þau börn sem eiga 2 foreldra. Nú á að lengja þann tíma sem börn fá með foreldri sínum í 10 á næsta ári og að lokum 12 mánuði árið 2024. En börn sem hafa bara eitt foreldri sökum áhuga eða getuleysis hins foreldris fá áfram bara 6 mánuði á næsta ári og að lokum 7 mánuði árið 2024 með þessu foreldri sínu. Ég get ekki séð að hér sé verið að huga að viðkvæmasta hópi foreldra og barna. Það er að segja börn einstæðra foreldra. Það er ekki nóg að börn hafi einungis 6 eða 7 mánuði með foreldri sínu. Ég spyr því hvernig hæstv. Ráðherra að hugsa þetta. Á einhvern veginn að skikka foreldra til að standa sína plikt og er það barninu endilega fyrir bestu eða eiga þessi börn bara minni rétt á tíma með foreldri sínu? Ég get ekki séð að þessi áform skiptingu fæðingarorlofs samrýmist þeim barnaverndarsjónarmiðum sem ráðherra hefur talað fyrir, nema það sé eitthvað sem ég veit ekki af og bið þá hæstv. Ráðherra að upplýsa mig. En er ráðherra opinn fyrir því að skoða leiðir til að jafna rétt barna sem eiga bara eitt foreldri? Hæstv. félags- og barnamálaráðherra Ásmundur Einar Daðason tekur til máls. Virðulegur forseti, við erum auðvitað að ræða hér fjármálaáætlun og tryggja fjármagn til ákveðins tíma og í henni er gert ráð fyrir, eins og hv. þingmaður bendir á, að við séum að ráðast í lengingu fæðingarorlofs á árunum 2020 og 2021. Það liggur alveg ljóst fyrir að núverandi fæðingarorlofslöggjöf sem sett var að meginefni á árinu 2000 og er því 20 ára á næsta ári þarfnast endurskoðunar og þess vegna samhliða þessari lengingu að þá ráðgerum við að ráðast í heildarendurskoðun á þessari löggjöf, kynna hana á afmælisárinu sem er á næsta ári vegna þess að þessi löggjöf á sínum tíma þegar hún var sett var ein framsæknasta fæðingarorlofslöggjöf í heiminum á sínum tíma og ég held við getum almennt verið mjög stolt af því að hafa tryggt foreldrarétt, en það eru atriði í henni og hv. þingmaður nefnir hér stöðu einstæðra foreldra. Það hefur líka verið bent á atriði lúta að varðandi námsmenn og samspil á milli þess þegar þú ert ekki á vinnumarkaði eða ert í námi og svo eignastu börn og fæðingarorlofskerfi grípur þig ekki og þú átt kannski ekki heldur rétt á fæðingarstyrk og svo framvegis. Þannig að síðan hafa komið athugasemdir frá umboðsmanni Alþingis við ákveðin atriði. Þannig að ég held að það sé fullt tilefni til þess að ráðast í heildarendurskoðun á löggjöfinni. Það er markmiðið að gera það og við boðuðum það samhliða framlagningu á þessari fjármálaáætlun að ætlunin væri að skipa nú á vordögum hóp með helstu hagsmunaaðilum og færi yfir öll þau álitamál sem komið hafa fram við þessa löggjöf sem auðvitað að mörgu leyti hefur staðist tímans tönn en eru atriði sem þarfnast breytinga og það er svona svar mitt við þessari spurningu og þar erum við að taka öll þessi atriði inn og ég vonast til þess á næsta ári getum við kynnt heildstæða löggjöf þar sem við förum yfir ákveðin atriði og þá verður að koma í ljós hvað af því þar er inni en klárlega er þetta atriði sem hv. þingmaður nefnir eitt af þeim atriðum sem þar liggja undir í þeirri heildarendurskoðun. Halldór Mogensen, hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, tekur til máls öðru sinni. Forseti, ég átti samtal við hæstv. Heilbrigðisráðherra fyrr í dag styttingu vinnuvikunnar og var það samtal í samhengi við vaxandi einmanaleika meðal aldraðra, aukinni sjúkdómabyrði og það tilgangsleysi sem yngri kynslóðir að upplifa í vaxandi mæli í nútíma samfélagi. Þá streitu sem virðist vera nýja normi þar sem fjölskyldur varða of miklum tíma í vinnu í stað þess að hlúa að fjölskyldunni, vinum og hugðarefnum.
Það sem við ættum að vera að gera með þessari fjármálaáætlun er að leggja grunninn að því að tryggja efnahagsleg réttindi fólks, fjárfesta í einstaklingum og veita þeim svigrúm til að stíga upp úr daglegu amstri, staldra við og spyrja sig hvað skiptir mestu máli í þessu lífi og veita fólki frelsi til þess að gera meira af því, og stytting vinnuvikunnar er eitt skref í þeirri vegferð. Hæstv. Heilbrigðisráðherra tók undir mikilvægi þess að skoða vandamálin heildstætt og sá möguleikann á þeim ávinningi sem stytting vinnuvikunnar gæti falið í sér fyrir samfélagið. Spurning mín til hæstv. Félagsmálaráðherra deilir hann þeirri sýn? Málstekur hæstv. Félags- og barnamálaráðherra Ásmundur Einar Daðason. Virðulegur forseti, já, ég deili þeirri sýn að það gríðarlega mikilvægt að við förum að huga betur að svona grunngildum bara mannlegs lífs og stytting vinnuvikunnar eitt af þeim atriðum sem þar skipta miklu máli. Þess vegna höfum við verið með í gangi tilraunaverkefni sem miðar að því að stytta vinnuvikuna hjá opinberum stofnunum. Þar í gangi svona rannsóknar- og tilraunaverkefni núna sem ítaka þátt 4 ríkisstofnanir og væntanlegt að verði niðurstöður og því kynntar núna á vordögum. Þetta líka eitt þeirra atriða sem í samtali við BSRB og BHM varðandi mögulega aðkomu að kjarasamningum, en varðandi samninga á almennum vinnumarkaði þá þetta hefur komið fram hjá bæði samtökum atvinnulífsins og stéttarfélögum að þetta sé eitt atriði sem þar til umræðu, en ríkisvaldið hefur verið að undirbúa sig með þessu tilraunaverkefni og við höfum meðal annars stutt það með fjármunum að geta verið með allar tegundir vinnustaða þarna inni, þannig ég held að þetta sé klárlega eitt af því sem skiptir máli og ég deili þeirri sýn með heilbrigðisráðherra hæstv. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Herra forseti, ég ætla að byrja á því í fyrri umferð að taka boltann varðandi fæðingarorlofið og fæðingarorlofssjóðinn, vegna þess að nú var áramót stigið þarft skrefið því að hækka hámarksgreiðslur úr fæðingarorlofssjóði upp í 600.000 kr. Það jákvætt, en staðreyndin hins vegar sú að ef litið til þessar fjárhæðar sem var hámarksgreiðslu sjóðnum eftir skerðinguna 1. janúar 2009, 400.000 kr., og það uppreiknað með launaþróun, þá væri eðlilega upp að núna út frá þeirri skerðingu 720.000 kr. Þannig að það munar 20%. Og þess vegna langar mig til þess að spyrja ráðherra hvort að ríkisstjórnin hefði það í huga, hvort það væri að finna staði í fjármálaáætluninni, hún hefði í huga að tengja þessar hámarksgreiðslur eða greiðslur úr fæðingarorlofssjóði við vísitölu launa. Síðan langar mig til þess að spyrja hæstv. Ráðherra varðandi lengd fæðingarorlofsins, þetta markmið að fara upp í 12 mánuði sem mjög jákvætt. Ég velti fyrir mér samspili ríkisstjórnarinnar við sveitarfélögin þar að lútandi, vegna þess að það sagt í markmiðum áætlunarinnar að börnum verði þá boðið upp á dvöl í leikskóla við 12 mánaða aldur. Hefur átt sér stað samtal við sveitarstjórnarstigið hvernig það verði framkvæmt, og ég spyr kannski sérstaklega með vísan í það að nú hefur það verið kynnt. Ætlunin af hálfu ríkisstjórnarinnar að frysta greiðslur í jöfnunarsjóð, þannig að ekki koma peningarnir þaðan. Það líka töluverð mannekla á leikskólum landsins, þar koma bákjör, launakjör kvennastétta sérstaklega til sögunnar. Allt þetta mál sem heyra undir áherslur velferðarráðherra. Þannig ég spyr, hvernig hyggst ráðherra ná þessum góðu markmiðum? Ásmundur Einar Daðason, hæstv. félags- og barnamálaráðherra, tekur til máls. Virðulegur forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir þessa fyrirspurn og það alveg rétt eða varðandi hækkun greiðslna þá alveg ljóst að þetta hefur ekki fylgt verðlagi. Þess vegna höfum við verið að stíga skref til hækkunar þarna og komin upp í 600.000. Það ekki gert ráð fyrir því að í núgildandi fjármálaáætlun að þetta sé tengt við vísitölu launa, þannig að það þurfa að koma til þá sjálfstæðar ákvarðanir hækkun við afgreiðslu fjárlaga eða við afgreiðslu fjármálaáætlunar hverju sinni. Í síðustu fjármálaáætlun var stigið það skref að ráðast í hækkun upp í 600.000 sem var 80.000 kr. hækkun. Í núverandi fjármálaáætlun við að stíga hið mikilvæga skref að ráðast í þessa lengingu á næstu 2 árum, 1 mánuð á næsta ári og 2 á þar næsta.
Þannig að hver veit nema að í næstu fjármálaáætlun þá stígum við enn frekari skref, en við þurfum auðvitað að fylgjast bara með þróuninni varðandi töku fæðingarorlofsréttar og annað. En ég held að það sé ekki síður mikilvægt að skoða tekjulægstu hópana sem eru að taka fæðingarorlof og hvort ástæða sé til þess að hækka það hlutfall sem að þeir einstaklingar fá greitt úr fæðingarorlofi og fá jafnvel hærra hlutfall heldur en þeir sem eru tekjuhærri, og það myndi ríma mjög vel við nýlega skýrslu Kolbeins Stefánssonar börn sem búa við fátækt. Varðandi síðan lengingu fæðingarorlofsins og þau fyrirheit sem að ekki kannski fyrirheit heldur pólitískan vilja, þá höfum við átt samtal, hef ég átt samtal og á reglulega fundi reyna að funda með Sambandi sveitarfélaga að lágmarki einu sinni í mánuði, og við höfum á undanförnum fundum verið að ræða það með hvaða hætti við getum í sameiningu farið í verkefni sem miðar að því að lenging fæðingarorlofs komi til og hvað þurfi til með þeim hætti. En það samtal eru auðvitað bara í gangi og ekki komin nein lending eða niðurstaða í það, en ég veit að sambandið hefur verið að afla gagna og upplýsinga frá sveitarfélögum vegna þess að þetta er mjög breytilegt á milli sveitarfélaga. Sum sveitarfélög eru þegar búin að stíga þetta skref, önnur hafa áformað það, á meðan líka eru sveitarfélög sem ekki hafa tekið ákvörðun að stíga þetta skref. Anna Katrín Friðriksson, hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, tekur til máls öðru sinni. Já, herra forseti, ég þakka ráðherra fyrir svarið, og varðandi þetta sem hann sagði í upphafi með það að það væri ekki endilega hækkun á hámarksgreiðslum, þá er það vissulega satt og rétt að það getur verið góðra gjalda vert. Það má hins vegar, og ég vona að það gerist ekki, að það gleymist í þeirri hugsun að þetta er náttúrulega mjög mikilvægt jafnréttismál, og þetta er til þess að auka atvinnuþátttöku kvenna, og þar sýna rannsóknir að það er ekki síst mikilvægt þess vegna að það sé þakið sem sé farið upp. En mig langar núna að ræða aðeins horfur í efnahagsmálum vegna þess að nýjustu spár eru að spá samdrætti og það munar töluvert á þeim og þeirri spá sem að fjármálaáætlunin byggir á. Nú er það svo að þrátt fyrir bjartsýni við áætlunargerðina þá trúi ég ekki öðru en að ráðherra þessa mikla útgjalda málaflokks sem er plan B ef að kæmi til þess að það er endurskoða. Hann biður þá mjög erfitt verkefni varðandi forgangsröðun. Það hefur líka komið fram núna í umræðum hér í dag að þarfar umbætur í málefnum öryrkja eru ekki fjármagnaðar í fjármálaáætluninni. Þannig ég vil eiginlega fá að nota tækifærið og spyrja hæstv. Ráðherra í ljósi þess að líkur eru á að þetta standist ekki, þessi efnahagsspá sem áætlunin byggir á. Treystir ráðherra sér til að verja fyrirhugaða aukningu og umbætur í málefnum öryrkja ef til þess kemur? Forseti minnir hv. þingmenn enn á ræðutíma, en til máls tekur hæstv. félagsmála- og barnamálaráðherra Ásmundur Einar Daðason. Virðulegur forseti, já, ég tek undir bara til þess að botna fæðingarorlofsumræðuna, þá tek ég undir með hv. þingmanni að það að hækka þakið er vissulega jafnréttisaðgerð, því miður, vegna þess að ef að launin væru jafnari og við værum ekki með svona mikinn launamun á milli kynjanna, þá væri þetta ekki aðgerðin sem þyrfti til þess. Þannig að því miður er það svo, en við, eins og ég sagði áðan, þá erum við að fylgjast með því og þetta er eitthvað sem er bara þörf og góð ábending frá hv. þingmanni. Varðandi síðan áætlunargerð og þær fréttir sem eru núna af atvinnulífinu og varðandi hagvaxtarþróun og annað, þá auðvitað erum við alltaf að fylgjast með því og reyna og vakta það með hvaða hætti það getur haft áhrif á fjármál ríkissjóðs. Ég ætla ekki hér á þessum tímapunkti að segja að ef þetta verði eða hitt verði að þá muni ég gera þetta eða hitt. Það verður auðvitað bara að koma í ljós, en verkefnið er auðvitað bara það sama. Það er að verja stöðu lægstu hópa samfélagsins og reyna að ná fram samfélagsumbótum. Við erum búin að sjá gríðarlegar aukningar í þennan málaflokk á síðustu árum og vonandi getum við haldið áfram að gera það, en það verður bara tíminn að leiða í ljós. Til máls tekur hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, við erum að tala fjármálaáætlun fram í tímann við hv. félagsmálaráðherra. Það sem sagði í upphafi hérna var að það væri rúmar 500 milljónir eyrnamerktar 2020 fyrir búsetuskerðingarnar. Og það þá að segja mig það að það verður, þessi peningur er eyrnamerktur fyrir þá sem eiga ekki nein réttindi erlendis frá og er vitað hjá Tryggingastofnun ríkisins og eru 250 einstaklingar.
og það segir mér það að ég ekkert að byrja að borga þeim fyrir fyrsta lagi 1. janúar 2020. Þó að sé vita nákvæmlega hvernig þeir eru og væri hægt að byrja að borga strax í dag. Það kom fram á nefndarfundi að það væri byrjað með nýgengi öryrkja en það var síðan tekið tilbaka þar sem væri rangt. Það væri ekki verið að gera og ég vil fá svar við hjá ráðherra hvernig í ósköpunum. Þetta á að vera mjög auðvelt að sjá til þess að þetta sé. Síðan það hitt að það sem ekki inn í þessari fjármálaáætlun leiðrétting gagnvart öryrkjum og eldri borgurum. Það hafa allir fengið leiðréttar skerðingar sem orðið hérna vegna hrunsins á sínum launum. Þingmenn, ráðherrar, opinberir starfsmenn, ekki bara leiðrétt, heldur leiðrétt aftur í tíma, mánuði, ár, en öryrkjar og eldri borgarar alltaf skildir eftir. Og það greinilegt að í þessari fjármálaáætlun hjá þessari ríkisstjórn ekki reiknað með því á nokkurn hátt að þetta verði leiðrétt. Og þá hvers vegna ekki? Af hverju þarf þessi stétt eldri borgarar og öryrkjar einir að sitja eftir og fá enga leiðréttingar? Heldur eingöngu að sitja uppi með skerðingar sem síðan hafa leitt til þess að það í dag staðan sú að öryrkjar eru langt á eftir atvinnulausum. Ég get ekki ímyndað mér það að það sé neitt betra að vera öryrki en atvinnulaus. Og hvers vegna í ósköpunum eru þá kjörin betri hjá atvinnulausum heldur en öryrkjum? Ásmundur Einar Daðason, hæstv. félagsmála- og barnamálaráðherra, tekur til máls. Virðulegur forseti, já það er rétt. Það er inn í fjármálaáætlun 500 milljónir fyrir árið 2020 til þess að bregðast við búsetuskerðingunum. Ég vil þó taka fram að það er einungis fjármagn inni á þessu eina ári en ekki árunum á eftir vegna þess að menn vita ekki nákvæmlega hver upphæðin er og gera ráð fyrir því að áður en við leggjum fram fjármálaáætlun næsta ári þá muni liggja fyrir endanlegur útreikningur á öllum þessum hóp þannig að það sé þá hægt að setja inn rétta tölu 21-22. Af hverju ekki fjármagn á yfirstandandi ári og það að það kom inn í fjármálaáætlun að það sé fjármagn 2020 til þess að bregðast við þessu. Þetta er í fyrsta þingmálið sem við ræðum varðar fjárlög síðan að þetta lá raunverulega fyrir og við værum tilbúin til þess að fengjum þessa aðgerðaáætlun frá Tryggingastofnun. Þannig að við höfum ekki rætt neitt frumvarp hér varðandi fjárlög fyrir 2019. Við erum hins vegar í samtali við fjármálaráðuneytið eins og kom fram á opnum fundi í velferðarnefnd við það að fá heimildir til þess að geta byrjað á árinu 2019 og hvort það rúmist innan einhverja sjóða eða mögulega geti það fyrir fjáraukalög eða eitthvað slíkt. Þannig að við erum í því samtali núna við fjármálaráðuneytið að fá úr því skorið hvort ekki sé hægt að byrja á árinu 2019. Ég tel að það væri mjög mikilvægt að við gætum gert það, en það liggur allavega ljóst fyrir að það er fjármagn í þess fyrir þetta 2020 og bendi þá á að ef að ríkisvaldið, stjórnin hefði ákveðið að stíga það skref að segja við menn, heyrðu, álit umboðsmanns Alþingis skiptir ekki máli, þið verðið bara að fara í dómsmál. Sem var vissulega möguleiki, þá værum við ekki einu sinni að tala að gera þetta 2020. Þannig að við erum að reyna að fóta okkur innan þess lagaramma sem skapaður í kringum fjárlagagerðina og reyna að gera það eins hratt og mögulegt og ég vonast til þess að við getum flýtt þessu eitthvað, en það verður þá allavega inn í fjármagn 2020. Til máls tekur öðru sinni hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég þakka hæstv. ráðherra fyrir svarin, en það auðvitað stenst ekki vegna þess að það er búið að viðurkenna. Þeir ætla að borga og þá ber að borga þetta strax. Það er ekki hægt að segja bara við fólk þegar þið ber að bíða þangað okkur þægnast vegna þess að umboðsmaður skilaði frá sér í júní í fyrra. Síðan annað í þessari fjárlagaáætlun, það sýnist mér frá 2020-2024 að árleg hækkun örorkulífeyris sé ekki nema 3%. Sem sagt, einhvers staðar öðrum megin við verðbólgu hverju tíma. Og það rétt, á ekki að hækka neitt nema þessar réttum verðbótur en ekki fara eftir launavísitölu eða neinu eins og alltaf hefur verið vegna þess að það er alltaf
meiri hækkanir samkvæmt launavísitölu heldur en verðtryggingunni og það alltaf að nota það sem lakara fyrir öryrkja og eldri borgara. Þetta væri nú að nota hitt. Ásmundur Einar Daðason, hæstv. félags- og barnamálaráðherra, tekur til máls. Virðulegur forseti, já, það er alveg rétt að umboðsmaður Alþingis hefur talað í þessu máli og við höfum tekið undir álit umboðsmanns Alþingis. En varðandi þetta mjög óskýra ákvæði, vegna þess að umboðsmaður segir líka að þetta sé mjög óskýrt ákvæði sem að þarfnist frekari skýringar og við höfum boðað það að það sé frumvarp á leiðinni til þess að skýra þetta betur. Það er hins vegar líka og þá segir hv. þingmaður að ríkisstjórninni beri samkvæmt lögum að gera þetta. Ríkisstjórninni ber líka samkvæmt lögum að halda sig innan ramma fjárlaga vegna þess að fjárlög eru æðstu lög sem að samþykkt eru. Það eru mikilvægustu lögin hverju sinni og við höfum fengið svona skýr fyrirmæli frá fjármálaráðuneyti og eins erindi frá fjárlaganefnd þess efnis að okkur ber að halda okkur innan fjárlaga og við erum að reyna að fóta okkur innan þess til þess að geta flýtt þessu. En varðandi árlega hækkun örorkulífeyris, já, þá er gert ráð fyrir því að það sé þessi prósenta í þessari fjármálaáætlun og unnið út frá því nema tekin verði ákvörðun annað. Umræðu málaflokka félags- og barnamálaráðherra er lokið og hefst nú umræða málaflokka mennta- og menningarmálaráðherra. Til máls tekur hæstv. mennta- og menningarmálaráðherra Lilja Dögg Alfreðsdóttir. Virðulegi forseti. Uppbygging íslenska menntakerfisins gengur vel og ber 5 ára fjármálaáætlun þess merki. Það sama á við vísindi, menningu og fjölmiðla í landinu. Mennta- og menningarmálaráðuneytið er fjárfestingarráðuneyti og góð stjórn á þessum málaflokkum er einna líklegust til þess að auka lífsgæði á Íslandi og að tryggja að fólk vilji búa hér. Virðulegi forseti. Undanfarin ár hafa framlög til háskólastigsins verið aukin töluvert en frá árinu 2017 til ársins í ár hafa framlögin aukist 5,3 milljarða króna eða tæp 13%. Í fjármálaáætluninni er haldið áfram að fjárfesta í háskólastarfi í landinu, þannig til viðbótar við hækkanir undanfarinna ára er gert ráð fyrir að auka framlögin til háskóla og rannsóknastarfsemi þannig að þau fari yfir 40 milljarða króna á tímabilinu og við ætlum að ná OECD-meðaltalinu. Fjárfesting í háskólum er lykilþáttur í að auka samkeppnishæfni Íslands inn í framtíðina í góðri samvinnu við atvinnulífið. Virðulegi forseti. Stærsta áskorun íslensks menntakerfis er að bæta starfsumhverfi kennara og fjölga þeim í menntakerfinu okkar. Það er eindregin skoðun mín að kennarastarfið er mikilvægasta starf samfélagsins þar sem það leggur grunninn að öllum öðrum störfum. Í fjármálaáætlun ríkisstjórnarinnar er að finna fullfjármagnaðar aðgerðir sem miða að því að fjölga kennurum. Gott menntakerfi verður ekki til án góðra kennara. Kennarar eru undirstaða menntakerfisins og drifkraftar jákvæðra breytinga í skólastarfi. Virðulegi forseti, vinna við heildarendurskoðun námslánakerfisins gengur vel og hef ég boðað að frumvarp endurskoðun á Lánasjóði íslenskra námsmanna verði lagt fram nú í haust. Og þar mun ég leggja fram umtalsverðar kerfisbreytingar. Markmiðið með nýju kerfi er jafnrétti til náms, jafnari styrkir til námsmanna, aukin stuðningur við fjölskyldufólk og aukin skilvirkni. Talsverð breyting hefur orðið á stöðu Lánasjóðsins undanfarið sem endurspeglast fyrst og síðast í fækkun lánþega hjá sjóðnum en á 7 ára tímabili hefur fækkun þeirra verið 52%. Samhliða fækkun undanfarinna ára hafa framlög ríkisins ekki minnkað og ber handbært fé sjóðsins þess glögglega merki. Árið 2013 var það 1 milljarður en í lok árs 2018 er gert ráð fyrir 15 milljörðum og því er staða sjóðsins góð og skapar því kjöraðstæður til þess að fara í kerfisbreytingar til að bæta kjör námsmanna. Virðulegi forseti.
Á síðustu árum hafa framlög til háskólastigsins einnig hækkað verulega. Þannig hafa framlög farið úr rúmum 30 milljörðum króna árið 2017 í rúmlega 35 milljarða. Þetta jafngildir 16% hækkun. Á tímabili áætlunarinnar mun þessi hækkun haldast inni í kerfinu og munu fjárheimildir halda áfram að hækka allt til ársins 2023. Helstu markmið okkar á framhaldsskólastiginu eru í fyrsta lagi að fjölga útskrifum úr starfs- og tækninámi og í öðru lagi að minnka brotthvarf á framhaldsskólastiginu og að lokum að tryggja gæði náms og kennslu. Virðulegi forseti, á öðrum skólastigum eru markmiðin að fleiri grunnskólanemar hafi við lok grunnskóla náð lágmarksviðmiðum í lestri, styrkja færni í stærðfræði og náttúrufræði og efla gerð og útgáfu námsgagna fyrir nemendur á skólaskyldu aldri. Menntun fyrir alla verður áfram leiðarstef í íslenskri menntastefnu sem nú í mótun. Virðulegi forseti, við höfum verið að hækka framlög til menningarmála síðan árið 2017 þegar þau námu 12 milljörðum króna og í áætlun okkar gerum við ráð fyrir að þau verði að meðaltali 15 milljarðar árlega. Í menningunni og til fjölmiðlana erum við meðal annars að gera ráð fyrir árlegum stuðningi til bókaútgáfu 400 milljónir króna og að styðja við starfsumhverfi einkarekinna fjölmiðla 400 milljónir króna. Að auki setjum við nýjar 100 milljónir í stofnun nýs barnamenningarsjóðs Íslands. Einnig unnið að því að setja á stofn barna- og vísindasafn til þess að efla og styrkja áhuga ungu kynslóðarinnar. Áhersla stjórnvalda á sviði íslenskrar tungu orðin þekkt en nýverið talaði ég fyrir þingsályktunartillögu í 22 liðum hvernig við getum eflt íslenskt mál. Virðulegi forseti, framlög til nýsköpunar, rannsókna og þekkingargreina hækka á seinni hluta ársins 2020 og verður nýtt til að efla enn frekari samkeppnisstöðu Íslands á sviði rannsókna, þekkingar og nýsköpunar. Háttvirtur 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Anna Katrín Kolbrún Árnadóttir, fyrirgefið. Háttvirtur þingmaður tekur til máls. Hæstv. forseti, ég þakka kærlega hæstv. ráðherra fyrir yfirferðina. Eins og fram kemur í fjármálaáætlun þá kynjamunur í starfsnámi mikil áskorun þar sem sumar starfsgreinar eru nær hreinar karlastéttir og aðrar kvennastéttir. Ég velti fyrir mér 4. iðnbyltingunni í þessu sambandi og til hvaða úrræða hæstv. ráðherra hyggst grípa til. Mun hæstv. ráðherra setja aukið fjármagn til þess að laða að fleiri stelpur eða konur að iðn- og tækninámi og að sama skapi sé ráðherra fyrir sér að gera slíkt hið sama gagnvart strákum eða körlum. Þá ég að meina umfram það að vekja áhuga, þó svo ég sé ekki að gera lítið úr því, en ég spyr einnig vegna þess að það kostar umtalsvert að halda uppi iðn- og tækninámi og spurningin í mínum huga hvort stjórnvöld séu tilbúin til þess að fylgja því allt til enda. Ég velti einnig fyrir mér hvernig hæstv. ráðherra sér fyrir sér að minnka brotthvarf nemenda á framhaldsskólastigi og hvort hæstv. ráðherra hafi myndað sér skoðun á því hvað stytting framhaldsskólastigsins hafi haft í för með sér og þá sérstaklega gagnvart nemendum af erlendum uppruna. Ég veit að von á skýrslu efnið en ég þigg samt sem áður upplýsingar þetta efni þar sem ég tel það mjög brýnt. Ég tel mjög brýnt að við fáum aðeins samtal það. Hæstv. mennta- og menningarmálaráðherra Lilja Dögg Alfreðsdóttir tekur til máls. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir góðar spurningar. Fyrst að starfs-, iðn- og verknámi í landinu, þá höfum við verið að horfa upp á það að við höfum verið að sjá aukningu, það er að segja aukningu í iðnnámi úr 12% í 16% síðasta vor og það auðvitað mikið fagnaðarefni. En það sem við sjáum hins vegar, og það er rétt hjá hv. þingmanni, að það eru talsvert færri stúlkur eða unga konur sem sækja starfsnám og við erum að vinna í því að auka áhuga og að kynna námið frekar og við höfum verið að forgangsraða í þágu starfs- og iðnnáms sem alveg gríðarlega mikilvægt vegna þess að tölur eru allt aðrar á Íslandi ef við berum okkur saman við Noreg.
þar sem við erum að horfa upp á að 50% fer í bóklegt nám en 50% fer svo í starfs-, verk-, iðn- og tæknigreinar. Og það er alveg ljóst að atvinnulífið kallar eftir nemum og fólki sem er að útskrifast frá þessu. Við höfum verið í samstarfi, miklu samstarfi varðar kynningu og verið með samninga, til dæmis varðandi Microbit, varðandi verksmiðjuna og margt annað fleira. Efnisgjöldin voru felld niður á fyrstu mánuðum þessarar ríkisstjórnar, þannig að við höfum verið að efla þetta allt til muna og við munum halda áfram. Ef við sjáum að þær tölur haldi ekki áfram að aukast, það er að segja innrituðum nemum, þá munum við grípa til frekari aðgerða. Hv. þingmaður spurði einnig út í brotthvarfið og við höfum núna bara í síðustu fjárlögum verið að auka umtalsvert stuðning við nema sem þurfa á því að halda og sá stuðningur fór úr 20 milljónum í 60 á einu bretti. Þannig að við erum mjög meðvituð um þetta og erum líka meðvituð um það að það þarf að efla umhverfi þeirra sem eru með annað móðurmál en íslensku og þessi stuðningur fer meðal annars í þá nemendur. Hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Anna Kolbrún Árnadóttir, tekur til máls. Hæstv. forseti. Ég þakka hæstv. ráðherra kærlega fyrir svarið. Ég vil aðeins taka við þar sem ráðherra endaði. Liður í því að efla menntun í landinu og hækka menntunarstig þjóðarinnar eins og ég skil, að minnka brotthvarf úr framhaldsskóla. Og ég enn og aftur með þessa spurningu í höfðinu, það að hækka menntunarstig, þýðir það að allir fari upp á svokallað háskólastig eða hvort við ætlum að gera það ljóst að menntun á framhaldsskólastigi, iðnmenntun sem þá til meistaraprófs, sé jafngild og þar með talin til hækkunar á menntunarstigi. Þetta svona pínlítið að þvælast í höfðinu á mér. Ég sé í fjármálaáætlun að það eigi að leggja sérstakt framlag til að efla íslenskukennslu og mér finnst það mjög gott og ég spyr, það inn í alla framhaldsskóla landsins? Hæstv. mennta- og menningarmálaráðherra Lilja Dögg Alfreðsdóttir tekur til máls. Virðulegi forseti, við erum mjög skýr í þessari ríkisfjármálaáætlun hverjar eru helstu markmiðin og áskoranir. Í fyrsta lagi nefnum við það að við viljum fjölga þeir sem útskrifast úr starfs- og tæknigreinum og erum að listum þarna mjög vel þær aðgerðir sem við erum að fara í. Í annan stað nefnum við brotthvarfið því að við sjáum að það meira á Íslandi en á hinum Norðurlöndunum, þrátt fyrir að okkur hafi tekist að minnka það. Það er að segja að það er að fara úr því að 44% útskrifast á tilsettum tíma á framhaldsskólastiginu í 55%, 56% í lok árs 2018 og við höfum gert umtalsverðar rannsóknir á því til þess að skoða hvað valdi því að börnin okkar hverfi frá framhaldsskólastiginu og til að mynda það bara hafa trú á eigin getu og líka varðar undirbúning á grunnskólastiginu skiptir mjög miklu máli og það svolítið ráðandi breyta það hvort krakkarnir okkar fari eða hverfi frá framhaldsskólastiginu og við erum þess vegna að efla allt samstarf við leik- og grunnskólastigi til þess að koma í veg fyrir að minnka brotthvarf. Guðmundur Andri Thorsson, hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis, tekur til máls. Virðulegi forseti. Mig langar að nota þessa mínútur til að spyrja hæstv. ráðherra örlítið út í framlög til háskólastigsins annars vegar og hins vegar kostnað við nýtt LÍN-kerfi árið 2021. Á þessum 5 árum hækkunin á framlögum til háskólanna undir 1% að meðaltali. Það afar ólíklegt að það nái því meðaltali OECD sem rætt í fjármálaáætlun og lofað hefur verið margoft og þá gert ráð fyrir því að hér sé raunhækkun að ræða og aukið fjármagn fylgi til að halda í við almennar verðlagsbreytingar á fjárlögum. Í þessum framlögum
eru líka peningar sem eiga að fara í ákveðnar rannsóknir og fjárfestingar svo ekki fer hér allt beint í rekstur háskólanna. Það vantar sem sé mun meira inn í reksturinn til að skólarnir verði samkeppnishæfir. Eins og stendur þá stöndum við langt á baki Norðurlöndunum í framlögum til háskólanna. Mér þætti fróðlegt að heyra hæstv. Ráðherra fjalla það hvernig ætlunin sé að standa við fyrirheit að ná meðaltali OECD í framlögum til háskólanna. Og í öðru lagi þá langar mig til að spyrja hæstv. Ráðherra út í áform nýtt lánasjóðskerfi, hvers vegna lækkun við kostnað við það árið 2021 og mikilvæg spurning, verður kerfið fjármagnað með hærri vöxtum á lán til þeirra stúdenta sem ekki munu njóta námsstyrkja? Lilja Dögg Alfreðsdóttir, hæstv. mennta- og menningarmálaráðherra, tekur til máls. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir þær spurningar beinast að háskólastiginu. Og ég vil fyrst nefna það að við erum að tala alveg gríðarlega mikla aukningu á fjármunum sem hafa verið að renna til háskólastigsins og hv. þingmaður spyr út í það og segir að þetta muni líklega ekki duga til þess að ná OECD-meðaltalinu. Við berum mjög mikla væntingar til þess að þessir auknu fjármunir muni duga til. Ef það gerir það ekki, þá þurfum við bara hreinlega að bæta í. Ég hef sagt að þetta ráðuneyti sé fjárfestingarráðuneyti. Þetta mun skipta sköpum það hvort að fólk vilji búa hér á landi. Ég vil líka benda á það að vegna þess að það hafa verið umtalsverðar deilur það hvort við séum hreinlega að ná þessu eða ekki. Og þess vegna höfum við aukið samstarf við OECD vegna þess að ég vil fá hreinlega OECD í lið með okkur bara til þess að skera úr það hvort að við séum að ná þessu. Vegna þess að við þurfum auðvitað að bera okkur saman við önnur ríki og hver hagvöxtur og hvernig hann að þróast. Þannig að jafnvel erum við að fá þessar tölur, OECD-tölunar árið 2023. Og mér finnst það bara svolítið langur tími og mér finnst bara mikilvægt og ég hef viljað upplýsa þingið það hvort að við séum að ná þessu og hvort að við séum að þessi möguleiki að við séum að ná þessu. Og þess vegna upplýsi ég það hér að við erum að kalla eftir samstarfi við OECD til þess að fá bara þetta á hreint. Varðar Lánasjóð íslenskra námsmanna þá erum við að hanna og búa til kerfi sem tryggir það að námsmenn fái alltaf bestu kjör ríkissjóðs Íslands á lánamörkuðum. Ef ríkissjóður að fjármagna sig á 132 punktum eins og hann að gera í dag, þá njóta námsmenn þess ásamt álagi upp á 0,5. Ef ríkissjóður að fjármagna sig upp á 100 punkta, þá njóta námsmenn þess. Hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Andri Thorsson, tekur til máls öðru sinni. Virðulegi forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra svörin. Það vekur athygli mína að framlög til menningar og lista lækka milljarð á því tímabili sem ræðir. Það ekki alveg ljóst hvar borið niður þegar að fjármálaáætlun lesin. Þar stendur með leyfi forseta helstu breytingar á útgjöldum málefnasviðsins skýrast af aukinni aðhaldskröfu á árinu 2022, breyting á sértekjum á árinu 2020 og breyttri dreifingu á framlögum til máltækniverkefnisins. Á tímabilinu gert ráð fyrir fjármagni til að efla söfn og faglega starfslauna á verkefnasjóði listamanna auk þess sem tímabundið framlag verði breytt til 5 ára til Barnamenningarsjóðs Íslands. Gæti hæstv. Ráðherra skýrt örlítið betur fyrir mig hvernig háttað breytingu á sértekjum árið 2020 og hvernig þessi aukna aðhaldskrafa mun birtast, því að tekið sérstaklega fram að það eigi að efla söfn og sjóði listamanna sem vissulega gott. Með öðrum orðum, hvar verður skorið niður? Lilja Dögg Alfreðsdóttir, hæstv. mennta- og menningarmálaráðherra, tekur til máls. Virðulegi forseti, mig langar aðeins að koma aftur að lánasjóðnum. Nýju breytingarnar verða þannig að það verður 30% niðurfelling á höfuðstóli þegar námsmenn hafa klárað
nám á tilsettum tíma og þá erum við að miða ekki nákvæmlega við 3 árin eða þú ert að klára BA-gráðu eða BS-gráðu, heldur þessi námslok 3 til 4 ár. Þannig við erum að tala annars vegar bestu kjör sem ríkissjóður hlýtur á hverju sinni og svo líka þessi beina niðurfelling og ég vil líka nefna það sem kemur fram að unga fólkið okkar fer mun minna skuldsett inn í lífið. En varðandi menninguna að þá kemur máltækniverkefni þarna inni og það skýrir að hluta til lækkunina. Ákveðnar stofnanir hjá okkur eru að gera ráð fyrir frekari sértekjum og ég á mjög erfitt með að trúa því að við erum ekki að fara í neinn niðurskurð. Við erum að halda áfram á því að við erum að halda áfram að auka fjármuni til menningar og ég verð að segja eins og að sá stuðningur sem við erum núna að gera við bókaútgáfu skiptir alveg gríðarlegu máli fyrir það sem við erum að gera. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir. Hæstv. forseti, mig langar að biðja lýsa ánægju minni með margt sem á verksviði hæstv. ráðherra og langar kannski fyrst að beina sjónum mínum að verk- og iðnnáminu og fagna nýrri forgangsröðun hæstv. ráðherra sem birtist í því að það fyrsta markmiðið orðið að hækka hlutfall nemenda sem ljúka starfs- og tækninámi og að kynjadreifing verði jafnari. Þetta mjög gott markmið og vegna þess langar mig kannski að beina nokkrum spurningum að hæstv. ráðherra. Fyrst nefndi þú hér í upphafi, hæstv. ráðherra, varðandi brotthvarf úr framhaldsskólanum. Telur ráðherrann brotthvarf úr framhaldsskólanum tengjast því einhverju leyti hve fáir sækja í iðn- og verknám? Ég veit að það hlutfall hefur hækkað en það virðist vera þannig í okkar samfélagi ennþá í dag að nemendum beint í stúdentspróf, bæði vegna viðhorfs í garð iðnmenntunar sem og eiga í einhverjum erfiðleikum með frekari menntun að loknu prófi. Þannig að mig langar að heyra það frá henni. Einnig varðandi meiri sveigjanleika í kerfinu milli skóla og stiga, líkt og frumvarp sem ég hef lagt fram, af því að tæknin tekur stöðugum framförum og menntakerfið okkar má ekki vera þar eftirbátur og störf framtíðarinnar munu breytast, það munu vera meiri þörf og áskorun að viðhalda samkeppnishæfni, að fá endurmenntun, að fá aðgengilegt nám á seinni stigum í lífinu og í atvinnulífinu og það fjölbreytt val sé í boði fyrir einstaklinga með mismunandi bakgrunn. Að lokum langar mig kannski aðeins að heyra varðandi námslánakerfið sem tengist líka þá verk- og iðnnáminu. Ráðherra hefur talað ákveðna hvata fyrir kennaranema, niðurfellingu að loknu námi á réttum tíma. Eitthvað í því sem hún að boða frumvarpið námslánakerfið inni sem tengist iðn- og verknámi, fá þau niðurfellingu eða þennan styrk að loknu sínu námi? Hæstv. mennta- og menningarmálaráðherra Lilja Dögg Alfreðsdóttir tekur til máls. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir þann áhuga og elju sem hún sýnir til þess að efla verk-, iðn- og starfsnám og tækninám á Íslandi. Þetta skiptir mjög miklu máli og enda þetta ein af stóru áskorunum og eins og hv. þingmaður tekur eftir þá þetta orðið helsta viðfangsefnið á framhaldsskólastiginu vegna þess að þarna getum við gert betur. Hv. þingmaður spyr hvort ég telji þetta tengist brotthvarfi. Já, ég tel þetta tengist brotthvarfi vegna þess að ég held að börnin okkar eða unga fólkið að það jafnvel finni sig ekki endilega í skólakerfinu og það þá okkar að vekja athygli á því sem í boði vegna þess að það mjög mikið í boði á framhaldsskólastiginu. En það eins og að börnin okkar eða unga fólkið okkar að það átti sig ekki eins vel á því og þess vegna hef ég verið að vinna að því að beina sjónum að því að viðmiðunarstundataflan á grunnskólastiginu hún sé uppfyllt varðar þessar valgreinar vegna þess að það hefur ekki verið gert og við verðum að kynna þetta fyrr. Það of seint að mínu mati að byrja á því í 8. eða 9. bekk. Þetta þarf að gerast mun fyrr. Ég hef verið að horfa nokkuð mikið til Noregs vegna þess að Norðmenn hafa gert þetta býsna vel og það einmitt liður í því að nemendur átti sig á því sem í boði. Hv. þingmaður spurði líka þær breytingar sem eru fram undan varðar námslánakerfið.
Nú er það svo að þeir sem sækja nám í starfs- og iðn- og tækninámi að þau geta fengið lán á framhaldsskólastiginu til þess að sækja þetta nám. Þannig að ég sé ekki, eins og staðan í dag, að við munum setja frekari hvata hvað þetta varðar. Ég held fremur að það þurfi að byrja fyrr að kynna hvað í boði og breyta þannig hugarfarinu að ungt fólk það velji sér nám fremur en skóla. Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir, 25. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, tekur til máls öðru sinni. Virðulegi forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra kærlega fyrir þessi skýru svör. Það kom margt gott fram í hennar máli og ég tek undir mikið af því. Mig langar þá að vinda kveðju mínu í kross og spyrja hæstv. Ráðherra varðandi fjölmiðla. Í umræðu stöðu fjölmiðla virðast margir sniðganga þá stöðu sem staða Ríkisútvarpsins, hvernig hún hefur áhrif, skekkir samkeppnisstöðu og annað þegar við erum að reyna að tala stöðu frjálsra fjölmiðla. Og að mínu mati mun það kannski ekki duga að stoppa í göt þó að það sé mat ýmissa að ekki eigi að hrófla við neinum hætti við Ríkisútvarpinu. Og ég veit, eins og hægt að lesa úr fjármálaáætluninni, að ekki sérstaklega skipulagt að breyta neinum sérstökum atriðum varðandi Ríkisútvarpið, en mig langar því að spyrja hæstv. Ráðherra, er hún fylgjandi því að það sé skynsamlegt að breyta með einhverjum hætti rekstrarformi RÚV og á í þá við til dæmis að taka það út af auglýsingamarkaði og setja á fjárlög á heildartekjum? Lilja Dögg Alfreðsdóttir, hæstv. mennta- og menningarmálaráðherra, tekur til máls. Virðulegi forseti, ég vil aðeins nefna það líka og skýra það að allt nám sem er lánshæft, og þá á ég við iðn-, starfs- og tæknigreinar, að viðkomandi aðilar þeim munu fá niðurfellingu 30%. Þannig að það í raun og veru gríðarlegur hvati á framhaldsskólastiginu. Bara til að skýra það betur út. Varðar fjölmiðlana að þá stöndum við á miklum tímamótum hvað þetta varðar. Það á ekki aðeins við fjölmiðlun á Íslandi, heldur allan heim vegna tækniframfara og annarra þátta. Nú erum við að byrja á því að taka fyrsta skrefið varðar stuðningskerfi til þess að styðja við einkareknu fjölmiðlana. Ég hef alltaf séð það þannig að það sé nauðsynlegt að taka það skref og mér finnst mjög brýnt að ef við ætlum að fara í einhverjar ráðstafanir varðar Ríkisútvarpið, að þær verði ekki þannig að þær muni skerða þjónustu þess á nokkru leyti. Við erum að setja, eins og ég skil það, minna fjármagn til okkar Ríkisútvarps en að gerast á hinum Norðurlöndunum og ég sé ekki breytingu í þá veru. Næstu tekur til máls hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég kem hérna upp með svona vonbrigði og ég verð að vera heiðarlegur. Því eins og ég hef farið yfir hérna í svona ræðum á undanförnum mánuðum að þá hlakkaði ég til þess að sjá útfærslu á ályktun Alþingis stafrænar smiðjur í þessari fjármálaáætlun. En því miður þá sést þess einungis merki á einum stað í kaflanum nýsköpun þar sem að það sameiginlegt ábyrgðarhlutverk atvinnumálaráðuneytisins og menntamálaráðuneytisins og þar sagt að það verið mótuð umgjörð fyrir stafrænar smiðjur árunum 2020 til 2022 á 3 árum. Þetta stafrænar smiðjur eru mjög vel skipulagðar og vel skilgreint verkefni. Það þarf ekkert að fara í að móta umgjörð fyrir stafrænar smiðjur. Það eru tilbúnar til þess að vera settar í gang. Það bara allt skapalánið til. Það hægt að fara í nánari vinnslu við það að bæta við eins og hefur verið gert víðast hvar eins og í gamla iðnskólanum í Reykjavík. Þar sem að fleiri og hljóðver og ýmislegt hefur verið bætt við. Mjög flott verkefni. En hérna stöndum við eftir að Alþingi samþykkti einróma þessa áætlun stafrænar smiðjur. Og ekki nóg með það, þá bætti nefndin í upprunalega þingsályktun. Gerði betur heldur en ég þorði að vona þegar ég lagði fram þá áætlun. Bætti við skilgreiningu yfir ættina til grunnskólana. En
eins og ég segi, þá verði ég fyrir smá vonbrigðum með að sjá ekki meiri merki framfylgni þessarar þingsályktunar í þessari fjármálaáætlun og mig langar til að spyrja ráðherra af hverju. Lilja Dögg Alfreðsdóttir, hæstv. mennta- og menningarmálaráðherra, tekur til máls. Virðulegi forseti, ég og hv. þingmaður við deilum áhuga okkar á stafrænum smiðjum og ég vil taka það fram að jafnvel þó að það sé ekki í kaflanum framhaldsskólastigið þá þýðir það ekki að við séum ekki að setja fjármuni vegna þess að þetta er auðvitað áætlun og það er auðvitað mjög mikið sem við segjum ekki að nefnum sérstaklega í fjármálaáætlunni en er engu að síður fjármagnað og eins og hv. þingmaður tekur líklega eftir þá er framhaldsskólastigið býsna vel fjármagnað. Við erum að horfa upp á það að það hefur átt sér stað stytting á framhaldsskólastiginu úr 4 í 3 en hins vegar erum við ekki, við höldum áfram að auka fjármuni á framhaldsskólastigið og ég sé það auðvitað fyrir mér og legg mikla áherslu á það sem mennta- og menningarmálaráðherra að við séum þá að horfa að auka þekkingu og setja meiri fjármuni varðar tæknigreinar, varðandi stafrænar smiðjur, varðandi iðn og starfsnámi vegna þess að það er eitthvað sem við þurfum að gera betur. Þannig ég bara ítreka það að jafnvel þó að þetta sé ekki nefnt nákvæmlega hér í ríkisfjármálaáætluninni þá er það ekki svo að það eigi ekki að setja fjármuni í þetta og ég hef verið dugleg að heimsækja þessar stafrænu smiðjur og ég veit að þær eru mjög vinsælar og mjög vel sóttar og þær eru einmitt til þess fallnar að auka áhuga á nýsköpun og tækni. Þannig að ég held að þingmaðurinn háttvirtur þurfi ekki að verða fyrir vonbrigðum jafnvel þó að þessu sé ekki getið. Ég skil hins vegar athugasemdina og vil taka tillit til hennar og við eigum auðvitað eftir að kynna fjárlög fyrir árið 2020 og þá munum við auðvitað sjá betri útlistun og nákvæmari í það hvað er verið að gera á hverju skólastigi. Hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson, tekur til máls, það er sinni. Virðulegi forseti, þá verð ég fyrir vonbrigðum á annan hátt og það er á þennan formlega hátt sem að ég hef talað hérna varðandi fjármálaáætlunina yfirleitt. Hérna á að setja fram stefnu stjórnvalda til 5 ára og gera grein fyrir einmitt helstu kostnaðarbreytingum, kostnaðaráherslum, kostnaðarmati við þær aðgerðir sem er farið út í. En eins og hæstv. ráðherra nefnir hérna þá er ákveðinn kostnaður sem er ekki nefndur hér. Jú, það er kannski ekki að fara út í algjör smáatriði en þetta er stefnan sem fjárlögin byggir á og í fjárlögunum, í fjárlagavinnunni að þá eigum við að sjá merki þess útfærslu úr fjármálaáætluninni í fjárlögunum, ekkert sem kemur okkur á óvart í fjárlögunum miðað við það sem er sett fram í fjármálaáætlun. Þannig að ég hlakka til aftur að sjá þessa áherslu og það fjármagn sem að þarf í þessa uppbyggingu á sviði stafrænna smiðja þá í fjárlögunum og kvarta þá enn sárar það hversu hryllilega léleg fjármálaáætlunin er í alvöru. Hæstv. mennta- og menningarmálaráðherra Lilja Dögg Alfreðsdóttir, tekur til máls. Virðulegur forseti, nú ætla ég að vera ósammála hv. þingmanni og segja það er búið að leggja talsverða vinnu í ríkisfjármálaáætlunina og að forgangsraða og það kemur augljóslega í ljós varðandi framhaldsskólastigið að við stefnum að markmiðin okkar eru mjög metnaðarfull. Við viljum fjölga útskrifum úr starfs- og tækninámi og við erum að forgangsraða fjármunum akkúrat í þessa átt og þess þá heldur þá erum við að senda því skilaboð og við viljum sjá meiri fjármuni inn í til að mynda stafrænar smiðjur og við sjáum það líka, hv. þingmaður, að við erum að tala það að við séum að fara úr 30 milljörðum króna árið 2017 í 35 milljarða á þessu tímabili og þrátt fyrir það að það sé búið að stytta námið þannig að það er svigrúm á framhaldsskólastiginu til þess að gera betur hvað varðar þessa þætti. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Herra forseti, það er mörg að taka í kafla
ráðherrans í fjármálaáætlun en mig langar að staldra við eina tölu sem hún nefndi sem mér þótti dálítið sláandi, sem er sú staðreynd að lántakendum hjá Lánasjóði námsmanna hafi fækkað 52% á síðustu 7 árum. Á sama tíma og hefur verið stöðugur vöxtur í háskólakerfinu, það hefur fjölgað stúdentum á sama tíma. Þetta ekki heilbrigt kerfi. Það sér hver maður að þarna þarf aðgerða. Og þess vegna hljótum við öll að fagna því að loksins hillindi það að við fáum endurbætt lánasjóðskerfi eins og ráðherrann kom inn á í sínu upphafserindi hér. Mig langar aðeins að velta upp þessari óvenjulegu stöðu sem við höfum hins vegar varðandi lánasjóði núna þegar að kemur að þessum umskiptum. Þetta handbæra fé sem að sjóðurinn hefur, sem að býður upp á að milda höggið við breytingar fyrir ríkissjóð. Hluti af þessu fé verður notað eins og fram kemur í fjármálaáætlun, en mig langar að velta því upp hvort mætti kannski líta á atriði sem að Bandalag háskólamanna hefur bent á. Þau setja fram tillögur á 4 atriðum sem mætti breyta í kerfinu, sem að mörg horfa til lengri framtíðar, en eitt þeirra sem að ábyrgðarmannakerfið, að afturvirkt fella niður sjálfskuldarábyrgð á námslánum sem að tekin voru fyrir árið 2009. Þetta yrði bókfært sem einhvers konar fjárhagslegur skellur fyrir lánasjóðinn. Hvort að ráðherrann hafi eitthvað skoðað þann möguleika sem aðra leið til að virkja þetta mikla fé sem að liggur inni hjá Lánasjóði námsmanna. Hæstv. mennta- og menningarmálaráðherra Lilja Dögg Alfreðsdóttir tekur til máls. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir fyrirspurnina og það auðvitað sláandi hvað hefur átt sér stað og þessi fækkun á lánþegum hjá Lánasjóði íslenskra námsmanna. Ég ætla að nefna nokkra þætti sem ég held að skipti máli. Ég held til að mynda að bara sú staðreynd að það sé búið að stytta framhaldsskólann, þá held ég að ungt fólk sé búið lengur heima hjá foreldrum sínum. Ég held í öðru lagi bara staða húsnæðismála á höfuðborgarsvæðinu hafi líka valdið því að ungt fólk er lengur heima hjá sér. Og svo í þriðja lagi sem ég finnst skipti auðvitað mjög miklu máli að fólk sem hefur verið að greiða af lánum sínum, það auðvitað að vinna, það vinnur í 12 mánuði en fær greitt í 11 mánuði. Og ég held að þessi staðreynd, hún verði til þess að mjög margir foreldrar, þeir hvetji hreinlega börnin sín til þess að taka ekki lán hjá Lánasjóðnum og þau búa þá lengur heima. Og ég held að þetta sé ekki jákvæð þróun og þess vegna það sem við höfum verið að gera, við erum með algjöra kerfisbreytingu í farvatninu sem miðar að því að veita styrk með börnum í stað þess að námsmenn sé að taka lán sem eru með börn á sínu framfæri. Og við erum líka til þess að upplýsa hv. þingmann það að við erum að skoða ábyrgðarkerfi. Það er ekki komin niðurstaða í það en auðvitað út af þessari þróun og að við erum búin að vera að setja þessa miklu fjármuni sem hefur búið til þetta mikla handbæra fé, þá auðvitað mikið lag að fara í þessar breytingar. Og ég bara nefni það til að mynda að við erum líklega að horfa upp á það að til að mynda par sem klára nám, segjum til að mynda læknisfræði, 30, 31, 34 ára, að það mun skulda helmingi minna í nýja kerfinu. Raungerist það. Hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson, tekur til máls öðru sinni. Virðulegi forseti, ég þakka ráðherranum svörin og verð að segja þær breytingar sem að boðaðar eru á LÍN hljóma mjög jákvæðar, en þetta fer náttúrulega allt eftir hvernig við náum að útfæra þetta og þess vegna gott að þetta hefur verið unnið með stúdentahreyfingunni náið og nánar en á síðustu árum og við skulum bara halda því áfram bæði innan ráðuneytis og þegar þetta kemur til þingsins síðan. Af því að ráðherra nefndi hér barnalánin, þá detta mér í hug tölurnar frá Eurostudent sem talað í fjármálaáætluninni sem sýna fram á sérstöðu íslenska stúdentahópsins og langar það að heyra kannski aðeins það hvernig við getum styrkt alþjóðavíddina því að þar ákveðin sérstaða hjá okkur líka. Okkar stúdentar eru kannski ekki að sækja nógu mikið utan og þetta ætti jafnvel sérstaklega við kennaranema því að það geti auðgað
auðga skólana í framtíðinni. Og svo langar mig aðeins að spyrja hér rétt að lokum eina brottgengustu framkvæmd síðari tíma á Íslandi, sem Hús íslenskunnar. Hvaða tímalínu við sjáum fyrir okkur þar, því að það eina sem ég sé í áætluninni að henni verði hliðrað vegna fyrirsjáanlegra hafa enn á ný. Lilja Dögg Alfreðsdóttir, hæstv. Mennta- og menningarmálaráðherra, tekur til máls. Virðulegi forseti, ég tek undir með hv. þingmanni að það eru mjög mörg sóknarfæri varðar kennarana og við höfum ríkisstjórnin verið að kynna mjög afgerandi aðgerðir til þess að styðja betur við kennaranema. Ég tel að þetta séu aðgerðir sem í fyrsta sinn verið að ráðast í sem miða út frá svokallari færnispá. Það er að segja við vitum hver staðan í dag og við vitum að ef ekkert verður aðgert þá verður íslenskt samfélagi mikilli kennara þörf árið 2032 og við erum bara með skýr markmið það hvernig við ætlum að fara í þessar aðgerðir. Og ég sammála því að ég held að með auknum áhuga á kennaranámi að þá munum við sjá fleiri fara í skiptinám og sækja sér nám erlendis og ég er bara mjög vongóð það. Hv. þingmaður spurði líka Hús íslenskunnar. Nú er það þannig að við fengum tilboð sem voru talsvert mikið yfir kostnaðaráætlun og mér finnst bara ábyrgt á þessum tímapunkti að fara betur yfir stöðu mála og taka svo ákvörðun. Ég er hins vegar á því að ef það er samdráttur í hagkerfinu þá sé það ekki endilega skilaboð það að við ætlum algjörlega að draga saman seglin. Jón Steindór Valdimarsson, hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, tekur til máls. Herra forseti, hæstv. Menntamálaráðherra og ég eigum það sameiginlegt að bera mjög hag starfsverk og tæknináms fyrir brjósti. Og ráðherra hefur verið óþreytandi að tala fyrir þeim málaflokki. Mér finnst að sumu leyti að það séu svona gamalkunnug stef á ferðinni sem hafa verið spiluð í áratugi það að reyna að vekja áhuga, laða ungt fólk til þessa náms og það hefur auðvitað skilað eins og við vitum því miður sorglega litlum árangri. Og ég sakna þess svolítið að sjá ekki meiri metnað í áætluninni þar sem þá verið að fjalla að gera verknám, starfsnám, fyrsta flokks nám. Það er ekki sett nein markmið að þetta verði fyrsta flokks nám, þetta er ekki sett nein markmið að húsakostur sé fyrsta flokks, námsefni sé fyrsta flokks, tækjabúnaður sé fyrsta flokks og það sé verið að reyna að laða til kennslu á þessum vettvangi hæfustu kennarana. Ég held að það sé tómt mál að tala að við náum þeim árangri sem við viljum öll ná ef við búum ekki þannig hnútana að öll umgjörð þessa náms sé til fyrirmyndar. Og það er það ekki því miður hjá okkur í dag. Þess vegna vil ég spyrja hæstv. Menntamálaráðherra að því hvort að mér yfirsjáist eitthvað í áætluninni eða hvort að það er virkilega þannig að það er ekki verið að stíga nein alvöru skref í þessa veru. Því eins og ég segi, það að kynna nám og hvetja til náms ef að það er ekki ljóst í verki og allir sjá að hér er verið að vísa fólki til náms við bestu hugsanlegu aðstæður og þessi borin full virðing fyrir þessu námi. Það sé alvöru. Hæstv. mennta- og menningarmálaráðherra Lilja Dögg Alfreðsdóttir tekur til máls. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir þessa spurningu og ég held að hv. þingmaður verði að líta til þess að við erum auðvitað að auka verulega fjármuni inn á framhaldsskólastigið
Og nú sér hv. þingmaður það líka að fyrsta markmiðið hjá okkur á framhaldsskólastiginu einmitt að fjölga þeim sem útskrifast, það er að segja úr starfs- og tæknigreinum. Og við höfum verið að beina því að skólunum og verið í samstarfi við þá varðar stofnkostnaðarliðinn að bæta aðstöðu, bæta tækjabúnað, bæta alla aðstöðu á framhaldsskólastiginu og nýta þessa auknu fjármuni einmitt til þessa. Þó að það komi jafnvel ekki fram í nákvæmlega hvað verið að gera, því að þetta svona breiðu línurnar koma þarna á forgangsröðun og í hvað við erum að setja fjármuna, þá þýðir það ekki að við ætlum ekki að bjóða upp á fyrsta flokks nám sem ég tel að sé verið að gera. Ég held að það sem þurfi líka að gera, það þarf að stórauka samstarfið á milli grunnskólastigsins og framhaldsskólastigsins svo að nemendur átti sig betur á því hvað í boði og hver námsframvindan er. Við erum auðvitað að huga að fyrsta flokks umhverfi fyrir kennarann okkar. Við erum að senda gríðarlega skýr skilaboð með þeim aðgerðum. Núna kennarafrumvarpið sem koma inn í þingið á allra næstu dögum miðar auðvitað því að þessu eina leyfisbréfi þannig að sé meiri hreyfanleiki á milli grunn- og framhaldsskólastigsins. Þannig að við erum svo sannarlega að móta fyrsta flokks nám fyrir starfs-, iðn- og verkgreinar í landinu. Jón Steindór Valdimarsson, 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, tekur til máls öðru sinni. Ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir. Ég þá ekki annað en hlakka til að sjá komandi fjárlög til þess að finna þessu öllu stað. Ég held að það sé varla svigrúm innan þessarar áætlunar til að stíga alvöru skref og nauðsynleg í þessum efnum. Eitt mál sem ég hef nú áður átt orðastað við hæstv. Ráðherra og það eru vinnustaðasjóðurinn. Og mér finnst það svona frekar klent markmið til næstu 4 ára að skoða hlutverk vinnustaðanámssjóðs. Á ekki að bæta í sjóðinn eða á að skoða hann áfram með óbreyttu fjármagni. Ég held að það sé mjög mikilvægt vegna þess að þetta er nú einn hluti af því að það sé hægt að ljúka iðnnámi. Það er það að komast út í atvinnulífið og þetta er stór mál. Ég bið hæstv. Ráðherra að upplýsa mig þetta. Hæstv. mennta- og menningarmálaráðherra Lilja Dögg Alfreðsdóttir tekur til máls. Virðulegi forseti, það sem við höfum verið að gera varðar starfs-, iðn- og verk- og tæknigreinarnar hefur auðvitað verið að huga að því að gæta þess að styttingin á framhaldsskólastiginu leiði ekki til þess að við séum að minnka það fjármagn sem er í umferð. Með þessari skýru stefnumörkun sem kemur fram í ríkisfjármálaáætlunina og ég minni enn og aftur á að fyrsta markmiðið að fjölga þeim sem útskrifast á framhaldsskólastiginu varðar starfs- og tæknigreinar, þá erum við auðvitað að beina því til framhaldsskólastigsins að forgangsraða enn frekar varðar aðstöðu og varðar vinnustaðasjóðinn og annað slíkt. Það er alveg skýrt hvað stjórnvöld vilja í þessu og líka hvað bara hagkerfið okkar kallar á. Það er eftirspurn eftir þeim sem útskrifast úr starfsnáminu og ég tel að það hafi ekki komið fram með jafn skýrum hætti áður svona forgangsröðun. Hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland, tekur til máls. Virðulegi forseti, ég þakka hæstv. Menntamálaráðherra fyrir hennar góða innlegg hér í fjármálaáætlunina okkar til næstu 5 ára. Og ég vil hrósa henni margt, það er margt þar mjög gott og mjög þarft og greinilegt að eins og ég líti á það minnsta kosti og að skynja það að hún að leggja sig alla fram. Það eru ýmsir þættir sem auðvitað er ekki hægt að gera allt í einu en ég hef sérstakar áhyggjur af
af þessu í rauninni brotthvarfi 1000 nemenda og rúmlega 1000 nemendum úr grunnskólanum sem að skila sér ekki inn í kennslu. Ég hef gríðarlegar áhyggjur af sjálfsskaða unglinga, ég hef gríðarlegar áhyggjur af vanlíðan, kvíða. Ég hef gríðarlegar áhyggjur af fátækt barna í grunnskólum og þetta eru allt saman þættir sem að ég tel að þó svo við séum bæði búin að ræða það við barnamála- og félagsmálaráðherra og annað slíkt, þá er þetta risastór þáttur líka sem að gæti heyrt undir hæstv. Menntamálaráðherra í samstarfi og með vilja og samstarfi við sveitarfélögin. Ég er sérstaklega að þegar við erum að tala vanlíðan og óhamingju barnanna okkar og hvernig þeim í rauninni, hvað við erum að horfa upp á þessa furðulegu neikvæðu þróun, þá eigum við nú til dæmis lög, ég er nú svo mikið fyrir gleðina að við eigum lög til dæmis verkefni málaflokks að gilda lög númer 75 1985 sem er fjárhagslegan stuðning við tónlistarskóla og það að vera að tala tónlistarskóla þá í samstarfi við sveitarfélögin og annað slíkt sem á framhaldsskólastigi. Mér finnst oft við horfa framhjá í rauninni rótinni sem eru börnin okkar bara strax þegar þau eru að byrja sína skólagöngu. Er ekki mögulegt að fara að vinna í því að gefa þeim öllum kost á, öllum börnum burtséð frá efnahag, kost á því að fá til dæmis að læra hljóðfæri? Lilja Dögg Alfreðsdóttir, hæstv. mennta- og menningarmálaráðherra, tekur til máls. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir að vekja máls á þessum málaflokkum og þeim atriðum sem hún hefur áhyggjur af í íslensku skólakerfi. Ég ætla að byrja á því að ræða vellíðan eða vanlíðan. Það kemur í ljós að þegar við erum að bera okkur saman við önnur ríki að 90% af nemendum í íslensku skólakerfi þeim líður vel og 80% af þeim bera mikið traust til kennarans. Og þetta eru mjög góðar tölur, en hins vegar er þarna 10% sem líður ekki vel. Og það má alveg líklega, og ég held að það sé ekkert háskalegt af mér að nefna það hér, að það er ekkert ólíklegt að þetta séu sömu krakkarnir sem finna sig ekki í skólakerfinu og séu þó líklegir til þess að hverfa frá námi á framhaldsskólastiginu. Og það sem við erum að gera er í fyrsta lagi að við erum að efla stuðning við þessa nemendur á framhaldsskólastiginu af því að það heyrir undir mig. Með talsvert aðgerandi hætti, eins og ég nefndi hér áðan, að fara úr 20 milljónum í 60 milljónir, þannig að það fjárhagslega rými sem var fyrir hendi, við nýttum það einmitt í þágu þeirra sem við teljum að séu mestri þörf. Þannig að forgangsröðunin er skýr. Ég vil líka taka undir það með hv. þingmanni að aðgengi að tómstundum, til að mynda tónlist eða íþróttum, það er rosalega mikilvægt að við séum með eins gott og jafnt aðgengi og við mögulega getum haft vegna þess að það sýnir sig að þau börn sem stunda bæði íþróttir eða tónlist að þau eru minna líkleg til þess að hverfa frá námi og þau sýna líka betri námsárangur. Þannig að ég er sammála hv. þingmanni að þetta er stórt atriði og við tökum þátt í mennta- og menningarmálaráðuneytinu að efla þessa þætti. Inga Sæland, hv. 8. þingmaður Reykjavík-Kjördæmis suður, tekur til máls öðru sinni. Virðulegi forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir. Það er óneitanlega ánægjulegt að heyra það að börnin okkar skuli vera svona glöð í skólanum, 90%. Þetta kemur mér alveg verulega óvart og þætti vænt að fá að vita við hvað er miðað og hvernig þetta er fundið út, því að það er svo sannarlega búið að láta í veðri vaka og sérstaklega þegar við vitum það þessi 10–15% sem að skýrsla til dæmis Kolbeins Stefánssonar segir að búi hér við fátækt eða. Og það er satt sem að hæstv. Menntamálaráðherra segir að það skiptir alveg gríðarlega miklu máli að börnin okkar eigi kost á því að sinna tómstundum, hvort sem það er íþróttir eða tónlistarnám og fundið eitthvað við sitt hæfi, burt séð frá efnahag. Þannig að það gleður mig afskaplega mikið ef sú er raunin að mennta- og menningarmálaráðuneytið sé virkilega að taka saman höndum við sveitarfélögin til þess að reyna að sporna við allir slíki mismunun.
Lilja Dögg Alfreðsdóttir, hæstv. Mennta- og menningarmálaráðherra, tekur til máls. Virðulegi forseti, sú könnun og niðurstaða, þá er ég að vitna í rannsókn sem Rannsóknasetur í tómstundafræðum í Háskóla Íslands framkvæmdi á dögunum og mér þótti mjög vænt að þetta væri niðurstaðan en það breytir því ekki að þarna er hópur sem 10% sem gæti liðið betur og við þurfum auðvitað að huga að honum og ég sem mennta- og menningarmálaráðherra, ég hef verið að vinna í samstarfi við félags- og barnamálaráðherra og heilbrigðisráðherra það hvernig við getum eflt sálfræði þjónustu fyrir nemendur á framhaldsskólastiginu og það auðvitað felst líka í því að efla heilsugæsluna á öllu landinu til þess að auka þetta aðgengi. En það er hins vegar svo að jafnvel þó að 90% líði vel í skólakerfinu okkar, þá er aukning hjá þeim sem líður ekki vel. Og það er áhyggjuefni og ég er sammála því og það tengist meðal annars hefur verið nefnt að það sé hreinlega bara aukinn samanburður sem er kominn inn í kerfið okkar tengslum við samfélagsmiðla og við erum að skoða það á mjög ábyrgan og uppbyggilegan hátt. Anna Kolbrún Árnadóttir, hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, tekur til máls. Hæstv. forseti, ég vil nú taka undir orð hæstv. ráðherra og segja að það sé ekkert háskalegt við það að taka þessa umræðu sem fram fór hér áðan, heldur er nauðsynlegt að taka þessa umræðu og það er nauðsynlegt að bregðast við henni. Það þarf að laða fleiri kennara í að nám eða fleiri einstaklinga að nám í menntunarfræðum. Á leikskólastigi stöndum við frammi fyrir áskorun að fá fleiri karla. Á grunnskólastiginu er jafnvel sama áskorun ásamt því að fá fleiri sem vilja sérhæfa sig í raungreinum, það vil segja tæknigreinum og iðngreinum. Og á framhaldsskólastigi er nokkuð svipaðar áskoranir og við höfum í grunnskólanum. Ég fagna boðuðum aðgerðum vegna iðngreina og sérstaklega að horfa eigi á yngra skólastig. Og ég veit að það er oft þetta dilemma, ef ég má sletta svoleiðis, að það er á milli grunnskóla og framhaldsskólastigsins. Og það samtal sýnist mér og heyri hér að er hafið að það þarf að fara neðar í grunnskólann til þess að efla áhuga. Ég tók eftir því að ráðherra sagði að það væri ungt fólk ætti helst að velja sér nám umfram það að velja sér skóla. Það finnst mér mjög gott. Mínar spurningar snúa kannski helst að því að hvernig ætlar hæstv. ráðherra að laða fleiri sem vilja fara í nám á sviði iðn- og tæknigreina á háskólastigi. Ég vil líka segja það í þessu samhengi að ég tel að eitt leyfisbréf muni sannarlega liðka fyrir að maður sjái fram úr því að maður getur síðan valið sér í auknari mæli starfsvettvang. Og ég fagna líka tilkomu rafrænu ferilbókana og þær gætu meira að segja nýst innan heilbrigðiskerfisins. Lilja Dögg Alfreðsdóttir, hæstv. mennta- og menningarmálaráðherra, tekur til máls. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir spurninguna og langar að nefna að eitt af því sem við höfum verið að gera á síðasta ári, það er að reyna að sjá hverjar eru helstu skýribreyturnar eða hvernig getum við skýrt það að það séu mun fleiri sem fara inn í þessar greinar, til að mynda í Noregi og til að mynda víða á landsbyggðinni. Og það er kannski þrennt sem vekur athygli og við erum að vinna í. Það er í fyrsta lagi að það er mjög gott samstarf á milli grunnskólastigsins og framhaldsskólastigsins. Grunnskólinn hefur oft mjög gott aðgengi að viðkomandi framhaldsskóla og þeim tækjum sem eru og krakkarnir geta verið að pröfa sig áfram og það gerist nokkuð snemma á grunnskólastiginu. Það er að segja valgreinarnar eru opnar og viðkomandi aðilar geta skoða það sem er í boði. Í öðru lagi má segja að viðkomandi grunnskóli hann er duglegur að kynna það nám sem er í boði fyrir sína nemendur
og gerir það bara mjög virkur í því á fyrri stigum. Í þriðja lagi þá lögð mikil áhersla á að kynna það sem í boði fyrir foreldrum og sér í lagi mæðrum. Því að mæður hafa, segja rannsóknir, svolítið mikið það að segja hvað valið og þess vegna hefur að þeir sem hafa tileinkað sér í raun og veru þessa aðferðafræði, við sjáum það að þarna kannski hlutfallið, ég nefni það til að mynda í Fjarðarbyggð, að þar skilst mér að hlutfall þeirra sem að fara í iðnnám sé 33%. Og þetta eru allt aðrar tölur en við erum að sjá annars staðar á landinu og þá vinnum við með þessa þætti sem ég var að nefna og við höfum verið í umtalsverðu samstarfi við verkiðin og Samtök iðnaðarins til þess að vinna á þessu máli. Anna Kolbrún Árnadóttir, hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, tekur til máls öðru sinni. Hæstv. forseti, ég þakka hæstv. ráðherra kærlega fyrir. Það fagnaðarefni að það eru fleiri á landsbyggðinni sem að sækja í iðnnám og ég þekki þetta lauslega með Verkmenntaskóla Austurlands og sannarlega hef ég fylgst með vel í Verkmenntaskólanum á Akureyri. Og þar sem við erum komin til Akureyrar þá hef ég fylgst með nemendum sem þar á starfsbraut. Og mig langar kannski að vekja aðeins upp hugsun hvernig við séum að huga að nemendum á starfsbrautinni tilliti til þeirra atvinnuþátttöku að skóla loknum. Hvort að það sjáist einhvers staðar í fjármálaáætluninni, ég sá það ekki, hvort að eigi að reyna að spýta eitthvað þar í, að veita þeim nemendum aukin tækifæri á vinnumarkaði að námi loknu. Þá svarar hæstv. mennta- og menningarmálaráðherra Lilja Alfreðsdóttir öðru sinni. Virðulegi forseti, það sem við sjáum og ég var að nefna nokkur atriði að ég vil nefna í fjórða lagi svo ég haldi áfram að þá mjög sterk tenging á milli atvinnulífsins við viðkomandi framhaldsskóla. Þannig að þetta tenging frá grunnskóla, það tenging við heimilið, það tenging við atvinnulífið og með því að gera þetta með þessum hætti þá næst árangur. Og framhaldsskólinn hefur þá líka verið duglegur og ég hef verið í sambandi við aðila í atvinnulífinu og í framhaldsskólum þar sem atvinnulífið vill koma að því að stuðla að og aðstoða og koma með tæki inn í framhaldsskólann vegna þess að mjög oft eru þessi ungmenni, þau fara svo í starfsnám og eru svo að vinna hjá viðkomandi fyrirtækjum og þau vilja koma að því að það sé hægt að bæta tækjabúnað. En ég legg auðvitað gríðarlega áherslu á það að öll fjárfesting í þessu komi fyrst og síðast hjá hinu opinbera en í góðu samstarfi við atvinnulífið. Þá tekur til máls hv. 6. þingmaður Suðurkjördæmis Oddný G. Harðardóttir. Herra forseti, fremsta markmið og áhersla fjármálaáætlunarinnar varðandi framhaldsskóla að hækka hlutfall nemenda sem ljúka starfs- og tækninámi og að kynjadreifing verði þar jafnari eins og fram hefur komið í umræðunni. Og ég sammála því að þarna eigi áherslan að liggja. Og ekki síst vegna þess að fyrirsjáanlegt að með tilkomi fjórðu iðnbyltingarinnar verði verulegar breytingar á vinnumarkaði sem gera kröfur þróun starfsnáms og öflugara samstarf stjórnsýslu skóla og atvinnulífs líkt og fjallað er í textanum í áætluninni. Og ég vil taka undir með því sem stendur þar að það sé mikil áskorun að fjölga nemendum í starfs- og tækninámi og að það verði ekki einungis gert með því að vekja athygli og áhuga á náminu þó að það sé vissulega krefjandi verkefni, heldur þurfi að leggja grunn að öflugu og faglegu samstarfi á milli skólastiga. En starfs- og tækninám dýrara en bóknám og ef á að gefa í þá þurfa peningar að fylgja og í áætluninni haldast fjármunir til framhaldsskólastigsins nánast óbreyttir út áætlunartímann. Hvernig ætlar hæstv. menntamálaráðherra að láta dæmi ganga upp ef markmiðum fleiri starfs- og tækninemendur gengur eftir? Nemendaígildi í framhaldsskólum eru nú 17.784 og ég vil spyrja hæstv. ráðherra áætlanir nemendafjölda næstu 5 árin
eru þær til. 16 ára unglingum fjölgar samkvæmt Hagstofunni 600 á áætlunartímanum. Nú eru 16 ára nemendur 24% af öllum framhaldsskólanemum og ef hlutfallið helst fjölgar nemendum á framhaldsskólastigi á áætlunartímabilinu eða til 2024 2300 en fjármagnið ekki samkvæmt áætluninni. Þá svarar hæstv. mennta- og menningarmálaráðherra Lilja Alfreðsdóttir. Virðulegur forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir að við séum með svipaða sýn á framhaldsskólastigið og sérstaklega finnst mér það ánægjulegt þar sem að hv. þingmaður er fyrrum skólastjórnandi á framhaldsskólastiginu og þekkir afskaplega vel til hvernig á að forgangsraða og hefur beitt sér fyrir því til að mynda að lækka efnisgjöldin á framhaldsskólastiginu og það var mjög gott samstarf sem við áttum í. Hv. þingmaður spyr það hvernig dæmið er að ganga upp. Í þeim tölum sem við höfum varðandi nemendaspá þá er nemendum að fækka allt til ársins 2024. Þannig að það verður ákveðið rými vegna þessa og eins og hv. þingmaður sér að þá höfum við verið að fara úr 30 milljörðum í 35 milljarða á framhaldsskólastiginu. Þannig að, og ég veit til þess að þeir skólastjórnendur sem við höfum verið í sambandi við, þeir segja við höfum núna í fyrsta sinn ákveðið rými til þess að fjárfesta í tækjabúnaði, til þess að efla starfsnámið hjá okkur, en við vöktum þetta auðvitað mjög vel vegna þess að við vitum að eftir fjármálahrunið þá þurfti auðvitað að var ákveðið aðhald alls staðar í samfélaginu okkar, þannig að við erum auðvitað að vinna upp ákveðna fjárfestingarþörf á framhaldsskólastiginu. En til þess að svara hv. þingmanni þá erum við að horfa fram á það að það verði fækkun á framhaldsskólastiginu og þá notum við það rými til þess að hækka meðaltalið á hvern nemanda eins og hefur verið að gerast. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis Oddný G. Harðardóttir. Herra forseti, árgangarnir eru að stækka sem eru að koma inn í skólann en það má vera einhverjum öðrum fækki á móti en 16 ára unglingum er allavega að fjölga. Og auðvitað verður þá bara málið tekið upp í næstu áætlun reynist svo vera að nemendum fjölgi vona ég. En það er annað markmið sem raðað er framarlega vegna starfsemi framhaldsskólanna og það er að fjölga þeim nemendum sem ljúka námi í framhaldsskólanum. Það er að segja að brottfall minnki. Framhaldsskólinn hefur glímt við þetta vandamál í áraraðið með litlum árangri þó. Þarna þarf sannarlega að taka á og skólarnir hafa fengið styrki til þess að vinna með sínum hætti gegn brottfallinu en því miður hafa það verið of lágar upphæðir. Sú aðgerð sem margir hafa bent á að muni skila árangri er aðgengi framhaldsskólanemenda að sálfræðingum. Umræða slíkt kom meðal annars fram á fundum geðheilbrigði ungs fólks sem haldinn var í Kastljóssþættinum í gær. Hálf staða sálfræðings kostar 4 milljónir króna. Er til nægilegt fjármagn til þess að ráða sálfræðinga í alla framhaldsskóla landsins og koma þannig og láta það þannig vera þátt í því að minnka brottfall? Þá svarar hæstv. ráðherra öðru sinni. Virðulegi forseti, það er sannarlega rétt sem kemur fram í máli hv. þingmanns þessa áskorun varðar brotthvarfið. Og brotthvarfið á Íslandi hefur verið meira og meðal annars líklega vegna þess að atvinnustig hefur verið ansi hátt á Íslandi og þannig að mikið unga fólkinu okkar það sér að því er boðið vinna, heldur jafnvel áfram í sínu sumarstarfi og kemur svo ekki aftur inn í framhaldsskólann. Og þetta er auðvitað ekki gott og við viljum auðvitað hvetja til þess að það séu fleiri sem klári. Og við höfum verið að sjá jákvæða þróun að við höfum verið að fara úr 44% yfir í 50–56% en við þurfum að gera meira. Varðandi sálfræðiþjónustuna þá höfum við verið að horfa upp á mismunandi form og í hvaða hvernig hún hefur verið
kynnt á framhaldsskólastiginu. Í sumum framhaldsskólum og í ansi mörgum eru sálfræðingar nú þegar inni, til að mynda ég nefni menntaskólanum á Akureyri, og það er alveg með ólíkindum að sjá hvað það skiptir miklu máli þar að segja ákveðna forvarnir og hvaða árangri þau hafa náð hvað þetta varðar. Þá tekur til máls 83. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Sara Elísa Þórðardóttir. Virðulegi forseti. Nýliðun í kennarastéttina hefur gengið brösulega á síðustu misserum. Kennarastéttin að eldast og yngri kynslóðir sýna faginu takmarkaðan áhuga. Ástæður þess kunna að vera fjölmargar, en ekki síst telur sú sem hér stendur hluti ástæðurinn að vera að starfið sjálft þykir álagsmikið og kröfur til kennara eru að síaukast og nú síðast í samhengi við hina margumræddu 4. iðnbyltingu. Það er mikilvægt að kennarar fá að viðhalda sínum neista í starfi, finna fyrir hvatningu og eigi greiðan aðgang að uppfærslu og endurmenntun til þess að geta mætt sívaxandi kröfum og hröðum samfélags- og tæknibreytingum. Þeir þurfa tækifæri og stuðning til þess að hafa það sjálfstraust og starfsánægju sem þarf til að aðlagast breyttum kennsluháttum og aukinni þverfaglegri hugsun og nálgun í skólastarfi á öllum skólastigum. Veruleikinn sá að kennurum falið það hlutverk að mennta framtíð okkar út frá tiltölulega nýframkomnum stefnum komnar af umræddri iðnbyltingu. Þar má nefna að kennarar finna sig til dæmis allt í einu skuldbundna til að kenna nemendum sínum til dæmis forritun. Til þess að gera þeim það kleift þarf að vera til staðar öflugt endurmenntunarkerfi innan menntakerfisins sjálfs. En í útgjaldaramma málasviðsins á blaðsíðum 350 og 351 fæ ég ekki betur séð en að upphæðin sem ætti að koma til móts við einmitt þetta fari lækkandi. Ég beini því þeirri spurningu til hæstvirts menntamálaráðherra hvort að í núverandi fjárlagaáætlun sé eitthvað svigrúm í raun til þess að hægt verði að mæta þessum kröfum menntakerfisins. Og vil benda á þetta atriði tengist jú mjög rökrétt í máli sem að samflokksmaður minn Björn Leví Gunnarsson kom inn á hér í tölu sinni stafrænar smiðjur. Þetta fer vel saman. Þá svarar hæstv. Mennta- og menningarmálaráðherra Lilja Alfreðsdóttir. Virðulegi forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir að beina sjónum okkur að mikilvægi kennarans í íslensku menntakerfi og í öllum menntakerfum. Og það er ljóst að þegar við erum núna að móta menntastefnu til ársins 2030, þá leggjum við mikla áherslu á að bæta allt starfsumhverfi kennara. Vegna þess að það eru þeir sem ber upp kerfið og það eru þeir sem leggja grunninn að öllum öðrum störfum. Og þess vegna höfum við verið að kynna aðgerðir til þess að fjölga kennaranemum og fyrsti áfanginn var núna kynntur og hann er að fullu fjármagnaður í ríkisfjármálaáætluninni og það koma nýir fjármunir í kringum 250 milljónir á hverju ári og það sem við sjáum og ég vil nefna er að það á sér stað mjög mikil fækkun eða minni eftirspurn eftir því að fara í kennaranámið eftir að það var lengt. En ég vil alls ekki að við förum að stytta það til þess að fá fleiri inn í námið. Þess vegna erum við að kynna að loka árið að það verði starfsnám og það verði launastarfsnám. Og það sem við höfum verið að gera, þessar tillögur, mótun þeirra, hófst fyrir dágóðum tíma áður en ég var mennta- og menningarmálaráðherra og við tókum þær og unnum þær og hvernig við myndum framkvæma þær í mjög góðu samstarfi við kennaraforystuna, við Samband íslenskra sveitarfélaga, við menntavísindasviðin bæði í Háskóla Íslands og Háskólanum á Akureyri til þess að hugsa, hvernig getum við gert þetta þannig að við náum að snúa við þessari þróun. Annað sem ég vil nefna er að nú erum við að bjóða námsstyrk í fyrsta sinn fyrir þá sem klára námið sitt vegna þess að brotthvarfið og kennaranáminu er í kringum 50% vegna þess að það er svo mikil eftirspurn eftir kennurum og þess vegna klára þeir ekki námið en það er brýnt að gera það. Varðandi starfsþróun, ég ætla að koma henni núna í næsta svari. Þá tekur til máls öðru sinni hv. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Sara Elísa Þórðardóttir.
Virðulegi forseti, ég vil biðja þingheim fyrirfram afsökunar á hversu hratt ég mun tala hér til þess að nýta tímann sem best. Fram kemur í fjármálaáætlun að framundan verði almenn endurskoðun á námslánakerfinu hjá ráðuneytinu sem mun leiða að fyrirhuguðu frumvarpi haustið 2020. Í ljósi þeirrar fyrirhuguðu endurskoðunar á námslánakerfinu langar mig að beina þeirri spurningu til hæstv. Ráðherra hvort hún telji ekki rétt og nauðsynlegt að hækka frítekjumark námsmanna sem nú stendur í tæpri milljón. Það alveg ljóst að það allt of lítið. Eins skýtur það skökku við að svo tekjulágt fólk eins og námsmann gjarnan eru þurfi að búa við svo lágt frítekjumark. Eins og fram kemur í fjármálaáætluninni sjálfri oft barnafólk að ræða og samanborið við erlenda námsmenn eru íslenskir námsmenn líklegri til þess að vera foreldrar eða verða það. Mig langar að beina þeirri spurningu til hæstv. Ráðherra hvort áhersla verði lögð á þetta atriði í þeirri endurskoðun sem fyrirhuguð og ef svo hvort að hæstv. Ráðherra geti áætlað þá hvenær sú hækkun frítekjumarksins gengi í gegn. Og svarar hæstv. Ráðherra öðru sinni. Virðulegi forseti, ég er hjartanlega sammála hv. þingmanni að það þurfi að hækka frítekjumarkið og það stendur til. Við erum að endurskoða úthlutunarreglurnar og það verður bara tilkynnt það á allra næstu dögum. Og ég tel að hv. þingmaður verði bara nokkuð sáttur og býsna glaður með þá breytingu sem mun eiga sér stað. Virðulegi forseti, ég vil líka nefna það að þegar við erum að endurskoða kerfið þá miðar það mikið að því að bæta stöðu þeirra námsmanna sem eru með börn. Vegna þess að eitt af því sem við erum að sjá að margir eru að draga það að eignast börn og jafnvel ekki að taka lán meðan þau eru í námi. Og það tvennt sem er einkennandi fyrir þá sem eru á háskólastiginu á Íslandi í fyrsta lagi að þetta eru oft nemendur sem eru með börn og okkar nemendur eru að klára námið seinna vegna þess að þau vinna svo mikið með námi. Og nýja kerfið sem við erum að fara að kynna, það tekur á báðum þessum þáttum og það sem mér finnst skipta mestu máli að við erum að lækka þær skuldir sem námsmenn fara inn í framtíðina með umtalsvert. Þá tekur til máls 87. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Þorsteinn Víglundsson. Virðulegur forseti, það verður seint sagt að ég sé mikill aðdáandi þessarar ríkisstjórnar en ég skal alveg viðurkenna það að ég er að verða ágætis aðdáandi þessar ráðherra. Hún hefur verið talsvert atorkusöm frá því hún tók við embætti og stendur reyndar algjörlega undir væntingum þar. Hún hefur verið mjög metnaðarfull alls staðar þar sem hún hefur komið við af þeirri afspurn sem ég hef haft af henni. Þannig að það hefur verið ánægjulegt að fylgjast með mörgum góðum verkum hjá hæstv. Ráðherra. Flestum bara ef ekki frá talin þessi tilhneiging Framsóknarmanna til þess að þurfa að niðurgreiða allt. En tölum það síðar. Það sem ég hef hins vegar dálitlar áhyggjur af þegar kemur að háskólastiginu að þar sé hæstv. Ráðherra lofa upp í ermina á sér þegar kemur að þessari fjármálaáætlun. Og svona, við getum sagt að einn megin þunginn í markmiðssetningu málefnasviðsins að við munum ná meðaltali OECD-ríkjanna á gildistíma áætlunarinnar. Og að það séu að gera á nánast flötum framlögum ef svo mætti orðið komast. Og það sem ég staldra við tvennt og ég sakna þess raunar í þessu sem reyndar má gagnrýna mjög víða í þessari fjármálaáætlun almennt en okkur ekki gefið grunnviðmiðið, þar að segja hver staðan í dag, hvar erum við stödd og okkur heldur ekki gefið nein tala fjöldaþróun til dæmis nemenda á háskólastigi á móti þá krónutölunum sem verið að leggja inn af því að viðmiðið jú framlag á hvern nemanda. Þess vegna myndum við gjarnan vilja fá frekar upplýsingar frá ráðherra. Hvernig nemendafjöldinn að þróast á gildistíma áætlunarinnar? Af því að mér myndi teljast til að allavega framan af þessu viðmiðunartímabili hljóti nemendum á háskólastigi að vera að fjölga nokkuð einmitt af því að við erum að taka tvöfaldan árgang kannski á 2 ára tímabili eða svo í gegn vegna styttingar á stúdentsprófi. Þannig að það væri áhugavert að heyra frá hæstv. Ráðherra hvernig eru tölurnar á gildistímanum að þróast. Og svarar hæstv. Mennta- og menningarmálaráðherra Lilja Alfreðsdóttir.
Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir að styðja margt af því góða sem við erum að reyna að gera og auðvitað erum við alltaf að reyna að setja markið svolítið hátt til varða menntun og menningu og ég bara mjög staðföst í þeirri trú minni að ef við ætlum að auka lífsgæði á Íslandi þá þarf aðgengi að menntun og það hvernig við erum að forgangsraða að vera nokkuð skýrt og ég held að það sem muni skipta mestu máli inn til framtíðar það að hér séu í boði góð störf og að menntun nýtist í atvinnulífinu. Og ég vil upplýsa hv. þingmann það að ég er sammála honum. Ég held að við ættum að bæta ríkisfjármálaáætlunina og sýna fram á það með skýrum hætti nákvæmlega hvernig þetta er að þróast á hvern nemanda. Ég vil líka taka það fram að mér finnst það skipta máli að við séum með að það kom bara skýrt fram og við að vinna því við settum þetta markmið og sumir segja af hverju að setja þetta markmið að ná þessu OECD meðaltali. Mér fannst það bara skipta máli vegna þess að ég tel að við ekki einungis að ná því en við að vera líka það sem Norðurlöndin eru og við að gera eins vel og við mögulega getum til þess að auka þetta framlag inn á háskólastigið. Það mun svo koma í ljós hvort það takist nákvæmlega en mér skilst að við séum nokkuð nálægt því en ég þarf frekari sönnun á því og þess vegna erum við að leita eftir samstarfi við OECD til þess að skýra það betur og ég tel varðandi framsetningunni, ég sammála hv. þingmanni, við getum bætt það. Ég vil líka taka það fram að annað sem ég tel að sé mikilvægt, það að við sjáum hvernig þróunin á þeirra sem eru aðfluttir til Íslands og hverjir eru brottfluttir, það að segja út frá menntunarstigi. Og núna í dag ég að senda bréf á hagstofustjóra þar sem ég vil fá betri tölfræði þetta vegna þess að það segir okkur svolítið bara hvernig hagkerfið og efnahagslífið er að þróast. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Virðulegur forseti, að sjálfsögðu tókst hæstv. Ráðherra líka eins og góðum framsóknarmanni sem mér að svara mér í engu spurningunum sem ég spurði en þess að bara til þess að ítreka hvernig nemendafjöldi á háskólastigi að þróast á gildistíma fjármálaáætlunarinnar en ég alveg sammála hæstv. Ráðherra að þetta gríðarlega mikilvægt. Menntun nýsköpunar í hagkerfinu hjá okkur og það mjög mikilvægt að standa vel ekki hvað síst að háskólastiginu. Það leiðir auðvitað hugann að og ég hef heyrt ávinning af því að hæstv. Ráðherra ætli einmitt að láta leggja mat á þennan mögulega spekileika því að ég held að hann sé verulegt áhyggjuefni. Við sjáum að á undanförnum 6-7 árum nettó aðflutningur erlendra starfsmanna hingað til lands 25.000 en nettó brottflutningur Íslendinga á sama tíma 10.000 og ég óttast að þar sé töluverður spekileiki sem helgist meðal annars af því að við séum ekki að skapa menntuðu starfsfólki nægjanleg tækifæri hérna. Þar ég reyndar sannfærður að krónunni séum að kenna en ég veit að við hæstv. Ráðherra munum örugglega verða sammála það á endanum. Þá svarar hæstv. Mennta- og menningarmálaráðherra öðru sinni. Virðulegur forseti, ég hjartanlega sammála hv. þingmanni það að við þurfum að fá betri tölur þetta og ég vonast til þess að vera komið með það þegar við hittumst jafnvel í fjárlaganefnd til þess að fara yfir betur og þá get ég svarað betur þessari spurningu. En við langar aðeins að víkja að krónunni og benda hv. þingmanni á mjög merkilegt viðtal við Wolfgang Schäuble, fyrrum fjármálaráðherra Þýskalands, sem var tekið af tímaritinu Financial Times og birt 22. mars. þar sem sá ráðherra og hann núna forseti þýska þingsins og einn af höfundum evrunnar og þar segir í þessu viðtali hjá fyrrum fjármálaráðherra Þýskalands, þá segir hann hreinlega það ekki hægt að vera með sameiginlega mynt án þess að vera með pólitískt samband og þarna hefðu við þurft að gera betur og það akkúrat þetta eru mínar áhyggjur líka og þess vegna hef ég sagt að evran sé ekki sjálfbar vegna þess að þú verður að vera með pólitískt umboð fyrir myntinni. Þá tekur til máls hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, við erum að
fjalla fjármálaáætlun ríkisstjórnarinnar og nú það menntamálin. Samningur Sameinuðu þjóðanna málefni fatlaðs fólks hefur verið fullgiltur. Það sem ég hef áhyggjur í þessu máli í sambandi við menntamálin sem ég fór í gegnum var hversu lítið var það rætt málefni fatlaðra einstaklinga. Það var bara eiginlega ekki neitt. Og þetta hefur nú verið gegnumgangandi í þessu fjármálaáætlun. Þessi málaflokkur virðist hafa bara gleymst, en þetta auðvitað mikilvægur málaflokkur vegna þess að þarna börn, unglinga og jafnvel fullorðna að ræða sem þurfa og eiga rétt á menntun. Og ég spyr mig að hvernig áætlunin, hvað með aðgengi fatlað fólks að skólanum, og ég vegna þess að aðgengi getur verið ágætt hérna í Reykjavík, en það samt ekki gott. En ég hef ennþá meira áhyggjur af því aðgengi þeirra sem eru út á landi, vegna þess að þar ennþá verra að sjá til. Og svo líka auðvitað sem líka mikið, það aðgengi þessa hóps að tónlist og öðru annarri menntun. Og síðan eitt það sem kom fram þarna, það var eina sem kom fram var í sambandi við námsframboð þeirra sem eru með þroskahömlun. Og það sé bara eiginlega ekkert eftir framhaldsskóla. Og ég spyr mig þá hvað á að gera þar? Og er það eðlilegt að það sé eiginlega bara hálfgerð uppgjafatjórn það að þessir einstaklingar eigi ekki rétt á neinu meira í námi. Þannig að ég vil bara spyrja hæstv. Ráðherra hvernig staðan í þessu og hvað á að gera? Þá svarar hæstv. Mennta- og menningarmálaráðherra Lilja Alfreðsdóttir. Virðulegi forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir spurninguna og hún mjög brýn og skiptir máli. Ég vil fyrst nefna það að það hefur verið, við höfum verið að framfylgja þeirri stefnu sem heitir menntun fyrir alla, menntun án aðgreiningar á leik-, grunn- og framhaldsskólastiginu, og það hefur verið leiðarljósið og verður áfram leiðarljósið í menntastefnu sem við erum að móta til ársins 2030, og það skiptir auðvitað miklu máli að þessi aðgengismál að þau séu í lagi. Þannig að ég verð að segja hv. þingmanni að ég gef mér að þau séu í lagi, en ég tek auðvitað undir að ef þau eru það ekki, þá vil ég auðvitað fá mjög greinargóða athugasemdir hvað það varðar, því að við höfum verið að framfylgja þessari stefnu núna í nokkuð langan tíma. Varðandi það hvaða möguleikar eru svo í boði fyrir fatlaða einstaklinga eftir framhaldsskólastigið, þá vil ég geta þess að við settum á laggirnar starfshóp til þess að meta akkúrat þetta. Ég algjörlega sammála, það gengur ekki að eftir framhaldsskólann að það séu svona fáir möguleikar í boði. Og annað sem við erum líka að gera, við viljum tryggja það að auka möguleikana á vinnumarkaðnum, og erum að vinna með Vinnumálastofnuninni í því, mennta- og menningarmálaráðuneytið, vegna þess að það er sannarlega eftirspurn eftir þessum starfskröftum, og Vinnumálastofnun hefur verið að gera mjög góða hluti hvað þetta varðar. Og ég vil líka nefna það að við erum auðvitað að líta til heimsmarkmiða Sameinuðu þjóðanna, og markmið númer 4 menntun fyrir alla, og auðvitað á þetta að passa saman við þær skuldbindingar sem við höfum tekið og hefum samþykkt bæði alþjóðlega og hér innanlands. Þannig að ég bara fagna því að hv. þingmaður nefni þetta og nefni það að það sé hvergi minnst á þetta í ríkisfjármálaáætluninni, vegna þess að ég hreinlega gef mér að aðgengismálin séu í lagi, en tek á móti þeim athugasemdum ef svo er ekki. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég vil þakka hæstv. ráðherra þessi svör, og ég trúi því alveg statt og stöðugt að þetta sé hennar stefna og hún muni fylgja henni eftir. En það stendur þetta að til að styðja við nýsköpun og þróun í tæknigeiranum hefur verið ákveðið að styðja við námi í tölvuleikjagerð sem þróunarverkefni fyrir einn árgang til 2024. Þetta er nefnilega einmitt þróunin og
menntunin sem hentar drengjum sem hafa fallið út og þetta ég bara vil hvetja til að ekki hafa þetta þróun og ekki hafa þetta einn árgang leyfið öllum að komast í þessari vilja vegna þess að þarna væri við að ná til mjög stórs hóp drengja sem hafa flosnað upp úr skólum og við eigum að bara leyfa þeim að velja þessar greinar og kynda og leyfa þeim að bara að hafa það opið þannig að þeir geti haft nóg framboð í sambandi við það. Þá svarar hæstv. Mennta- og menningarmálaráðherra öðru sinni. Virðulegi forseti, ég sammála hv. þingmanni. Þetta nýja nám í tölvuleikjagerð, það auðvitað mjög mikilvægt og mér skilst að það fari mjög vel á stað og það sé mjög mikill áhugi á því. Og ég deili þeim athugasemdum sem koma fram í máli hv. þingmanns þess efnis að hann að ávarpa stöðu ungra drengja í menntakerfinu og við erum með það sérstaklega til skoðunar. Við sjáum á háskólastiginu, ef við lítum á útskrifaða háskólanema, þá eru 70% konur, 30% karlmenn. Á framhaldsskólastiginu brotthvarfið meira hjá ungum drengjum en hjá ungum stúlkum. Eins á grunnskólastiginu varðar læsi og þess vegna erum við að taka markviss skref og við nefnum þetta sérstaklega í ríkisfjármálaáætluninni, tel ég í fyrsta sinn þar sem við nefnum að þetta áskorun í kerfinu okkar og við verðum að taka tillit til þess. Og ég vil nefna það, virðulegi forseti, að eitt af því sem ég að leggja þetta mjög mikla áherslu á, það að efla læsi í víðasta skilningi vegna þess að það veitir þessi tækifæri og við þurfum að huga miklu betur að því og þingsályktunartillögunum um íslenskuna liður í því. Þá lokið umfjöllun um málaflokka á sviði mennta- og menningarmálaráðherra. Við snúum okkur að málefnum dómsmálaráðherra. Forseti vill láta þess getið formsins vegna að hann lítur svo á að hluti af samkomulagi tilhögun þessar umræðu sé að fundur geti staðið lengur í dag en þingsköp gera ráð fyrir eða þar til lokið umfjöllun málaflokka einstakra ráðherra og mun þá ekkert lifa eftir af umræðunni annað en lokaumferðin á morgun. En þá tekur til máls hæstv. Dómsmálaráðherra Þórdís Kolbrún Gylfadóttir. Virðulegi forseti, Dómsmálaráðuneytið ber ábyrgð á málefnasviðunum réttindi einstaklinga, trúmál og stjórnsýsla dómsmálaráðuneytisins, dómstólar og almanna- og réttaröryggi. En þau tvö síðastnefndu heyra að litlum hluta undir forsætisráðuneytið sömuleiðis. Stefnt að því að verja samtals 243 milljörðum króna á áætlunartímabilinu til þessara málaflokka, en það aukning tæpa 1,7 milljarða króna frá fjárlögum ársins 2019 eða sem nemur 3,5%. Heildarútgjöld málefnasviðsins almanna- og réttaröryggi lækka 700 milljónir króna á tímabilinu og haldast nokkuð óbreytt frá gildandi fjármálaáætlun 2019 til 2023. Framlög í ný verkefni nema 1,8 milljarða króna á áætlunartímabilinu en á sama tíma nemur aðhaldskrafa til málefnasviðsins 1,9 milljarða króna á tímabilinu. Löggæslan hefur verið efld til muna á síðustu árum eða sem nemur 6,3 milljörðum króna á árunum 2014 til 2019 á verðlagi hvers árs. Í fjárlögum fyrir árið 2019 var löggæslan efld sem nam 410 milljónum króna til að bregðast við auknu álagi á löggæsluna vegna fjölgunar ferðamanna, 80 milljónum króna til að efla aðgerðir gegn skipulagðri glæpastarfsemi, 29 milljónum króna til að efla aðgerðir gegn peningaþvætti og 20 milljónum króna til innleiðingar löggæsluáætlunar sem kynnt verður á næstu vikum og mun gera kostnað við löggæslu gagnsærri en áður og fjárveitingar til hennar byggðar á faglegum grunni. Þá hafa einnig verið aukin verulega fjárframlög til lögreglu og ákæruvalds vegna aðgerðaáætlunar meðferð kynferðisbrota í réttarvörslukerfinu með 15 nýju stöðugildum, uppfærsla rannsóknarbúnaðar, upplýsingakerfi innan réttarvörslukerfisins og fleira. Áfram verður unnið að eflingu löggæslunnar í samræmi við áherslur stjórnarsáttmála og ráðherra. Fjárframlög vegna skuldbindinga íslenskra stjórnvalda við landamæravörslu á grundvelli Schengen-samstarfsins hafa þegar verið aukin varanlega 614 milljónir króna, auk 223 milljóna tímabundins framlags til endurnýjar á búnaði og upplýsingakerfum. Þegar hafa 14 milljarðar króna verið tryggðir til þyrlukaupa hjá Landhelgisgæslunni en útboð fer fram á þessu ári. Þá hefur þyrluáhöfnum verið fjölgað úr 5 í 6 frá og með miðju þessu ári og stefnt að fjölgun þyrluáhöfna úr 6 í 7 á næstu árum ásamt nauðsynlegum endurbótum á flugskýli Gæslunnar. Þá
Þá verður einnig stefnt að því að koma flugvélinni TF-SIF í fullan rekstur innan íslensku efnahagslögsögunnar. Í ár voru framlög aukin til Fangelsismálastofnunar 50 milljóna króna sem varið verður í félags- og sálfræðiráðgjöf með það markmið að dómþolar aðlagist betur samfélaginu eftir að fangelsi sem slíkur. Einnig er unnið að bættri geðheilbrigðisþjónustu í fangelsum í samvinnu við heilbrigðisráðherra sem ber ábyrgð á því að framfylgja lögum um heilbrigðisþjónustu, en samkvæmt lögum skulu fangar njóta sambærilegrar heilbrigðisþjónustu og almennt gildir. Þá hefur ráðuneytið unnið með mennta- og menningarmálaráðuneytinu og Fangelsismálastofnun að stefnumótun um nám fanga, en áskorun hefur verið að skipuleggja umgjörð og innihald námstilboða sem hentar. Heildargjöld málefnasviðsins réttindi einstaklinga, trúmál og stjórnsýsla dómsmálaráðuneytisins hækka á áætlunartímabilinu 2,5 milljarða króna að teknu tilliti til aðhaldskröfu sem nemur samtals 1,2 milljarði. Meginbreyting á útgjöldum málefnasviðsins á áætlunartímabilinu frá fjárlögum 2019 snýr að varanlegu framlagi til þjóðkirkjunnar til að efna kirkjujarðasamkomulagið svokallaða sem nemur 857 milljónum króna. Framlög til lögbundinna kosninga hækka að meðaltali 250 milljónir á tímabilinu. Þá er varanlegu 80 milljóna króna framlagi varið til Útlendingastofnunar til fjölgunar starfsmanna með það markmið að stytta málsmeðferðartíma og þann tíma sem umsækjendur dvelja í þjónustu stofnunarinnar og sveitarfélaga á meðan umsókn er afgreidd. Hluti framlagsins fer einnig í þarfagreiningu og endurnýjun á upplýsingakerfum. Þó áfram ríki óvissa fjölda umsækjenda alþjóðlega vernd hefur mikill árangur náðst í að fækka tilhæfulausum umsóknum síðastliðin 2 ár og hraða brottför þeirra sem sækja alþjóðlega vernd hér á landi að tilhæfulausu. Árið 2017 voru 52% umsókna frá einstaklingum sem komu frá öruggum upprunaríkjum en aðeins 24% árið 2018. Á sama tíma hefur umsóknum frá ríkisborgurum annarra ríkja hins vegar fjölgað en þær voru 436 árið 2016 en 607 árið 2018. Þær umsóknir taka eðli máls samkvæmt lengri tíma í afgreiðslu þar sem þær kalla á umfangsmeiri og tímafrekari rannsókn og umsækjandi er þar af leiðandi lengur í þjónustu. Umsækjendum alþjóðlega vernd hefur því fjölgað á nýjan leik. Í dag eru 640 einstaklingar í þjónustu en til samanburðar voru 742 í lok árs 2016 þegar fordæmalaus fjöldi fólks sótti hér alþjóðlega vernd. Hér er verið að leita á möguleikum til hagræðingar á sama tíma og leita leiða til að auka sveigjanleika þegar kemur að fjármögnun. Það var unnið að breytingum á lögum og reglum svo auka megi skilvirkni í málaflokknum en skilvirkni verndarkerfisins er öllum umsækjendum til bóta. Starfsemi Persónuverndar hefur styrkt á umliðnum árum með allt að þreföldun á framlögum og verður áfram lögð áhersla á að mæta löggjöfinni og takast á við aukinn málafjölda. Engin aðhaldskrafa er á málefnasviðum dómstólar og þá er áhersla lögð á að halda málsmeðferðartíma innan þeirra viðmiða sem settir hafa verið. Þá tekur fyrst til máls 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, upplýst var á fundi fjárlaganefndar fyrir skemmstu að rauð ljós logi í dómsmálaráðuneytinu í málaflokknum hælisleitendur. Þessi málaflokkur er þannig vaxinn að gera það ráð fyrir sveiflum og ófyrirsjáanleika í útgjöldum sem ráðast verulega fjölda umsókna hverju sinni en ekki síður fjölda einstaklinga í þjónustu eins og það heitir sem er sá þáttur sem hefur mest áhrif á útgjöld fjárlagaliðarins eftir því sem fram kemur í skýringum með fjármálaáætlun. Fyrir skömmu upplýstu fulltrúar dómsmálaráðuneytis á fundi fjárlaganefndar að hugsanlega þyrfti málaflokkurinn aukafjárveitingu upp á 2 milljarða króna og væri þá heildarfjárþörfin komin upp í tæpa 5 milljarða fyrir þetta ár. Þetta eru háar fjárhæðir og mikill útgjaldavöxtur ef hann raungerist. Hlutfallslega næmi hann tæpum 75% og mætti þá segja að liðurinn væri kominn úr böndum. Í fjármálaáætlun segir og sömuleiðis lét ráðherra hæstvirtur falla orð það hér áðan að unnið sé að ýmsum breytingum svo auka megi skilvirkni og aðra slíka þætti. Í 5 ára áætlun sem þessari sem við ræðum hér er eðlilegt að tímasetningar séu tilgreindar, hvenær sé stefnt að því að ráðist verði í fyrirhugaðar breytingar, þar á meðal á regluverkinu. Getur hæstv. Ráðherra upplýst tímasetningar í þessu efni og hvaða árangri vænst er að umræddar breytingar muni skila? Þá svarar hæstv. Dómsmálaráðherra.
herra forseti. Það er rétt hjá hv. þingmanni að fjárlaganefnd hefur fjallað þessi mál og það er ljóst að ef ekkert verður að gert þá fer þessi kostnaður fram úr áætlunum. Þá hefur ráðuneytið ákveðnum skyldum að gegna samkvæmt lögum um opinber fjármál og það vinna nú þegar í gangi á milli ráðuneytisins og Útlendingastofnunar mögulegar leiðir. Við erum sömuleiðis með í smíðum frumvarp til breytinga á útlendingalögum sem að hluta til eru til þess að mæta þessu, þar að segja með skilvirkari málsmeðferð að það kallar á minni fjárhæðir í þessu. Sú vinna er mjög langt komin og ég vonast til þess að koma með það frumvarp fyrir tilskilinn frest, þar að segja ef hægt er að útbýta hér rafrænt fyrir frestinn. Ég get ekki sagt nákvæmlega hvaða atriði eru þar inni, það er ennþá í vinnslu, en þar eru tillögur sem að fela í sér skilvirkari málsmeðferð án þess að nokkru leyti að ógna öryggi eða skoða ekki mál með þeim hætti sem þarf að gera til þess að vera viss að málsmeðferðin sé samkvæmt öllum lögum og reglum. Þannig að það gæti minnkað þessa fjárhæð töluvert. En ég er alveg sammála hv. þingmanni og kom inn á það í minni ræðu að sveigjanleiki kerfisins þarf einfaldlega að vera meiri. Það er samtal líka við fjármálaráðuneytið vegna þess að við getum ekki verið svo stíf þegar kemur að fjármögnun til dæmis bara starfsmanna hjá Útlendingastofnun sem eru að vinna í málunum vegna þess að kostnaðurinn endar þá á öðrum stað, það er að segja þegar kemur að þjónustunni, þar er hann hærri og það eru allir sammála og vita allir að það að þessi mál liggi lengi er engum til góða og allra síst þeim sem eru að sækja. Þá tekur máls öðru sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra svarið og get tekið undir margt sem þar kom fram, ekki síst lokaorð hæstv. Ráðherra. Ég vil spyrja hæstv. Ráðherra hvort að reglur hér á landi víki að verulegu marki frá því sem gengur og gerist á Norðurlöndum og hvort ráðherra telji að reglur hér á landi hafa af þeim sökum í för með sér aukinn kostnað. Reyndar kom fram hjá fulltrúum dómsmálaráðuneytis á fundi fjárlaganefndar að ástæðan fyrir fjölgun umsókna og þar með síðan hækkandi útgjöldum liggi í því að regluverkið er kostnaðarsamara hér á landi. Má vænta þess að regluverkið verði með sama hætti hér og á Norðurlöndum. Herra forseti, við viljum rétta nauðleitamönnum hjálparhönd og þá helst konum og börnum og því er mikilvægt að fé til málaflokksins nýtist sem best í því skyni. Svarar hæstv. Dómsmálaráðherra Þórdís Kolbrún Gylfadóttir öðru sinni. Herra forseti, það er þannig að löggjöfin er auðvitað ekki alveg eins á öllum Norðurlöndum. Við erum svona að mestu leyti með okkar mál í svipuðum horfum og mjög svipuð löndunum í kringum okkur, en þó eru ákveðin atriði þar sem að við göngum lengra í réttindum eða skemur í kröfum eða skilvirkni mála. Hluti af því sem verið er að vinna í þessu frumvarpi er að færa okkur nær því sem er á Norðurlöndunum og í þessum málum öllum er auðvitað mikil þróun alltaf og þetta er að mörgu leyti snúið, en þegar þú ert með kerfi sem að við vitum að er að einhverju leyti ekki verið að fara rétt með það er að segja eins og þegar við ræðum til dæmis tilhæfulausar umsóknir, að það auðvitað bitnar á þeim sem að kerfið er raunverulega fyrir. Og að því, ég meina, fyrir mér er ekki erfitt að færa rök fyrir því að kerfið sé fyrir það og við þurfum að tryggja það að allt regluverk stuðli að akkúrat því. Þá tekur máls hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti, ég vil byrja á því að þakka hæstv. Dómsmálaráðherra fyrir hennar yfirferð hér í dag. Henni er nokkur vorkunn, enda hefur margsinnis komið fram í hennar máli að undanförnu að hún sé tímabundið í þessu
embætti og ber þannig hvorki ábyrgð á fortíð né framtíð þegar kemur að þessari fjármálaáætlun þessa málaflokks. En við erum hér til þess að ræða málaflokk hæstv. Dómsmálaráðherra og mig langar að ræða einmitt þá stofnun sem tengist kannski svolítið veru hennar í þessu embætti, nefnilega Landsrétt. Nú er það svo að réttlát málsmeðferð gengur ekki eingöngu út á að fá að reka mál sitt fyrir sjálfstæðum og óvilhöllum dómstól heldur gengur réttlát málsmeðferð einnig út á að mál hljóti afgreiðslu á eðlilegum og sanngjörnum hraða. Dómarar í Landsrétti eiga samkvæmt dómstólalögum að vera 15 og er það nefnt í fjármálaáætlun að helsta áskorun þessa áfrýjunardómstóls sé að þróa starfsemi nýs réttar og þjálfa starfsmenn samhliða því að halda málsmeðferðartíma innan þeirra viðmiða sem sett hafa verið. Það sem fyrirséð er að málahali hefur nú þegar myndast í dómstólnum þar sem eingöngu 11 dómarar eru starfandi og verða þeir 10 frá komandi hausti, vil ég spyrja hæstv. Ráðherra hvort ekki sé nauðsynlegt í meðförum þings að auka verulega við framlag ríkisins til dómstólsins til að tryggja réttláta málsmeðferð. Ekkert er núverandi ástand rætt í þessari áætlun sem þó kom bara núna helgina og því ljóst að það er ekki gert ráð fyrir neinu viðbótarframlagi til Landsréttar vegna dómarafjarveru. Og svarar hæstv. Dómsmálaráðherra. Já, herra forseti, það er alveg rétt að ég var auðvitað ekki í embætti dómsmálaráðherra þegar að áætlunin var unnin og textasmíð og allur sá aðdragandi sem tekur töluverðan tíma og ég hef líka sagt að ég sé hér tímabundið en á meðan ég er dómsmálaráðherra þá ber ég auðvitað ábyrgð á öllu því sem snýr að því embætti og þar með talið þessum textum og tillögum sem eru í fjármálaáætluninni. Hvað varðar Landsrétt að þá er það auðvitað alveg rétt að það eru 11 dómarar sem eru að dæma í málum. Hinir 4 mæta til vinnu en eru ekki að dæma í málum og á þessu stigi að þá er það einfaldlega þannig að ég er ekki tilbúin til að svara því hvort og hvernig og hvenær einhverjar breytingar verða gerðar hér á. Það er vika liðin frá því að ég settist í þennan stól og hef nýtt tímann vel en þó þannig að það er ekki, ég get ekki sagt til nákvæmlega hvað verður gert, hvenær það verður gert og hvernig það verður gert. En það er alveg rétt að fjármálaáætlunin tekur auðvitað ekki mið af þessari stöðu og það er þá bara sér ákvörðun að taka og við þurfum einhvern veginn að ráða fram úr því. En bara til þess að árétta það, þá er það auðvitað þannig að Landsréttur er starfhæfur og er að dæma og það eru 11 dómarar þar að störfum. Þannig að á þessum tíma er kannski ekki hægt að segja að það séu fjöldamörg mál og allt í uppnámi þrátt fyrir að þetta séu ekki viðunandi staða og við getum ekki horft upp á hana til framtíðar. Nú tekur til máls öðru sinni hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti, ég þakka ráðherra fyrir svarið. Aðeins varðandi þetta skildi ég ráðherra rétt, hæstv. Ráðherra að dómarar við Landsrétt þessi 4 sem ekki mega sinna sínum störfum mæti engu að síður til starfa í réttinum. Getur ráðherra upplýst þingheim hvað felst í þeirra störfum, daglegu störfum? Svo þar sem eftir lifi tíma langar mig að vinda mér yfir í málefni umsækjenda alþjóðlega vernd og spyrja hæstv. Ráðherra kemur til greina að lækka kostnað vegna þjónustu við umsækjendur alþjóðlega vernd hér á landi með því að leyfa þeim að vinna hér tímabundið á meðan beðið er. Hér fyrir nokkrum árum þegar umsækjendur gátu fengið útgefið bráðabirgðadvalarleyfi og bráðabirgðaatvinnuleyfi á grundvelli ráðningarsamnings þá duttu þessir einstaklingar út úr allri þjónustu til umtalsverðs sparnaðar fyrir íslenska ríkið, hvort sem er að ræða uppihald eða húsnæði og þess vegna spyr ég er ekki rakið að liðka til fyrir útgáfu slíkra leyfa fyrir umsækjendur alþjóðlega vernd núna þegar blikur eru á lofti í ríkisbúskapnum. Og svarar hæstv. Dómsmálaráðherra öðru sinni. Herra forseti, hvað varðar fyrri spurninguna að þá er það þannig að þau meta það svo að þau geti ekki dæmt í málum. Það hvað þau gera
á daginn er dómstólsins að ákveða og taka ákvörðun og ég þekki ekki hvað það er og hef ekki og gæti ekki og mætti ekki hafa á því sérstaka skoðun eða koma slíkum skilaboðum til þeirra. Hvað varðar síðari spurninguna þá taldi ég að þessi breyting sem hv. þingmaður kemur hér inn á hafi ekki verið nákvæmlega svona, en ég bara þori ekki að fara nákvæmlega inn á þá útfærslu. Almennt séð að þá er ég þeirrar skoðunar að við eigum að liðka fyrir fólk til að flytja hingað til lands og koma að vinna. En það þarf auðvitað að koma inn á réttum forsendum. Ef að hv. þingmaður er að spyrja hvort að ef þeir koma inn sem ósku um alþjóðlega vernd en fá ekki slíka samþykkt, hvort þau geti þá farið að vinna. Já, það er eitthvað sem að ég er opin fyrir að skoða, en ég bara þekki ekki nógu vel til þess að svara. Þá tekur til máls hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Steinunn Þóra Árnadóttir. Herra forseti, það er af ýmsu að taka þegar kemur að málaflokki hæstv. Dómsmálaráðherra og þá þarf maður að velja eitthvað úr. Mig langar líkt og aðrir hafa komið hér inn á í spurningum sínum til hæstv. ráðherra aðeins að staldra við útlendingamálin. Ég vil nú byrja á því að segja það að ég fagna því að það sé verið að koma inn aukið fjármagn til Útlendingastofnunar til þess að þar sé hægt að ráða inn fleira fólk. Ég held að það veit ekkert af, en mér langar þó jafnframt að taka það fram að mér finnst það mjög mikilvægt að halda því til haga að það sé einmitt til þess að það sé hægt að vinna málin ekki bara hratt, heldur líka vel, og að horfa til mannúðar og þess að tryggja sem best öryggi þeirra sem að hingað koma. En líkt og kemur hér fram í texta fjármálaáætlunarinnar þá hafa verið sveiflur í því hversu mikið af fólki hefur komið hingað og eins í því hvaðan fólk kemur og þess vegna kannski með ólíkar þarfir. Og mér langar aðeins að heyra í hæstv. ráðherra með það hvort hún telji að við þurfum að búa til meiri sveigjanleika í þetta kerfi, því að því miður þá held ég að það sé alveg ljóst að vegna ástandsmála í heiminum, vegna breytinga sem eru að verða til dæmis vegna loftslagsmálanna, þá munum við sjá áfram að hingað mun koma fólk og jafnvel fólk úr allt öðrum aðstæðum en nú er. Hvernig sé hægt að reyna að bregðast við þessu einmitt í áætlunum eins og þeirri sem við erum að ræða hér í kvöld? Þá svarar hæstv. dómsmálaráðherra. Herra forseti, það er alveg rétt. Það eru miklar sveiflur í kerfinu. Málafjöldi fer upp og niður, meira upp samt, og þessir hópar breytast líka mánuði til mánaðar eða tímabils til tímabils. Og það kallar auðvitað á það að það eru mjög mismunandi þarfir, mismunandi málsmeðferð, mismiklar kröfur, og það kallar á mismikinn tíma að fara yfir mál og auðvitað mismunandi þjónustu við fólk sömuleiðis. Þannig að ég er algjörlega á því að það þurfi meiri sveigjanleika í kerfið, að við að ráðuneytið og þær stofnanir sem með þessi mál fara hafi meira svigrúm til þess að bregðast við og geti þá lagt mismikinn þunga til dæmis á afgreiðslu mála eða mismikla fjármuni þá á móti í þjónustu og þá sömuleiðis hvernig þjónustu. Ég tek alveg undir með hv. þingmanni. Við erum ekki að fara að horfa framan í það að lönd sé að leggja niður hæliskerfi. Það mun reyna mjög verulega á þessi kerfi næstu ár. En við þurfum þá auðvitað líka að hugsa út fyrir kassann og reyna að finna aðrar leiðir sem auðveldar einfaldlega fólki að flytja á milli landa.
af því að mér finnst við stundum í svona umræðum þessi mál vera að blanda saman kerfum eða leiðum. Mér finnst við of stíf þegar kemur að því að bara heimila fólki að koma hingað, sjá fyrir sér og leita tækifæra, en það ekki hægt að, við notum ekki hæliskerfið í það. Út af það gengur þetta allt saman. Þannig að þegar við erum að fjalla hæliskerfið og alþjóðlega vernd og annað slíkt, þá það með ákveðnum tilgangi. Það fyrir fólk sem í lífshættu eða er ofsótt, en fólk sem í leita betra lífi, sem ég held að allir hér í þessum sal myndu líka gera ef aðstæður væri þannig, við þurfum þá að vera með kerfi til að taka á móti því svoleiðis. En hæliskerfið ekki svarið við því. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Steinunn Þóra Árnadóttir. Herra forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir svarið og get alveg tekið undir það að hæliskerfið eru auðvitað sett upp í ákveðnum tilgangi, en við búum auðvitað á sama tíma við það að landið mjög lokað fyrir þá sem að koma hingað utan hins evrópska efnahagssvæðis, og það hefur auðvitað áhrif á einmitt stöðu þeirra sem að koma frá fjarlægari löndum. Þannig að þetta þarf að skoða allt saman í samhengi og ég vona að hæstv. Ráðherra taki það með í reikninginn í áframhaldandi vinnu í hennar ráðuneyti. Mig langar að nota síðustu spurningan aðeins til þess að spyrja út í löggæslumálin. Það kemur nefnilega fram hér í töflu á blaðsíðu 231 að þar eigi að setja peninga í bættan búnað lögreglu, varnar- og öryggisbúnað vegna hryðjuverka og stórfelldra ofbeldisbrota, eins og líka almennan búnað vegna löggæslustarfa. Bara hvað hér að ræða? Hvers konar búnað við hér að ræða um? Þá svarar hæstv. Dómsmálaráðherra öðru sinni. Herra forseti, hvað varðar spurningu hv. þingmanns fjármagn í þessi kaup lögreglunnar, að þá skilst mér að það snúi eingöngu að endurnýjun á þeim búnaði sem þegar Það er að segja ekki vera að boða nein ný eða mjög umdeilda tegundir búnaðar lögreglu, heldur endurnýjun á því sem nú Þá tekur til máls hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Herra forseti. Í málefnasviði fjármálaáætlunar dómstóla meginmarkmið málefnasviðsins skilgreint með leyfi forseta að traust ríki til dómstóla með því að tryggja greiðan aðgang að þeim og réttláta málsmeðferð. Framtíðarsýnin að borgarar skuli njóta réttaröryggis og grundvallarmannréttinda í hvívetna á Íslandi. En hvergi, virðulegur forseti, hvergi í þeim málefnasviðum sem málið varða við ekki einu orði að dómi Mannréttindadómstóls Evrópu gegn Íslandi vegna ólögmætrar skipanar dómara í Landsrétt. Ekki einu orði. Þeim áskorunum sem við blasa vegna algerrar óvissu getu Landsréttar til þess að dæma í málum í kjölfar dómsins ekki lýst, ekki minnst á þann gríðarmikla kostnað sem hlýtur að falla til vegna framkvæmdar dómsins, hvernig sem að þeirri framkvæmd verður staðið, og ekkert hvernig standi til að bæta þann óumflýjanlega missi á trausti til dómstólsins í kjölfar dóms Mannréttindadómstólsins. Þess í stað lestur fjármálaáætlunarinnar eins og að stíga inn í hliðarraunveruleika þar sem dómur Mannréttindadómstólsins féll aldrei og allt leikur í ljúfu lyndi í dómskerfinu og það eina sem þurfi að gera til þess að efla traust á dómstólum og auka málshraða séu hinar ýmsu tæknilausnir og nýjungar sem fá áberandi mikið pláss í aðgerðaáætlun málaflokksins. Málaflokks sem gerir ráð fyrir nokkuð óbreyttum útgjaldaramma fyrir dómstólana og fabulerar, með leyfi forseta, að þegar horft til reynslu síðustu ára af málafjölda hjá Landsrétti og áður Hæstarétti ekki forsendur til annars en að leggja svipaða þróun til grundvallar á komandi árum. Ég hefði haldið, herra forseti, að það væru hreinlega verulegar forsendur til þess að draga þessar forsendur í efa. Nú veit ég, virðulegi forseti, að það leið ekki langt frá því að dómur Mannréttindadómstólsins féll þar til fjármálaáætlun var birt,
En ég get ekki kallað það annað en fullkomið ábyrgðarleysi og algjöra afneitun á raunveruleikanum að minnast ekki einu orði á Landsréttardóminn og afleiðingar hans þegar meginmarkmiðið er traust á dómstólum. Ég spyr því hæstv. ráðherra, hvernig stendur á þessum hliðarraunveruleika? Þá svarar hæstv. Dómsmálaráðherra Þórdís Kolbrún Gylfadóttir. Herra forseti, verkefnið og markmiðin og aðgerðir sem eru í fjármálaáætlun eru nákvæmlega þau sömu eftir dóm Mannréttindadómstóls Evrópu og fyrir hann. Verkefnið að tryggja traust á dómstólum fór ekki við niðurstöðu Mannréttindadómstóls Evrópu. Verkefnið var mögulega stærra og mögulega þurfa að hafa meira fyrir því að efla traust á dómstólum, en þau eru nákvæmlega þau sömu þrátt fyrir það. Það að það sé ekki komið inn á þessa niðurstöðu og einhverjar sérstakar ákvarðanir því tengdu, að þá var það einfaldlega orðið of seint. Þetta tekur allt sinn tíma. Það þarf að skila inn textum og töflum og skjölum og öllu saman til fjármálaráðuneytisins sem þarf að samræma það síðan í þessu mörg hundruð blaðsíðna skjali á milli kafla og milli ráðuneyta og í sínum stóru töflum og öllu þessu, og svo tekur tíma að fara með það í prentun. Þannig að það er einfalda svarið. Það er bara praktískar ástæður fyrir því. Það var orðið of seint. Þannig að þegar hér er spurt hvers vegna þessi afneitun á raunveruleikanum, að þá bara kannast ég með engum hætti við þá afneitun. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Frú forseti. Ég þakka hæstv. ráðherra svarið, en ég samt dreg í efa að markmiðin séu nákvæmlega þau sömu og lausnirnar séu nákvæmlega þau sömu eftir dóm Mannréttindadómstólsins. Vegna þess að einu lausnirnar sem ég sé, eða einu markmiðin sem ég sé í því að efla traust til dómstóla í þessari áætlun eru rafrænar lausnir. Og nú skal ég vera fyrst til þess að segja að sem Pírati þá er ég náttúrulega alltaf mjög ánægð með rafrænar lausnir og rafræna stjórnsýslu, en ég fæ ekki séð að auki flæði rafrænna skjala á milli dómstóla og betra skráningakerfi og betra upplýsingatæknikerfi fyrir dómstólana sé liður í því að efla traust á dómstólana eftir þennan dóm. Og það eru einu aðgerðirnar, virkilega einu aðgerðirnar og einu áskoranirnar sem ég sé í þessari áætlun, með samtengingu upplýsingakerfa, með uppbyggingu, að samræming náist við birtingu dóma á vef og öllum dómstólum. Allt þetta er notað til þess að efla traust á dómstólum og þetta er gott og gilt í sjálfu sér, en þetta getur ekki talist rétt markmið til þess að vinna aftur traust í kjölfar Landsréttardómsins. Til máls tekur hæstv. dómsmálaráðherra Þórdís Kolbrún Gylfadóttir. Frú forseti, það er alveg rétt. Þessar aðgerðir eru vissulega liður í því og ég átti ekki við að verkefnið væri nákvæmlega það sama í sömu sniðum, í sömu áskorunum, en markmiðin eru þau sömu í fyrir dóm og eftir dóm. Hitt svarið sem hv. þingmaður kom með inn áðan og ég náði ekki gleymd að svara, af hverju það var ekki tilgreint sérstaklega hvað ætti að gera, að þá þrátt fyrir að við hefðum getað sett það inn út af praktískum ástæðum og prentun og samræmingu og öðru slíku, að þá hefðum við samt ekki náð því tímans vegna þess að við erum ennþá að vinna í því að kortleggja, vega og meta hvaða ákvarðanir eigi að taka næst, og það er sú vinna sem er í gangi. Þannig að málið er auðvitað öðruvísi nú en áður, en markmiðin eru þau sömu og ítreka það bara ástæðan fyrir því að ekkert er komið inn á aðrar aðgerðir sem mögulega eru í framhaldinu eru vegna þess að þær hafa ekki þegar verið teknar og ekki gafst tími til að ávarpa það sérstaklega í áætluninni. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis Þórarinn Ingi Pétursson. Frú forseti, ég vil byrja á því að þakka hæstv. ráðherra yfirferðina á málaflokki almanna- og réttaröryggi. Það sem ég ætla að bera niður, það tengist landhelgisgæslu, þyrlum og löggæslu. Það er ánægjulegt að sjá hér í þessari áætlun að fram undan að við förum að sjá það að við förum að hafa 3 þyrlur hér tiltækar. Nú einnig það að það séu hér fullfjármögnuð
hvað varðar hina 7. áhöfn og stefnt fyrir á 7. áhöfnina. Og fyrst þyrlurnar eru orðnar 3, þá hefði ég talið eðlilegt að við færum að dreifa þeim eitthvað um landið og settum eina kannski norður. En ég á ekki von á því að það sé nú þannig. En hvað varðar þyrlur og varðskip og þess háttar, þá kemur það hér einnig fram í þessari áætlun að hversu mikilvægt það fyrir okkur að vera með öfluga landhelgisgæslu. Hafsvæðið okkar stórt. Við lifum einnig á fiskveiðum og skipaumferð hér á okkar svæði gríðarmikil, þannig að við þurfum að hafa það öryggi fyrir hendi. Það sem mig langar að fá að vita einnig í þessari lotu það varðandi löggæsluna, að það talað innleiðing á löggæsluáætlun. Hvar stendur hún? Hún fjármögnuð og svo framvegis? Til máls tekur hæstv. Dómsmálaráðherra Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir. Frú forseti, ég tek undir með hv. þingmanni varðandi málefni Landhelgisgæslunnar, það er að segja bæði áhafnir og þyrlukaupin, og ég vona að áætlun útboð og annað slíkt standist, og við erum að horfa framan í mjög miklar og mikilvægar fjárfestingar þar, og allt þetta hefur líka á sinn aðdraganda og tekur tíma að undirbúa og tryggja fjármagn. Og skiptir okkur auðvitað verulegu máli út af alls konar ástæðum sem við kannski náum ekki að fara hér yfir á 1 mínútu. Varðandi löggæslumálin og löggæsluáætlun, þá hún mjög langt á veg komin, tilbúin í fínum drögum, og mitt verkefni fram undan að kafa ofan í hana og í kjölfarið bara einfaldlega birta. Og það sem sú áætlun auðvitað gerir, hún setur löggæsluyfirvöldum raunhæf markmið með skýrum mælikvörðum. Markmið með gerð löggæsluáætlunar að skilgreina eðli og umfang starfsins og skilgreina ítarlega þau verkefni sem lögreglan ætlar að sinna og hver kostnaður ríkissjóðs af störfum lögreglu hverju sinni, og tilgangurinn sömuleiðis að kostnaður við verkefni lögreglu verði gagnsærri en áður og tryggja að fjárveitingar til hennar byggi á faglegum grunni. Þetta auðvitað líka langur aðdragandi og ég fagna því mjög að þetta sé komið þetta langt. Í mínu fyrra lífi, eða fyrir nokkrum lífum síðan, að þá sem starfsmaður í ráðuneytinu, að þá var verið að vinna að þessu, og maður fann fyrir þessari þörf að geta unnið almennilega greiningar á því hvar þörf til þess að geta forgangsraðað fjármunum og réttlætt það og útskýrt fyrir fólki hvers vegna peningar væru að fara hingað en ekki þangað og í hvers konar löggæslustörf, hvar á landinu og svo framvegis. Því að það eitt sem fólki finnst eða hefur á tilfinningu eða hefur verið undanfarin ár, en svo hvar þörfin raunverulega mest. Stundum hún það sem lögreglan alls ekki sýnileg, en það vantar kannski helst fjármuni á þá staði. Til máls tekur síðar að sinni hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis Þórarinn Ingi Pétursson. Frú forseti, þakka hæstv. Ráðherra fyrir svörin. Þá ætla ég að bera hér niður næst í kafla sem varðar sýslumannsembætti, og þar kemur fram að þetta bras sem hefur undanfarin ár verið á sýslumannsembættunum, sá halli sem hefur verið á þeim. Þingmenn til dæmis í Norðausturkjördæmi eru nýlega búnir að fá póst frá sýslumannsembættinu á Seyðisfirði, þar sem menn kvarta yfir því að þurfa að fara að skera niður. Hvernig sér hæstv. Ráðherra fyrir sér að við getum farið að snúa þessari óheillaþróun við sem hefur verið á sýslumannsembættunum undanfarin misseri, því að þau gegna mjög mikilvægu hlutverki og víða um land. Þannig að það mjög mikilvægt fyrir okkur að við förum nú að spyrna við fótum og sýslumannsembættin fari að fóta sig í okkar lífi hér. Til máls tekur hæstv. Dómsmálaráðherra Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir.
Frú forseti. Málefni sýslumannsembættanna eru auðvitað svona sífellt til umræðu og ekkert að fara frá okkur. Nú unnið að heildarstefnumótun fyrir embættin og það auðvitað mjög margt undir þar og margt sem kemur til skoðunar. Það hefur líka verið í mjög langan tíma reynt að berjast fyrir því að fá fleiri verkefni til embættanna, til dæmis verkefni sem í dag eru inni í ráðuneytunum eða annars staðar. Það einhvern veginn margir sammála því orði en eitthvað stendur á verkefnunum og ég þar með talin sem ráðherra sömuleiðis í öðru ráðuneyti, af því hv. þingmaður notaði orðin fóta sig, að þá það eiginlega einmitt verkefni í mínum huga. Hvernig geta sýslumannsembætti fótað sig líka bara í breyttum samfélögum? Það er að segja það sem út með til framtíðar miklu meiri rafræna þjónustu og tækifæri til þess að fjölga störfum á staðsetningar, af því það er ekki þannig að þegar við getum farið í rafræna þjónustu það þýðir að það þurfi ekki lengur að hafa störf út á landi því getur verið í Reykjavík. Þetta ætti einmitt að snúa við og segja, heyrðu, hvaða störf geta verið út á landi og getum við ekki bara tekið pólitíska ákvörðun það að alls konar störf sem geta verið á báðum stöðum eigi frekar að vera út á landi og það væri mjög öflug leið til þess að efla sýslumannsembættin. Til máls tekur hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Steindór Valdimarsson. Frú forseti. Langar til þess að gera hér fyrst og fremst að umtalsefni fullnustumál, fangelsismál. Og í fyrsta lagi vekur það örlitla athygli mína að það í markmiðssetningunni að þá ekki talað mikið betrun fanga og eiginlega kemur mér það nokkuð á óvart. Að vísu talað að stuðla að farsælli aðlögun dómþola að samfélaginu. Það getur vel verið að í því felist þá leið einhvers konar betrun, að þetta vekur athygli mína. Það sem vekur líka athygli mína og ég myndi gjarnan vilja heyra viðbrögð hæstv. Ráðherra við það að þegar verið að tala mælikvarða á árangri að þá sé ég hvergi að einhver mælikvarði á árangur sé hvernig föngum tekst að fóta sig í samfélaginu, sem hlýtur nú að vera býsna mikilvægur mælikvarði. Og síðan vil ég gjarnan fá að spyrja hæstv. Ráðherra heilbrigðismál fanga, það er að segja út í sálfræðiþjónustu, geðlæknisþjónustu, en kannski ekki síst það að nú það staðreynd að í fangelsum fólk sem veikt og á ekki heima í fangelsi heldur á annars konar stofnun, heilbrigðisstofnun. Eitthvað fréttir af þeim málum? Til máls tekur hæstv. Dómsmálaráðherra Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir. Frú forseti. Auðvitað frumskylda Fangelsismálastofnunar og að tryggja það að geta sinnt sínum störfum út frá mannafla og öðru, en ég myndi nú segja að betrun væri síðan hitt atriði sem skipti hvað mestu máli fyrir þá fanga sem afplána í fangelsum og sömuleiðis okkur sem samfélag, að auka líkur á því að þessi einstaklingar fóti sig að nýju þegar afplánun lýkur. Einn mælikvarði auðvitað endurkomutíðnin. Hún núna 20% þegar skoðað hvað hátt hlutfall komið með óskilorðsbundinn dóm innan 2 ára. En með auknu fjármagni í félags- og sálfræðiráðgjöf eru meiri líkur á að dómþolar aðlagist betur samfélaginu eftir að fangelsisvist lýkur og ítrekun brota dragist þannig saman. Hluti af betrun auðvitað sálfræðiþjónustan, tækifæri til menntunar, sú vinna sem fangar hafa getað innt af hendi.
Þetta allt svona hluti af því að við gerum betur í þessu. En hvað varðar til dæmis heilbrigðisþjónustu innan fangelsa þá var það a.m.k. þannig að ég geri bara ráð fyrir að það sé ennþá að þetta snúist ekki einu sinni alltaf fjármagnið, heldur líka bara erfitt að manna þessar stöður. Og það eru ýmsar ástæður fyrir því. Þetta er mjög krefjandi og aðstæður þannig að við þurfum líka að gera betur í því, en það er nauðsynlegt að geðheilbrigðisþjónusta í fangelsum verði bætt. Það er alveg ljóst að henni hefur verið ábótavant á síðastliðnum árum og enginn geðlæknir er starfandi í fangelsum landsins. Þannig að ég held að langt flestir átti sig alveg á og viti hvað þarf að gera, en það virðist vera þyngra að láta það verða að veruleika. Til máls tekur hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Steindór Valdimarsson. Frú forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir svarið og ég geri mér fulla grein fyrir því að þessi málefni eru erfið úrlausnar, en það þarf auðvitað að leita ráða til að bæta hér úr, og þó að peningar séu ekki allt þá skipta þeir nú samt líka máli. Ég vil kannski halda áfram með fanga sem eru veikir og eiga frekar heima annaðhvort á algjörlega sérhæfðri stofnun eða inn á heilbrigðisstofnun, og eins og fangelsismálayfirvöld eða fangelsismálastjóri hefur sagt opinberlega, þá býr hann við það að vera með veika einstaklinga sem eiga ekki heima í fangelsum, en kerfið einhvern veginn ræður ekki við þennan vanda, þannig að heilbrigðiskerfið neitar að taka við þeim og fangelsismálayfirvöld geta ekki vísað þessu fólki frá. Þetta er viðfangsefni sem ég held að sé afar brýnt að finna einhverja viðunandi lausn á, og ég spyr hæstv. Ráðherra hvort hann muni reyna að beita sig fyrir því. Til máls tekur hæstv. Dómsmálaráðherra Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir. Frú forseti, svarið við því er já, ég mun reyna að beita mér fyrir því og ræddi þetta síðast á fundi í ráðuneytinu í gær, þar sem ákveðin vinna í gangi. Þetta kallar auðvitað náið og þétt samstarf félagsmálaráðuneytis, heilbrigðisráðuneytis og dómsmálaráðuneytis. Og það sem oft er erfitt við svona mál, það er engin afsökun, en það er stundum skýring á því þegar hlutirnir taka tíma, það er að ábyrgðin á fleiri en einum stað. Og í þessu tilviki þá svo sem betur fer mætti segja þetta svo ótrúlega fáir einstaklingar, en það sem er erfitt er að þegar þeir eru svona fáir þá er svo erfitt að vera með fyrirkomulag sem er einhvern veginn varanlegt og alltaf til staðar, að því stundum er bara sem betur fer enginn í slíku úrræði. En verkefnið er samt alveg klárlega þarna til staðar og við þurfum auðvitað að vera með lausn sem er þó varanlega hægt að grípa til þegar svo ber undir. Og þessi mál eru auðvitað ótrúlega viðkvæm og flókin, en ótrúlega mikilvægt að leysa þau, því að þetta er oft á tíðum okkar veikasta fólk og við berum skyldu til þess að sinna þessu verkefni af alvöru. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti, ég þakka hæstv. Dómsmálaráðherra fyrir sitt innlegg í fjármálaáætlunar umræðuna. Hennar málaflokkur er sannarlega yfirgripsmikill og mig langar í rauninni að líta pínlítið til löggæslunnar. Ég var að horfa á sjónvarpsfréttirnar núna í kvöld og sé þar að lögreglan er að þjálfa fíkniefnahunda. Þeir hundar sem eru fyrir, þeir eru orðnir gamlir og lúnir og sennilega fara nú að fara í frí hvað og hverju, en eins og alþjóð veit, þá ríkir hér gríðarlegt böl hvað það varðar að flæði fíkniefna inn til landsins og líka náttúrulega efna sem eru framleidd hér heima. En það hefur sýnt sig og sannað að þessir aðstoðarmenn eða aðstoðareinstaklingar sem hundarnir eru með lögreglunni hafa í rauninni skipt oft sköpum hvað það varðar, og nú vitum við það að
Liðið okkar of fámennt og hefur verið talið að vanti alltaf 200 lögreglumenn í þeirra raðir til þess að geta sinnt því eftirliti og því öryggi sem þeir vildu gjarnan gera. Þessi efniviður sem að hundarnir eru, sem að við vorum að sjá í kvöld í fréttunum, hann er mjög góður virðist vera og veitir mikla bjartsýni. Þannig að mín spurning þessi, af því það mikill kostnaður náttúrulega sem liggur að baki og þetta er gríðarlega langur tími sem tekur að þjálfa svona hunda, fíkniefnahunda, en við vitum hvað þið geta gert mikið gagn. Hvort að það hefur komið inn á borð dómsmálaráðherra hæstvirts að fylgja þessu verkefni eftir eitthvað frekar og vera þá svona nokkuð trygg með það að fyrir þá hunda sem að láta af störfum fljótlega vegna aldurs að það verði komi nýir í þeirra stað. Til máls tekur hæstv. Dómsmálaráðherra Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir. Frú forseti, ég tek undir með hv. þingmanni að þessi aðstoð skiptir okkur mjög miklu máli og líklega erfitt að setja verðmiða á þessa blessuðu hunda. Og það er alveg rétt að þetta kostar fjármagn og tekur tíma, en við höfum sett aukið fé í þjálfun hunda. Það er staðsett á Norðurlandi vestra, embættinu þar, þannig að við höfum tryggt eða það er tryggt að þeir fjármunir sem þarf til þess að þjálfa nýja hunda að þeir eru til staðar og á réttum stað. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Inga Sæland. Ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir svarið og það var afskaplega ánægjulegt þetta svar, myndi ég segja. En þá ætla ég á síðari stigum að venda mínu kvæði í kross og nefna hér Landsrétt. Það millidómstig sem að voru bundnar miklar vonir við. Ég ætla ekki að fara að tala dóm Mannréttindadómstólsins í þeim efnum, heldur í rauninni þau vonbrigði sem að ég að upplifa hvað varðar málshraða og máls inni í Landsrétti, því að sem dæmi þá var Flokkur fólksins að áfrýja máli fyrir réttu ári síðan frá héraði og yfir í Landsrétt og það var einmitt verið að setja það á dagskrá ári seinna. Þannig að ég segi hæstv. Dómsmálaráðherra, þessi málshraði viðunandi, burtséð frá því að dómstóllinn í raun og veru standi í þeirri óvissu sem raun ber vitni í dag. Til máls tekur hæstv. Dómsmálaráðherra Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir. Frú forseti, fyrst út af spurningunni í fyrri máli hv. þingmanns löggæsluáætlun og mannaflaþörfina, þá höfum við yfirsýn yfir það hvernig henni er skipt, það er að segja 67% af mannafla fer í neyðarútkallsþjónustu, 10% í afbrotavarnir og 23% á hverjum tíma í rannsóknir. Ég vildi bara koma þessu að. Varðandi síðari spurninguna að þá hef ég nú ekki kynnt mér nákvæmlega málsmeðferðartíma dómsstiga en get þó sagt að dómskerfið í heild sinni er nokkuð vel fjármagnað og það er eina sviðið inn í ráðuneyti dómsmála sem að ekki þarf að bera aðhaldskröfu eins og hin sviðin. Þannig að við höfum reynt að verja þetta málefnasvið og reynt að stuðla að því að þau geti staðið við þá tímafresti sem þau hafa. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis Karl Gauti Hjaltason. Frú forseti, ég ætla nú að bregða með svona í sömu spor og margir aðrir hér á undan mér. Það er varðandi löggæsluna. Svona fyrst. Ég hjó eftir því að hæstv. Dómsmálaráðherra sagði hér í upphafskynningu sinni að lögreglan hefði verið efld og vil ég fagna því sérstaklega með hæstv. ráðherra. En við benda jafnframt hér á að nefnd á vegum innanríkisráðherra þáverandi skilaði niðurstöðum 2013 varðandi eflingu löggæslunnar og gerð löggæsluáætlunar og skilgreiningu á hlutverki löggæslunnar sem slíkrar. Þar kom fram, eins og
margoft hefur komið fram að fjölga þyrfti löggæslumönnum um 236 á þeim tíma. Síðan þá hefur íbúum landsins stórfjölgað og ferðamönnum, náttúrulega fjölda ferðamanna þeirra var margfaldast. Í svari dómsmálaráðherra í fyrra við fyrirspurn minni hér, skriflegri fyrirspurn minni hér í þinginu, kom fram að lögreglumenn hafði fækkað frá þessu viðmiðunarári 2012 úr 656 í 636 í fyrra 2018. Þeim hafði semst fækkað á þessu tímabili 20 þegar það var nauðsynlegt hér fyrir 6 árum að fjölga þeim 236. Það er langur vegur frá þeim 236 lögreglumönnum sem þurfti að fjölga á þessum tíma. Þannig ég spyr hæstv. Ráðherra, hvar getum við séð og hvar má sjá hvar þessi efling löggæslunnar kemur fram ef það er ekki fjölda lögreglumanna? Til máls tekur hæstv. Dómsmálaráðherra Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir. Frú forseti, þessi umræða er auðvitað mjög kunnuleg, en það er þannig að löggæslan hefur verið efld til muna á síðustu árum og það nemur 6,3 milljörðum króna á árinu 2014–19 að verðlagi hvers árs. Þannig að það eru töluverðir fjármunir á ekki lengri tíma. Allt mjög mikilvægt og aldeilis verk að vinna eftir niðurskurð eftir hrun. Við greiningu á mannaflaþörf er einfaldlega ekki nóg að skoða þann fjölda lögreglumanna sem verið hefur hjá lögregluliðum fram til þessa. Löggæsluþörfin hefur breyst frá því sem var fyrr á tíð. Hugmyndafræði varðandi mönnun lögregluembætta byggist í grunninn á markmiðum varðandi neyðarútkallsþjónustu, afbrotavarnir og rannsóknir. Og það verður líka að hafa í huga, á undanförnum árum hefur starfsmönnum lögreglu fjölgað. Það er að segja starfsmönnum sem eru ekki lögreglumenntaðir. Það er sérfræðingum á ýmsum sviðum sem koma að rannsóknum sakamála og öðru starfi lögreglu. Og þetta er þróun sem við horfum einfaldlega á til framtíðar. Og þess vegna er ekki nóg að horfa einfaldlega á, eða eingöngu á fjölda menntara lögreglumanna á götum úti, vegna þess að verkefnin bara breytast og við erum núna með þessa löggæsluáætlun að greina almennilega hver er þörfin, hvar er hún helst og látum fjármagni fylgja því. Þannig að það er í mínum huga mikilvægara að vera a.m.k. með plagg sem er fjármagnað heldur en plagg sem er alls ekki fjármagnað. Og þetta plagg sem löggæsluáætlunin sem verður brátt tilbúin og mun skipta máli síðan til framtíðar hvernig þessar ákvarðanir eru teknar, þar segja forgangsröðun fjármuna, að við séum þá búin að greina vel hvar þörfin er helst og látum fjármagni fylgja í þau verkefni. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Frú forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra svarið. Hún nefndi þetta furðulega umræðu. Umræðan er ekkert furðulegri en það að löggæslumönnum hefur fækkað 20 frá 2012 til 2018. 20. Menntuðu lögreglumenn vissulega, en er hægt að bjóða upp á það þó að séu 85 afleysingamenn, að það sé talið með í þessu. Þetta er náttúrulega menn sem eru annaðhvort algjörlega ómenntaðir og eru að leysa af. Og jafnvel þótt að sú tala sé tekin að það vantar samt 170 lögreglumenn frá því sem þá átt að vera best löggæsla 2012 og síðan hafa liðið ýmsir fjölgað íbúum og svo framvegis. Ég ætla að spyrja Landhelgisgæsluna en ég ætla þá að enda mitt mál á því að spyrja löggæsluáætlanir. Hvenær má vænta löggæsluáætlanir? Þegar ég var nú að starfa í lögreglunni þá vorum við að vinna þessari löggæsluáætlun og það var 2014. Nú er 2019, 5 ára seinna, og þessi löggæsluáætlun er ekki ennþá fram komin. Nú sé ég í fjármálaáætlun að hún sé væntanleg á vorþinginu og þá vil ég bara spyrja, eigum við von á henni núna á þessu vorþingi? Til máls tekur hæstv. Dómsmálaráðherra Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir. Frú forseti, ég er viss að ég og hv. þingmaður munum geta glaðst saman þegar að löggæsluáætlunin verður birt
vegna þess að það var á svipuðum tíma sem við vorum að vinna því sömuleiðis í ráðuneytinu að þessari löggæsluáætlun. Það er auðvitað verið að gera þetta í fyrsta sinn. Það var á þeim tíma líka verkefnið mun stærra, réttarvörsluáætlun og allt þar undir. En þessi áætlun er svo gott sem tilbúin, væri mögulega komin fram ef við hefðum ekki farið í gegnum undanfarna daga. Þannig að ég mun leggja mikla áherslu á það að kafa ofan í þessa áætlun, ganga formlega frá henni og koma henni út. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Andri Thorsson. Virðulegi forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra kynninguna og ég ætla nú að klappa þennan sama steininn sem ýmsir hafa klappað og tala örlítið lögregluna og löggæslumálin. Mér finnst þetta ekki alveg vera útrætt. Þetta er vandamál. Ísland er í þjóðbraut og hér er mikill ferðamannastraumur sem hlýtur að kalla á aukin umsvif lögreglunnar. Það segir sig sjálft í landi þar sem eru alls konar hættur sem bíða ökumanna og svo hefur fólk þörf fyrir löggæslu í sínu daglega lífi og það hefur þörf fyrir nærveru löggæslu í sínu daglega lífi og það er víða mjög langan veg að fara fyrir fólk til að kalla á lögreglu þegar eitthvað kemur upp á. Og það hlýtur að heyra til grundvallar réttinda fólks að hafa slíkan aðgang að lögreglu og það hlýtur að vera eina grundvallar forsendum fyrir því að byggð bjóði upp á sómasamleg kjör og öryggi að lögregla sé til staðar. Og það er ekki endilega vegna þess að það sé erfiðara að koma lögum yfir þá sem að brjóta lögin, heldur bara líka vegna þess að nærvera lögreglu er sjálfsagður hluti af því þjónustustigi sem að sveitarfélög vilja halda uppi fyrir íbúa sína. Og mér langar að nefna eitt viðbót, það er verið að breyta núna reglum áfengismagn í blóði hjá ökumönnum sem telst saknæmt. Og það eitt kallar á aukinn mannafla og það er aukið svona vafstur í kringum það án þess að sé að því sé mætt. Það er talað 1 milljarð í málaflokknum næstu 5 árum. Ríkislögreglustjóri hann hefur sagt í umsögn við fyrri fjármálaáætlun að til að mæta mannafla þörf þá þurfi 3 milljarða. Mér langar að biðja hæstv. Ráðherra að eiga orðastað við mig þetta málefni. Til máls tekur hæstv. Dómsmálaráðherra Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir. Frú forseti, ég tek undir með hv. þingmanni varðandi þessi grundvallar atriði og réttindi í rauninni fólks út land, að það viti til þess að lögreglan er ekki of langt í burtu og við vitum alveg að það eru svæði á landinu sem að uppfylla þetta ekki eins og við myndum vilja. Þannig að ég get ekkert annað en verið bara sammála hv. þingmanni það. Og þetta er eilíft verkefni og eilíft hagsmunamat og alltaf spurning líka forgangsröðun. En lágmarks viðvera eða einhver tími í lögregluna eru auðvitað hlutur sem að skiptir fólk miklu máli og maður finnur mikið fyrir þegar maður fer landið og til dæmis bara mitt kjördæmi að fólk finni fyrir öryggi hvað það snertir. Og hlutverk lögreglu hafi auðvitað breyst mjög og aukist mjög með öllum þessum fjölda ferðamanna. Í fjárlögum síðasta árs þá settum við 410 milljónir sem voru til þess að bregðast við aukna álagi á löggæsluna vegna fjölgunar ferðamanna. Það er auðvitað líka, maður tekur ferðaþjónustuna og ferðamenn, og þá er auðvitað líka ákveðin svæði þar sem kannski ekki margir eru búsettir og þyrfti ekki endilega þess vegna að vera með viðveru þar, en vegna bara fjölda ferðamanna á svæðinu þá eru þarfir bara
og þetta sýnir bara enn og aftur hvað ferðaþjónustan fer alla kima samfélagsins og öll áætlanagerð ákvarðanir og forgangsröðun fjármuna þurfa í dag að taka mið af ferðaþjónustu í meira mæli heldur en þau þurfti. Það allt frá heilbrigðisþjónustu, í fráveitu, í niðurgreiðslu húshitunar, í löggæslu og allt þar á milli. Sýnileiki lögreglunnar, við sjáum þess merki að fleiri hafa verið teknir fyrir umferðarlega brot vegna hennar og það er hægt að greina það beint, tengja það beint við frumkvæðisathuganir lögreglunnar. Þannig að við vitum alveg að þetta virkar. Til máls tekur síðar að sinni hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Andri Thorsson. Virðulegi forseti, það kemur fram á blaðsíðu 242 með leyfi forseta að 80 milljón króna framlagi á að verja til Útlendingastofnunar með það að markmiði að fækka fjölda umsækjenda í þjónustu hjá Útlendingastofnun og sveitarfélögum og til þarfagreiningar og endurnýjunar á upplýsingakerfum. Í framhaldinu kemur svo fram að útgjaldasvigrúm málefnasviðsins það hækki 125 milljónir króna árið 2022 og aðrar 125 milljónir árið 2023 en ekki hafi verið ákveðið í hvaða verkefni því verði ráðstafað. Mig langar að spyrja hæstv. Ráðherra hvort til greina komi að nota þá þetta fé eða eitthvað af þessu fé til þess að bæta aðbúnað þeirra sem búa við þjónustu Útlendingastofnunar. Til máls tekur hæstv. Dómsmálaráðherra Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir. Frú forseti, það er vissulega ekki þannig að þetta sé fé í hendi að því leyti að þetta sé sjóður inn í ráðuneyti eða Útlendingastofnun til þess að nýta í hitt og þetta. Verkefnin á þessu sviði eru auðvitað ótal mörg og fjármagnið dugir alls ekki til. Þannig að við erum okkar verkefni núna framundan er aðallega að reyna að finna út úr því hvernig bregðumst við þeirri þróun, að við sjáum fram á það að fara mjög verulega fram úr öllum áætlunum og höfum skyldu til þess að koma með einhverjar tillögur hvað það varðar og þær upphæðir eru auðvitað því miður töluvert hærri en þær upphæðir sem hv. þingmaður nefndi í þetta verkefni. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Frú forseti, rætt nokkuð mikið löggæsluáætlun í fjármálaáætluninni og það var rætt hérna rétt áðan líka við hæstv. ráðherra. Og mér heyrist hæstv. ráðherra tala að þessi löggæsluáætlun væri tæki til þess að meta fjárþörf og úthluta fjármunum til þeirra þátta eða til þeirra anga löggæslunnar sem á þeim þurfa að halda. Og mér langar þess að spyrja hæstv. dómsmálaráðherra hvort að löggæsluáætlunin verði þá ekki örugglega full fjármögnuð, þar að segja þegar kostnaðarmat liggur fyrir. Ég fæ það ekki séð úr þessari fjármálaáætlun hvort það standi til, en án fjármagns er löggæsluáætlun ekkert merkilegri heldur en jólagjafalisti og það verður forvitnilegt að heyra hvort að það verði ekki gerð þar ítarlegri grein fyrir fjármögnun lögregluembættanna en hingað til hefur verið gert og þar með til dæmis tekið fyrir þann möguleika að ríkislögreglustjóri geti fjármagnað starfsemi sína að hluta með fjárframlögum annarra embætta í formi bílamiðstöðvar ríkislögreglustjóra. En í lokin þá verð ég eftir að benda á eitt undarlegasta viðmið þessarar fjármálaáætlunar, en það er á blaðsíðu 230 segir með leyfi forseta: viðbragðstími lögreglu verði innan við 10 mínútur í forgangsflokki F1 og 2 að meðaltali innan hvers umdæmis. Útkallsökutæki laust og mannað til að sinna útkalli í 90% tilvika í forgangsflokkum F1 og F2 og í 70% tilvika í forgangsflokkum F3 og 4. En finnst hæstv. dómsmálaráðherra það virkilega ásættanlegt að við 10. hvert bílslys, 10. hverri alvarlegu líkamsárás eða 10. hvert heimilisofbeldismál sé ekki laust ökutæki og mannafli til þess að sinna jafn alvarlegum verkefnum? Til máls tekur hæstv. dómsmálaráðherra Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir. Frú forseti,
Löggæsluáætlunin sem nú til í drögum mun auðvitað þurfa að taka mið af fjármálaáætlun þessa árs og þá verkefnið að tryggja það að hún sé fjármögnuð til framtíðar. Hvað varðar það sem hv. þingmaður spyr hér að lokum, að þá ég einfaldlega veit ekki hvernig maður á að svara því, sko. Finnst mér ásættanlegt að lögreglan geti ekki sinnt störfum sínum í X hluta tilfella. Það væri skrítið ef ég svaraði því að mér fyndist það ásættanlegt, en þarna eru sett raunhæf markmið og það hlýtur að vera verkefnið, því annars væri maður gagnrýndur fyrir að setja markmiðin í áætlunina sem ekki væri hægt að standa við. Þannig að þetta var snjöll spurning en mjög snúið að svara. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Frú forseti, ég spyr í fyllstu einlægni vegna þess að þetta er viðmiðið fyrir 2024 að þá sé í 90% tilvika hægt að reiða sig á lögreglu í mjög alvarlegum tilfellum og mér líka ekki þær líkur, því miður, frú forseti. Raunhæft eða ekki, þá finnst mér svolítið langt í land með að við fáum 90% meira að segja. En að öðru og meira áætlanir. Í upptalningu yfir helstu áskoranir lögreglu rætt úttekt sem gerð var á Schengen-samstarfinu árið 2017 og svo fjallað aðgerðaáætlun til þess að bæta úr þeim athugasemdum sem því fylgdi. En í þessari áætlun þó ekki minnst orði á athugasemdir sem GRECO, Samtök ríkja innan Evrópuráðsins gegn spillingu, setti fram gegn stjórnvöldum í fyrra og þær voru sérstaklega alvarlegar í garð lögreglu. Það vert að taka fram að það var ekki verið að saka lögreglu spillingu, heldur vantar bara ákveðna varnagla svo spilling geti ekki átt sér stað. Allt frá því að hafa yfir nægum mannskap að ráða svo ekki þurfa að vinna tvöfaldar vaktir, láta lögreglumenn vinna eina og yfir í reglur vernd uppljóstrara innan lögreglunnar. Hvar aðgerðaáætlun stjórnvalda gagnvart spillingu og hvernig á nokkur önnur aðgerðaáætlun að vera trúverðug ef við byrjum ekki á þessari? Til máls tekur hæstv. Dómsmálaráðherra Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir. Frú forseti, til þess að svara hv. þingmanni varðandi fyrri spurninguna þau viðmið og markmið sem sett í áætluninni, að þá eru þetta alþjóðleg viðmið sem við erum að bera okkur saman við og það má auðvitað líka spyrja hvers konar sýnileiki eða viðvera lögreglunnar væri ef við gætum alltaf svarað þessu 100%. Ég ekki viss að við værum öllu leyti tilbúin að hafa það þannig. Það varðar aðgerðaáætlun Íslands þegar kemur að spillingu, að þá það einfaldlega ekki eitt þeirra verkefna sem ég hef gefið mér tíma til þess að velta sérstaklega fyrir mér eða kanna stöðuna á þessa 7 daga, en þeir þættir sem hv. þingmaður nefnir varðandi lögregluna myndi ég halda að hluta til værum við nú þegar að uppfylla en þyrfti einhvers staðar að taka saman og birta til þess að fullnægja því sem þar kemur fram. Til máls tekur hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis Jón Steindór Valdimarsson. Frú forseti, mig langar aðeins að spyrja út í Landsrétt. Ég veit að það hefur verið aðeins hér til umræðu áður. Það sem mig langar til að beina sjónum mínum sérstaklega að það og spyrja hæstv. ráðherra hvort að það sé búið að gera einhvers konar áætlun eða gera tilraun til þess að meta þann kostnað sem fellur eða gæti fallið til, svo maður tali nú varlega, vegna þeirra erfiðleika sem hafa verið varðandi skipun réttarins, þá bæði hugsanlega út af standandi mál vegna skipanar dómara í upphafi og eins hvort það liggi fyrir þá inn í slíkri áætlun eða tilraun til áætlunar kostnað við endurflutning mála, hugsanlegan kostnað við að þurfa að bæta við dómurum við
réttinn og svo framvegis. Er búið að leggja eitthvert frummat á það hver slíkur kostnaður gæti orðið eða líkur standa til að geti orðið? Hitt langar mig aðeins að víkja og vík þá vendi mínu kvæði í kross í orðsins fyllstu merkingu og fer yfir í kaflanum trúmál og samskiptin við kirkjuna. Voru náttúrulega miklar breytingar búnar að vera á aðild að þjóðkirkjunni á undanförnum árum. Það standa yfir samningar að mér skilst eða eins og tekið fram hérna og gert ráð fyrir þeim eða stefnt að þeim ljúki á þessu ári. Ég spyr og líka vegna þess að það liggur fyrir í ráðuneytinu skýrslubeiðni frá undirrituðum og fleiri þingmönnum tengsl ríkisvaldsins við kirkjuna umfram önnur trúfélög, hvort það sé skynsamlegt á þessum tímapunkti að loka samningum við þjóðkirkjuna þessi málefni. Til máls tekur hæstv. Dómsmálaráðherra Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir. Frú forseti, svarið við fyrri spurningu hv. þingmanns kostnaðinn, svarið þar er nei. Það hefur ekki verið tekið saman og liggur ekki fyrir. Svar við spurningu 2, síðari spurningu varðandi kirkjujarðasamkomulagið, að þá er það langt komið og hefur auðvitað verið í vinnslu eða í gangi í mjög langan tíma. Þar er að ræða einkaréttarlegan samning sem ég myndi segja að væri hægt að taka út fyrir svig, jafnvel þótt við tækjum umræðu svona fjárhagsleg samskipti almennt ríkis og kirkju. En mér skilst að það sé svona vonir standi til að hægt verði að ljúka þeim samningum á þessu ári. Til máls tekur hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis Jón Steindór Valdimarsson. Frú forseti, þakka hæstv. ráðherra fyrir svörin. Ég spyr þá aftur hvort að það væri þá ekki skynsamlegt að hæstv. ráðherra beitti sér fyrir því í ráðuneyti sínu að það yrði nú reynt að leggja mat á þennan kostnað og þá er ég að vísa til Landsréttar. Varðandi hinn þátt málsins, þar að segja varðandi trúmálin og þjóðkirkjuna og samkomulag og tengsl við þjóðkirkjuna, þá langar mig bara að spyrja hvort að hæstv. ráðherra búi yfir þeim upplýsingum eða geti hugsanlega frætt mig það hvenær sé von á því að skýrslan sem ég gerði umtalsefni gæti hugsanlega litið dagsins ljós. Það var óskað eftir henni í október 2018, þannig að hún er komin vel fram yfir sett tímamörk þingsins í þeim efnum. Hvort hún hafi einhverjar upplýsingar það. Til máls tekur hæstv. Dómsmálaráðherra Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir. Frú forseti, ég veit að hv. þingmaður Helga Vala Helgadóttir hefur sent fyrirspurn inn í ráðuneytið hvað varðar kostnað vegna Landsréttarmálsins, en málinu er ekki lokið þannig að það liggur ekki fyrir strax hver hann verður. Og varðandi síðari spurninguna að þá því miður get ég ekki upplýst þingmann hvar hún er stödd, en ég veit þó að hún er ekki tilbúin af því hún er ekki í bakkanum mínum á skrifborðinu. Til máls tekur hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, við erum ennþá að tala fjármálaáætlun ríkisstjórnarinnar og nú erum við komin í dómsmálin. Mig langar að spyrja hæstv. dómsmálaráðherra sem er með málið persónuverndar og dómstóla. Og ég sé að það á að efla persónuvernd og sem er mjög gott, og síðan er sambandið dómstóla og tölvukerfi dómstóla og birtingu þeirra á dómum að þar er inni verið ennþá að birta persónuupplýsingar, viðkvæmar persónuupplýsingar, bæði í eldri málum og nýlegum, sem er óskiljanlegt vegna þess að þarna er skýlaust brot á persónuverndarlögum að ræða og þarna er því miður mjög viðkvæmar persónuupplýsingar, ekki bara
tjónþola eða þá sem hafa framið afbrot heldur líka vitna sem hafa þurft að gefa upp. Þannig ég spyr dómsmálaráðherra hvort það sé ekki í framtíðinni áætlaðir fjármunir í að koma þessu í lag. Og síðan langar mér líka að vita gjafsóknir. Ég fann hvergi staf gjafsóknarmál vegna þess að við vitum að fjársterkir aðilar standa miklu betur að vígi gagnvart einstaklingum sem vil lenda til dæmis í umferðarslysum eða þurfa að berjast við sterk tryggingafélög og fólk sem á venjulegum launum það bara á ekkert möguleika að berjast við svoleiðis risa nema að fá gjafsókn. En mér skilst að það sé orðið liggur við sjaldgæfara að fá gjafsókn heldur en margt annað. Það sé mjög erfitt að eiga við það og hvort að það eigi ekki auka eitthvað þar inni verulega þannig að allir geti nýtt rétt sinn fyrir dómstólum. Til máls tekur hæstv. Dómsmálaráðherra Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir. Frú forseti, hvað varðar birtingu dóma og hvaða upplýsingar þar er að finna, að þá var auðvitað frumvarp sett inn á samráðsgátt sem núna bara til sérstakrar skoðunar hvað nákvæmlega verið gert með og hvernig mun líta út. Dómstólasýslan hefur kallað eftir því að hægt sé að samræma svona verklag á milli dómstiga og ég geri ráð fyrir að frumvarp það sem að meðal annars þetta kemur þar hluti af komi hérna inn í þingi fyrir frest. Og það auðvitað alls ekki í lagi þegar að það gerist að einhverjar upplýsingar sem alls ekki eiga að vera til birtingar birtast. Sem betur fer eru þau mál ekki mörg en þau eiga auðvitað að vera 0. Það er gert ráð fyrir ákveðnum fjármunum í þessi svona tæknimál dómstólanna, það er að segja þessa gátt og fleira. Og varðandi gjafsóknina að þá skilst mér að við séum nýbúin að hækka þau viðmið. Til máls tekur hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég þakka hæstv. Dómsmálaráðherra fyrir þessi svör og það auðvitað gleðiefni ef það búið að hækka viðmið gjafsóknar og veitir ekki af. En síðan langar mig að átta mig á því í sambandi við það hefur verið talað mikið löggæslumál og sýnileg löggæsla því miður mjög takmörkuð og við ræddum það hérna í salnum daginn og það var eiginlega eini maður sem sagði að það var ekki takmörkuð sýnileg löggæsla var hv. þingmaður Brynjar Níelsson og hann virðist sjá þá á mörgum stöðum en ég sé það aldrei og mér bröskar það og ég síðan það að eigum við ekki að sjá til þess líka að hvernig staðan á því að í útköllum hvort það sé ekki alveg örugglega 2 lögreglumenn í bifreiðum þegar kallað út og sé til þess að svo sé sérstaklega út á landi og síðan vil ég enda á landhelgisgæslunni og skemmtiferðaskipum út af skemmtiferðaskipinu sem var strandaðar í Noregi hvernig staðan á þeim málum hér. Til máls tekur hæstv. Dómsmálaráðherra Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir. Frú forseti, hér voru nefnd svona örfá löglétt mál sem að ég fæ mínútu til að svara en það voru sem sagt rýmkuð viðmið varðandi gjafsóknina í reglugerð til að hafa orðalagið alveg rétt hvað það varðar. Sýnileika löggæslunnar að þá liggur auðvitað fyrir að við höfum bætt verulegum fjármunum í löggæslu almennt en sitt sýnist hverjum hversu sýnileg lögreglan sumir fagna því þó nú að hún sé þegar hún ekki sýnileg en ég nefndi það aðeins hér áðan að það þarf auðvitað líka að taka tillit til þess hvernig löggæsluþörfin hefur breyst og við erum að fjölga starfsmönnum lögreglunnar sem ekki lögreglumenntaðir, sérfræðingum á ýmsum sviðum sem koma að rannsóknum sakamála og öðru starfi lögreglu og þetta auðvitað byggir á bara þörfum og svona forgangsröðun eftir því hvaða verkefni lögreglan þarf að sinna.
Varðandi Landhelgisgæsluna á 3 sekúndum þá að sjálfsögðu er þetta eitthvað sem við þurfum að verulegu leyti að horfa til. Við erum að endurskoða og meta þessa þörf með Landhelgisgæslunni, hvar er þörfin mest, og erum að fá viðbótarfjármuni í þennan málaflokk, þannig það er okkar að forgangsraða eftir þörf. Þá höfum við lokið umræðu málaflokka dómsmálaráðherra í fjármálaáætlun og tökum fyrir málaflokka sem heyra undir umhverfis- og auðlindaráðherra. Við áætlum 1,5 klukkustund í umræðu við ráðherrann. Ráðherrann hefur 5 mínútur í upphafi til að fjalla málaflokka sína. Síðan geta þingmenn beint fyrirspurn til ráðherrans, 1 frá hverjum stjórnarflokki á hvern ráðherra, að undanskildum þingmönnum úr flokki viðkomandi ráðherra og 2 frá hverjum stjórnarandstöðuflokki. Þingmenn og ráðherrar fá 2 mínútur í fyrra sinn og 1 mínútu í seinna sinn í báðum umferðum. Andsvör verða ekki leyfð. Til máls tekur hæstv. Umhverfis- og auðlindaráðherra Guðmundur Ingi Guðbrandsson. Hæstv. forseti. Með síðustu fjármálaáætlun 2019–2023 var samþykkt veruleg innspýting til verkefna á málefnasviði 17 umhverfismála. Þetta var gert sér í lagi til þess að mæta áskorunum í loftslagsmálum og verkefnum til að vernda náttúrufarsleg verðmæti og stuðla að sjálfbærri nýtingu. Í þeirri fjármálaáætlun sem nú er til umfjöllunar helst sú aukning óbreytt hvað þessa liði varðar. Árleg heildarframlög til málefnasviðsins eru samkvæmt fjárlögum 2019 19 milljarðar króna og gert er ráð fyrir að þau verði 22,4 milljarðar á árinu 2024. Ef horft er til ársins 2018 og þeirrar hækkunar sem þá var til málefnasviðsins nemur þessi hækkun 28,8%. Þær áskoranir sem við stöndum frammi fyrir í loftslagsmálum dyljast engum og brýnt er að mæta þeim. Ríkisstjórnin hefur sett loftslagsmálin á oddinn og á árinu 2020–2024 er ráðgert að verja 8,3 milljörðum króna aukalega til loftslagsmála. Þannig er á árinu 2024 varið 2 milljörðum króna meira til loftslagsmála miðað við árið 2018. Með fyrstu útgáfu aðgerðaáætlunar í loftslagsmálum sem kynnt var síðastliðið haust er áhersla lögð á tvennt: stóraukna kolefnisbindingu og orkuskipti í samgöngum. Auk þess er ráðgert að verja auknum fjármunum til nýsköpunar, fræðslu, rannsókna og margvíslegra aðgerða til að draga úr losun gróðurhúsalofttegunda. Við höfum tekið loftslagsmálin föstum tökum og afar mikil vinna á sér stað varðandi þau þessa dagana og mánuðina og verður áfram. Hvað varðar loftslagsmál hefur ráðuneytið meðal annars sett sér 2 eftirfarandi markmið. Árið 2024 sé unnið að öllum aðgerðum í fyrirliggjandi aðgerðaáætlun í loftslagsmálum sem ekki verður þá þegar lokið. Aðgerðaáætlunin verður síðan reglulega endurskoðuð og önnur útgáfa hennar lítur dagsins ljós síðar á þessu ári. Í öðru lagi að auka árlegt umfang uppgræðslu, endurheimtar vistkerfa og nýskógræktar í því augnamiði að draga úr losun gróðurhúsalofttegunda vegna landnotkunar og auka kolefnisbindingu í jarðvegi og gróðri í þágu markmiða Parísarsamningsins og markmiðs ríkisstjórnarinnar um kolefnishlutleysi 2040. En þá á öðrum stórum málaflokki umhverfismálunum, náttúruvernd. Meginmarkmiðið þar er að tryggja verndun náttúrufarslegra verðmæta og sjálfbæra nýtingu lands til framtíðar, meðal annars með uppbyggingu innviða og landvörslu sem byggja á vísindalegri þekkingu, fræðslu, upplýsingamiðlun og samráði við hagsmunaaðila. Með innspýtingu þeirra fjármuna sem samþykktir voru í fjármálaáætlun síðasta árs verður 8,3 milljörðum króna varið til þessara verkefna á árunum 2020–2024. Meðal verkefna þessu tengt er að koma miðhálendisþjóðgarði á fót. Nefnd sem vinnur nú að undirbúningi hans mun skila tillögum sínum til mín í haust. Hvað varðar náttúruvernd þá hefur ráðuneytið meðal annars sett sér 2 eftirfarandi markmið. Í fyrsta lagi að álag áfangastaða vegna ágangs ferðamanna á náttúruverndarsvæðum sé innan þolmarka, meðal annars með uppbyggingu viðeigandi innviða og landvörslu til að stýra ágangi ferðafólks og viðhalda verndargildi náttúruverndarsvæða. Landsáætlun um uppbyggingu innviða til verndar náttúru- og menningarsögulegum minjum er jú það tól sem fært hefur vinnubrögðin til betri vegar sem gott er fyrir alla, ferðaþjónustuna, ríkissjóð og náttúruna sjálfa sem hagnast jú mest af öllum. Ég vil meina að vatnaskil hafi orðið í þessum málum á Íslandi. Í öðru lagi, annað markmið hvað varðar náttúruverndina lítur að þeim áformum stjórnvalda að friðlýsa 50 náttúruverndarsvæði smá sem stór á næstu 5 árum. Þar með talin stofnun þjóðgarðs á miðhálendi Íslands eins og kveðið er á í sáttmála ríkisstjórnarinnar. Ég hef látið eftir mér hafa að stofnun miðhálendisþjóðgarðs verði stærsta einstaka framlag Íslands til náttúruverndar í heiminum hingað til.
En það eru fleiri áskoranir sem tekist verður á við. Framtíðarsýn hringrásarhagkerfi og aðgerðir þar að lútandi með ábyrga framleiðslu og neyslu, bætta endurnýtingu og endurvinnslu sem mun draga verulega úr myndun úrgangs frá því sem nú er. Áætlað að verja 100 milljónir króna árlega til þessara mála á tímabili fjármálaáætlunar og þar nýtt fjármagn að ræða. Í þessu sambandi hefur ráðuneytið sett sér eftirfarandi markmið: að auka endurvinnslu heimilisúrgangs úr 26% miðað við árið 2017 í 50% fyrir árslok 2024 í samræmi við reglugerð byggir á tilskipun Evrópusambandsins. Í þessum málum tafarlausra aðgerða þörf. Í heild sinni tel ég að hér sé brýna forgangsröðun á fjármunum til umhverfismála að ræða, enda til mikils að vinna. Loftslagsmálin eru mál málanna þessa dagana og brýnna aðgerða þörf. Þá felast tækifæri til stórsóknar í uppbyggingu innviða, aukinni landvörslu og stofnun miðhálendisþjóðgarðs og fleiri friðlýstra svæða sem hafa það að markmiði að auka vernd og þar með grundvöll nýtingar á náttúrunni, ekki síst fyrir ferðaþjónustu og störf út allt land. Ég hlakka til umræðunnar. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Frú forseti, ég ætlaði fyrst að ræða kolefnisgjald. Kolefnisgjald hækkaði 50% á síðastliðnu ári. Það hefur þrefaldast frá 2010 og enn eru uppi ráðagerðir stjórnvöldum að hækka þá á næstu misserum. Ég ætla að ræða kolefnisgjaldi í tengslum við útgerðarfyrirtækin. Í Danmörku og Þýskalandi útgerðarfyrirtæki undanþegin eldsneytisköttum og í Noregi fá þau kolefnisgjald endurgreitt. Hér aftur á móti eru útgerðarfyrirtæki látin greiða þennan skatt eins og margir aðrir, en útgerðarfyrirtækin hafa frá 1990 farið úr 246.000 tonnum niður í 130.000 tonn á árinu 2017. Þeir hafa sem sagt lækkað sína notkun 54%. Og fyrir löngu uppfyllt Parísarsamkomulagið. Hverju veldur að stjórnvöld leggi samt sem áður kolefnisgjald á atvinnugrein sem hefur jafnt og þétt lækkað sitt fótspor? Hvort þetta gjald, kolefnisgjald, nái sínu tilgangi með svona vinnubrögðum, varðandi kolefnisgjald á útgerðarfyrirtæki og fiskiskipin sem hafa hagrætt mikið í sínum kolefnisútblæstri eins og ég nefndi. Hvernig stendur á því, spurning mín til hæstv. Ráðherra, hvernig stendur á því að við erum að leggja kolefnisgjald á þá atvinnugrein sem best hefur staðið sig í að lækka kolefnisfótspor sitt sem miðað við árið 1990 eins og ég nefndi og hvort árangurinn af álagningu kolefnisgjalds hafi verið mældur og hvort það standi til að gera eitthvað rannsóknir á því. Þá svarar hæstv. Umhverfisráðherra Guðmundur Ingi Guðbrandsson. Hæstv. forseti, það er rétt sem að hér hefur komið fram að kolefnisgjaldið hefur verið hækkað núna í tíð þessarar ríkisstjórnar 50% ef ég man tölurnar rétt í upphafi árs 2018 og síðan 10% í upphafi 2019 og fyrirhugað að hækkað aftur 10% 2020. Að mínu viti er þetta mikilvægt stjórntæki til þess að stuðla að því að minna sé notað af kolefniseldsneyti, sama í hvaða geira það er. Það er virðingarvert og mjög jákvætt mál að útgerðinni hefur tekist að draga úr sinni losun, meðal annars vegna þess að hún sóknin hefur breyst og það er hið besta og jákvæðasta mál. Ég er þeirrar skoðunar að það sé mikilvægt að þetta gjald sé einfaldlega lagt jafnt á þessa mismunandi geira. Hvað varðar ávinninginn, þá hefur hann ekki verið mældur, en við erum núna við endurskoðun aðgerðaáætlunarinnar að vinna að því að reyna að meta hverju kolefnisgjald geti skilað, líkt og gert hefur verið sums staðar hið minnsta erlendis. Þá tekur til máls öðru sinni hv. þingmaður Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég þakka hæstv. ráðherra fyrir þetta svar. Ég tel að mjög mikilvægt að við
rjúkum ekki bara til og leggjum eitthvað skatt eins og þetta kolefnisgjald án þess að baki því liggi neinar rannsóknir eða séu fyrirhugaðar rannsóknir á því hverju það skilar, hvort það skili þeim árangri sem til ætlast, heldur sé bara enn og einn nýr skattur. Þannig ég fagna því að ráðherra hefur áætlanir það, eða fyrirætlanir að þetta verði rannsakað hvort þetta hafi einhvern árangur. Ég er búinn að nefna árangur hjá útgerðinni sem hefur með hagræðingu og fjárfestingu lækkað sitt kolefnisfótspor svona gífurlega mikið. Mér langaði til að spyrja hæstv. Ráðherra miðhálendisþjóðgarð sem var nefndi hér, fyrirætlanir hann. Ég ætlaði bara að spyrja hann að því hvort að það sé fyrirætlun hæstv. Ráðherra að koma fram með þetta frumvarp í andstöðu við fjölda sveitarfélaga sem telja áformin gangi inn á sitt skipulagsvald og færslu ákvarðanatöku frá nærsamfélögunum til borgarinnar. Þá svarar hæstv. Umhverfisráðherra öðru sinni. Já, hæstv. Forseti. Rétt til þess að klára þetta með kolefnisgjaldið þá tel ég það mjög mikilvægan hvata bæði fyrir fyrirtæki og einstaklinga til þess að skipta úr kolefniseldsneyti yfir í aðra minna mengandi eldsneyti. Varðandi miðhálendisþjóðgarð þá er hann fyrirhugaður samkvæmt stjórnarsáttmála. Það er ekki rétt að með honum sé verið að færa völdin heima úr héraði og til borgarinnar. Það er í fyrsta skipti sem ég heyri það og engin áform slíkt, enda er það módel eða líkan sem hefur verið notað til þess að stjórna eins og Vatnajökulsþjóðgarði. Það er dreifstýrt, þar sem aðkoma heimamanna er rík og það hefur farið fram heilmikið samtal við sveitarfélögin eftir að þessi vinna fór í gang í fyrra og ég vonast til þess að það muni skila því að fleiri og fleiri sveitarfélög sjái sér hag í þessu frekar heldur en hitt. Þá tekur til máls hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Andri Thorsson. Herra forseti. Ég þakka ráðherra fyrir greinargóða kynningu og kafla fjármálaáætlun sem margt góður. Mig langar að nota tækifærið hér til þess að eiga aðeins orðastað við ráðherrann málefni hafsins sem koma við sögu hér og þar í fjármálaáætlun. Þar er lögð áhersla á hafréttarmál, þar að segja réttindi Íslendinga til yfirráða yfir eigin auðlindum og það er talað hagsmuni þjóðarinnar á sviði sjávarútvegs og málefna hafsins og án þess að það sé nánar skilgreint. Það er talað sjálfbærar veiðar og það er tekið fram að málefni hafsins sé á forræði utanríkisráðuneytisins í samvinnu við fagráðuneyti og er þar væntanlega að vísa til sjávarútvegsráðuneytis og umhverfis- og auðlindaráðuneytis. Á blaðsíðu 184 í fjármálaáætlun kemur fram að nú fari fram samningaviðræður nýjan samning verndun og sjálfbæra nýtingu líffræðilegrar fjölbreytni í hafinu utan lögsögu ríkja. Þessar samningaviðræður eru sagðar varða, með leyfi forseta, stórfellda hagsmuni á úthafinu og sjálfbæra nýtingu auðlinda þar. Þessir hagsmunir krefjist öflugrar hagsmunagæslu á alþjóðavettvangi til að standa vörð hagsmuni þjóðarinnar á sviði sjávarútvegs og málefna hafsins til margra ára. Þetta vekur spurningar við hvaða hagsmunir er átt, hvernig eru þeir skilgreindir, er átt við hagsmuni úthafs, veiðiflota íslenskra útgerðarfyrirtækja til dæmis, felast hagsmunir þjóðarinnar í nýtingu auðlinda úthafsins víða heim, er hægt að leggja að jöfnu hagsmuni örfárra útgerðarfyrirtækja og hagsmuni þjóðarinnar, hefur verið mótuð stefna í þessum málum og, ef svo er, hefur hún verið kynnt fyrir Alþingi eða í utanríkismálanefnd. Þá svarar hæstv. Umhverfisráðherra, Guðmundur Ingi Guðbrandsson. Já, hæstv. Forseti, þakka hv. þingmanni fyrir spurninguna sem mér sýnist nú vera ekki síður á málefnasviði utanríkisráðherra og jafnvel sjávarútvegsráðherra, en mér er ljúft og skylt að svara henni eftir sem áður. Þar sem málefni hafsins eru náttúrulega mjög mikilvæg þegar kemur að umhverfismálum og auðlindamálum. Í málefna
áherslum Íslands hvað varðar akkúrat þetta mál hefur verið lögð áhersla á að hagsmunir snúist bæði að nýtingu en líka að vernd. Þannig að það hugað að þeim þáttum þarna hvoru tveggja. Þingmaðurinn spyr líka hvort að mótuð hafi verið stefna. Ég skildi hv. þingmann þannig í málefnum hafsins almennt. Sú vinna hefur verið í gangi á milli 4 ráðuneyta en ekki lokið og þess vegna hygg ég að hún hafi ekki verið kynnt hér á þingi, allavega ekki meðan að ég hef verið ráðherra. Þetta hins vegar málefni sem ég tel brýnt líkt og hv. þingmaður gerir og vonast til þess að við getum séð eitthvað svona móta fyrir landi áður eða innan skamms í þessum málum, þó svo ég get ekki lofað neinu til það hvenær það yrði. En það hefur verið í gangi vinna við skýrslu á milli þessara ráðuneyta allnokkuð langan tíma og nokkuð löngu áður en að ég kom inn í ráðuneyti líka. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Andri Thorsson. Já, herra forseti, ég vek nú ekki síst máls á þessu til að leggja áherslu á að hér kannski fyrst og fremst umhverfismál að ræða. Annað mál, á árunum 2017 til 2019 lækkuðu framlög til varna vegna náttúruvár. Mig langar að spyrja hæstv. ráðherra hvort það sé ekki ástæða til að auka fjármuni á næstu árum á þessu sviði í ljósi þess að loftslagsbreytingar hafa aukið hættuna á tjóni af þessu tagi, enda náttúruvá og uppbygging varnarmannvirkja og vöktun vegna ofanflóða sérstaklega nefnd í kaflum helstu áskoranir í málaflokknum og talar nauðsyn þess að efla vöktunarkerfi vegna náttúruvár. Ekki full ástæða til þess að fjármagn fylgi? Þá svarar hæstv. umhverfisráðherra öðru sinni. Hæstv. forseti. Hv. þingmaður kemur inn á mjög mikilvægt mál að mínu mati sem snýr að náttúruvá og það rétt að framlög hafa lækkað eilítið núna á milli ára. Þetta eru fyrst og fremst framlög sem fara til ofanflóðamála. Ég vil nefna í þessu samhengi og ég vil taka undir með honum að það væri æskilegt að þarna væri meira fjármagn en svo ekki. En ég vil þó nefna í tengslum við loftslagsmálin og það fjármagn sem að fara til þeirra að þar ætlað að það muni fara fjármagn til dæmis til rannsókna á súrnun sjávar og fleiri þáttum sem að snúa líka að landi og ég tel það mjög mikilvægt þó svo það komi ekki fram í þessu að nefna það hér. Já, það tel ég mikilvægt. Þá tekur til máls hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, ég þakka hæstv. ráðherra fyrir hans yfirferð og verð að segja það að ég stolt af því að styðja ríkisstjórn sem leggur jafn mikla áherslu á loftslagsmál og umhverfismál eins og raun ber vitni. Og ég tek undir með hæstv. ráðherra að þetta eru sannarlega mál málanna og okkar allra mest krefjandi verkefni framtíðarinnar. Ég fagna því líka hve mikil áhersla lögð á það í fjármálaáætlun almennt á rannsóknir, nýsköpun og vísindi og þar held ég að það þurfi að tengja það mjög umhverfismálunum því við þurfum að sýna fram á auknar lausnir þegar kemur að umhverfisvandanum og þá eiga vísindamenn, rannsóknir og nýsköpun að vera lykillinn að því. Ég hafði líka hugsað mér að nefna aðeins hér náttúruvána eins og var nefnt áðan. Eitt fjármagnið sem að örugglega mætti setja enn meira í en þá ekki síður ákveðin samþætting og samstarf ákveðinna stofnana. Og mér langaði bara að nota tækifæri til að nefna það vegna þess að nú hefur mannvirkjastofnun verið færð úr umhverfisráðuneytinu og yfir í félagsmálaráðuneytið. Mikilvægi þess að sú stofnun sé vel innvikluð í þá vöktun sem á sér stað varðandi náttúruvá, það að við séum meðvituð það hvaða breytingar þarf að gera varðandi skipulag, uppbyggingu ýmissa mannvirkja og annað þess háttar þegar kemur að þessum breytingum sem við sannarlega stöndum frammi fyrir. Þó við viljum öll að sjálfsögðu draga úr útblástri og minnka mengun þá stöndum við samt frammi fyrir miklum breytingum.
Ef ráðherra gæti komið aðeins inn á það. Svo langar mig líka að spyrja hæstv. Ráðherra út í það, aðgerðir okkar til að ná árangri í loftslagsmálum. Ég tel að við þurfum að vinna markvisst að því að vinna með atvinnulífinu og félagasamtökum. Hvernig sér ráðherra fyrir sér að hægt sé að virkja atvinnulífið enn frekar inn í samstarf með okkur að ná þeim markmiðum sem við höfum sett okkur í Parísarsáttmálanum? Þá svarar hæstv. Umhverfisráðherra Guðmundur Ingi Guðbrandsson. Hæstv. forseti. Aðeins í framhaldi af svari mínu áðan þá vil ég nefna líka að Veðurstofan hefur unnið að áætlun rannsóknir á náttúruvá sem tengist eldgosum sem við erum núna með til skoðunar í ráðuneytinu og mér líst mjög vel á. Varðandi samstarf og samþættingu rannsókna þá tek ég undir þetta algjörlega með hv. þingmanni. Þetta gríðarlega mikilvægt atriði bæði til þess að nýta fjármagni betur en líka þekkinguna og sú vinna sem hefur verið leidd meðal annars af Veðurstofu Íslands hvað varðar skýrslugerð og samantekt á áhrifum loftslagsbreytinga á náttúru og samfélag á Íslandi, skýrsla sem kom út núna í fyrra, mjög gott dæmi það. Ég með núna til skoðunar þessi mál svolítið í svona heildstætt til þess að reyna að ná betur utan hvar rannsóknir hvar verið að gera rannsóknir og hvernig væri hægt að horfa á þetta kannski aðeins stærra heildarsamhengi. Þannig að ég tek innilega undir þetta með hv. þingmanni. Hvað varðar síðan aðgerðir til að ná árangri í loftslagsmálum, þá nefndi hv. þingmaður atvinnulíf og félagasamtök. Við erum búin að vera að setja á fót eða koma saman samstarfsvettvangi með atvinnulífinu sem ég á von á að verði kynnt ekki innan skamms og ég bind miklar vonir við að þar verði hægt að vinna að því að setja sameiginleg markmið eða þau atvinnulífið komi með okkur stjórnvöldum meðal annars inn í markmiðum kolefnishlutleysi árið 2040. Ég hef átt samtöl við þau fyrirtæki sem að valda hve mestri mengun hér á Íslandi og þau hafa tekið vel í að koma inn í svona vinnu. Á sama hátt þá tel ég að samstarf við félagasamtök sé mjög mikilvægt og það eitthvað sem við erum líka að vinna að í gegnum mismunandi áætlanir. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir svörin og tek undir mikilvægi þess að vinna með atvinnulífinu og félagasamtökum í að ná árangri og hvað vísinda- og rannsóknastarf varðar þá það líka ákveðið verkefni að vera með gott samstarf við háskólasamfélagið og vísindasamfélagið í þeim efnum. En þá langaði mig kannski að spyrja aðeins út í og kannski bara fá tækifæri til að nefna það hér og ræða við ráðherrann varðandi fráveitumál annars vegar og svo urðun og endurvinnslu sorps. Það sorglegt að sjá hver staða okkar í endurvinnslu heimilissorps. Við höfum sett okkur markmið hér 35% ef ég skil það rétt 2020 og 50% 2024. Hvernig sér ráðherra fyrir sér að við náum þessum markmiðum? Nú þetta málaflokkur sem heyrir líka undir sveitarfélögin. Ég hef reyndar bent á það hér í þessu ræðustóli. Mér finnst kannski að hæstv. Ráðherra ætti bara að taka málaflokkinn yfir og svo gætum við fært einhver önnur yfir til sveitarfélaganna sem þau eru kannski betur í stakk búin að sinna í sínu nærþjónustu. En þetta sannarlega heildstætt mál sem þarf að horfa yfir landið allt og finna bestu og skynsamlegustu lausnirnar. Þá svarar hæstv. Umhverfisráðherra öðru sinni. Hæstv. forseti. Í fyrsta lagi varðandi spurningu fráveitu þá tel ég mjög mikilvægt að það verði gengið í að vinna meira að þeim málum og með sveitarfélögunum og samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra og ég erum núna að vinna að því að greina betur með hvaða hætti hið opinbera geti mögulega komið að þessum málum, bæði þá með einhvers konar stuðningi eins og kveðið á í stjórnarsáttmála eigi að skoða, en líka til þess að skoða sérstaklega stærri staði og hvernig megi nýta
þennan úrgang sem verðmæti, hvort sem það í landbúnaði sem áburður eða í landgræðslu. Varðandi urðun og flokkun og annað slíkt, þá alveg ljóst að við þurfum að gera miklu betur í þessum málum og kannski svona sem fyrsta skref held ég að sé mikilvægt að við skildum flokkun á heimilissorpi og líka frá fyrirtækjum og samræmum þetta á milli sveitarfélaga. Þannig að það svona kannski fyrsta skrefið sem ég myndi vilja nefna. Þá tekur til máls hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti, 19, 29, 35 og 70 eru tölur sem koma fram í sitthvorri fjármálaáætluninni sem hafa komið út hingað til og telja fjölda þeirra skipta sem loftslagsmál koma fram í fjármálaáætluninni. Það greinilega viðbót eftir hverja fjármálaáætlun og tvöföldun frá því síðustu. Peningarnir sem að fara í þessi mál sýna svipaðan áhuga sem gott og vel. Við höfum kannski talað oft hérna hversu mikið stærra vandamálið kannski heldur en að þessi fjárframlög gera svona ráð fyrir. Ég hef áhyggjur af því að vandamálið sé stærra. En mig langaði til að byrja með að koma aðeins inn á orkuskiptin með hæstv. ráðherra. Ég fjallaði aðeins þetta með samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra skýrsluna 1 milljón tonn og hvernig þar eru lagðar fram aðgerðir til þess að ná allavega 250.000 tonnum bara með orkuskiptunum á bílunum. En hæstv. samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra vísaði yfir á hæstv. umhverfisráðherra hvað það varðar af því það í aðgerðaáætluninni. Samt eru viðmiðin og markmiðin undir samgöngukaflanum sem mér finnst dálítið ruglandi. Þannig að þess vegna spyr ég hæstv. umhverfisráðherra þetta. Því að markmiðið eins og það sett fram í þá samgöngukaflanum, þó að það sé undir aðgerðaáætlun umhverfisráðherra, hækkun frá 9% 2020 að hlutfall vistvænna bíla í 10% 2024, heilt prósent. Hæstv. ráðherra samgangna sagði að þetta væri líklega villa. Þannig að kannski getur hæstv. umhverfisráðherra frætt mig aðeins hvað rétt hérna. Þá svarar hæstv. umhverfisráðherra Guðmundur Ingi Guðbrandsson. Hæstv. forseti, ég verð að fá að byrja á því að fagna talnaspekinni sem hér lögð á borð fyrir þingheim. Hún mjög skemmtileg og vil bæta inn í þessa talnaspeki því að árið 2010 komu fréttir loftslagsmál 164 sinnum fyrir í fjölmiðlum en 997 sinnum árið 2018. Ég spyr mig líka því hver ætli sé þversumman af þessum tölum, en það annað mál. Varðandi fjárframlögin þá vil ég taka það skýrt fram að það eru náttúrulega meiri framlög til loftslagsmála heldur en koma fram í kaflanum umhverfismál. Það má nefna náttúrulega allt það sem snýr að almenningssamgöngum og svo framvegis. Þannig að núna inn til nánustu framtíðar ef bara borgarlínan tekin þá það náttúrulega mjög stórt verkefni sem getur ekki annað en talist til tekna í þeim flokki. Varðandi orkuskiptin, ég verð að viðurkenna að ég man ekki alveg nákvæmlega tölurnar sem miðað við í þingsályktuninni fyrir orkuskiptaáætlunina, en mig minnir að þetta sé einhvers staðar, og þá ekki á þessu tímabili sem verið að tala heldur það miðað við 2030 ef man rétt, hvort að það voru 40% frekar en 50%. Það sem við erum að miða við í aðgerðaráætluninni að útblástur frá vegasamgöngum verði komin niður miðað við árið 2018 50% árið 2030. Það að segja að lækka þetta helming á þeim árabili. Það eru 35% með við 2005 ef ég man rétt. Þannig að það er það sem við erum að horfa á í þessu samhengi og ég minna á það að þarna kannski stærsti bitinn fyrir okkur hvað varðar skuldbindingar Íslands, beina skuldbindingar Íslands til þess að ná árangri. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson.
Þarna kemur hæstv. ráðherra einmitt inn á svona næsta skref í spurningunum hérna, að það varðar einmitt aðgerðaáætlun á þá kostnaðarmatið og ávinninginn. Og hérna kom hæstv. ráðherra inn með nokkra tölur sem að ég býst við að sjá þá í næstu útgáfu af aðgerðaáætluninni ávinninginn einmitt af orkuskiptum í samgönguflotanum. Þannig að spurningin varðar í rauninni einmitt hvenær að fá að sjá þetta, því að kostnaðarmatið og ávinningurinn skiptir máli einmitt fyrir afgreiðslu raun og veru fjármálaáætlunar. Og svona til þess að nýta tíma kannski eins í lokin, þá eru tölunar 131, 158 og 105 meðal orðafjöldi hæstv. ráðherra í ræðum hérna á þingi. Og 158 er þá hraðasta ræðan og 105 er hægasta ræðan. Þá svarar hæstv. umhverfisráðherra nokkrum orðum. Hæstv. forseti, ég ætla að reyna að tala eins hratt og ég get, þannig að ég geti náð þessu að hækka þessa tölu sem hér var nefnd. Varðandi kostnaðarmat og ávinning þá er líkt og kom fram þegar við lögðum aðgerðaáætlunina fram í fyrra haust, að þá vissum við vel að það átti eftir að ráðast í þessar greiningar sem að núna er verið að vinna að, og við stefnum að því að gefa út nýja áætlun, uppfærða áætlun síðar á árinu. Þetta skiptir miklu máli og ég tek algjörlega undir það. Þær tölur sem ég nefndi hér áðan varðandi orkuskiptin koma reyndar fram í núverandi aðgerðaáætlun svo að það sé tekið fram. Við erum að vinna að þessu núna meðal annars með kolefnisbindinguna, þannig að þetta svona kemur smátt og smátt, fyllist betur upp í þær eyður sem hv. þingmaður nefndi. Þá tekur til máls hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis, Líneik Anna Sævarsdóttir. Virðulegi forseti. Ég fagna tækifærinu til að ræða málefnasviði umhverfismál við hæstv. umhverfis- og auðlindaráðherra við umræðu fjármálaáætlun fyrir árin 2020 til 2024. Málefnasvið sem vaxandi áhersla er á. Áherslur í málaflokkunum 5 sem undir málefnasviði heyra snúa að miklu leyti verndun, vöktun og uppbyggingu á gróður- og jarðvegsauðlindinni og hafa þar með áhrif á losun kolefnis og aukna bindingu og styðja þannig markmið Íslands í loftslagsmálum og alþjóðleg markmið kolefnishlutleysi landnýtingar. Viðfangsefnin í málaflokknum eru verðug og áskorunin að flétta sem flest markmið uppbyggingar, verndar og nýtingar saman í útfærslu verkefnanna sem fyrir liggja. Þetta á til dæmis við markmið að auka árlegt umfang og uppgræðslu, endurheimtar vistkerfa og nýskógræktar. Þarna tel ég samstarfi umráðamenn lands og bændur í öllum búgreinum mikilvægt og ég vil sérstaklega vekja athygli á því tækifæri sem felst í að standa við þá samninga sem þegar hafa verið gerðir milli skógræktarinnar og bænda. Það hafa verið gerðir samningar við skógarbændur fjórfalt meiri skógrækt en nú fer fram hjá þeim. Þar er allt tilbúið, land, starfskraftar, skipulag og áætlanir sem stjórnvöld hafa nú þegar fjárfest í. Þessir bændur hafa með öðrum orðum skuldbundið sig til að taka ákveðinn hluta af landi í sinni umsjá til skógræktar. Gæti verið skynsamlegt að staldra við og skoða hvort jafnvel sé hægt að ná fleiri markmiðum á þessu landi samhliða uppbyggingu timburskóga eins og markmiðum kolefnisbindingu, beitarskógrækt, útivist og loftslagsvænni landbúnað. Og eins hvort hægt sé einmitt í sama markmiði að hyggja betur á umhirðu ungskóga og aðalspurningin átti að vera að gefa fjármálaáætlun svigrúm til hækkunar framlaga til samningsbundinnar skógræktar á lögbýlum. Þá svarar hæstv. umhverfisráðherra Guðmundur Ingi Guðbrandsson. Hæstv. forseti, til að svara síðustu spurningunni fyrst, að þá er svarið við því já. Hvað varðar síðan þau atriði sem hv. þingmaður kom inn á sem að lúta að markmiðum samhliða skógrækt, öðrum markmiðum heldur en því að stunda skógrækt sem slíka, sem að geta verið út frá útivist, geta verið út frá líffræðilegri fjölbreytni, geta verið út frá efnahagslegum forsendum og svo framvegis, að þá vil ég bara segja já, svo sannarlega
er það mikilvægt að huga að fleiri markmiðum heldur en einhverju einu þegar kemur á aðgerðum, hvort sem að það varðandi skógrækt eða landgræðslu eða endurheimt votlendis. Ég tel reyndar að þetta sé lykilatriði. Þetta er ekki aukaatriði, heldur lykilatriði að huga að þessum málum. Og það er mikið fjallað um þetta á erlendum vettvangi meðal annars. Ég er nýkominn af ráðstefnu eða umhverfisþingi Sameinuðu þjóðanna þar sem að ég lagði ríka áherslu á akkúrat þetta atriði, að við verðum að horfa á aðgerðir í umhverfismálum, ekki bara út frá einhverju einu markmiði eða markmiði einhvers eins alþjóðasamnings, heldur að ná einmitt að samtvinna aðgerðir með þeim hætti að þær sinni mismunandi markmiðum, mismunandi umhverfisáskorana. Þannig að ég tek bara innilega undir þetta atriði hjá hv. þingmanni. Þá tekur til máls að öðru sinni hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis, Líneik Anna Sævarsdóttir. Virðulegi forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra svarið og held að þarna einmitt getum við náð bestri nýtingu fjármuna með þessari samtvinnun. En að öðru, síðastliðið ár voru samþykkt hér lög skipulag haf- og strandsvæða. Það því eðlilegt að eitt af verkefnunum undir stjórnsýslu umhverfismála sé vinnsla strandsvæðaskipulags fyrir Austfirði og Vestfirði. Mig langar því að spyrja hvernig þeirri vinnu miðar og hvort fjármagn sé tryggt til að vinnunni ljúki á næsta ári. Meðal annarra verkefna eru aukin landvörsla, mótun þjóðgarðs á miðhálendinu og aukin ávinningur nærsamfélaga af friðlýstum svæðum, og í því samhengi langar mig að spyrja sérstaklega tækifæri sem gætu falist í nágrannavörslu, eins og ég vil kalla það. Það að gerðir yrðu samningar við íbúa í strjálbýli hlut af landvörslu á friðlýstum svæðum, hvort að það séu þannig verkefni gætu skilað miklum árangri fyrir báða aðila og ávinningi. Er einhver slík verkefni í útfærslu? Þá svarar hæstv. Umhverfisráðherra öðru sinni. Hæstv. forseti, varðandi skipulag haf- og strandsvæða þá sú vinna í þann veg að fara í gang. Það búið að skipa allar þær nefndir og ráð sem á að gera, og ég man þetta rétt, þá held ég að fyrsti sameiginlegi fundur svæðisráðanna á Austfjörðum og Vestfjörðum sé núna í byrjun apríl, ef ég man þetta rétt, og það búið að tryggja fjármagn til þess að þetta geti klárast. Tímaramminn á því ég ekki alveg með hann 100% á hreinu, en get komist að því fyrir hv. þingmann. Síðan varðandi friðlýstu svæðin og það sem að hv. þingmaður kallar nágrannavörslu, sem fallegt orð, þá þetta mjög áhugaverð nálgun sem að ég held að við séum í rauninni í dag kannski að sinna vissu leyti, því að oft eru það heimamenn sem eru að sinna landvörslu á friðlýstum svæðum, sérstaklega þegar til verða heilsársstörf, en líka þegar um er að ræða sumarstörf eða slíkt, þegar háannatíma er að ræða. En mér finnst þetta eitthvað sem sé mjög áhugavert að skoða nánar, og ekki síst í tengslum við verkefni sem við erum að vinna að núna náttúruvernd með bændum. Þá tekur til máls hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Steindór Valdimarsson. Herra forseti, það ánægjulegt að það lögð mikil áhersla á umhverfismál í fjármálaáætluninni og ekki vanþörf á, og mætti jafnvel spyrja hvort nóg sé að gert, og kannski rétt að hefja mál sitt á því að biðja hæstv. Umhverfisráðherra að passa vel upp á að þessir peningar verði ekki af honum teknir ef það þarf að grípa til frekara aðhalds vegna blikna sem eru á lofti í efnahagsmálum. En ég ætlaði aðeins að víkja að kaflanum þar sem talað um stjórnsýslu umhverfismála. Það vakti athygli mína að aðgerð númer 5 fjallar samstarf við bændur loftslagsvænni
landbúnað. Og þá eiginlega spurningin, eða ein af þeim sem sagt í hverju þetta samstarf á að felast, hvort að það sé eitthvað farið að skýrast, og svo kannski í tengslum við það að í kaflanum landbúnað þá verið að tala árlegan samdrátt í losun gróðurhúsalofttegunda í landbúnaði og þar eru sett markmið 2%, eða sem sagt viðmiðunin -2% 2020 og aftur -2% 2024. Einhvern veginn finnst mér þetta ekki vera mjög metnaðarfull markmið og þætti vænt að heyra í umhverfisráðherra það hvort að hér þyrfti nú ekki að stíga fastar til jarðar, sérstaklega í ljósi þess að ef ég hef lesið rétt úr upplýsingum frá Umhverfisstofnun þá landbúnaður 3. stærsti losandi gróðurhúsalofttegunda á Íslandi, þó hann sé að vísu langt fyrir neðan þá sem stærstir eru. Þá svarar hæstv. Umhverfisráðherra Guðmundur Ingi Guðbrandsson. Hæstv. forseti. Ráðherra mun reyna að sitja á peningunum eins og hann mögulega getur ef það kemur til niðurskurðar á ríkisfjármálum. Varðandi spurninguna samstarf við bændur loftslagsvænan landbúnað þá hér að ræða afskaplega spennandi verkefni og við erum búin að vera núna með verkefni í gangi með sauðfjárbændum eða þróa verkefni með þeim sem lýtur að því að í fyrsta lagi aðstoða við að greina hvað hvert bú að losa og benda þá á leiðir í því hvernig megi ná árangri að draga úr losun og síðan þá meiningin að reyna að þróa hvatakerfi til þess að bændur geti komið inn í auknum mæli kolefnisbindingu. Og þetta við erum að vonast til þess að geta klárað að þróa og móta þetta verkefni núna á þessu ári og bara virkilega spennandi og skemmtilegt að takast á við þetta. Síðan varðandi landbúnaðinn þá það rétt að á heimsvísu þá hann stór geiri sem losar mikið og ég man nú ekki töluna alveg hér á Íslandi hvort hún 10–15% eða hvað það Landbúnaðurinn hins vegar sá geiri þar sem einna erfiðast að draga úr losun. Það ekki síst út af iðragerjun í kvikfénaði og ég bind hins vegar vonir við það að það verði hægt að ná auknum árangri í því með bættri fóðrun en þessar tölur sem hv. þingmaður nefnir þarna, það sem ég get nefnt að árið 2030 erum við samkvæmt aðgerðaáætlun að vonast til þess að samdrátturinn hafi orðið 10% á því tímabili sem þá 10–12 ár. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 13. þingmaður Suðurkjördæmis Jón Steindór Valdimarsson. Herra forseti, ég þakka hæstv. umhverfisráðherra fyrir svörin. Það annað sem mig langar til þess að minnast á sem tengist með óbeinum hætti einmitt landbúnaði og umræðu heilnæmi íslensks landbúnaðar og það það sem tengist frárennslismálum. Nú það þannig að við höfum áhyggjur af og sjálfsagt að mörgu leyti með réttu af sjúkdómum sem geta herjað á búfé og svo sem mannfólkið líka. Og þar klárt mál að ólestur í frárennslismálum getur skipt mjög miklu máli í þessu samhengi. Og mér langaði bara til þess að spyrja ráðherrann þau stærstu skref sem hann sér fyrir sér í tengslum við það að loka þeim málum til þess að við getum passað upp á heilsu dýra og manna. Þá svarar hæstv. umhverfisráðherra öðru sinni. Hæstv. forseti. Í samstarfi við samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra erum við núna að hefja vinnu við það að móta tillögur að því hvernig megi nálgast fráveitumál
betur hér á Íslandi. Það var átak í gangi, ef ég man rétt, á árunum 1995 til 2007 eða 2008, þar sem var sérstakur stuðningur frá ríkinu til þessara mála. Þannig að við erum að setja vinnu í gang núna þessa dagana, satt best að segja, í að reyna að móta hvernig megi koma þessum málum í betri farveg líkt og nefnt í stjórnarsáttmála. Ég held þetta snúi í fyrsta lagi að þeim svæðum þar sem eiginlega ekki búið að gera neitt og í öðru lagi að þeim svæðum þar sem við erum með kannski langsamlega stærstu fráveiturnar og þá hvernig við getum reynt að nýta það frárensli sem í þeim fráveitum sem áburð í anda hringrásarhagkerfisins og þá áburð annaðhvort í landbúnaði eða til landgræðslu. Þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti, ég þakka hæstv. Umhverfis- og auðlindaráðherra fyrir hans innlegg í umræðuna í kvöld fjármálaáætlun næstu 5 ára. Þetta afskaplega metnaðarfullt hjá ráðherra og ánægjulegt að sjá hversu föstum tökum við ætlum að taka þessa vá sem að okkur steðja núna, sem loftslagsváin. Ég ætla að lesa hérna með leyfi forseta smávegis. Það verður að virða mannkyni til afsökunar að margt af því tjóni sem við höfum unnið hér á jörðinni var gert í ógáti. Vanþekking hefur þó langt í frá alltaf verið Íslendingu til afsökunar, en það var þó engu að síður tilfellið þegar við ræstum fram votlendið víða land. Á árunum eftir stríð og talsvert eftir það þá fengu bændur greitt fyrir það að þurrka upp votlendi og auðvitað fórum við Íslendingar offari þar eins og gengur og gerist. Mér langar að segja ykkur það að nú áætlað á Íslandi séu 34.000 kílómetrar samanlagðir lengd skurða samanlagt. Við höfum þurrkað upp hvorki meira né minna en 4.200 ferkílómetra af landi. Talið að þetta sé í rauninni 73% af allri þeirri losun sem að gróðurhúsalofttegunda sem á sér stað á Íslandi í dag. Mig langar að spyrja hæstv. Ráðherra hversu hratt og vel hyggst ráðherrann ganga fram í því að reyna að grafa ofan í þessa skurði á ný. Og þetta eitthvað framtíðarplan, eitthvað áætlað sérstaklega mikið á ári og hvað þá inn í rammanum, hversu langan tíma telur ráðherra að það taki að vera búin að loka síðasta skurðinu? Nú svarar hæstv. Umhverfisráðherra. Hæstv. forseti, hv. þingmaður kemur inn á mjög mikilvægt málefni hér sem votlendið og endurheimt þess, það að moka aftur ofan í skurðina sem voru grafnir á sínum tíma. Þá erum við náttúrulega ekki að tala um alla skurði, við erum að tala um þá sérstaklega og nóg til af þeim skurðum sem í landi sem ekki verið að nota. Hér spurt hversu hratt og vel þetta eigi að gera. Nú vinnur Landgræðslan og Skógræktin sameiginlega að áætlun til 3 ára þetta málefni og það mun væntanlega koma í ljós núna í apríl eða maí hvernig þær áætlanir líta nákvæmlega út. En ég vil nefna það sérstaklega því að þingmaðurinn kemur inn á þetta. Ef ég man þessar tölur rétt þá sé þetta 23 tonn á hektara sem að losna að meðaltali úr þessum framræstu mýrum og leið og við mokum ofan í þessa skurði þá erum við að mestu leyti að koma í veg fyrir þessa losun. Þannig að þetta skjótvirk aðgerð sem skilar árangri strax. Ef ég man þetta rétt þetta netto að skila þá 20 tonnum á hektara og það skiptir gríðarlega miklu máli því að hvort sem þetta heyrir undir skuldbindingar landa eða ekki þá hefur þetta með það að gera hversu mikið af koltvísýringi að fara út í andrúmsloftið okkar og á endanum þá gerir náttúran ekki mun á því sem kemur frá slíku eða hvort sem það snýr að
beinum skuldbindingum landaði ekki. Þannig að mín áform lúta að því að vinna þessu hratt og örugglega en samt með þeim hætti að það byggi á góðum og gildum vísindum og rannsóknum og við erum komin kannski einna styst í þessu miðað við landgræðslu og skógrækt og þess vegna ger ég ráð fyrir því að þetta muni fara eilítið hægar af stað heldur en þeir þættir því við erum ekki eins vel undirbúin en með meiri þunga þegar líður á næstu árum. Þá tekur til máls á öðru sinni hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Ég þakka, virðulegi forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir svarið. Já, í ljósi þess í rauninni hversu gríðarlega alvarlegar afleiðingar eru af þessum framræstu skurðum að þá, eins og fram hefur komið, 73% af allri losun kemur frá þessum mýrum, að þá, já, það var svolítið dapurt að heyra að við skulum ekki vera komin lengra á veg, en það er eitt annað pínlítið atriði sem mig langar að nefna sem að skelfdi mig svolítið. Ég sá í blöðunum að við eigum hér glæsilega fallega laug sem að falin náttúruperla Seljalandslaug, Seljavallalaug hefur hún kölluð líka. Við fengum að sjá myndir í gær í blöðunum, ég minni að það hafi verið DVF eða Vísir einhvers staðar, ég man nú ekki hvar það var, alveg ótrúlega dapri umgengni vegna þess að þarna er ferðamönnum treyst til þess að koma og fá að njóta þess að vera í þessari laug ef þeir kjósa svo, en umgengnin er slík og þvílík að það er bara alveg ömurlegt á að horfa. Þannig að mér langar að spyrja ráðherra hvort að sé eitthvað í stöðunni að efla eftirlit með svona náttúruperlum eins og Seljavallalaug. Og svarar hæstv. Umhverfisráðherra öðru sinni. Hæstv. forseti, þetta sem að hv. þingmaður nefnir er auðvitað mjög alvarlegt og var leiðinlegt að sjá þetta. Ég hef lesið sömuleiðis í blöðunum að viðeigandi stofnanir ætli sér að reyna að taka á þessum málum. Almennt hvað varðar spurningu hv. þingmanns þá er náttúrulega kannski besta og skilvirkasta leiðin til þess að sinna eftirliti á þessum svona verðmætu menningarminja og náttúruminjasvæðum okkar er að þau séu friðlýst, því að með friðlýsingunni kemur landvörsla og þá aukið fjármagn og það hefur sýnt sig að þar sem að hún hefur verið aukin að þar erum við að horfa upp á það að umgengnin, það er auðveldara að halda utan um umgengnin og stýra umferðinni. Þannig að ég mæli eindregið með friðlýsingu. Þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, fyrst ég fær tækifæri til að koma hér aftur þá ætla ég að halda áfram með kolefnisgjaldið, bara aðeins meira fiskvinnsluna og útgerðarfyrirtækin og þeirra framlag til að fækka kolefnisfótsporum sínum. Þessi atvinnugrein hefur með hagræðingu í margvíslegum efnum minnkað útblástur gróðurhúsalofttegunda 54% frá 1990 og þannig uppfyllt Parísarsamkomulagið og gott betur. Þetta hefur atvinnugreinin gert, til dæmis með rafvæðingu fiskiverksmiðja, almennri hagræðingu í greininni sem allir þekkja, fjárfestingum í nýrri tækni og nýjum skipum. Þessi atvinnugrein sem í öllum samkeppnislöndum nýtur sérstakrar undanþágu á slíkum sköttum sem kolefnisgjaldið er hér sköttuð með þessum gjöldum og það sem ekkert liggur fyrir hvort það skili einhverjum raunverulegum árangri, engar rannsóknir sem liggja baki að þessi skattur skili einhverjum raunverulegum umhverfislegum árangri, heldur bara enn einn skatturinn. Og ég ætla að spyrja hæstv. Ráðherra fleiri atriði, ég ætla bara að nefna þetta fyrst ég fékk tækifæri til. Það er varðandi drauganet í sjó. Nú er alþekkt að í hafinu umhverfis landið er mikið af netum sem valda ótímabærum dauða fjölda sjávardýra sem við, eins og við höfum séð mörg sorgleg dæmi í fjölmiðlum og á netinu. Og þá vil ég spyrja hæstv. Ráðherra hvort hann hafi gert einhverjar áætlanir aðgerðir að fækka þessum ófögnuði, hvort á vegum ráðuneytisins sé einhver aðgerðaáætlun þetta og í hverju þær eru fólgnar, þessar áætlanir, ef þær eru einhverjar. Svarar hæstv. Umhverfisráðherra, Guðmundur Ingi Guðbrandsson. Hæstv. forseti,
Ég tel ekki ástæðu til að svara þessu frekar með kolefnisgjaldið en ég gerði áðan. Ég tel mig vera búinn að svara þeim fyrirspurnum hv. þingmanns og nota því tíma frekar í seinna atriði sem hv. þingmaður nefndi og snýr að drauganetum í sjó, sem að ég held að sé mjög verðugt að taka aðeins til umræðu. Nú eru náttúrulega hafa öflug félagasamtök og svo Blái herinn og fleiri verið í því í strandhreinsun sem að svo sem tengist þess að einhverju leyti. Mig minnir að ég hafi séð bara síðast í gær í fjölmiðlum af einhverjum kappa sem að var að akkúrat hvort hann var ekki í róðri og var að tína upp net sem þessi. En það nú kannski eitthvað sem að við þurfum að skoða hins vegar heildstæðar og þess vegna var í plastaðgerðartillögum sem ég fékk til mín frá starfshópi sem ég skipaði í fyrra meðal annars komið inn á þessi atriði og ákveðnar tillögur settar þar fram. Við erum að vinna úr þessum tillögum núna og ég á von á því bara núna á allra næstu mánuðum, vonandi í næsta mánuði, munum við setja fram þessa áætlun. Og það er ánægjulegt að segja frá því líka að í þessari nýju fjármálaáætlun er að koma inn nýtt fjármagn sem að snýra þessu svokallaða hringrásarhagkerfi og það er náttúrulega meðal annars að takast á við neyslu og sóun, plastmengun, matarsóun og fleiri atriði sem að það sem að hv. þingmaður kemur hér inn á tengist. Þá tekur til máls öðru sinni hv. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra þetta svar og ég fagna því auðvitað ef að stjórnvöld að skoða þetta mál heildstætt og að vænta sig einhver aðgerða af hálfu stjórnvalda í þessum efnum vegna þess að við höfum séð afleiðingarnar af þessu. Og svo má líka minnast á forvarnir í þessu sambandi, það að segja að hafa meira eftirlit með þeir sem að varpa þessu eða missa þetta frá sér. Nú ég ætla einnig að minnast á geislamengun í sjó. Það er alþekkt að í kalda stríðinu voru stórveldin sem sökktu þessum úrgangi, geislaúrgangi í hafið lítt vörðum. Og þetta er tímasprengja, tifandi tímasprengja. Og við erum fiskveiðiþjóð, þess vegna spyr ég að þessu, hvernig staðið er að vöktun geislamengun í sjó við Ísland og hvaða rannsóknir hafa verið gerðar á geislamengun í sjó við landið og ef ekki, hvaða rannsóknir hyggst ráðherra framkvæma? Þá svarar andsvar öðru sinni hæstv. Umhverfisráðherra Guðmundur Ingi Guðbrandsson. Já, hæstv. Forseti, ég vil þakka þingmanninum hv. Fyrir að koma inn á þetta að því ég tel mikilvæg atriði og tek undir það með þingmanninum sem að geislamengun í sjó er. Þetta er atriði sem að ég myndi vilja skoða frekar, get ekki svara nákvæmlega þeim spurningum sem að þingmaðurinn kom fram með. Þetta er atriði sem að ekki heyrir undir mitt ráðuneyti, þannig að ég vil hins vegar gjarnan geta rætt þetta með þingmanninum þá frekar og við getum kannski tekið þá umræðu bara hér á eftir. En ég þekki ekki til þessara mála nægilega vel til þess að geta svarað þingmanninum hérna 1, 2 og 3. Þá tekur næsti máls hv. 6. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir. Herra forseti, eitt er nokkuð víst að við verðum að breyta neysluvenjum okkar ef við ætlum að ná einhverjum árangri í baráttunni gegn hlýnun jarðar og súrnun sjávar. Og til að eiga einhverjum möguleika á því að ná árangri í þessu stærsta sameiginlega verkefni mannkyns þarf vilja almennings til breytinga og pólitískan vilja og kjark stjórnvalda. Og mér finnst stefna íslenskra stjórnvalda megi vera mun djarfari í þessum efnum. Aðgerðaáætlun Íslands í loftslagsmálum þarf að vera uppfull af verkefnum sem við sjáum að skila árangri þannig að fólk sé tilbúið til að leggja á sig vinnuna. Því sumt af því sem við verðum að gera getur tekið á því að það krefst þess að við breytum okkur sjálfum
og því sem við erum vön að gera. Eitt verkefni sem ekki er eitt af þeim erfiðu er að stjórnvöld hvetji til aukinnar framleiðslu á íslensku grænmeti. Athuganir sem gerðar hafa verið fyrir Samband garðyrkjubænda sýna að kolefnisspor íslensks grænmetis er allt niður í 26% af því sem innflutt grænmeti skilur eftir sig. Og að meðaltali er helmingslosun á íslenskri framleiðslu í hag. Þetta eitt sýnir að mikil umhverfisávinningur væri á aukinni innlendri framleiðslu á grænmeti. Alla jafna má reikna með að kolefnisspor matvæla úr jurtaríkinu sé mun minna en úr dýraríkinu og stefna stjórnvalda miðar við að búið verði að kolefnisjafna landi fyrir ákveðinn tíma og það verður ekki gert með víðtækum og margvíslegum aðgerðum. Ég vil spyrja hæstv. ráðherra hvort honum finnst það koma til greina að fjármagna hvatningu til þess að auka grænmetisframleiðslu á Íslandi sem part af áætlun í loftslagsmálum. Þá svarar hæstv. umhverfisráðherra Guðmundur Ingi Guðbrandsson. Hæstv. forseti. Ég vil þakka hv. þingmanni fyrir spurninguna. Ég er þeirrar skoðunar og deili henni með þingmanninum að ekki bara er framleiðsla íslensks grænmetis sem hluti af eða í þessu samhengi loftslagsmála mikilvægur, heldur ekki síður það að neyta grænmetis. Og þar getur munað heilmiklu hreinlega að breyta bara örlítið mataræði. Það eru margir sem hafa tekið vissulega upp nýjan lífsstíl, að gerast vegan eða grænmetisætur, sem hið besta mál. En svo eru aðrir sem hafa kannski minnkað við sig í kjötáti og allt skiptir þetta máli. Varðandi að fjármagna einhvers konar hvatningu til framleiðslu íslensks grænmetis, þá finnst mér það alveg koma til greina að skoða það. Ég veit ekki nákvæmlega hvers konar hvatningu þingmaðurinn hv. á við, en hún getur náttúrulega verið margs konar. Hún getur verið meðal annars að bæði sem að snýra neytendum, en náttúrulega ekki síður af framleiðendunum sjálfum. Hvatning getur líka falist í einhvers konar stuðningi opinberum eða afslættum á einhvers konar hvort sem að það væri nú sem stundum hefur verið nefnt út af rafmagni og öðru slíku sem að fer til innlendrar garðyrkjuræktar. Og þetta eru allt atriði sem hafa verið rædd heilmikið á undanförnum árum. En mér finnst bara spennandi að skoða þetta og við þurfum að ræða hins vegar aðeins betur hvað felst í hvatningu og við getum gert það síðar. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 6. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir. Já, herra forseti, við skulum endilega gera það þegar við höfum aðeins lengri tíma. En loftslagsáætlun ríkisstjórnarinnar, hún þarf að snerta öll málasvið og alla málaflokka ríkisfjármála. Þegar Benedikt Erlingsson tók við kvikmyndaverðlaun Norðurlandaráðs fyrir myndina Kona fyrir stríð, sagði hann eitthvað á þá leið að nú þyrftu stjórnmálamenn að lofa fólki minna af öllu til þess að takast á við hlýnun jarðar, en þeir gætu í staðinn boðið meiri ást. Og þetta fannst mér fallegt. Og er þetta ekki einmitt það sem við þurfum að gera? Þurfum við ekki að breyta neysluvenjum okkar, draga úr allri neyslu og minnka kolefnissporið með þeim hætti og fylla síðan upp í tómið með meiri ást og meiri umhyggju? Þá svarar hæstv. umhverfisráðherra þessari erfiðu spurningu. Hæstv. forseti. Ást, ást, ást. Ég tek bara undir meiri ást í lífi og starfi og já, nei, ég ætla nú ekki að segja það sem ég var nærri búinn að segja, það er best að sleppa því. Ég tek bara innilega undir þetta með hv. þingmanni og þakka hv. þingmanni líka fyrir að koma inn á akkurat þetta atriði, því að það sem að snýra neyslu og sóun er akkurat það atriði sem að ég lagði áherslu á að fá inn nýtt fjármagn inn í núverandi fjármálaáætlun. Það var ekki
kannski mikið af nýjum fjármunum að ræða akkúrat núna, svo við þekkjum hvernig efnahagsmálin eru akkúrat núna. Og þess vegna eru þetta einhverjar 100 milljónir á ári núna varanlega sem að koma inn til þess að geta varið í margvísleg verkefni sem að tengjast neyslu og framleiðslu og úrgangsmálum, því sem við getum sett undir einn hatt og kalla hringrásarhagkerfi. Þá tekur til máls hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy. Herra forseti, eins og hv. þingmaður Björn Leví Gunnarsson kom inn á hér áðan, þá mjög góð töluleg aukning að ýmsu leyti í þessari fjármálaáætlun hvað varðar loftslags- og umhverfismál, sem mjög gott, og það mjög gott líka að sjá að peningarnir virðast fylgja að einhverju leyti, og auðvitað mætti gera betur, en mér sýnist á öllu hæstv. Ráðherra hafa staðið sig bara mjög vel í því að búa til góða áætlun. En mig langar til þess að koma aðeins inn á mælikvarðana, vegna þess að auðvitað besta áætlun í heimi gagnslaus ef að við getum ekki mælt árangurinn af henni. Og ég hef svo sem gagnrýnt áður að í loftslagsáætlun ríkisstjórnarinnar eru 34 tölusettir liðir sem að vantar í rauninni mikilvægu tölurnar við. Og það nákvæmlega hversu mikinn samdrátt á losun koltvísýrings að vænta vegna þeirrar aðgerðar. Og í þessari fjármálaáætlun talað að ljúka þessum 34 aðgerðum, sem bara ágætt, en við höfum ekki ennþá neitt mat á því hverju það raunverulega skilar. Að sama skapi talað að auka fjölda friðlýstra svæða úr 114 í 145 fyrir 2020 og 165 fyrir 2024, og það bara flott. En friðlýst svæði gæti verið frekar lítið. Það væri svo sem hægt að friðlýsa bakgarðinn hjá mér. Ég veit ekki hvort að hússjóðurinn eða húsfélagið tekja vel í það, en það gagnast ekki mjög mikið. Og við verðum kannski að ræða eins stærðina, heildar hlutdeild landsins sem færi undir slík svæði, og vísa ég auðvitað í tillögu E.O. Wilson líffræðing sem að talaði fyrir því að vernda hálfa jörðina, og þá getum við miðað við 50%. En mig langar til að spyrja hæstv. Ráðherra, getum við ekki fengið aðeins betri mælikvarða, bæði á losun koltvísýrings annars vegar og svo varðandi það magn lands sem við ætlum að vernda? Til máls tekur hæstv. umhverfis- og auðlindaráðherra Guðmundur Ingi Guðbrandsson. Hæstv. forseti, ég vil þakka þingmanninum fyrir það sem ég ætla þá að fá að nefna núna í framhaldi af umræðunni áðan, ást hans til mín og þakka honum hlý orð hér í minn garð. Þannig að ástin greinilega að aukast í þessu herbergi. Það gott. Nema hvað að varðandi það sem að hv. þingmaður nefnir hver samdrátturinn sem að þá kemur í kjölfar þeirra aðgerða sem settar eru fram í aðgerðaáætluninni, þá það alveg hárrétt. Það ekki búið að meta það, enda var það alltaf meiningin að gera það eftir að fyrsti áfangi áætlunarinnar kom út í fyrra haust, og þannig að við erum að vinna þessu. Það auðvitað auðveldara að meta þetta fyrir sumar aðgerðir heldur en aðrar. Og ég tek sem dæmi að það sennilega auðveldara ef þú ert með endurheimta votlendi eða einhver ákveðið marga hektara af landi að geta sagt til hversu mikið það heldur en ýmsar aðgerðir eins og til dæmis fræðsla, sem kannski bara hreinlega ekki hægt að setja samdráttartölu á. Þannig að þetta fer svolítið eftir aðgerðum hvað hægt að gera. En til þess að koma líka að þessu með friðlýstu svæðum, þá þetta alveg hárrétt sem að framkemur hjá þingmanninum, að það að setja fram tölu, jú, það gott og vel. Það sem að við erum náttúrulega að miða við þarna eru líka ákveðnar áætlanir sem að nú þegar eru til staðar og við erum að vinna eftir. Það að segja rammaáætlunin, þar eru ein 18 svæði ef ég man rétt, síðan eru ein 20 svæði eða svo undir gömlu náttúruverndaráætlunum, og sum af þessum svæðum eru afmörkuð, önnur eru mjög stór landsvæði. Og svo nefni ég náttúrulega sérstaklega áformin miðhálendisþjóðgarð sem að
myndu nú koma okkur bara allnálægt þessari 50% tölu sem hv. þingmaður svona í heildina fyrir allt landið nefnir hér í máli sínu. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy. Frú forseti, já, ég þakka fyrir þetta ágæta svar. Það auðvitað svo að maður gerir ekki ráð fyrir því að allt verði mælanlegt og það náttúrulega ákveðin áhætta þegar fólk heimtar allt sem mælanlegt en auðvitað því gott að fá þessa mælikvarða. Þannig að það væri ágætt að fá að vita hjá hæstv. Ráðherra hvort við getum átt von á því fyrir næstu fjármálaáætlun að ári að það verði til einhvers konar líkan eða allavega eitthvað sem nokkuð í áttina að því að geta mælt helstu aðgerðirnar ásamt því hvort að það sé einhverjar líkur á því að við getum klárað miðhálendisþjóðgarðinn núna í haust. Það yrði 45% af landinu sem væri verndað ef mig misminnir ekki. Og svo kannski að lokum úr því að knýja fram loforð sem ég veit ekki hvort það sé raunhæft að ætlast að verði staðið við en getum við kannski reynt að slá eða gæti hæstv. Ráðherra reynt að slá á einhverja tölu hversu mikið af votlendi væri mögulegt að endurheimta innan þess ramma sem í þessari fjármálaáætlun, kannski í prósentum eða hekturum talið. Til máls tekur hæstv. Umhverfis- og auðlindaráðherra Guðmundur Ingi Guðbrandsson. Hæstv. forseti, já, ég held að ég ætti að geta að lofa því að við munum hafa betri tölur að ári vegna þess að við erum að vinna í þessum málum hvað varðar aðgerðaáætlunina núna í ár. Varðandi miðhálendisþjóðgarð, hvenær hann nákvæmlega yrði settur á laggirnar get ég engu lofað en nefndin sem að vinna, þessi þverpólitíska nefnd sem að vinna að því máli á að skila af sér í haust og vinnan á réttu róli. Varðandi votlendið hins vegar get ég því miður ekki svarað þingmanninum að svo komnu máli en þau mál eru í vinnslu, þar að segja áætlanir þetta hjá Landgræðslunni og Skógræktinni. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Frú forseti, ég get að ýmsu leyti tekið undir ánægjuraddir þingmanna með að það vissulega gott að sjá að það verið að auka útgjöld til umhverfismála og náttúruverndar á ýmsum stigum. Ég hæfi samt ekki til neinna gífuryrða eða stórtækra hrósyrða því að mér finnst við ennþá vera með dálítið kaþólska nálgun ef við getum sagt á umhverfismálin. Það er að segja við höfum ákveðið að fjölga ferðum okkar til prestsins, til syndaaflausnar en leið stórauka ferðir okkar á öldurhús bæjarins og jafnvel lengja dvalartímann þar í leiðinni því að við erum auðvitað að byggja hér á hagkerfi þar sem að við til dæmis á sama tíma við tölum að hefja eða auka lítillega við stuðning við skógrækt eða endurheimtu votlendis og þá niðurgreiðum við kjötframleiðslu alveg gríðarlega mikið með tilheyrandi sótspori. Við byggjum hagvöxtinn okkar að mörgu leyti á stór aukningu í alþjóðaflugi með gríðarlegu sótspori. Finnum alla verra sótspor hjá okkur persónulega heldur en einmitt þegar við fljúgum. Og við erum þjóðfélag með alveg gríðarlega hátt neyslustig en alveg ótrúlega lélega frammistöðu þegar kemur að endurvinnslu. Og ég velti svolítið fyrir mér, að frátöldu talinni þeirri hugmynd sem hefur kannski verið viðruð hérna, við efnum bara til stórátaks í að gera þjóðina vegan, að hvað getum við gert til þess að vega á móti þessu og ég hef áhuga að heyra svolítið mat hæstv. Ráðherra á því til dæmis hvað varðar alþjóðaflugi, hvenær kemur raunverulega skuldadögum okkar þar, hvenær munum við þurfa að stórauka metnað okkar í einhvers konar kolefnisjöfnun eða að draga úr losun okkar hvað þetta varðar og ég kem kannski að fleiri þáttum í síðari ræðu. Til máls tekur hæstv. Umhverfis- og auðlindaráðherra Guðmundur Ingi Guðbrandsson. Hæstv. forseti, ég vil bara þakka hv. þingmanni kærlega fyrir þessa góðu punkta sem hann kemur með og kannski ekki síst hvað varðar alþjóðaflugið. Því að það alveg ljóst að á heimsvísu og
ekki síður hér á Íslandi, hefur það aukist gríðarlega á undanförnum árum. Og þetta er kannski ákveðin þversögn fólgin í því að á sama tíma og þetta hefur verið mjög mikilvægt fyrir íslenskt efnahagslíf, að þá er þetta líka að auka okkar sótspor. Og á hinum alþjóðlega vettvangi er verið að vinna núna að þá alþjóðlegu samkomulagi sem að lýtur að alþjóðaflugi. Og ég man ekki hvort það er 2020 eða 2021 sem er stefnt að því að slíkir samningar verði tilbúnir. Ég myndi taka undir það með þingmanninum að manni finnst það náttúrulega svolítið seint. Þetta er eitthvað sem að manni finnst að hefði átt að vera komið eiginlega miklu fyrr og hefði átt að sinna þessu ásamt mörgum þeim mikilvægu málum sem að tekið er á í Parísarsamkomulaginu meðal annars. En þetta er svona, má kannski segja, þessi hlutir þeir gerast einn af öðrum á hinum alþjóðlega vettvangi. Hins vegar það sem að við getum náttúrulega gert, hvað við getum sagt í millitíðinni, það er ekkert sem á að stoppa okkur bæði sem einstaklinga en líka fyrirtækin í því að setja sér metnaðarfullri markmið bæði að draga úr losun með öllum þeim tæknibreytingum sem að þau geta komið á. Ef ég man þetta rétt þá held ég að flugleiðum eða Icelandair hafi tekist að draga úr 5% núna á einhverjum árum með því að skipta út einhverjum ákveðnum tæknibúnaði. Og svo er það þá náttúrulega að setja sér markmið kolefnishlutleysi og vinna að því að ná því bæði með því að koma sjálfinn í aðgerðir en veita líka viðskiptavinum sínum tækifæri til þess að gera það á kolefnisjafna ferðir sinni. Og það gerir ég persónulega til dæmis. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson, síðara sinni. Frú forseti, já, ég held að það er kannski líka áhyggjur mínar til dæmis þegar verður farið að taka á fluginu að þá reynir þetta á af alvöru hversu sjálfbær vöxtur okkar í ferðaþjónustu muni reynast þegar að það verður lagður sá kostnaður á flugið sem að samsvarar umhverfiskostnaði þess og flugferðir verða væntanlega talsvert dýrari í framtíðinni. En það er kannski líka bara þessi viðmótsbreyting sem við sjálf þurfum að tileinka okkur. Það dýr okkur ekkert endalaust bara að kaupa okkur syndaaflausnina með því að auka skógrækt eða fylla upp í skurði. Við þurfum að draga úr losun og við þurfum að beita þeim hagrænu hvötum sem við þekkjum til. Við þurfum að skattleggja mengun. Við komumst ekkert á áfangastað öðruvísi. Við þurfum að vera óhrædd við að skattleggja myndarlega losun frá af völdum jarðefnaeldsneytis hvar sem hennar verður vart. Og síðast en ekki síst þá verðum við að gera miklu betur í þá hringrásarhagkerfinu eða endurvinnslunni og þar held ég og hvet eindregið hæstv. Ráðherra að efla verulega samstarfið við sveitarstjórnarstigið þar sem að manni sýnist metnaðarleysi vera heldur mikið miðað við hvar við ættum að vera í þeim efnum. Til máls tekur hæstv. Umhverfis- og auðlindaráðherra Guðmundur Ingi Guðbrandsson. Hæstv. Forseti, ég vil gera hér aðeins umtalsefni þar sem að hv. þingmaður kom inn á og snýr að umhverfiskostnaði. Það er að segja sá kostnaður sem að fellur til og oft er ekki tekinn inn í jöfnuna, það sem á ensku kallast externalities. Og þetta er eitthvað sem að, og ég tek undir það með þingmanninum, við þurfum að taka inn í jöfnuna þegar við erum að skoða þessi mál. Varðandi úrgangsmálin þá er ég að skoða það í fyrsta lagi að skylda flokkun, því það er ekki þannig í dag. Og það myndi þá ná til almenningsúrgangs eða úrgangs frá heimilum en líka og ekki síður frá fyrirtækjum. Þetta held ég að sé gríðarlega mikilvægt atriði og líka það að skoða hvort það megi ekki samræma betur flokkun á milli sveitarfélaga því að við flokkum ekki með sama hætti í öllum sveitarfélögum og þetta væri ágætt held ég fyrsta skref en þau eru mörg önnur, meðal annars er til skoðunar núna urðunarskattur því það er alltof ódýrt að urða eins og staðan er í dag. Til máls tekur hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, við erum að tala fjárhagsáætlanir næstu ára og nú er það umhverfis- og auðlindaráðherra til svara. Mér langar að
spyrja hann að ég sé það hvergi í framtíðaráætlunum í sambandi við Brunahólsskóga. Við höfum orðið vitni að því út alla Evrópu og í Ameríku þar sem skógar brenna og það bara virðist vera einhvern veginn náttúrulögmál að það virðist enginn detta í hug að búa til brunahólf og við kannski teljum það sjálfsagt á Íslandi að það sé engin hætta á því að heilu skógarnir geta brunnið en það bara því miður, það geta komið að þurrka tímabil og það virðist engin hugsun eða stefna að vera í þessu, en minnst það ekki í þessari áætlun sem ég var að lesa og við vitum að því að það gildi líka Sinubruna og Mosa, þetta sem skeiði á sínum tíma hérna á Snæfellsnesinu og þar var eiginlega allt stjórnlaust og með tilheyrandi skaða bæði fyrir dýralíf og annað og ég vil fá að vita af hverju ekkert þetta í þessari áætlun og síðan það auðvitað flokkun sorps sem ég í í algjör ólestri. Ég segi fyrir mitt lítið, ég bý í Hafnarfirði og það bara því miður engin stefna þar í að flokka sorpa á einn en einn hátt nema rétt blöðin og svo fer hitt allt í sömu tunnuna og það auðvitað alveg með ólíkindum og síðan það líka þarna í sambandi við ungu mótmælana sem mæta alltaf hérna í hádegi á föstudögum. Ég efast að þau séu mjög sátt við þessar framtíðaráætlanir í umhverfismálum og vilja og heimta mun meira og hvort það sé ekki sammála það að við eigum eiginlega að segja að þetta sé bara fyrsta skrefi á þessu ári en svo verðum að spýta vel í næsta ári. Til máls tekur hæstv. Umhverfis- og auðlindaráðherra Guðmundur Ingi Guðbrandsson. Hæstv. forseti, þeir koma títt upp Guðmundarnir Ingarnir núna upp í ræðupúlt. Það náttúrulega skemmtilegt. Rétt aðeins varðandi það sem að hv. þingmaður nefndi hættu á brunum, bæði hvað varðar skógrækt og síðan aðra almenna gróðurelda, að þá skilst mér að sveitarfélögin og skógrækt ríkisins hafi verið að vinna að þessum málum, að reyna að kortleggja þetta, hvar mestu hætturnar eru og hvernig megi bregðast við þeim. Ég sé líka tækifæri með nýjum skógræktarlögum sem eru nú til umfjöllunar eða frumvarpið til umfjöllunar hérna í þinginu, að þar geti komið til í gegnum landsáætlanir og aukið samstarf við sveitarfélög með svæðisbundnum áætlunum að taka þessi málefni inn í sem eru mjög mikilvæg. Varðandi, og það voru nú nefndir hérna mýraeldarnir sem nú akkurat mín sveit, það eru ein 13 ár síðan að þeir áttu sér stað og var nú eiginlega ótrúlegt að það virtist vera að það hafði mun minni áhrif heldur en var talið, sem betur fer, en enga síður að þá var það kannski ákveðin gæfa að ekki yrði heldur neitt tjón á mannvirkjum og öðru slíku. Ég gæti nú farið í löngu máli yfir þar nákvæmlega hvert þetta fór yfir og við hvaða læki þetta stoppaði og hvaða bændur það voru sem að þarna lögðu lóð á vogarskálarnar. Ég ætla nú að sleppa því. Síðan bara hefur komið hérna fram í umræðunni í dag þetta varðandi úrgangsmálin. Sums staðar þessi flokkun sorps í góðu lagi en annars staðar ekki. Það sem að ég hef lagt áherslu á að skylda úrgangsflokkun, bæði frá heimilum og frá fyrirtækjum og reyna að ná meiri samræmingu á milli sveitarfélaga. Síðan varðandi síðasta atriði sem að snýra að þeim mótmælum, loftslagsmótmælum, þá fagna ég slíkum aktivismu og hlusta eftir því og hef meðal annars hitt fulltrúa þessara ágætu samtaka sem að þarna hafa komið. Til máls tekur síðara sinni hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég þakka hæstv. Umhverfisráðherra fyrir þessi svör. Ég vil eiginlega spyrja hann líka hvort við eigum ekki að reyna að vera svolítið frumleg í hugsun og reyna að finna upp eitthvað hvatningarkerfi og sérstaklega á veluna góðar hugmyndir í sambandi við umhverfismál og ég bara til upplýsingar þá varð ég vitni að eiginlega frábæri svona málefnum daginn vegna þess að þessi hvimleiði vani
margra er að skyrpa í allar áttir og þá var það einhver sem tók sig til og hann skyrpti bara í lófan á sér og notaði það sem gel. Þannig að hann þarna sparaði mjög fljótt umhverfið með því að minnka gelnotkun og mér finnst hugmyndin mjög góð og hún verðlaunavirði og ég hugsa að svona frumkvöðlar eigum að hvetja til góðra verka og verðlauna á og láta þá finna upp ýmis svona umhverfismál. Til máls tekur hæstv. Umhverfis- og auðlindaráðherra Guðmundur Ingi Guðbrandsson. Hæstv. forseti, ég svo heppinn að vera þunnhærður og nærri því orðinn sköllóttur og þarf ekki að hafa miklar áhyggjur af því hvers konar gel ég nota, sem betur fer segi ég bara, því að ég ekki viss að ég myndi vilja fara þessa leið sem hv. þingmaður nefndi. En að því sögðu að þá tek ég bara undir þetta að það að hrósa fólki, það leið til árangurs oft á tíðum og það eru reyndar satt best að segja ýmis verðlaun í gangi í umhverfismálum, meðal annars á degi umhverfisins sem rennur nú upp núna í apríl og það svona sem lýtur að umhverfisstarfi fyrirtækja. Það á degi íslenskrar náttúru sem á haustin sem lýtur þá að bæði blaðamannaverðlaun fyrir umfjöllun náttúruverndarmál og líka fyrir einstaklinga. Og svo erum við núna að þróa í tengslum við tillögur aðgerðir í plastmálum ákveðna viðurkenningu á því sviði sem við munum væntanlega tilkynna seinna og ég ætla að leyfa þingmanninum að bíða með það því að tíminn minn búinn. Þá höfum við lokið yfirferð yfir málefni umhverfis- og auðlindaráðherra. Útbýttir á fundinum þingskjali 1203 uppbygging og framþróun Hornafjarðarflugvallar, skriflegt svar samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra. Þingskjal 1204 áskrift af dagblöðum, tímaritum og öðrum miðlum, skriflegt svar sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra. Þingskjal 1205 áskrift af dagblöðum, tímaritum og öðrum miðlum, skriflegt svar ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra. Þingskjal 1206 heiti einkaleyfastofu, nefndarálit atvinnuveganefndar. Þingskjal 1207 kostnaður vegna læknisaðgerðar, fyrirspurn flutningsmaður Inga Sæland. Þingskjal 1208 stefna alþjóðlega þróunarsamvinnu Íslands 2019–2023, nefndarálit með breytingatillögu frá utanríkismálanefnd. Þingskjal 1209 ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar nr. 258 frá 2018 breytingu á 18. viðauka við EES-samninginn, nefndarálit utanríkismálanefndar. Þingskjal 1210 ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar nr. 242 frá 2018 breytingar á öðrum viðauka við EES-samninginn, nefndarálit utanríkismálanefndar. Ákvörðun sameiginlegu þingskjal 1211 ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar nr. 214 frá 2018 breytingu á 9. viðauka við EES-samninginn, nefndarálit utanríkismálanefndar. Og þá tökum við fyrir síðustu umræðuna fjármálaáætlunina lýtur að málefnum fagráðherra og þá komið að hæstv. utanríkisráðherra. Til máls tekur hæstv. utanríkisráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Virðulegi forseti. Ég geri nú í stuttu máli grein fyrir fjármálaáætlun fyrir árin 2020 til 2024 varðandi þau málefnasvið sem heyra undir mig sem utanríkisráðherra. Það málefnasvið 4, utanríkismál, og 35, alþjóðleg þróunarsamvinna. Helstu verkefni sem falla undir þessi málefnasvið annars vegar alþjóðasamstarf, öryggis- og varnarmál, utanríkisviðskipti, borgaraþjónusta og þjóðaréttur og hins vegar þróunarsamvinna og mannúðarmál. Meginmarkmið utanríkisþjónustunnar að tryggja að þjóðin sé sjálfstæð, örugg, frjáls, búi við hagsæld og njóti mannréttinda. Hlutverk hennar að gæta í hvívetna hagsmuna lands og þjóðar á alþjóðavettvangi á sviði stjórnmála, viðskipta og menningar og veita skilvirka borgaraþjónustu. Utanríkisstefna Íslands byggir á skýrum gildum lýðræði, mannréttindi, jafnrétti, sjálfbæra þróun og friðsamlegar lausnir þar sem heimsmarkmið Sameinuðu þjóðanna eru höfð að leiðarljósi. Ég vek athygli á því að þróun framlaga til þessara tveggja málefnasviða verður með nokkuð ólíkum hætti á tímabilinu. Annars væri gert ráð fyrir að framlög til utanríkismála lækki úr 11,8 milljörðum króna í 10,7 milljarða króna á tímabilinu eða ríflega 1 milljarð. Hins vegar hækki framlög til alþjóðlega þróunarsamvinnu úr 6 milljörðum króna í nær 8,8 milljarða króna eða liðlega 2,7 milljarða króna. Ég sný mér fyrst að málefnasviði 4, utanríkismál, en undir það fellur utanríkisþjónusta.
Skýringarnar á lækkun framlaga til utanríkismála á tímabilinu eru einkum tvær, auk aðhalds á tímabilinu. Annars vegar lækka framlög til uppbyggingarsjóðs EES og hins vegar skýrist lækkun af tímabundnum verkefnum sem lýkur á tímabilinu. Hér er um að ræða formennsku í Norðurskautsráðinu, setu Íslands í mannréttindaráðinu og styrkingu utanríkisþjónustunnar til undirbúnings Brexit, auk fleiri smærri verkefna. Framlög til annarra verkefna standa ýmist í stað eða lækka vegna aukins aðhalds. Fyrir utanríkisþjónustuna verður talsverð áskorun að tryggja farsæl lok tímabundinna verkefna og takast á við ýmis brýn verkefni við þessar aðstæður. Meðal verkefna framundan eru formennska Íslands í Norðurskautsráðinu og ráðherranefnd Evrópuráðsins og hagsmunagæsla vegna útgöngu Bretlands úr ESB. Til viðbótar er vert að nefna framboð Íslands til stjórnarsetu í UNESCO fyrir hönd Norðurlandanna árin 2021 til 2025. Áfram verður unnið að bættri framkvæmd EES-samningsins í samræmi við áherslur ríkisstjórnarinnar með því að styrkja stöðu fagráðenda og sendiráðsins í Brussel. Ísland er herlaus þjóð sem tryggir öryggi sitt og varnir með virku alþjóðlegu samstarfi og aðild að Atlantshafsbandalaginu. Varnarsamningurinn við Bandaríkin er meginstoð í stefnu öryggi og varnir landsins sem og samstarf aðildarríkjanna í Atlantshafsbandalaginu og grannríkja. Í þessu samstarfi ábyrgist við rekstur íslenska loftvarnakerfisins, eftirlitskerfa með hafsvæðum, samskiptakerfa og annarra mannvirkja og búnaðar á Íslandi. Helsta áskorun sem við stöndum frammi fyrir í varnarsamstarfinu er uppsöfnuð viðhaldsþörf varnarmannvirkja sem er dragbítur á getu okkar til að standa við öryggis- og varnarskuldbindingar okkar. Í ljósi breyttrar stöðu öryggis- og varnarmála á Norður-Atlantshafi er mikilvægt að aðstaða og búnaður sé til staðar á Íslandi fyrir samstarfsþjóðir. Á þetta bæði við mannvirki og gistiríkjastuðning, þar með talið loftrýmisgæslu, æfingar eða eftirlit með kafbátaferðum og í fjármálaáætluninni sem hér liggur fyrir Alþingi er ekki gert ráð fyrir sérstökum fjárveitingum vegna þessara framkvæmda. Unnið er að greiningu og forgangsröðun nauðsynlegra viðhaldsframkvæmda og verður niðurstaða greiningarinnar ásamt kostnaðaráætlun lögð fram á næstu vikum. Ég sný mér nú að málefnasviði 35, alþjóðleg þróunarsamvinna, sem er nýtt málefnasvið sem var áður einn af málaflokkum málasins 4 utanríkismál. Alþjóðleg þróunarsamvinna er ein af meginstoðum íslenskrar utanríkisstefnu og mikilvægur hlekkur í þjóðaröryggisstefnu Íslands. Með virkri þátttöku í þróunarsamvinnu leitast Ísland við að uppfylla pólitískar, lagalegar og siðferðislegar skyldur sínar sem ábyrg þjóð í samfélagi þjóðanna. Framlög til málefnasviðsins aukast ríflega 2,7 milljarða á tímabilinu eða úr ríflega 6 milljónum króna í 8,8 milljarða króna í lok áætlunar. Aukningin er fyrst og fremst komin til vegna stefnu stjórnvalda í málum þróunarsamvinnu en gert er ráð fyrir að framlög sem hlutfall af vergum þjóðartekjum hækki úr 0,29% árið 2020 í 0,35% árið 2022. Meginverkefnin eru tvíhliða og fjölþjóðleg þróunarsamvinna í samstarfi við samstarfslönd og svæði, fjölþjóðastofnanir og frjáls félagasamtök. Mannréttindi, jafnrétti og sjálfbærni eru leiðarljós í þróunarsamvinnu Íslands sem styðst við heimsmarkmið Sameinuðu þjóðanna. Lögð er sérstök áhersla á að sérþekking Íslands nýtist sem best í baráttu gegn fátækt, til dæmis við jarðhitaþróunar og sjávarútvegs. Nýjum samstarfssjóði við atvinnulífið er ætlað að styrkja samstarfsverkefni fyrirtækja sem stuðla að atvinnusköpun og sjálfbærum hagvexti í þróunarríkjum. Í nýrri þróunarsamvinnustefnu fyrir tímabilið 2019–2023 sem nú liggur fyrir Alþingi má sjá helstu markmið Íslands í þróunarsamstarfinu. Utanríkisþjónustan er ein sú minnsta í Evrópu enda þjóðin fámenn, en verkefnin taka ekki öll mið af höfðatölu. Og ég held að ég komist ekkert lengra með þessa ræðu, virðulegi forseti. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Forseti, ég vil byrja að þakka hæstv. Ráðherra fyrir ágæta ræðu. Það var svo sem ekki nýtt eða óvænt sem kom fram í ræðunni, upptalning á verkefnum fyrst og fremst, enda er það kannski í stíl við fjármálaáætlunina sem er fyrst og fremst upptalning á stefnumiðum ríkisstjórnarinnar. Það er ekki verið að brjóta niður á málefnasviðin mjög nákvæmt, þar sem í hvað peningar eiga að fara sem þarna eru nýttir. Hins vegar kemur réttilega fram hjá hæstv. Ráðherra að það er verið að skera niður, það er verið að minnka þá fjármuni sem er settir í utanríkisþjónustuna, sem að ég held að sé mjög slæmt á sama tíma og ráðherra talar hversu lítil þjónustan er. Og þar af leiðir er það nú þannig að land eins og Ísland sem er lítið, eyríki í miðju Atlantshafi, þarf að vera með sterka utanríkisþjónustu. Og þess vegna er sorglegt að sjá að það er ekki mikill metnaður fyrir því að efla hana í þessari áætlun. Nema þarna sé eigi eftir að útfæra einhver hluti sem við einfaldlega sjáum ekki hér. En langar að spyrja hæstv. Ráðherra, byrja á því einu smámáli kannski, því að blaðsíðu 181 í kaflanum stefnumótun málefnasviða.
framtíðarsýn og meginmarkmið og þar talar ráðherra, eða þessi textinn talar grunngildi þjóðarinnar. Hefur þjóðin samþykkt að setja sér einhver grunngildi eða hér verið að ræða fyrst og fremst grunngildi utanríkisþjónustunnar sem að þarna er átt við? Mig langar svo að spyrja hæstv. Ráðherra út í blaðsíðu 183, þessi rætt öfluga framkvæmd EES-samningsins. Ég átti mig ekki alveg á því hvernig hún eigi að vera öflug, snýst ekki það að hún eigi að vera rétt fyrst og fremst, að við eigum að sinna þessu samningi eins og okkur ber. Síðan langar mig að spyrja því að á sömu blaðsíðu þá eru menn býsna, góðir með sig af tímabundinni setu í Mannréttindaráði Sameinuðu þjóðanna og þar er líka að tala það að efla málsvarshlutverkið og þar er Strassborg nefnd, en þar er Ísland líklega eina landi sem ekki við fastan fulltrúa þar eða sendi ráð eða hvað við kalla þetta, starfsmann á staðnum því sinnt af góða fólki frá París ef ég veit rétt. Sama má segja ÖSE í Vín, það er gott fólk sem sinnir í starfi. En er ekki svo tvískinnungu því að stæra sig á setu í Mannréttindaráðinu og hafa svo ekki metnað til að efla þessar stofnanir? Til máls tekur hæstv. Utanríkisráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Já, virðulegi forseti, ég hef nú ávallt verið þeirrar skoðunar að það sé ekki beint samhengi á milli fjárframlaga og árangurs og ég held að það sé nú mörg dæmi þess, eiginlega bara mjög mörg. En varðandi það sem hv. þingmaður spyr og ég þakka honum fyrir ræðuna, að þá held ég að þegar við tölum grunngildi þjóðarinnar þá mat ég þannig að það verður góð sátt það, en það er nú sjálfsagt að ræða það ef menn hafa áhuga á því. Varðandi öfluga framkvæmd EES-samningsins þá er hv. þingmaður hér að koma að stóru máli sem ég hef lagt mikla áherslu á og núverandi ríkisstjórn. Og það var eitt af fyrsta sem ég gerði sem utanríkisráðherra að koma að setja af stað vinnu aukna hagsmunagæslu á sviði EES. Vegna þess að þegar við sóttum aðild að ESB þá tókum við niður þá hagsmunagæslu á stórum hluta sem við höfðum, sem felst einfaldlega í því að við höfum haft fulltrúa úr öllum fagráðuneytum í Brussel sem eiga að vakta mál sem þar koma, sérstaklega á fyrstu stigum, vegna þess að þá getum við haft mest áhrif. Við getum gert ákveðna hluti eftir það, en eitt er alveg öruggt, ef við erum ekki á svæðinu og erum við ekki að vinna heimavinn okkar sjálf, þá mun enginn geta okkar hagsmuna. Það er það sem hér er að vera að vísa í þegar við talum öfluga framkvæmd EES-samningsins. Sömuleiðis setti ég af stað vinnu hér undir forystu Björns Bjarnasonar að skoða þessi mál, meðal annars varðandi framkvæmdina. Ég er þeirrar skoðunar að við getum gert mun betur þegar að gera framkvæmd EES-samningsins og ég get nú farið betur í það hér seinna í umræðunni. Varðandi Mannréttindaráðið þá er það staðfest í Genf og við erum með prýðilega fastanefnd þar og sendiskrifstofu. Væntanlega er hv. þingmaður að vísa til Evrópuráðsins í Strassborg og við þurfum að forgangsraða hlutum en hvað varðar Mannréttindaráðið þá er það alveg, því er bara prýðilega mannað og ég held að við getum verið mjög stolt af því sem við höfum gert fram til þessa og ég hef ekki vonað því að það breytist. Varðandi Vín og þá þó að við tókum niður þar sendiráðið þá eru áfram með fastanefnd og ég held að við höfum bara sinnt í hlutverki alveg prýðilega en ég held að það hefði skynsamlegt skref að loka sendiráðinu í Vín. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson öðru sinni. Forseti, ég held að hæstv. Ráðherra hafi ekki heyrt að vera að hlusta á það sem ég var að spyrja út í. Ég var að velta fyrir mér hvort það gæti verið að það væri smá mótsögn í því að stæra sig af setu í Mannréttindaráði Sameinuðu þjóðanna og hins vegar að sinna ekki sem skyldi í rauninni starfsemi okkar í Strassborg og Vín. Og þá er ég ekki að gera lítið úr því frábæra starfsfólki sem vinnað fyrir okkur. Þetta snýst ekkert um það. Það snýst einfaldlega um það að við erum eina ríkið, eftir því sem ég best veit, sem er ekki staðsett í Strassborg með sína skrifstofu og sinnir því þaðan. Og við höfum líka skorið niður í Vín á sama tíma og við erum að bera ykkur að brjóst með setu í Mannréttindaráðinu, tölum að við séum talsmenn mannréttinda og sinnum leið, ekki sem skyldi með þeim mætt sem ég er að lýsa hér, þessum stóru verkefnum okkar. Ég hefði haldið að til þess að standa undir nafni ættu að vera með fullmannað skrifstofur á báðum þessum stöðum. Það er rétt hjá ráðherra að oft á tíðum þarf ekki kostnaður að endurspegla árangur. En það er hins vegar ljóst þannig að þegar við erum með litla utanríkisþjónustu, við erum með land sem að þarf á miklu samskiptum að halda heiminn, að þá getum við ekki horft á það að það sé verið að draga saman seglin þar eins og ráðherra er að leggja til. Til máls tekur hæstv. Utanríkisráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson.
Virðulegi forseti, það er bara engin mótsögn í þessu. Það er engin, mér vitanlega, sem haldið því fram, allra síst utan, það hefur verið minni umræða það sem er gert í Mannréttindaráðinu hér heima heldur en erlendis. Ég bara vekja athygli á því að það er í fyrsta skipti, virðulegi forseti, fyrsta skipti sem er tekið fyrir með þeim hætti sem að við lögðum upp með málefni Sádi-Arabíu, mannréttindabrot þar. Það er í fyrsta skipti eftir að við Íslendingar höfum forgöngu það. Og mannréttindasamtök hafa opinberlega farið sérstaklega yfir framgöngu Íslands hvað varðar mannréttindaráðið í Genf. Og það er ekki eitthvað sem kemur frá stjórnvöldum hér eða ríkisstjórninni. Það er frá mannréttindasamtökum sem hafa vakið sérstaka athygli á því hvað við staðið okkur vel hvað það var. Þannig að það er engin mótsögn í því að standa sig vel í Mannréttindaráðinu og sinnavísu bæði í Strassborg og í Vín. Ég held að það kom ekki fram neitt hjá hv. þingmanni nein málefnaleg gagnrýni á hvað við erum að gera þar. Við leitum alltaf leiða til þess að gera hluti með sem allra hagkvæmustum hætti og við munum gera það áfram. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis Albertína Friðbjörg Elíasdóttir. Frú forseti, samkvæmt fjármálaáætlun lækka framlög til utanríkismála 100 milljóna króna á næstu 5 árum. Árið 2024 áætlað að framlögin verði rúmum milljarði lægri en 2020. Hluti af þessu er skýrður með aðhaldskröfu en annað vegna tímabundinna verkefna sem er að ljúka á tímabilinu. Frú forseti, þetta þykir mér skammsýni. Það hefur aldrei verið jafn mikilvægt heldur en einmitt núna að auka alþjóðasamvinnu. Samvinna við aðrar þjóðir hefur skilað okkur Íslendingum ótrúlegum verðmætum, efnahagslegum, menningarlegum og félagslegum. Þar fyrir utan stendur mannkynið fyrir utan gríðarlegum áskorunum sem að krefjast nánari og metnaðarfyllri samvinnu þjóða heldur en áður hefur þekkst. Þar nægir bara að nefna loftslagsógnina sem að steðjar að okkur. Hlýnun jarðar skeytir ekki landamæri og mun krefjast meiri samvinnu og mun róttækari og kostnaðarsamari aðgerða. Eða er ráðherra kannski ósammála mér að hlýnun jarðar kalli á meiri samvinnu og þar af leiðandi meiri útgjöld ráðuneytis hans? Ísland er ein ríkasta þjóð í heimi. Árið 2013 var tímasett áætlun þróunarsamvinnu samþykkt á Íslandi að markmiði Sameinuðu þjóðanna að 0,7% af þjóðarframleiðslu yrði náð árið 2019. Flokkur hæstv. Ráðherra hefur reyndar hunsað vilja Alþingis síðan og þessi ríkisstjórn ætlar sér einungis að fara upp í 0,35% á 5 ára tímabili. Ég verð að viðurkenna að mér finnst það algert metnaðarleysi, frú forseti, fyrir utan það að rúmur þriðjungur af þessu rennur í innlenda aðstoð sem er miklu hærra hlutfall en þekkist í samanburðarríkjum okkar. Ég hlýt því að spyrja, ef ekki á næstu 5 árum, þá hvenær sér hæstv. Ráðherra fyrir sér að ná markmiði Sameinuðu þjóðanna 0,7% af þjóðarframleiðslu? Til máls tekur hæstv. Utanríkisráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Já, virðulegi forseti, ég veit ekki hvað af hverju er verið að skamma mig fyrir þessa áætlun hérna. Þetta er bara eitthvað sem hér er lagt fram og ég alveg sama hvaða fjármuni koma til málaflokksins, þá reynum bara að fara bara eins vel með það eins og mögulegt er. Og það er alltaf hægt, málaflokkurinn er þess eðlis að þú getur nýtt allar þær krónur sem þangað koma inn, en hér er verið að forgangsraða í ríkisfjármálum og menn hafa sett mestu aukninguna til heilbrigðis og félagsmála og sérstaklega til málefni lífeyrisþega. En einn málaflokkur hefur vaxið alveg gríðarlega á undanförnum árum og það eru framlög til þróunarmála. Það er alveg gríðarleg aukning og mér er til efs, ég hef ekki borið það saman, mér er efst að nokkuð þjóð hafi aukið þetta jafn hratt eins og vísindingar erum að gera. Við erum að auka þetta frá árið 2011, frá 2011 á raunvirði er þetta aukningum á 91,4%. 91,4%, hvorki meira né minna. Og það er verkefni okkar að nýta þessa fjármuni þannig að þeir nýtist sem allra best. Ég tel eðlilegt og ég myndi telja að væri betra að væri þannig í fleiri ráðuneytum heldur en og uppbyggingin væri þannig, en ekki bara í utanríkisráðuneytinu, að við setjum ákveðna fjármuni þegar við tökum okkur ákveðin verkefni eins og formennsku í Norðurskautsráðinu, Mannréttindaráðinu
formennsku í Norðurlandasamstarfinu og Norðurlanda- og Eystrasaltssamstarfinu, svo eitthvað sé nefnt. En þegar þeim er lokið þá erum við ekkert þá er þeim lokið og alveg sama maður fer fram á þá fjármunum til þess að nýta í þá að þegar því er lokið þá eðli málsins samkvæmt að þá dragast þeir fjármunir saman. Og síðan eru ákveðnir aðilar sem bent á hlutir sem bent á minni framsöguræðu sem við þurfum að skoða sérstaklega. En stóra einstaka máli er þetta að við ákveðum það og í næstu fjárlögum hvað fer til málaflokksins og svo er lykilatriði að reyna að fara eins vel með þá fjármuni sem mögulegt er. Til máls tekur síðara sinni hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis, Albertína Friðbjörg Elíasdóttir. Frú forseti, já, við erum sannarlega búin að auka framlögin til þróunarsamvinnu á síðustu árum, enda mætti annað vera. Þjóðarhagur hefur vænkast gríðarlega á síðustu árum og við miðum við hlutfall, en Sameinuðu þjóðirnar miða við 0,7% og það samþykktum við og við erum ekki að ná því. Er það ekkert öfugsnúið þegar við gætum verið að leggja svo miklu meira af mörkum? Nú var hæstv. Ráðherra nýverið í Malaví og sá með eigin augum hversu miklu okkar aðstoð hefur skilað og þetta eru mjög erfiðar aðstæður sem þarna eru og okkur ber sannarlega að hjálpa. En annars langaði mig að lokum að grípa aðeins það sem hæstv. Ráðherra sagði áðan og spyrja, má ég sem sagt skilja það sem svo að ef þú fengir einn að ráða þá væri mun meira sett í þennan málaflokk heldur en er gert hér? Til máls tekur hæstv. Utanríkisráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Virðulegi forseti, ef sá sem hér stendur fengi nú að ráða þá væri nú margt allt öðruvísi. En ég hef nú ekki tíma í einn af mínu andsvari til að fara yfir það. En það sem ég bara að segja er einfaldlega þetta, að þegar við erum búin að ákveða það og við gerum það í fjárlögum hvað við setjum til málaflokksins, að þá skiptir máli og ég nálgast það þannig að við nálgumst þetta út frá markmiðum og það er það sem við leggjum upp með. Hverju viljum við ná fram með utanríkisþjónustunni? Hv. þingmaður bendir réttilega á hluti eins og hlýnun jarðar og þróunaraðstoðina og það fer nú saman. Við erum til dæmis með þá skóla Sameinuðu þjóðanna sem við erum með á Íslandi sem er svolítið kjarninn í þróunarsamvinnunni. Þar ertu með jarðhitaskólann sem skiptir gríðarlega miklu máli þegar við erum að vinna við loftslagsbreytingar, sömuleiðis landgræðsluskólann. Þannig að í það minnsta þú getur innsett að sjávarútvegsskólinn og jafnréttisskólinn líka einhverju hluta. Við erum alveg með nú helst ekki sletta, en við erum alveg með fókusin á því og munum fylgja því þétt áfram eins og við gert áður. En við þurfum síðan líka að ræða það hvernig ætlum við að ná þeim árangri sem við setjum okkur og það er verkefni þegar við höfum ákveðið fjármunina í málaflokkinn. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Rósa Björk Brynjólfsdóttir. Frú forseti, hér er vissulega margt gott og til fyrirmyndar í fjármálaáætlun er varðar utanríkismál til að mynda áframhaldandi aukið vægi á auðlinda- og umhverfismál í utanríkismálum og verkefni á alþjóðavísu er varða loftslagsbreytingar og Ísland hefur skuldbundið sig til. Mig langar hins vegar að taka það fram að það er umhugsunarefni að fjárframlög til utanríkismála muni dragast saman á tímabilinu sem ræðir vegna þess að hér er dregið úr fjárframlögum til uppbyggingarsjóðs EES á tímabilinu sem ég myndi gjarnan vilja fá útskýringar á hjá hæstv. Ráðherra og svo hins vegar því að formennsku okkar í Norðurskautsráði mun renna sitt skeið. Og þó svo að þessi verkefni verði ekki enn við lýði og útskýri samdráttinn hefði verið ánægjulegt að sjá samt áframhaldandi aukningu í utanríkismál og kannski þá sérstaklega eins og áður hefur verið talað hér í ræðustólum hér fyrir kvöld utanríkismálin umhverfis- og loftslagsþáttinn á alþjóðasviðinu sem mun bara vaxa og kalla á meiri fjárútlát til þess að við getum tekið þátt í því alþjóðlega stórverkefni sem að loftslagsbreytingar eru. Svo ætla ég líka að fá að nefna það hér enn og aftur hversu mikilvægt ég tel að vera varðandi okkar áherslur á mannréttindamál sem eina af grundvallarstoðum okkar í utanríkisstefnu þjóðarinnar að styrkja við viðveru Íslands við Evrópuráðsþingið í Strassborg til að við höfum þar starfandi fastanefnd og eins og hæstv. Ráðherra veit þá erum við ein af þjóðina 47 sem eiga sæti í Evrópuráðsþinginu sem ekki er með fastanefnd þar, ólíkt því sem var fyrir hrun og ákveðið var að endurvekja 2016. Það eru vissulega vonbrigði að sjá ekki þá ákvörðun hér í fjármálaáætluninni þó að vissulega hafi verið bætt í þennan hlut utanríkisþjónustunnar frá því við ræddum þau hér fyrir ári síðan með því að tilnefna sendiherra sem sinnir málefnum Evrópuráðsins og Evrópuráðsþingsins.
Ég legg auðvitað áfram á það áherslu við hæstv. ráðherra hversu mikilvægar grundvallarstoðir Evrópuráðið og Evrópuráðsþingið eru á sviði mannréttindalaga og lýðræðis. Í maí 2018 voru leyfisveitingar vegna hergagnaflutninga með borgaralegum loftförum færðar frá samgöngu- og sveitarstjórnarráðuneytinu yfir til utanríkisráðuneytisins og hér er staðfest á bls. 185 að ólíklegt sé að ráðuneytið nái að sinna þeim verkefnum sem skyldi innan núverandi útgjaldaramma. Þetta þarfnast nánari útskýringa og óska ég eftir þeim hjá hæstv. ráðherra. Hvernig stendur á því að ráðuneyti utanríkismála þurfi á auknum fjármunum að halda til leyfisveitinga vegna hergagnaflutninga, frú forseti? Til máls tekur hæstv. utanríkisráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Já, virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir fyrirspurnar og ég ætla að reyna að bara svara þeim. Fyrst að því hv. þingmaður spyr sveiflurnar í uppbyggingarsjóði EES, að þá er þetta nokkuð þetta gamli þróunarsjóður EES eða EFTA sem að okkur bar samkvæmt EES-samningum að borga í 5 ár. Við höfum búið að borga í 25 ár, síðasta samning þetta árið 2016 og síðan kann ég ekki nákvæmlega á hverju það gerist. Það eru sveiflur í þessu þannig að þetta sveiflast mjög mikið til dæmis á tímabilinu og það fer eftir því bara eins og ég skil það eftir verkefnastöðun á hverjum tíma. En við erum búin að skuldbinda okkur til að borga ákveðna upphæð, gerum það 2016 og ég man rétt að þá þurfum við að semja það aftur á næsta ári. Varðandi Norðurskautsráðið, það er fleira, það er mannréttindaráðið og það er Norðurlandasamstarf og annað slíkt, að þá er hugsunin einfaldlega þessi að við gerum áætlun það hvað kostar þetta verkefni og svo það er búið að þá þurfum við eðli máls samkvæmt ekki að fylgja því eftir og þá er fjárveitingin tekin. Varðandi Evrópuráðsþingið, hv. þingmaður fór ágætlega yfir það hvernig að þeim málum er fyrir komið og síðan geta menn haft á skoðun að við eigum að setja aukna fjármuni og setja upp fastanefnd, það kostar bara fjármuni. Við höfum forgangsraðað eftir utanríkisþjónustu til framtíðar þar sem við lagt og sömuleiðis lagt eins og ég nefndi hér áðan sérstaka áherslu á það og aukningi sem við höfum fengið hefur nær eingöngu farið í það að annars vegar er aukin hagsmunagæsla varðandi EES og ég held að það sé algjörlega augljóst að það er alveg full þörf á því og sömuleiðis í verkefni eins og Brexit sem augljóslega líka mikilvægt. Varðandi hergagnaflutningana þá voru ákveðnir fjármunir inni í samgönguráðuneytinu til þess að halda utan um þessa mál vegna þess að bak við þetta einstaklingar sem sérfræðingar sem sjá það og það hefur reynst þrautin þyngri að fá þá fjárveitingu yfir í utanríkisráðuneytið en verkefnið hefur farið þangað þannig að það er þá góð ráð dýr hvað menn gera hvað það varðar því að það kostar peningar að halda utan um þennan viðkvæma málaflokk eins og hergagnaflutningarnir eru. Til máls tekur síðara sinni hv. 3. þingmaður Suðvesturkjördæmis Rósa Björk Brynjólfsdóttir. Forseti, ég þakka hæstv. ráðherra fyrir greinargóð svör og ætla mér nú ekki að tefja neitt lengi við þau þó að 2 mínútur og 1 mínúta kannski gefa okkur ekki alveg tilefni til þess að ræða hérna utanríkismálin en mér langaði líka til þess að tæpa hér í seinni ræðu minni þá er það náttúrulega þróunarsamvinnan og framlag okkar til hennar og vissulega er að ræða hér aukningu í skrefum sem er vel og sú aukning kemur náttúrulega vel fram í krónutölum en við erum náttúrulega alltaf að miða okkur við hlutfall og við eigum að halda því áfram og það er mín skoðun mun halda henni áfram á lofti. Og þessi aukning er í samræmi við áætlun okkar aukningu framlaga sem að við settum okkur fyrir ansi mörgum árum síðan og við erum skuldbundin til að ná þeim markmiðum Sameinuðu þjóðanna varðandi þróunarsamvinnuna. Og ég ásamt fleirum náttúrulega orðin ansi langir eftir því hvenær í ósköpunum við ætlum að ná þessum markmiðum sem við höfum skuldbundið okkur til. Og mér langar til þess að heyra hæstv. ráðherra lýsa því yfir hérna hvenær hann sjái það fyrir sér gerast og einnig þennan hluta þróunarsamvinnunnar sem fellur undir móttöku hælis- og flóttamanna hér á Íslandi. Svo langar mig að lokum, frú forseti, veit hún farin að hringja hér, að hvetja hæstv. utanríkisráðherra til dáða og því að þó að hér sé á bls. 184 að við séum fámenn þjóð og séum með minnstu utanríkisþjónustu í Evrópu þá erum við samt sem áður þess megnus að halda úti öflugri utanríkisþjónustu sem tekið eftir eins og nýlegt dæmi
mannréttindaráði og okkar vinsar varðandi Sádi-Arabíu sýnir. Forseti vill minna þingmenn á að virða tímamörkin sem hafa verið umsamin hér í þessari umræðu. En til máls tekur hæstv. Utanríkisráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Já, ég þakka hv. þingmanni fyrir þessa fyrirspurn og bara svo það sé alveg sagt, við erum ekkert að hvika frá okkar markmiðum með metnaði. Það er ekkert verið að hvika frá því. En þegar að dómur þingsins er kominn, hvað við sjáum mikla fjármuni, þá reynum við að spila úr því, en hv. þingmaður vísar réttilega í það að þó við séum með þessa pínulitlu utanríkisþjónustu þá getur hún gert eitthvað sem skiptir máli og hv. þingmaður nefndi nýlegt dæmi sem er mannréttindaráð Sameinuðu þjóðanna þó að það mætti nefna mörg fleiri. En síðan aðeins bara varðandi þróunarsamvinnuna almennt að þá skulum við ekki gleyma því að ég hugsa hlutfallslega að það séu fáir málaflokkar, gæti kannski verið heilbrigðismálin eða lífeyrisþegarnir sem hafa hækkað hlutfallslega jafn mikið á undanförnum árum eins og þróunarmálin. Og þarna erum við að tala um marga milljarða sem hafa aukist á hverju ári og við erum að koma okkur hér vel yfir meðaltal OECD-ríkjanna hlutfallslega. Betur má örugglega ef duga skal. En ég held að við höfum líka að fara að ræða það hvernig við getum nýtt þetta sem best vegna þess að það er til lítils að setja aukningu í þróunarmál ef það nýtist ekki fyrir það fólk og þau svæði sem við erum að leggja áherslu á að reyna að aðstoða. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis Smári McCarthy. Frú forseti, það er náttúrulega mjög margt sem þarf alltaf að ræða í utanríkismálunum og erfitt að velja fáa hluti, en kannski rétt að benda hæstv. utanríkisráðherra á að skuldbinding okkar til þróunarmála er talin í hlutfalli af vergri landsframleiðslu en ekki krónum. En mig langar helst til þess að koma eins inn á varðandi alþjóðaviðskiptamálin okkar vegna þess að ég hjó eftir því í mælikvörðunum árangur í fjármálaáætluninni er gengið út frá því að fríverslunarsamningum innan EFTA fjölgi aðeins eitt á hverju eitt fyrir árið 2020 og eitt í viðbót fyrir árið 2024 á meðan að tvíhliða samningum í rauninni tvöfaldast verði 4 fyrir árið 2024 og ég gerði nú ráð fyrir því að þeir verði orðnir 3 samningarnir svona einhvern veginn fyrir lok mánaðarins eða þar bil, en það er út af Brexit. En mig langar til að spyrja hæstv. ráðherra, er þetta einhvers konar skilaboð sem við höfum að taka einhvers konar brotthvarf frá útvíkkun á utanríkisviðskiptum okkar í gegnum EFTA, þá til dæmis við lönd sem við erum í samningaviðræðum við, til dæmis Indland og Mercosur, lönd sem við ættum að vera í samningaviðræðum við, til dæmis víða í Afríku og víðar. Og jafnvel er eitthvað sem við ættum að skilja í þessu varðandi útvíkkun samninga, til dæmis fjárfestingarsamninga. Það eru þannig að það eru mörg lönd að vaxa og dafna og verða meiri hluti og stærri í alþjóðaviðskiptakerfinu og auðvitað eigum við að hafa góð tækifæri til þess að stunda viðskipti við þau og því er nauðsynlegt að hafa eins nákvæmari sýn á það hvað gerist næstu 5 árum út frá þessari fjármálaáætlun varðandi þróun viðskiptasamninga og ég verð bara að segja að mér þykir þessi viðmið svona ganga út frá heldur hóflegu og jafnvel metnaðarlausu markmiði. Til máls tekur hæstv. Utanríkisráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Virðulegi forseti, hv. þingmaður þarf nú ekkert að kenna mér varðandi þróunarmálin og hvort þetta setji hlutföll með tölum. Bak við hlutföllin eru tölur og það spyr enginn að því í Malaví þegar að við byggjum þar nýjan vatnsbrunn eða skóla eða heilbrigðisstofnun, hversu mikið hlutfall þetta er. Þetta snýst það hvort að við gerum þessa hluti og hvernig þeir nýtast. Og ég held að við séum komin á þann stað, við erum að setja gríðarlega mikla fjármuni, við erum að hækka gríðarlega mikið á undanförnum árum. Að við eigum náttúrulega að taka umræðuna hér inni hvernig hún nýtist og hver markmiðin og hvað árangri við erum að ná. Því að það er það sem við verðum dæmd á endanum. Það er ekki í hlutfallinu heldur hvað árangri þróunarsamvinnan skilar. Varðandi metnaðarleysi varðandi
samninga hvað alþjóðaviðskipti, þá veit ég ekki hvert hv. þingmaður er hér að vísa til. Við erum búin að sjá það að við höfum náð umtalsverðum árangri á undanförnum árum. Ég vek athygli á því að til dæmis við búin að ná tvísköttunarsamningi við Japan og vinnuréttindi fyrir ungt fólk. Ég held að það verið 25 ár sem við tekist að ná þessum tvísköttunarsamningi sem hv. þingmaður vísa ekki til en mjög mikilvægir að hafa. Við erum að vísa hér til fjárfestingarsamninga og erum ekki að gefa neitt eftir varðandi það að ýta eftir því að EFTA gerir sína samninga. Við vorum að klára samninga við Indónesíu sem er 260 milljóna þjóðfélag og við ýtum svo sannarlega eftir því þegar kemur að Indlandi en síðan eru aðrir eins og nefndi hér Japan, vonandi munum við ná einhverjum árangri þar. Við erum búin að vinna mjög ötullega hvað það varðar. Við erum í fyrsta skipti að fara í efnahagssamráð við Bandaríkin sem kannski það stærsta sem er í gangi núna. Hvað kemur út af því og eftir að koma í ljós. En svo sannarlega erum við hér að vinna ötullega og með háleit markmið hvað þetta varðar. Síðan þurfum við hvað varðar viðmiðin í þessari áætlun. Þá er það auðvitað sérstaklega í utanríkismálum eitthvað sem við þurfum að þróa. Ég veit ekki hver er besta leiðin til að leggja upp með viðmið þar. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy. Frú forseti, úr því hæstv. Ráðherra virðist ekki vita til hvers ég er að vísa. Ég er að vísa til á blaðsíðu 187 markmiðanna sem eru þar. Og það eru markmið sem ganga út frá því að það verði mjög takmörkuð útvíkkun á fríverslunarsamningum á komandi 5 árum. Og auðvitað er til mikils vinna. Ég veit að það eru margar samningaviðræður í gangi og spurningin kannski snýr meira að því hvort það eigi ekki að leggja meira áherslu á það og kannski jafnvel mætti þróa einhverja mælikvarða á borð við til dæmis umfang alþjóðaviðskipta, hversu mikið við erum að flytja út, hversu mikil verðmæti það eru, frekar en hreinlega bara að telja fríverslunarsamningar sjálf ofan í okkur þó svo að sé vissulega fínt að gera það líka. Og síðan kannski annað að það er ekki sama hvernig samningar að ræða. Það eru margir samningar sem eru núna til sem verið að uppfæra með frá vöruviðskiptum yfir í þjónustuviðskipti og kannski væri ágætt að hafa einhvers konar sýn á, sem ég finn hvergi í þessari áætlun, á hvers konar útvíkkun stendur til að framkvæma. Til máls tekur hæstv. Utanríkisráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Já, virðulegi forseti, við erum auðvitað að stíga okkar fyrstu skref hér í nýju umhverfi ríkisfjármála og eitt af því er að setja okkur viðmið og markmið og það er alveg eigið frá fyrsta degi að það er eitthvað sem við þurfum að þróa. En hins vegar þegar hv. þingmaður spyr vantar einhvern metnað þegar kemur alþjóðaviðskiptasamningum þá er það er mjög langur vegur frá og ég held að líka allir sem fylgjast með sjá. Og ég nefndi hér nokkra þætti, Brexit er stærsta einstaka málið mest aðkallandi núna. Það er mjög ánægjulegt að við séum búin að ná því fram að við séum að fara í efnahagssamráði við Bandaríkin. Við erum svo sannarlega ekki að gefa neitt eftir þegar kemur EFTA. Hv. þingmaður vísar til þess að við erum að fara hér, við erum ennþá með fyrstu kynslóðarsamninga, stundum komið þriðju kynslóð og það er það sem við erum að vinna að. Og ég veit ekki hvort að það þurfi eitthvað að skýra það frekar í þessu og sömuleiðis varðandi tvísköttunarsamningana, fjárfestingarsamningana og ýmislegt annað og metnaðurinn er svo sannarlega til staðar og ég held að það sé nú allir sem að líta á það með einhverju sanngirni sjá að bæði metnaður og krafturinn er til staðar þegar við erum að tala um alþjóðaviðskiptasamninga hjá utanríkisþjónustunni. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Ásgerður K. Gylfadóttir. Frú forseti, ég vil þakka hæstv. utanríkisráðherra fyrir hans yfirferð yfir málefnasvið utanríkisráðuneytisins í fjármálaáætlun fyrir árin 2020 til 2024. Það er mjög ánægjulegt hve mikill metnaður er lagður í hagsmunagæslu fyrir Ísland í síbreytilegum heimi og tengingu markmiða fjármálaáætlunar við heimsmarkmið Sameinuðu þjóðanna. Hér er unnið að bættri hagsmunagæslu fyrir það fjölmörgu Íslendinga sem búa og stunda nám erlendis, hagsmunum íslenskra fyrirtækja sem eiga viðskipti við útlönd og hagsmunum landsins sem varðar auðlinda og umhverfismál á alþjóðavettvangi. Ég tek undir það sem fram kemur að nauðsynlegt er að tryggja öfluga framkvæmd EES-samningsins með hagsmunagæslu við upptöku og innleiðingu reglna og með fjölgun fríverslunarsamninga.
Góð hagsmunagæsla gagnvart Evrópusambandinu er mjög mikilvægur og getur þegar til lengri tíma litið komið í veg fyrir aukinn kostnað hér á landi, sérstaklega varðar að koma sjónarmiðum okkar Íslendinga að snemma í upptökuferlinu. Við stöndum frammi fyrir ýmsum áskorunum á alþjóðavettvangi og ég leyni því ekki að ég væri ánægðari með fjármálaáætlunina ef svo ríflegi milljarður sem fjárheimildir málaflokksins lækka á áætlunartímanum héldist áfram innan málaflokksins. Í fjármögnunarkafla almennrar þróunaraðstoðar kemur fram að frá og með 2020 má Ísland ekki lengur telja útgjöld vegna umsækjenda vernd og kvóta flóttafólks með opinberri þróunarsamvinnu eins og gert hefur verið fram til þessa. Því spyr ég hæstv. Ráðherra hvort ég skilji það rétt að þessi útgjaldaliður sé enn inni í útgjaldaramma alþjóðlegrar þróunarsamvinnu í áætluninni og vil fylgja eftir spurningu Rósu Bjarkar, hv. þingmanns, hvort ekki sé rétt að taka þetta fé út úr þróunarsamvinnunni og bæta þar inn varðandi vernd og kvótaflóttafólk. Þá svarar hæstv. Utanríkisráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir fyrirspurnina. Bara til að útskýra þetta, að þá er mjög mikilvægt að mínu áliti að við gerum hlutina upp, ef þannig má orði komast, eins og aðrar þjóðir gera það. Það er mjög erfitt að ef við erum til dæmis að bera okkur saman við aðrar þjóðir, að ef við erum að bera saman epli og appelsínur. Það sem við höfum lagt upp með bara þetta, að það eru ákveðnar reglur og viðmið sem koma frá DAC, sem er sá hluti OECD sem lítur með þróunarmálunum, þegar að kemur að málefnum hælisleitenda inn í þróunaraðstoð. Og síðan reynum við bara að gera það eftir þeim reglum sem eru til staðar. En eins og kemur fram í þessum textum að þá er það verið að breyta þeirri uppgjöri núna sem mun hafa einhver áhrif á það hvernig þetta lítur út hjá okkur. Og það breytir ekkert niðurstöðunni. Þetta þýðir ekkert það að við séum að spara það sem við erum að leggja fram í þetta, við erum sagt í þessar hefðbundnu þróunaraðstoð. Það snýst það að við gerum þetta eins og bara upp eins og aðra þjóðir. Svo getum við haft skoðun að því hvort við erum að setja meira eða minna í einstaka málaflokka. En ég held að það hjálpa okkur ekki neitt að fara að gera þetta upp með einhverjum öðrum hætti heldur en að viðmiðin sem eru hjá DAC gera ráð fyrir. Og þannig að ég vona að ég hafi útskýrt þetta fyrir hv. þingmanni hvernig þessu málum er fyrir komið. Síðan er ég sammála hv. þingmanni þegar hann talar mikilvægi þess að gæta hagsmuna okkar í EES. Þar tel ég að sé verk að vinna, ekki bara þegar kemur að viðveru okkar í Brussel sem við erum endurvekja aftur að hafa þar fulltrúa allra fagráðenda þar inni, heldur sömuleiðis að þá þurfum við að leggja aukna áherslu á fræðilega þáttinn, að vera að skoða það hvernig við getum nýtt þetta tæki sem EES-samningurinn er. Og það þurfum við að gera í góðri samvinnu við akademíu og það er eitt af því sem við höfum hug á því að gera. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Ásgerður K. Gylfadóttir. Herra forseti, ég þakka hæstv. ráðherra fyrir svarið, en þó ég sé ekki alveg með á nótunum hvað hann er að meina, því að mér finnst þetta koma hér fram að það eigi að fara að gera þetta upp öðruvísi og þess vegna spyr ég hvort að það standi til. En að öðru, í textanum kemur fram að íslensk stjórnvöld ábyrgist rekstur íslenska loftvarnakerfisins og eftirlitskerfi með hafsvæðum og búnaði og mannvirkjum og öðru slíku sem kom fram í inngangi hæstv. ráðherra. Það stendur að uppsöfnuð viðhaldsstörf er dragbítur og getu íslenskra stjórnvalda til að standa við skuldbindingar sínar í öryggis- og varnarsamstarfi. Mig langar að spyrja hv. ráðherra hversu miklum fjármunum erum við að gera ráð fyrir að takast á við þennan uppsafnaða vanda, og hann kom inn á að það væri verið að meta þörfina, en er það verið líka að gera áætlun um hvernig við tökumst á við vandann til að leysa hann? Þá svarar hæstv. utanríkisráðherra öðru sinni. Já, en bara svona ítreka varðandi fyrri þáttinn að þá erum við bara að reyna að gera þetta eins og þau viðmið sem að koma frá alþjóðlegu stofnun gera ráð fyrir. Þegar þeir breyta viðmiðunum eða reglunum, að þá fylgjum við auðvitað því. Varðandi það sem hv. þingmaður vísaði hér í varðandi viðhaldsverkefnin, að þá er það nú bara þannig að ef við sinnum ekki viðhaldinu þá mun það koma niður á þeim verkefnum sem þarna eru. Og það er dýrt að
sinna ekki viðhaldi. Og þess vegna erum við, virðulegi forseti, að vekja athygli á þessu, því að þetta er nokkuð sem við höfum áhyggjur af, að það gæti haft slæmar afleiðingar í för með sér ef að viðhaldinu er ekki sinnt. Og við höfum vakið athygli þeirra aðila sem þessi mál fara ásamt okkur, að þarna gætum við lent í snúnu verkefni ef að það fást ekki fjármunir í viðhald. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Virðulegur forseti, það er margt jákvætt í fjármálaáætluninni þegar kemur að utanríkismálunum og þetta ber það fyrst að nefna aukin framlög til þróunaraðstoðar og jákvætt að sjá þau skref sem þær eru stigin, þó að við getum vissulega öll verið sammála að við getum gert enn betur. Það er líka mjög jákvætt að sjá áframhaldandi mikla áherslu á öfluga framkvæmd EES-samningsins og öfluga hagsmunagæslu okkar þar. Það hefur verið mjög hvimleitt að hlusta á, getum við sagt, efasemdamenn í þeim efnum, gagnrýna EES-gerðirnar þegar við erum að vinna með þær hér í þinginu, en leið styðja ekki við í raun og veru öfluga framkvæmd samningsins ytra, þar sem rétti vettvangurinn er einmitt til þess að gæta hagsmuna okkar í hvívetna. Og þess vegna fagna ég því að ráðherra heldur þeirri vinnu áfram að efla hagsmunagæsluna ytra og tryggja það við sem að gæta hagsmuna okkar í öllum efnum, eins og aðrar fullvalda þjóðir sem að þessum samningi standa gera vissulega. Það sem veldur ákveðnum áhyggjum hjá mér og ég finnst nú reyndar þegar fjármálaáætlunin er lesin varðandi utanríkismálin, þá virðist ráðuneytið sjálft hafa töluverðar áhyggjur af því að það eru fjölmargar áskoranir í utanríkismálum fyrir okkur sem litla þjóð. Við erum auðvitað að horfa hér á Brexit, við erum að horfa á norðurskautið, við erum að horfa á vaxandi ólgu í heiminum allt í kring og sem eykur auðvitað mikilvægi þess að við stöndum vel að okkar hagsmunagæslu og alþjóðasamskiptum í hvívetna. Og á sama tíma erum við að sjá, getum við sagt, efnahagsaðstæður hér aðeins versna, gengið að veikjast og svo framvegis sem veldur auðvitað kostnaðarauka í utanríkisþjónustuna okkar, en framlög til hennar engu að síður að minnka á gildistíma fjármálaáætlunarinnar. Ég velti fyrir mér, hefur hæstv. Ráðherra ekki áhyggjur af því að utanríkisþjónustan eins og öflug og kná og hún er, valdi ekki þessum mikilvægu verkefnum með þessum takmörkuðu fjármunum? Og svarar hæstv. Utanríkisráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Ég þakka hv. þingmanni fyrir góðar ábendingar. Hv. þingmaður nefnir EES-samninginn og bara til að setja þetta í eitthvað samhengi þá er það ljóst að við getum haft mest áhrif á fyrstu stigum. En þá þurfum við að vera á svæðinu. Það eru 600 nefndir sem við höfum aðgang að samkvæmt EES-samningnum. Við tökum þetta 13,4% af gerðunum inn, en þetta eru samt sem áður 600 nefndir. Við þurfum að forgangsraða hvað það varðar. Við þurfum líka að vinna þétt með, sem hefur gengið vel, með félögum okkar í EES-samstarfinu, bæði Noregi og Liechtenstein. En það gerist ekkert að sjálfu sér. Og það þarf að vinna þetta mjög skipulega og svo mikið er víst að ef menn er ekki á vettvangi þá gerist lítið. Og hv. þingmaður vísar hér líka við í áskoranirnar sem eru fjölmargar. Og ég vonast til þess að ég held að þetta er náttúrulega ekki fjárlög og þá eftir að fara yfir einstaka þætti, hv. fjárlaganefnd og annars að skoða það sem að þarna liggur á bakvið. En það liggur alveg fyrir að hv. þingmaður vísar hér til Brexit og ýmissa annarra mála. Við höfum líka, ef við ætlum að ná þeim markmiðum sem við viljum að auka útflutningsverðmæti okkar 1 milljarð á ári, að þá þurfum við að vinna mjög þétt saman við opinbera og atvinnulífið á markaðsókn á nýmarkaði sem eru orðnir mjög stórir og við höfum verið að vísa til þess allir eins og millistéttin Kína og fjölmennari heldur en Norður-Ameríka. Bandaríkin eru sömuleiðis þannig að við þarna, ég held við getum fullyrt að við erum að vinna þessa tölu með nýrri Íslandsstofu,
vera að greina það almennilega hvar við erum að selja og því að við erum ekki með nægilega góðar upplýsingar. Ég held að við getum fullyrt það eins og á vesturströnd Bandaríkjanna og í flestum fylkjum Bandaríkjanna erum við ekki mjög áberandi með okkar vörur og þjónustu. Og ef við ætlum að ná þessum markmiðum að auka hér útflutningsverðmæti sem við verðum að gera, þá verður utanríkisþjónustan og Íslandsstofa og atvinnulífið að vinna mjög þétt saman og það eru ein af áskorunum sem fram undan eru. Og tekur til máls öðru sinni, hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, tek undir með hæstv. Ráðherra og þegar kemur auðvitað hagsmunagæslu okkar í Evrópu, þá verðum við auðvitað að hafa sjálfstraust til þess að beita fullveldi okkar í þeim samningi en hvart ekki stöðugt heima fyrir að við séum sveipt í með einhverjum hætti. Það er okkar að nýta þeim, við þurfum líka tíma að styðja við það með þeim fjármunum sem þarf til þess að vera á staðnum og þess vegna ítreka ég að það er ánægjulegt að sjá áframlagða áherslu á þá uppbyggingu. Það varðandi einmitt áskorunir okkar í utanríkismálum og vissulega ýmsar varðandi nauðsyn okkar að auka utanríkisviðskipti sem er lengra mál en þá hef ég áhyggjur af þróun mála varðandi Brexit. Hér liggur fyrir ákveðið bráðabirgðasamkomulag varðandi vöruflutninga en þessari síðustu mínútu gæti hæstv. Ráðherra frætt okkur örlítið þjónustuviðskiptin sem virðast vera í talsvert meiri óvissu. Nú er Brexit allt saman í talsverðri óvissu. Ég held að Bretar sjálfur viti ekki þó að það séu bara 2 dagar í áætlaða brottför hvort, hvernig eða hvenær þeir fari eða hvað þá með hvaða hætti. En þjónustuviðskiptin eru nokkuð sem okkur auðvitað mjög mikilvæg, ekki síður þegar kemur að fjármálaþjónustunni og hvaða mynd hæstv. Ráðherra getur gefið okkur af þróun þar. Og svarar hæstv. utanríkisráðherra öðru sinni. Já, virðulegi forseti, þar sem ég fær nú bara beint í Brexit-háttinn, þá er það eins og hv. þingmaður vísaði til að þá vitum við ekki hvar það mál endar, en hins vegar held ég og með þær upplýsingar sem við höfum og við munum þetta ekki bara í ráðuneytinu heldur með hagsmunaaðilum að þá er ekkert sem stendur út af í það sem er fyrirséð hvað varðar Ísland og Bretland. Það gæti eins og orðið komið niður á íslenskum hagsmunum eða vera vandræði milli Bretlands og Evrópusambandsins og það ráðum við ekki við. En bara til dæmis í þessu bráðabirgðasamkomulagi, ef þið fara út án samnings, þá erum við með betri markaðsaðgang til dæmis fyrir sjávarafurðir heldur en í núgildandi fyrirkomulagi. Þannig að, en það eru auðvitað síðan eða eftir að gera framtíðarsamninginn. En við höfum auðvitað verið að vinna þetta með hagsmunaaðilum til þess að reyna að sjá til þess að það sé ekkert sem að fari á milli skips og bryggju og það er ekkert í þessari vinnu sem bendir til þess að eitthvað af þessum þáttum sem að snýra að tvíhliða Ísland og Bretlandi að sé ekki inn í þessum samningum. En það breytir því ekki að það væri í óvissu háð og sérstaklega geti haft óbein áhrif á Ísland ef að það verða viðskiptahindranir á milli Bretlands og Evrópusambandsins. Þá tekur til máls hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, við erum enn að tala fjármálaáætlun og nú er það hæstv. Utanríkisráðherra. Ég ætla að velta fyrir mér sambandi við sendiráð sem við erum með vegna þess að við erum mjög lítil þjóð. Við erum á staðið við Bristol Englandi og það væri svolítið skrítið að Bristol Englandi væri með sendiráð út allan heim, fullt af sendiherrum og við máum ekki sjá hvernig sú borg ætti að fjármagna það, en við erum að gera þetta hérna alls þjóð. Ég spyr mig að því við erum með miklu samráði við Norðurlöndin í gegnum Norðurlandaráð og Norðurheimskautið og það allt saman, hvort það hefur verið virkilega vel kannað, hvort það sé ekki hægt að vera með Norðurlöndunum í utanríkissamstarfi, hvort við þurfum að sjálfu að vera með svaka sendiráð með tilheyrandi kostnaði og öðru, hvort við getum bara ekki verið herbergið eða skúffa hjá Norðurlöndunum og borgað mun minna og ná þar hagstæðum samningum, hvort þetta hefur verið kannað og síðan er það sem ég langar líka að ræða það er Schengen-starfið og hvernig það hefur gengið fyrir sig vegna þess að ég veit að ég fór síðasta sumar til Danmerkur og þá var allt í einu komin landamæragæsla á mörkum Danmerkur og Þýskalands og ég spyr mig, er það ekki bara sjálfsagður hlutur
að þeir sem eru að ferðast, að mér finnst mér svolítið sjálfsagt að því ég fer erlendis að ég geti sýnt fram á löglegt vegabréf og þeir viti hvenær ég skráði mig inn í viðkomandi land og hvenær ég fer út úr því. Er það ekki bara sjálfsagt hlutur, hvort sem við erum í Schengen eða ekki, að það sé að menn nýti sér og hafi upplýsingar alla þá sem koma og fara frá viðkomandi landi? Og svarar hæstv. Utanríkisráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Já, virðulegi forseti, það nú skemmst frá því að segja að það kostar að vera sjálfstæð þjóð og við berum okkur saman auðvitað við litlu þjóðirnar eins og Malta. Ég minnir að þeir séu með 30 sendiskrifstofur meðan við erum með 22 og í tíð minni sem ráðherra hefur búið að loka 2 sendiráðum, annars vegar í Vín og hins vegar í Mósambík og forgangsraða með þeim hætti að geta nýtt á takmörkuðu fjármuni sem við höfum sem allra best. Við erum í samstarfi, til dæmis í Berlín erum við með öllum Norðurlöndunum. Í Bretlandi erum við með danska sendiráðinu og í Washington erum við með sænska. En það er ekki alveg þannig að það skilir sig endilega í svona allavega í beinum sparnaði, heldur það meira frekar að samleiðin og ýmislegu sameiginlegu kostnaður getur hugsanlega nýst okkur. Jafn góðir vinir okkar, og þeir eru Norðurlandaþjóðirnar, að þá gætir engin hagsmuni Íslendinga nema Ísland. Og reyndar er það þannig að þó við séum nú gott að eiga góða vini sem Norðurlandaþjóðirnar eru, þá tökumst nú stundum á við þá. Tala um þeir eru fiskur annars vegar, að þá þurfum við svo sannarlega að gæta okkar hagsmuni og einhver kynni að segja að það bara einhverju fiskveiðisamningar. Nei, þetta eru hafréttarmálin og ýmislegt annað. Ég geti farið í löngum máli til dæmis sem deilur okkar við okkar nánustu vini hvað þessa þætti varðar. Það mun enginn gæta hagsmuni Íslendinga nema Ísland. Það er bara þannig. En við munum alltaf vera með litla þjónustu og svo snýst það hvernig forgangsröðum við sem allra best. Schengen er á forræði dómsmálaráðuneytisins og hæstv. Dómsmálaráðherra Sigríður Andersen eða fyrrverandi var hér með góða skýrslu Schengen og þarna ég held að ég ætla ekkert að fara neitt inn á það svið en hins vegar þá eins og ég nefndi að þá held ég að við séum að gæta ýtrustu hagkvæmni þegar kemur að sendiskrifstofum en við getum rætt það aðeins betur hér á eftir. Tekur til máls öðru sinni hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég vil þakka hæstv. Utanríkisráðherra fyrir þessi svör. Jú, Malta, þeir eru kannski með meira en þeir kannski þá að bruðla meira og ég veit ekki hvernig það var að því. En það segir því sjálft að við verðum alltaf að hugsa það að við erum smáþjóð og við getum ekki leyft okkur hvað sem er. Og núna er komið upp svo staða að Bandaríkjamenn hefur byrjað að byggja upp á Keflavíkurflugvelli einhverja aðstöðu fyrir flugvélar. Og ég spyr mig er það eingöngu kostnaður okkar eða hversu mikið er það kostnaður þeirra og munu þeir þá koma aftur og taka til á flugvellinum á eigin kostnað eða er þetta eitthvað sem við maður óttast að þurfum að fara út í stórar kostnaðuppbyggingar við það að koma flugvellinum í lag þannig að hernaðarumferð geti aukist þar? Nú svarar hæstv. Utanríkisráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson öðru sinni. Já, þakka hv. þingmanni fyrir. Ég held að það sé ekki rétt að leggja upp að sendiráð sé eitthvað bruðl. Sendiráð er ekki bara eitthvað fólk sitji þarna og bíður bara eftir hvað gerist. Við erum með sendiráð sem að gæta hagsmuna okkar. Við ræddum hér áðan varðandi EES-samninginn. Við erum að ýmsar skoðanir á honum, hvað kemur frá Brussel. Við getum haft áhrif, en þá þurfum við að vera á svæðinu. Þá þurfum við að vinna vinnu. Það mun enginn gera það fyrir okkur. Og það er ekki bæði hægt að segja, heyrðu, okkur finnst ómögulegt að það hafi ekki tekið einhverja séríslenska aðstæðna í einhverju reglugerð eða tilskipun öðru slíku. Ef við gerðum ekki athugasemdir við það þegar okkur er boðið upp á að gera það. Þá þurfum við að hafa fólk á svæðinu til þess að vinna þá vinnu. Varðandi aukin umsvif Bandaríkjamanna þá liggur það alveg fyrir að það hefur verið aukin umsvif hér eftir Krímskagамálið 2014. Það eru miklar framkvæmdir á vegum Bandaríkjahers út af því að þeir eru með nýjar flugvélar og annað slíkt og endurnýjun komin á það.
og það er ekki, og við höfum nú greitt mjög lítinn hluta af þessu, en auðvitað tökum við þátt í okkar eigin vörnum. Við erum í Atlantshafsbandalaginu með tvíhliða samninginn, en þessar stóru framkvæmdir sem hv. þingmaður er að vísa til er eitthvað sem er langmest fjármagnað annars staðar frá. Þá tekur til máls hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Forseti, þakka ráðherra fyrir umræðurnar fram að þessu. Ég vil spyrja hæstv. ráðherra út í blaðsíðu 190, þar er minnst á ný varnarmannvirki. Ég rifja bara upp með okkur hvaða mannvirki þetta eru, sjálfsagt höfum við nú heyrt það. Ég sá ekki á áætluninni hvað þetta er nákvæmlega, en það er talað um ný varnarmannvirki. Við vitum að það hefur verið að lagfæra ákveðna hluti í Keflavík. Það er spurning hvað þetta er. Síðan held ég að sé mikilvægt eða mig langar í það minnst að nefna það, af því að ráðherra talar hér í kvöld töluvert mikið forgangsröðun og hvernig menn fara með fjármuni, og ég er algjörlega sammála ráðherra með það skiptir miklu máli. Þess vegna held ég að það hefði verið nær og ætti að vera að eyða þeim fjármunum, 100 milljóna væntanlega, ef ég man rétt, 300 milljóna eitthvað slíkt í þetta framboð til UNESCO, og nota það frekar til þess að bæta og til dæmis vera með fasta almennlega viðveru í Strasbourg og sinna málum í Vín frekar en að fara í þetta tímabundna verkefni sem þarna er, vegna þarna eru miklir fjármunir settir í þetta verkefni og ég er ekki alveg búinn að átta mig á því hverju það á að skila okkur. Síðan langar mig aðeins að koma inn á þróunarsamvinnuna, því að leið og við fögnum því að áætlunin gerir ráð fyrir að við færumst nær þessu verkefni sem við höfum samþykkt, þessu markmiði sem við höfum samþykkt að vera á, þessi 0,7%, að þá er ljóst að það ríkir ákveðin óvissa það hvernig þessi framlög verða reiknuð í framtíðinni, og ráðherra hefur nú sjálfur svona í gegnum tíðina haft ákveðna skoðun á því hvernig eiga að reikna framlög til þróunarsamvinnu, og því er freistandi að spyrja hvort að menn hafi sett upp einhverja sviðsmyndir varðandi þessar mögulegu breytingar á útreikningunum. Síðan langar mig að spyrja ráðherra hve miklu fjármunum hann áætlar að ráðstafa ári í áætluninni af liðnum þróunarsamvinna í samstarfsríkjum og svæðasamstarfi í samstarfssjóð með atvinnulífinu. Eftir þennan uppsynningu sem við fengið í dag að þá er 100 milljónir á þessu ári. Hvað er mikið áætlað að komi á ári í áætluninni inn í þennan sjóð? Þá svarar hæstv. Utanríkisráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Já, virðulegi forseti, varðandi ef hv. þingmaður var hér að vísa til varnarmannvirkja sem er verið að fara í núna, að þá er það tilkomið vegna þess að til dæmis að nýju kafbátavélarnar og annað sem að núna eru notaðar, að þær passa illa inn í núverandi flugskýli, þannig að það þarf að breyta þeim til þess að það náist. Þetta eru flughlöð, þvottastöðvar og annað slíkt sem að eru bara tilkomið vegna þess að hér eru komin nýr tæki og búnaður sem var ekki til staðar áðan, þannig að það sem var til staðar að það bæði gerði ráð fyrir annars konar flugvélum og tækjum, en sömuleiðis er þetta viðhald út af því að þetta eins og annað að það þarf á viðhaldi að halda. Varðandi UNESCO, menn geta haft auðvitað skoðun á því hvort að við að sækjast eftir setu í alþjóðastofnunum. Ég held að þessi nú tæpið að halda því fram að við fáum ekki neitt út úr því. Við höfum átt gott samstarf við UNESCO og þeir eru nokkuð áberandi hér á landi, og ég held að það sé nú engin vafi á því að ef menn annað borð trúa því að alþjóðlegt samstarf sé gott, að þá sé ýmislegt sem við getum bæði lagt fram á þeim vettvangi og sömuleiðis ýmislegt sem við getum nýtt okkur hvað það varðar. Hv. þingmaður þekkir það auðvitað vel að UNESCO er afskaplega virt á alþjóðavettvangi og eftirsóknarvert að vera þar eins og við vorum nú einu sinni hérna fyrir nokkuð löngu síðan. Varðandi þróunarmálin, ég held að hv. þingmaður var ekki að spyrja það út í samstarfssjóðum við atvinnulífið, og ég get kannski farið betur í það í seinna andsvörum. Ég var ekki alveg viss ef að hv. þingmaður myndi kannski ítreka það hvað nákvæmlega hann var hér að vísa til, þá skal ég svara því. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegur forseti, varðandi þróunarsamvinnu þá spurði ég
hæstv. ráðherra hvað hann teldi að miklum fjármunum á ári yrði ráðstafað af liðnum þróunarsamvinnu í samstarfsríkjum og fræðasamstarfi í samstarfssjóð með atvinnulífinu. Því að við notum þessa peninga sjálfsögðu ekki margoft eins og við öll vitum, þannig að einhvers staðar eru teknir og við höfum fengið uppkynnt hvaðan peningarnir eru teknir í þennan samstarfssjóð og þar af leiðandi er spurt hvað áætlað að mikið fari í hann af þessum lið. Varðandi varnarmannvirkin, þá kannast ég vel við þessa flugvélaþvottastöð sem þarna verið að setja upp, en ég spurði hins vegar ný varnarmannvirki, það sem stendur í áætluninni. Það kann að vera að þetta sé bara prentvilla, það sé verið að tala þessar breytingar á eldri mannvirkjum, en það svo áhugavert ef það einhver ný þarna, hvað það þá. Varðandi UNESCO, þá sagði ég einfaldlega ekki vita hvað við fáum út úr því og það getur vel verið að koma eitthvað út úr þessu, en ég ítreka það sem ég sagði að það var hægt að nota þessa peninga í annað og til dæmis það að styrkja viðveru okkar í bæði Strassborg og Vín. Og ég held að í þessari umræðu sem var hér áðan peningar, hvort að peningarnir nýttust okkur í utanríkisþjónustunni, þá vantar fjármuni að mínu viti í utanríkisþjónustunni. Þá svarar hæstv. utanríkisráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson öðru sinni. Virðulegi forseti, kannski þegar við förum svona nákvæmlega ofan í einstaka þætti að það kannski það er allavega ekki verra að fara yfir það í háttvirtri utanríkismálanefnd og að sjálfsagt að fara yfir það hér núna. Varðandi samstarfssjóðinn þá er gert ráð fyrir því að það fari þar 400 milljónir á næstu 4 árum og það er auðvitað ekki tekið að neinu því aukningin er náttúrulega margfalt meira heldur en sem nemur þessum fjármunum. Og hér er einfaldlega verið að koma til móts við það, virðulegi forseti, að það er kallað eftir því og við erum hér að gera það nákvæmlega sama og þau lönd sem berum okkur saman við, það er að segja Norðurlöndin þá sérstaklega, en þá auðvitað við fleiri lönd, að til þess að ná árangri í þessum löndum að það þarf að byggja þar upp atvinnulífið og það munum við ekki gera með hið opinbera mun ekki fara í það nema að einhverju mjög litlu leyti. Það verður ekki gert öðruvísi heldur en að atvinnulífið komi að því og það er kallað eftir því að atvinnulífið komi að þessum málum. Það gera þeir svo sannarlega í því löndum sem við berum okkur helst saman við og við skulum vona það að þessi sjóður muni skila þeim tilætluðum árangri og íslenskt atvinnulíf muni taka virkan þátt í þróunarverkefni. Tekur til máls hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis, Albertína Friðbjörg Elíasdóttir. Herra forseti, það má fagna þeirri áherslu sem verður í formennskutíð Íslands í Norðurskautsráðinu á málefni hafsins og reyndar var svolítið gaman að sjá samspil málefni sjávar og utanríkismála í áætluninni. Reyndar er samspilið svo mikið að þegar ég var að lesa sjávarútvegskaflann þá hélt ég hefði ruglast og væri raun og veru að lesa utanríkismálakaflann. Það er auðvitað hið besta mál, en enda í ljósi loftslagsbreytinga, súrnun og hlýnun sjávar, þá er auðvitað ljóst að við þurfum að setja miklu meiri kraft í rannsóknir og auka skilning okkar á vistkerfi sjávar, enda má segja að líf okkar, eða í það minnsta lífsviðurværi, liggi undir. Það er hins vegar athyglivert að á sama tíma og þessi áhersla birtist hér, gagnvart utanríkismálunum, og þá er dregið úr framlögum til málaflokksins sjávarútvegs og fiskeldis og ekki að sjá að verið sé að auka í. Þá kemur einnig fram að á síðustu 20 árum hafi ötullega verið unnið af afmörkun ytri marka landgrunns Íslands í samræmi við ákvæði hafréttarsamnings Sameinuðu þjóðanna og þannig er talið eðlilegt að næsti áfangi afmörkunar ytri marka landgrunnsins verði á hinu umdeilda Hatton Rockall-svæði. Slíkt krefst hins vegar vandaðrar vísindavinnu eins og kemur fram í áætluninni til rökstuðningskröfum Íslands og þeirri vinnu fylgir umtalsverður kostnaður. Forsenda þess að hefja megi þennan áfanga, þennan mikilvæga áfanga, sé því að tryggja viðkomandi ráðuneyti og undirstofnunum þess nægjanlegt fjármagn, nokkuð sem er ljóst að ekki er verið að gera í þessari áætlun. Herra forseti, ég spyr því hvort að hæstv. Utanríkisráðherra hafi engar áhyggjur af því að þessi samdráttur gagnvart sjávarútvegsráðuneyti og stofnunum þess geri hans ráðuneyti ekki erfitt fyrir að sinna sínum verkefnum. Þá svarar hæstv. Utanríkisráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir. Hv. þingmaður er hér að tala mjög mikilvægt mál og hittir algjörlega naglann á höfuðið. Að fyrsta lagi
þegar kemur málefnum hafsins og það er ekkert leyndarmál og það er ástæðan fyrir það er í öllum okkar áherslum að það sem við getum mögulega komið við, það er málefni hafsins. Það eru mjög mörg ríki sem liggja ekki að hafinu, mjög fá ríki sem eru í miklum tengslum við hafið og sjávarútveginn eins og Íslendingar og við lítum á þessi forgangsmál að vera alltaf að ræða þau mál og leggja áherslu á það. Og hv. þingmaður kemur hér að einmitt samspili því að utanríkisþjónustan er aldrei ein, hún er alltaf að vinna með öðrum. Og þegar kemur að þessum mikilvægum málum sem ég þakka hv. þingmaður fyrir að vekja athygli á, ég er bara sammála hv. þingmanni alveg fullkomlega áhersluna hvað þetta varðar, að þá eru undirstofnanir vísu er það ekki og ég skil það vel að hv. þingmaður hafi talið það vera hjá sjávarútvegsráðuneytinu og það er hjá umhverfisráðuneytinu þegar kemur að rannsóknum hvað varðar landgrunn. Og ég sé að hv. þingmaður er bara alveg að pissa eins og mjög margir sem að komast að þessu. En þegar við höfum verið að færa verkefni á milli ráðuneyta þá átt þetta heima þar. Og þetta er eitt af því sem ég og hæstv. Umhverfisráðherra höfum rætt og erum að leggja áherslu á og koma með tillögur það hvernig við getum unnið nákvæmlega þessa hluti sem hv. þingmaður var hér að vísa til. Og ég ætla ekki að endurtaka það sem hv. þingmaður sagði, þetta er bara rétt. En þetta snýr hins vegar að undirstofnunum umhverfisráðuneytisins og þarna eins og í flestu öðru þegar kemur okkur hagsmunagæslu þá þurfa allir að vinna saman. Utanríkisráðuneytið mun ekki sinna neinum vísindarannsóknum, svo mikið er víst á þessu sviði og ég veit ekki hvort að það sé, þó að þarna vistaverur utanríkisráðuneytisins séu margar þá man ég ekki eftir því að við séum að sinna neinum vísindarannsóknum. En til þess að við náum árangri í okkar vinnu að þá þurfum að vinna heimavinnuna og það er þess vegna sem ég og hæstv. Umhverfisráðherra höfum sérstaklega sest yfir þetta og beðið okkar fólk að koma með áætlanir þessa þætti. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis, Kristína Friðbjörg Elíasdóttir. Herra forseti, já, ég er pínku hissa. Ég hélt að það væri að sjálfsögðu Hafrannsóknastofnun sem sinnti rannsóknum á lífríki og vistkerfi sjávar en gerir það greinilega ekki þegar kemur að landgrunninum ef ég skil hæstv. ráðherra rétt. En ef að það er þá er það bara gott að blessa og ég bara fagna því ef að verið að setja fjármuni í þetta. En mig langar að halda áfram að rósa ráðherra örlítið og fagna því leiðarljósi sem birtist í utanríkisstefnu Íslands út af því að við höfum einmitt heilmikið fram að færa gagnvart nákvæmlega þessum grunngildum og sérstaklega þegar kemur að friðsamlegum lausnum. En ég hef þó nokkrar áhyggjur af því, herra forseti, að ekki sé verið að skapa ráðuneytinu ramma til þess að sinna verkefnum sínum, en það vakti athygli mína við lestur áætlunar málsgreininum yfirtöku utanríkisráðuneytisins á leyfisveitingu vegna hergagnaflutninga með borgaralegum loftförum. Þar segir orðrétt með leyfi forseta að ólíklegt sé að ráðuneytið nái að sinna verkefninu sem skyldi innan núverandi útgjaldaramma. Ég spyr því hæstv. ráðherra hvort hann getur raunverulega sætt sig við að þingið samþykki þessa fjármálaáætlun eins og hann stendur hér með það í huga að ráðuneytið hans virðist ekki telja sig geta sinnt verkefnum sem skyldi. Þá svarar hæstv. utanríkisráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Já, ég þakka hv. þingmanni fyrir og hv. þingmaður hefur lesið vel heima sem er náttúrulega grunnur af því þegar maður ætlar að ná árangri og ég þakka fyrir málefnalega og góða spurningar. Við erum auðvitað hér í ákveðinni vinnu og þetta er ekki fjárlagavinna. Hér erum við að setja stóru línur og ég held að þetta sé til bóta. Ég held að það sé mjög gott að við séum að gera áætlun til langs tíma. Þýðir það að þetta verður nákvæmlega fjárlögin? Nei, það verður það ekki. En við vekjum þess athygli þings á þeim þáttum sem við höfum áhyggjur af. Og þarna er það að ræða. Náttúrulega ég veit ekki hvað skal segja, þarna leiðir embættismanna eru órannsakanlegir. Við erum bara komin á þann stað að við fengum ákveðið verkefni, við fengum eins og ekki fjármunina með því og það auðvitað er eitthvað sem getur illa gengið upp og þess vegna vekjum við athygli á því. En við erum alveg meðvituð það að hér erum við að tala stóru línurnar og við erum að ræða hér hlutina til lengri tíma sem ég tel að vera mjög skynsamlegt. En þetta er eitt af því sem við fengum verkefni en ekki fjármunina til að sinna því og það gengur trauðlega upp. Þá tekur til máls hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Herra forseti, ég hef áhuga á því að ræða við hæstv. ráðherra
þá mælikvarða og markmið sem að finna má á bls. 186 í fjármálaáætlun, en þar kemur fram að mælikvarði á markmiðin að standa betur vörð grunngildi utanríkisstefnu Íslands, að mælikvarðinn verði orðspor Íslands á alþjóðavettvangi varðandi grunngildi utanríkisstefnu Íslands, lýðræði, virðing fyrir réttarríkinu og alþjóðalögum, mannúð og mannréttindi og svo heldur þetta eins áfram. Og svo sömuleiðis aðgerð númer 12 á bls. 188 sem snýr að því að efla gerð og miðlun grunnupplýsinga brýn hagsmunamál Íslands sem nýtast ráðuneytunum og sendiskrifstofum til að efla þekkingu almennings á Íslandi og erlendis á málefnasviðum ráðuneytisins í gegnum innlenda og erlenda fjölmiðla, samfélagsmiðla með skýrslugjöf og fundum heima fyrir erlendis. Með leyfi forseta, afsakið ef ég gleymdi því. Í þessu ljósi, með þessi markmið í huga, orðspor Íslands þegar kemur á mannréttindum og þessar áætlanir að ætla að vera duglegri að miðla efni hagsmuni Íslands og orðspor Íslands og hvað utanríkisþjónustan að gera, að þá vil ég spyrja hæstv. Ráðherra dóm Mannréttindadómstóls Evrópu í Landsréttarmálinu og þá orðræðu sem ég hef upplifað hjá flokksmönnum hæstv. Utanríkisráðherra. Meðal annars sagði hæstv. Fyrrverandi dómsmálaráðherra með leyfi forseta að hún mun ekki láta átölulaust að dómstólar, hvorki innlendir né erlendir, verði notaðir í pólitískum tilgangi. Né heldur mun hún láta átölulaust að íslenskir dómstólar framselji sitt vald til túlkunar á íslenskum lögum til erlendra dómstóla. Formaður flokks hæstv. Utanríkisráðherra tók í sama streng og spurði sig hvort við höfum framselt túlkunarvald yfir til Evrópu. Ég heyrði hæstv. Ráðherra einnig nefna það að það væri eðlilegt að hafa þroska umræðu þessi mál. Ég get alveg tekið undir það. En ég velti fyrir mér á fundi ráðherraráðsins í Helsinki munum við heyra svipuð orð að dómurinn hafi framið einhvers konar brot á fullveldi Íslands og mun vera að tala að það sé verið að nota Mannréttindadómstólinn í pólitískum tilgangi vegna þess að ég hef áhyggjur af því að það muni verulega skaða orðspor Íslands. Og svarar hæstv. utanríkisráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Virðulegi forseti, varðandi orðspor Íslands þá held ég að það sé alveg augljóst að orðspor Íslands þegar kemur að mannréttindamálum gott. Það er alveg augljóst. Annars hefði ekki náðst þessi samstaða það að við myndum taka sæti í Mannréttindaráðinu. Það er alveg útilokað annað. Það er þau lönd sem stóðu bak við okkur, hvað þéttast bak við okkur þar eru öll lönd sem eru með mjög gott ég getur sagt að bara standa sig best í heimi þegar kemur á mannréttindamálum og þau hefðu aldrei verið að bæði að hvetja okkur og styðja okkur til þess að setjast þar inn ef þau töldu að orðspor okkar væri ekki gott og við værum ekki að standa okkur vel þegar kemur á mannréttindamálum. Og talandi orðspor Ísland, þetta er allt saman, það er snúið að búa til mælikvarða, svona mælanlega mælikvarða þegar kemur að þessum þáttum. Þetta er oft mjög huglægt. Ég held að það sé alveg augljóst að til dæmis að það svo umræða sem hefur verið meiri í erlendum fjölmiðlum heldur í íslenskum framgang okkur í Mannréttindaráðinu hafi hjálpað mjög orðspor Íslands. Ég held að það sé ekki glannalegt, þvert á móti bara varkart að fullyrða að svo sé. Síðan hins vegar það þegar kemur upp mál eins og hv. þingmaður að vísa til að þá skiptir þetta í þessum málum eins og öllu öðrum að menn bara gæti hófs í orðavali en það er gagnrýnin hugsun að hún er náttúrulega grunnurinn að því að fólk nái árangri og ég endurtek bara það sem hv. þingmaður vísaði til að það mun ekki skaða orðspor Íslands að hér sé þroskuð umræðu þennan dóm eða annað því líkt sem við munum upplifa í nútíð og framtíð. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Herra forseti, ég held að það muni skaða orðspor Íslands á alþjóðavettvangi ef utanríkisráðherrann okkar, hæstvirtur, fer að láta hafa eftir sér að Mannréttindadómstóll Evrópu hafi verið notaður í pólitískum tilgangi þegar hann dæmdi, því miður, fordæmisgefandi mál skipan dómstóla sem fordæmisgefandi fyrir alla þjóðir í Evrópu. Við erum sem sagt víti til varnar eftir þessum dómi í allri Evrópu sem ég hlýt að fá að heyra frá hæstv. utanríkisráðherra
að sé sammála mér það að geti ekki verið gott fyrir orðspor Íslands hvað varðar vernd mannréttinda að við séum sýnikennslu í því hvernig eigi ekki að skipa í dómstóla. Og það sem ég að leitast eftir hjá ráðherra hvort hann muni viðhafa þessa orðræðu. Nú stendur til þing í Helsinki í maí og við tökum bráðum við formennsku í ráðherraráðinu. Það hefur verið reynt áður að Danmörku að ráðast að undirstöðu Mannréttindadómstólsins og ég bara að spyrja hvort að við ætlum sömu leið, hvort að orðspor Íslands verði skaddað með þessum hætti. Þá svarar hæstv. Utanríkisráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson öðru sinni. Virðulegi forseti, ég tel nú enga ástæðu til þess að hv. þingmaður fari að leggja þeim sem hér stendur orð í munn og velta því fyrir sér hvort hann segi hitt og þetta. Við tökum að sjálfsögðu þennan dóm alvarlega og erum að skoða hann eins og margoft hefur komið fram. Ég fékk nú þann kaleik að skipa dómara. Það ekki einfalt mál. Og ég nú þeirrar skoðunar að það eigi að ræða þau mál og ég treysti okkur að við getum gert það án þess að vera með einhver gífuryrði eða stóryrði. Það vandasamt að hafa fyrirkomulag sem hafið yfir alla gagnrýni og ég held að ég og hv. þingmaður hljótum vera sammála það að það eins og annað hlýtur að vera eitthvað sem við getum tekið umræðuna og rætt hvort að við séum að besta fyrirkomulagið eins og það núna eða hvort að það séu einhverjir vankantar eða gallar á því. Og ég tel að við gerum það og þá mun það ekki neitt skaða orðspor Íslands. Eftir þennan dóm þá tökum við hann alvarlega og erum að skoða hann eins og margoft hefur komið fram. Þá tekur til máls hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis Jón Steindór Valdimarsson. Herra forseti, ég vil byrja á að þakka hæstv. Utanríkisráðherra fyrir hans framsögu hér fyrr við þessa umræðu og þakka honum líka fyrir skelegga málsvörn fyrir öfluga utanríkisþjónustu hér fyrr í umræðunni. Ég honum hjartanlega sammála það að við þurfum svo sannarlega á því að halda að hafa öfluga utanríkisþjónustu. Ég verð líka sömuleiðis að taka undir með hæstv. ráðherra EES-samninginn og þær áherslur sem hann leggur á að sinna þeim samningi vel. Við erum svo heppnir, ég og hæstv. Utanríkisráðherra, að vera alveg hjartanlega sammála það að EES-samningurinn er mikilvægasti milliríkjasamningur sem Ísland á aðild að og það þarf bæði að verja hann og það þarf að nýta hann. Og þar förum við hæstv. Utanríkisráðherra alveg samferða. Vegna þess að þessi samningur hefur gríðarlega mikil áhrif og hefur haft á Íslandi á samfélagið allt. Og þess vegna vil ég bara ítreka það að ég mjög ánægður með þetta. Hins vegar hef ég áhyggjur auðvitað af því að sá mikli metnaður sem ráðherrann hefur í þessum efnum að það verði að einhverju marki erfitt að sinna honum með fullnægjandi hætti miðað við það fjármagn sem sett er í málaflokkinn því að þetta er mikið starf. Og ég vil því bara spyrja ráðherrann hvort að hann telji sig örugglega hafa nægt fé til þess að geta sinnt þessum mikilvæga samningi sem skyldi. Þá svarar hæstv. Utanríkisráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir fyrirspurnina og við erum sammála margt og reyndar er nú þannig að þó svo við deilum hér á þingi þá er nú samt sem áður þannig að það ótrúlega mikið samstaða utanríkisstefnu Íslendinga á þingi og ég held með þjóðina líka sem mjög gott.
það er alveg hárrétt hjá hv. þingmanni að við þurfum að gæta hagsmuna okkar þegar kemur að EES-samningnum og það gerist ekki af sjálfu sér. Ég er ánægður með það að við erum að framkvæma þá áætlun sem ég lagði upp með, sem kemur meðal annars fram í skýrslunni Gengi til góðs, sem meðal annars felur í sér að við séum að fjölga útsendum fulltrúum frá fagráðuneytunum í Brussel og reyna að hafa áhrif sérstaklega á fyrstu stigum þegar er best að gera það. Það liggur þessu alveg fyrir og eins og hér kemur fram í bæði framsöguræðu og í texta að þegar kemur að ef að þessi áætlun fer fram óbreytt þá verður það mikið verkefni að ná fram þeim markmiðum sem við leggjum upp með. En þetta er áætlun en þetta er ekki fjárlög hvers árs og við erum hér að vekja athygli á ýmsu sem við teljum vera mætti fara betur og síðan er það þingsins að fara yfir það þegar þar að kemur. Því að það liggur alveg fyrir og ég veit að við hv. þingmenn erum sammála það að það mun enginn gæta okkar hagsmuna nema við sjálf og við þurfum að forgangsraða þegar hvað það varðar. EES-samningurinn er eðli málsins samkvæmt í forgangi en það eru mörg önnur verkefni sem við þurfum að sinna sömuleiðis og ég tel það sé gott að við sem að leggja fram áætlun með þess hætti, ég tel það sé gott að líta til langs tíma. En við vitum það alveg hér ekki fjárlög hvers árs að ræða. Hér á fyrst og fremst er að renna stóru línurnar og við vekjum athygli á því sem við höfum áhyggjur af í þessari áætlun. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Steindór Valdimarsson. Herra forseti, ég þakka hæstv. ráðherra fyrir svörin. Mér langar til þess að spyrja hæstv. utanríkisráðherra út í ummæli sem höfð eru eftir honum eða í viðtali við hann, það verður svo sem ekki höfð eftir honum, hann sagði það sjálfur, og síðan hæstv. Forsætisráðherra í tilefni af því að Bretar eru á leiðinni út úr Brexit og EES-samningurinn er á leiðinni út úr Evrópusambandinu með Brexit og að EES-samningurinn á 25 ára afmæli, þá hafa menn verið að spyrjast fyrir það hvernig mönnum hugnaðist það að Bretar myndu sækjast eftir aðild að EES-samningnum og ef að ég tók rétt eftir þá voru svör ráðherranna tveggja hæstvirtra ekki alveg samhljóða í þessu og þess vegna er eiginlega spurningin sú: hefur þetta eitthvað verið rætt með einhverjum hætti á vettvangi ríkisstjórnarinnar hvaða stefnu eða tilboð Ísland vill gefa Bretum í vandræðum sínum eftir að þeir slíta hjónabandinu við Evrópusambandið? Þá svarar hæstv. utanríkisráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson öðru sinni. Já, virðulegi forseti, ég bara vegna hjónaskilnaðarins aðeins fyrir sunnan okkur að þá gerum við engin tilboð hvað það varðar. Það liggur hins vegar alveg fyrir frá fyrsta degi að þá höfum við lagt á það áherslu og það er alveg full samstaða innan ríkisstjórnarinnar að við erum tilbúin til þess að hjálpa til við að leysa málin en ekki bæta í vandamál. Og það er mín skoðun að ef að Bretar færu þess á leið til okkur að fara inn í EFTA eða skoða EES-samstarfið og það væri samstaða, þá væri við ekki þeir sem myndu leggja stein í götu þess, enda hefðum við enga hagsmuni af því. Og við höfum lagt á það áherslu að við viljum ekki sjá neina viðskiptahindranir. Það væru slæmar fréttir ef það eru viðskiptahindranir í álfunni eftir að þeir ganga út og við höfum nálgast þetta með þessum hætti. Bretar eru ekki að fara neitt og það er mjög mikilvægt að það veri áfram góð samskipti, ekki bara milli Íslands og Bretlands, heldur líka Bretlands og annarra Evrópuríkja. Þá tekur til máls hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti,
Mig langaði að ræða við hæstv. utanríkisráðherra. Hann var að tala nefnilega áðan að það væri mjög gott að hafa sendiráð og stunda viðskipti við erlend ríki. Þá langar mig að spyrja hann í sambandi við viðskipti sem við höfðum mjög góð og mjög lengi við Rússa. Í sem krakki man ég eftir að hljópa og hoppa og síðasta leik á Moskvískössum. Síðan var maður í Völundi að rakka Rússatilbrigði og svo fór maður í Eimskip og var að flytja út vörur til Rússlands á lyfturum. Og þetta var mjög góð og mikil viðskipti og gognuðust okkur mjög vel á erfiðum tímum annað. Síðan fór, eins og við vitum, að þá gerðu Rússar innrás í Krímskaga og síðan höfum við ekki haft viðskipti við hann lengur. En við vitum að nákvæmlega þjóðir okkar eins og Færeyingar eru með góða viðskiptum. Ég spyr, hver er stefnan? Er stefnan svo að halda áfram að hunsa Rússa og þá hvers vegna? Og er það ekki bara, og ef við ætlum að hafa þá stefnu að við viljum ekki vera viðskipti við þá sem er í stríði eða stunda þá er ég eiginlega bara viss að við ættum ekki viðskipti við margar þjóðir. Og svo getum við líka sett þetta upp í það að við ættum ekki eiga viðskipti við það sem framleiða vopn og selja þess. Til þess það þarf til að fara í stríð. Þannig að við getum á margan hátt útilokað samstarf við fullt af þjóðum og þess vegna spyr ég mig af hverju við erum enn í viðskiptabanni við Rússa og hvort það sé ekki bara réttast að við förum og setjumst niður og semjum við viðskipti þá upp á nýtt. Þá svarar hæstv. utanríkisráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir þessa fyrirspurn vegna þess að þetta er nákvæmlega það sem maður heyrir oft í þjóðfélaginu og ég skil alveg hvaðan hv. þingmaður kemur. Hann hefur fengið upplýsingar sem menn nefna sem eru ekki upplýsingar heldur eitthvað sem í umræðunni vegna þess að ég vil fúslega leiðrétta þennan misskilning sem hérna kemur fram. Við erum ekki með neitt viðskiptabann á Rússa. Við tókum þátt í refsiaðgerð með öðrum vestrænum þjóðum eftir innlimun Krímskaga og það miðar bara aðalum tengdum valdhöfum í Rússlandi en ekki gegn almenningi. Síðan það þannig að Rússar setja viðskiptabann á þær þjóðir sem taka þátt í þessu refsiaðgerð og þeir taka út ákveðnar vörur. Þær vörur sem koma verst niður á okkur. Það er annars vegar sjávarútvegur og hins vegar landbúnaður. Þessi kemur það illa niður á Eystrasaltsríkjunum og Finnlandi og Danmörku og ýmsum öðrum ríkjum. En við höfum aldrei sett viðskiptabann á Rússa og reyndar eigum við þó að við höfum ekki náð að selja þessar vörur vegna þess að þeir settu þetta viðskiptabann á okkur að þá eigum við og höfum verið með viðskipta gert hvað við getum til að liðka fyrir viðskiptum á milli ríkjanna og þeir eru nú til dæmis að kaupa af okkur keypta okkur skip, sömuleiðis hafa þau fyrirtæki sem eru að framleiða ýmislegt sem snýr að sjávarútveginum að þau hafa verið að gera samninga og jafnvel stóra viðskiptasamninga við Rússa. En það eru þessar tvær greinar sem þeir hafa sett viðskiptabann á. Annars vegar það landbúnaður og hins vegar sjávarútvegur. Og það alveg vitað að þeir eru að gera það, hafa nýtt tækifæri til þess að venda þessa framleiðslu heima fyrir og að reyna að auka matvælaframleiðslu sína bæði á vettvangi landbúnaðar og sjávarútvegs. Þá tekur til máls að sinni hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég þakka hæstv. utanríkisráðherra fyrir svarið en þá bara hættum við refsiaðgerðum. Er það ekki bara strikum við þær? Það er ekki bara besta mál? Er ekki bara búið að standa nú lengi og er ekki bara ágætt að bara fara í samninga við þá, tala við þá? Eins og við gerum við flest allar aðrar þjóðir og svo vegna þess að ég held að þessi næsvöld fyrir okkur vegna þess að við sjáum það að ESB hvernig Bretar gengur að komast út úr ESB. Það virðist vera að ESB sé með einhverja sumarskrúfur á þeim og þetta virðist vera erfitt fyrir þá að kyngja því sem að fá í þessu útgöngusamningi og svo sá ég nýja frétt daginn þar sem var viðtalið við Frakklandsforseta þar sem hann sagði að ef væri kosið í dag útgöngu Frakka úr Evrópusambandinu þá var hann viss að þeir myndi vilja fara út. Þetta eiginlega hálfgert veiðarflan í ESB-löndin og þannig að það væri nú fínt að fara
kynna þá fleiri til að eiga viðskipti eins og til dæmis Rússa. Þá er komið að síðasta ræðumanni kvöldsins sem er hæstv. Utanríkisráðherra og svarar öðru sinni. Já, bara svo að það sé sagt að þó svo að þegar að Rússaviðskipti voru hvað mest, þá er það samt alveg brota því sem við eigum viðskipti við. Ég held að ná ekki einu sinni, ekki 10% af því stærsta viðskiptalandinu, kannski 7-8% af viðskiptum við stærsta viðskiptalandið sem er Bandaríkin. En það er aldrei neitt mikið. En ef við ætlum ekki að taka þátt í refsaðgerðum, hvaða skilaboð er að gera þá? Og þá erum við að gefa þau skilaboð og þeir eru brotin alþjóðalög og þá ætlum við ekkert að taka þátt í því að mótmæla því. Hvað gerum við þá þegar þeir eru brotin alþjóðalög okkur? Við höfum allt undir því alþjóðalög séu haldin. Þetta er gott fyrir alla, en sérstaklega smáþjóðir. Hvernig við eigum að fá samstöðu ef einhver myndi brjóta okkur alþjóðalög? Þegar við erum ekki tilbúin til að leggja okkar litla lof á vogarskálunar þegar svo ber undir. Ég held að það væri mjög mikil skammsýni ef við færum þá. Og hvað tala við Rússa? Við erum alltaf að tala við Rússa og munum halda því áfram. Og ég reyndar að fara til Sankt Pétursborgar bara núna á næstu dögum. En eitt af því fyrstu heimsóknum mínum var einmitt að tala við Pútín og Lavrov og ég mun halda því áfram að eiga þessi samskipti við Rússa og ég mun reyna að ýta eftir viðskiptum á milli Íslands og Rússlands eins og annarra þjóða, en ég held að það veri mikil skammsýni, óskynsamlegt og alveg þvert á það sem við stöndum fyrir ef við mótmæltum ekki því þegar alþjóðalög eru brotin. Umræðu eina dagskrármálið er nú frestað og málið tekið út á dagskrá. Umræðunni lýkur með lokaumferð á morgun eins og kynnt hefur verið. Fleira lýkur þá ekki fyrir þessum fundi. Boðað verður til næsta fundar með dagskrá. Fundinum er slitið.